Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Útbýtt á fundinum þingskjali 1430 ófrjósemisaðgerðir frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjali 1431 þungunarrof frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjali 1437 tekjuskattur frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjali 1438 milligjöld fyrir kortatengdar greiðslur frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjali 1439 aukatekjur ríkissjóðs frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjali 1440 vátryggingastarfsemi og vátryggingasamstæður frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjali 1464 skyldutrygging lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða stjórnarfrumvarp og þingskjali 1468 þungunarrof breytingartillaga Páll Magnússon. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið störf þingsins. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Páll Magnússon. Virðulegi forseti, ég kveð mér hér hljóðs til að vekja athygli á þingsályktunartillögu sem dreift var hér í gær og við flytjum allir þingmenn Suðurkjördæmis sem lýtur að því, og tillögugreinin einföld, að Alþingi ályktar að fela samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra að láta nú þegar hefja óháða úttekt á Landeyjahöfn í samræmi við samgönguáætlun fyrir árin 2019 til 2033 og 5 ára samgönguáætlun fyrir árin 2019 til 2023 og að henni verði lokið eigi síðar en 31. desember, sem sagt í árslok. Ég ekki viss að þingheimur gerir sér almennt grein fyrir því að þegar Landeyjahöfn var opnuð í síðustu viku, þá hafði hún verið lokuð í 5 mánuði og rúmlega það. Á 6. mánuð. 2 mánuðum lengur en var til dæmis í fyrra. Það algjörlega nauðsynlegt og fyrir löngu tímabært að það verði svarað þeim 3 spurningum sem þessi þingsályktunartillaga lýtur að og eru tilgreindar í greinargerð með tillögunni. Í fyrsta lagi, hægt að gera þær úrbætur á Landeyjahöfn að dýpkunarþörfin minnki verulega eða hverfi? Í öðru lagi, í hverju fælust slíkar úrbætur og hver væri áætlaður kostnaður við þær? Og í 3. og síðasta lagi, ef slíkar endurbætur þættu ekki gerlegar af tæknilegum ástæðum eða fjárhagslegum, til hvers konar dýpkunaraðgerða þyrfti þá að grípa til að halda höfninni opinni allan ársins hring? Ég treysti því að þingheimur og raunar hæstv. Forseti tryggi þessu þarfa máli skjóta leið í gegnum þingið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, í morgun hófu umhverfis- og samgöngunefnd umfjöllun frumvarp til laga póstþjónustu sem samgönguráðherra mælti fyrir á dögunum. Frumvarpið á sér langan aðdraganda sem flestir þekkja, en tildrögin má rekja til breytinga á reglum Evrópusambandsins á sviði póstþjónustu. Breytingar sem lúta meðal annars því að opna póstmarkaðinn fyrir samkeppni með því að afnema einkarétt ríkja á sviði póstþjónustu. Ríflega 10 umsagnir hafa borist, flestar jákvæðar, en þó ljóst að það er ýmsa huga, ekki síst við að tryggja áfram nauðsynlega póstþjónustu til hinna dreifðari byggða. En það sem ég vil gera sérstaklega umfjöllunarefni hér hvernig ríkið, eigandi Íslandspósts, hyggst skilja við reksturinn þegar kemur að því að þessi lög taka gildi og það stefnt að það verður næstu áramót. Íslandspóstur hefur varið gríðarlegum fjárhæðum til fjárfestingar í rekstur í samkeppni við einkaaðila á undanförnum árum. Það þarf að liggja fyrir hver uppruni þessa fjármagns og hvort aðskilnaðurinn hafi verið í samræmi við lög og reglur. Þessu frumvarpi sem við erum nú með til umfjöllunar fylgir ekki ítarleg greining á rekstri og samkeppnisháttum Íslandspósts undanfarin ár og því fjölmörgum spurningum enn ósvarað. Það þarf að fá botn í þessi mál áður en einkarétturinn afnuminn og Íslandspóstur í framhaldinu seldur eins og gera má ráð fyrir að ætlunin sé. Annars hætta á að nýjum eigendum verður afhent fyrirtæki með mikla og ósanngjarna meðgjöf í samkeppni við keppendur á markaði. Og það rétt að benda á að fjármálaráðuneytið heldur utan hlutabréf ríkisins í Íslandsbanki
Íslandspósti. Samgönguráðuneytið, sem ráðuneyti póstþjónustunnar, hefur enga aðkomu að rekstri og engin úrræði til að skipta sér af rekstri Íslandspósts. En það okkar hlutverk. Fyrr í vetur sendi fjárlaganefnd beiðni til Ríkisendurskoðunar stjórnsýsluúttekt á Íslandspósti, meðal annars til að svara þessum spurningum. Og það mikilvægt að niðurstöður úr þeirri úttekt liggi fyrir áður en lengra haldið með breytingar á póstmarkaði. Við getum ekki sem gæslumenn þessa mikla fjármagns sem lagt hefur verið í rekstur Íslandspósts á undanförnum árum haldið áfram á þessari braut. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, í gær fékk ég tækifæri til að skoða mannlausa flugvél. Mannlaus flugvél sem hefur í prófunum á Egilsstaðaflugvelli í nokkrar vikur og verður hér á landi fram á sumar. Þessi mannlausa flugvél sem af tegundinni Hermes 900 hér á vegum Siglingaöryggisstofnunar Evrópu. Tilgangurinn að prófa þennan dróna eða mannlausa flugvél við erfiðar aðstæður. Eins og hefur komið fram í viðtölum við forsvarsmenn Landhelgisgæslunnar þá bera Íslendingar ábyrgð á gríðarstóru hafsvæði og umferð í kringum landið fer vaxandi. Mér segir svo hugur að mannlausa flugvélin sem nú á Egilsstaðaflugvelli sé forsmekkurinn af því sem koma skal á næstu árum. Eins og ég minntist á hér áðan þá hafsvæðið í kringum Ísland gríðarstórt þar sem slíkar vélar geta nýst vel til eftirlits og björgunarstarfa. Að auki má telja ýmis rannsóknar og vísindastörf tengt Íslandi, hafsvæðinu í kringum landið og reyndar flugþol mannlausra flugvéla alltaf tæpir 2 sólarhringar. Það gætu því farið býsna víða hér á norðurhvelinu í rannsóknarstörfum. Í þessu samhengi tel ég síðan rétt að minnast hér enn á ný á tengt mál sem að við Íslendingar gerumst sem allra fyrst aðilar að Geimvísindastofnun Evrópu og verðum fullir aðilar að því vísinda- og rannsóknarumhverfi sem þar innabúðar og að sem fullkomnasta gervihnattarleiðsaga sem til verði í boði hér á landi sem allra fyrst. Hér ég að tala þætti sem geta gegnt mikilvægt hlutverki í öllum samgöngum í framtíðinni, hvort sem þær eru í lofti, láði eða legi. Ég tel mikilvægt að í þeirri fjarskiptaáætlun sem unnið að þessa dagana hér í þinginu og í endurskoðaðri samgönguáætlun sem boðuð að komi fyrir þingið í haust verði tekið á þessu máli með ákveðnum hætti sem aðild að Evrópsku geimvísindastofnuninni Máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, aldrei samt undir störf þingsins ætla ég að tala störf þingsins. Og ég spyr, virðulegur forseti, liggur þinginu svo lífið á að taka líf að það má ekki ræða almennilega það í velferðarnefnd? Hvernig stendur á því að þegar maður leggur fram ósk í velferðarnefnd að fá landlækni til að ræða 22 vikur sem eru inn í fóstureyðingarfrumvarpi og meirihluti segir nei, það sé búið að ræða þetta alveg nógu mikið. Sami meirihluti og hefur fullyrt hér að það sé ekki hægt að bjarga fóstri undir 22 vikum. Staðreyndin er svo 6% hægt að bjarga undir 22 vikum. Og síðan var einnig beiðni það að fá 2 lækna, en því var hafnað. Og mér gjörsamlega óskiljanlegt af hverju ósköpunum það liggur svona lífið á að koma þessu í gegn, að megi ekki ræða þetta betur. Við erum að ræða hérna tímunum saman áfengi í búð, en við ætlum að keyra liggur við gegn þingið án nokkur umræðu þessu mikilvæga máli. Og í þessu máli líka annað börn sem verða þunguð. Það í grein börn sem verða þunguð alltaf 22 vikur geta að fara í fóstureyðingu án þess að tala við foreldra sína. Og hvar stuðningurinn? Hvernig á að tryggja það? Þarf ekki að ræða þetta betur? Nei, ekki að mati þeirra sem meirihlutans í nefndinni og mér finnst þetta alveg til háborinnar skammar að við skulum ekki vanda okkur betur við þetta mál og ræða betur vegna þess að við erum að byrja á öðrum enda. Við eigum að byrja á því að sjá til þess með öllum ráðum að engin kona þurfa að standa frammi fyrir því að fara í fóstureyðingu. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland.
Virðulegi forseti, mig langar að eyða þessum stutta tíma mínum til þess að vekja athygli á því átaki sem nú fer fram í samfélaginu frá hendi SÁÁ. Nú munu landsmenn fá bankað upp á hjá sér út allt land, þar sem óskað eftir stuðningi, þar sem að okkur verður boðið að kaupa hið svokallaða álf. Ég hvet ykkur öll til þess að styðja við SÁÁ því það er sannarlega ekki nóg að gert hér hjá hæstvirtum heilbrigðisráðherra og þeirri heilbrigðisstefnu sem hér er, því þrátt fyrir það að fjárveitingavaldið Alþingi hafið aukið fjárheimildir sínar og vilja styrkja við SÁÁ og starf þeirra 150 milljónir króna í desember síðastliðnum, þrátt fyrir að nú sé búið að semja við Sjúkratryggingar Íslands og þeir hafi ákveðið 100 milljónir af þessu færi í göngudeildir sem nota bene hafa verið fjármagnaðar einmitt með sölu álsins vegna þess að það hafi verið sjálfsaflafé SÁÁ sem hefur haldið uppi veg og vanda göngudeilda. Þrátt fyrir þetta þá í rauninni er ekki ennþá, þrátt fyrir að það sé búið að skilin öll og sé búið að semja það við Sjúkratryggingar eins og krafan var þessa 100 milljónir þó í göngudeildir, þá er ekki ennþá búið, virðulegi forseti, að greiða út einustu krónu. Ég er orðin algjörlega, ég er að verða algjörlega svo rasandi bit og ég er bara eiginlega að verða orðlaus yfir þessari ótrúlegu framkomu. Því það er bara eins og Sjúkratryggingar Íslands sé að verða hér ríki í ríkinu og það virðist engu máli skipta hvað framfer hér á hinu háa Alþingi af löggjafanum, af fjárveitingavaldinu og hvað eina annað. Þeir gjörsamlega trampa það niður og gera bara akkúrat ekkert með það. Þannig ég segi, takið vel á móti fólkinu okkar frá SÁÁ, hjálpum fíklunum okkar að komast fyrir í meðferð, hjálpumst að við að eyða biðlistunum inn á Vog því það er okkar hagur allra. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, fram undan eru þinglok og hefðbundið brjálæði í afgreiðslu mála. Af því tilefni langar mig til þess að fara yfir smá tölfræði afköst þingsins með þeim fyrirvara að fjöldi mála segir auðvitað ekkert til gæði þeirra eins og dæmi Landsrétt ætti að vera gott. Frá 138. þingi hafa tæplega 112 ríkisstjórnarmál og tæplega 14 þingmannamál, 126 í heild, verið samþykkt á hverju þingi. Stundum eru þessi sumarþing og stuttþing af öðrum ástæðum. Ef þau þing ekki talið með þá eru rúmlega 132 mál samþykkt á hverju þingi. Á yfirstandandi þingi er búið að afgreiða 82 mál, 75 ríkisstjórnarmál og 7 þingmannamál og við eigum það bil 50 mál þá eftir að ná meðaltalinu. Flest mál voru afgreidd á 139. þingi eða 190 mál, fæst á 147. einungis 3. Ef tekin eru frá stuttþing þá eru fæst mál samþykkt á 141. þingi eða 123. Það getur aldrei verið kappsmál þingsins að afgreiða fleiri mál en færri. Krafan hlýtur alltaf að vera faglega afgreiðsla á málum sem hagnast íslensku samfélagi. Því fleiri slík mál, því betra. Þess vegna langar mig að minnast á 28 mál Pírata sem bíða enn eftir því að komast í fyrstu umræðu. Þess vegna langar mig að minnast á athugasemd Samband sveitarfélaga sem kom fram í fjárlaganefnd í gær að mál sem var lagt fram í september hefur ekki enn komist í fyrstu umræðu. Mál sem að samtökin töldu vera þjóðþrifamál, bókstaflega, mál sem snýst fráveitumál sveitarfélaga. Þetta þing hefur verið einstaklega lélegt í að koma þingmannamálum í umræðu miðað við að þingmannamál sem eru lögð fram í upphafi þingsins í september hafa ekki enn komist í fyrstu umræðu. Ég býst við því að þetta þing verði með ágætastölur afköst þegar það kemur að því hversu mörg þjóðþrifamál eru skilin eftir hins vegar í þingmannahalanum, þá gefi yfirstandandi þingi ekki háa einhvern. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, í dag birtist skoðanakönnun í Fréttablaðinu skoðanir landsmanna á því máli sem er mikið til umræðu hér í þinginu þessa dagana, 3. orkupakkann. Ekki er það hlutverk stjórnmálamanna að elta skoðanakannanir, en það er mikilvægt að hlusta á raddir fólks og meta hagsmuni heildarinnar. Slíkt hafa ráðherrarnir gert og þingmenn margir einnig og af skoðanakönnunni má auðvitað lesa ýmislegt, meðal annars að 40% tóku ekki afstöðu og hátt í 60% hafa ekki kynnt sér málið. En það var þó annað sem stakk mig kannski sérstaklega í þessari skoðanakönnun og það var svo staðfesting að upplýsing hefur mikil áhrif. Að jákvæðum gagnvart málinu fjölgar verulega eftir því sem fólk kynnir sér málið betur. Það kannski kemur mann ekkert sérstaklega óvart eða ætti ekki að gera það, en það sannar þó hið markverðna að upplýsingar, réttar upplýsingar, skipta máli. Vegna þessa máls hafa ráðherrar og þingmenn reynt eftir fremsta megni að koma upplýsingum á framfæri.
Það hefur borið árangur að funda málið og útbúa spurningalista sem svarar ýmsum spurningum. En mesti krafturinn hefur þó því miður aðalega beinst að því að leiðrétta rangfærslur og síðan halda því á lofti hvað bæði felst í málinu og hvað felst ekki í málinu. Það má líka horfa inn að við og velta fyrir sér hvort við hefðum getað gert betur í að upplýsa almenning um málið á fyrri stigum, en það svo sem reyndar ekki alltaf auðvelt að vekja áhuga fólks á EES-málum. Það má svo reyndar líka velta fyrir sér hversu langt við megum síðan ganga í að reyna að koma upplýsingum mál sem búast má við að verða mikið í umræðunni til fólksins í landinu. Það er nefnilega þannig að það er auðveldara að koma upplýsingum að fólki en að sama skapi líka rangfærslum og villandi skilaboðum. Og það er það sem stjórnvöld keppast nú við, að leiðrétta slík skilaboð sem komið er á framfæri með að því er virðist stórfé í auglýsingum á alls konar miðlum og þessar rangfærslur eiga sér greinilega mikið fjárhagslegt bakland. Og það er kannski helst áskorun nýrra tíma fyrir okkur öll að geta greint hismið frá kjarnanum, að geta greint milli falsfrétta og staðreynda og hvaðan upplýsingarnar koma, en það er núna áskorun fyrir okkur að upplýsa, af því að það er allavega staðreynd að upplýsingar og þekking skipta miklu máli. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, þann 9. apríl síðastliðinn þá vakti ég athygli á útvarpsþáttum sem hétu Kverkatak og voru á dagskrá Ríkisútvarpsins og fjölluðu ofbeldi og ofbeldissambönd og það hversu erfitt getur verið fyrir þann sem fyrir ofbeldinu verður í slíku sambandi að losna úr því sambandi og að ofbeldi haldi áfram þegar verið er að reyna að ganga frá skilnaði. Þá fór ég að velta því fyrir mér hvað er hægt að gera til þess að bæta þetta ástand og þó að maður hafi nú lært sifjarétt á sínum tíma í háskólanum að þá var nú aðeins farið að fenna yfir það hversu torsótt það er og hvað löggjafinn leggur miklar hindranir í götu fólks sem getur ekki lengur búið saman í hjónabandi eða í staðfestri samvist. Og það er þannig að þetta getur tekið mörg ár og sérstaklega þegar ósamkomulag er að ræða eða að annar makinn er að kúga hinn. Þá er þetta að draga þetta á langinn í ótrúlegan tíma. Og í framhaldi af þessu hef ég sett saman frumvarp sem miðar að því að stytta verulega þann tíma sem það tekur að fá lögskilnað. Og jafnframt að það sé í valdi annars aðilans í hjónabandinu að krefjast skilnaðar og að þessi tími verði styttur mjög verulega. Það eru miklir hagsmunir af því. Þetta frumvarp verður lagt fram vonandi hér á næstu dögum þessa þings og er þjóðþrifamál. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, frá því síðastliðinn fimmtudag hefur Herjólfur siglt í Landeyjahöfn. Það skiptir Vestmannaeyinga miklu máli, bæði fyrirtæki, íbúa og þá sem sinna þjónustu við ferðamenn í Vestmannaeyjum. Ferðamönnum og reyndar fleirum hugnast ekki að gera sér ferð frá Þorlákshöfn vegna þess að sú sigling tekur 3 klukkustundir fyrir opnu Atlantshafi. Hvert vor þegar siglingar hefjast í Landeyjahöfn breytist bæjarbragurinn í eyjum og bærinn fyllist af fólki. Fyrstu 4 daga frá opnun, nú í síðustu viku, höfðu 6.500 manns ferðast með ferjunni sem er 50% fleiri en íbúar eyjanna. Herra forseti, samgönguvandinn við Vestmannaeyjar þessa mundir í raun að minnsta kosti 3 aðskilin mál. Í fyrsta lagi ferjan sjálf sem er komin vel við aldur og nýsmíði þess er föst í Pólandi og þar virðist allt í hnút. Í öðru lagi er það dýpkun í Landeyjahöfn en þar virðist vera sem verktakinn hafi ekki yfir að ráða þeim tækjabúnaði sem þarf til að opna höfnina nægilega fljótt þegar sjóla gefur færi á. Þar verða samgönguyfirvöld að tryggja að gerðar verði úrbætur á
svo höfnin geti haldist opin og unnt sé að opna hana fljótar en raunin var nú í vor. Eins og málum nú háttað tekur það of langan tíma. Í þriðja lagi það Landeyjahöfn sjálf. Gera þar rannsóknir á höfninni sem hafa það markmiði að finna út hvernig höfnin og hafnagarðarnir verða lagfærðir svo ekki safni svo mikið sandur í og við höfnina eins og raun ber vitni og hún nýtist með þeim hætti eins og hún var byggð til. Herra forseti, þetta myndi spara bæði í kostnaði við dýpkun og einnig í betri og öruggari samgöngum. Nú höfum við þingmenn Suðurkjördæmis lagt fram tillögu til þingsályktunar eins og hv. þingmaður Páll Magnússon minntist hér á í sinni ræðu að fela samgönguráðherra að gera óháða úttekt á Landeyjahöfn. Herra forseti, vonandi mun Alþingi afgreiða þetta brýna mál með hraði. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, í dag kemur inn til þingsins frumvarp um þungunarrof í 3. umræðu. Mikil umræða hefur verið þetta mál allt frá því að það var lagt fyrir þingið í haust og við meðferð málsins. Eðlilega, það hafa allir skoðanir á þessu máli og það eiga allir að hafa skoðanir á þessu máli. Margir eiga erfitt að hugsa sér þungunarrof sé leyfilegt upp á 22. viku eða þegar konan er rétt hálfnuð með meðgöngu. Í gildandi lögum verið að framkvæma þungunarrof að þessum tímamörkum en til þess þurfa konur að fá leyfi sérfræðinga. Hér hafa verið tillögur lagðar fram að þessi mörk verði færðar niður í 12, 16, 18 og núna 20. Virðulegi forseti, ég var sjálf lengi þeirrar skoðunar að við skyldum hafa mörkin við 16 eða 18 vikur. En í vinnu við frumvarpið í nefndinni sem var gríðarlega mikil, við fengum fjölda sérfræðinga, bæði leikmenn og sérfræðinga í þessu máli sem fóru vel yfir málið og þá var það niðurstaðan að ég studdi þessar 22 vikur þar sem ég fann ekki þau rök sem að þurfti að sannfæra mig til að fylgja því að aftengja sjálfsákvörðunarrétt kvenna við 16 eða 18 vikur. Og eftir það þyrfti sérstakt faglegt mat á leyfi sérfræðinga. Hver ætlar að taka sér faglega þekkingu á lífi og framtíð konunnar sem betur til þess fallin á ráða því sjálf? Það er jú kona sem tekur afleiðingum ákvörðunar og ber hann út lífið. Konan sem fyrr hefur alltaf aðgang að fagaðilum og getur ráðfært sig við þá. Virðulegi forseti, við getum öll haft okkar persónulegu skoðanir á þessu og fylgt þeim eftir í okkar lífi. En hérna erum við að undirstrika það að konan ber ábyrgð á eigin líkama, tekur sína ákvörðun og ber þessa ábyrgð út ævina. Við getum haft á þessu skoðanir okkar, haldið þeim fyrir okkur, en tökum undir sjálfsforræðarétt kvenna yfir sínu líkama. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðvesturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, hæstv. Fjármálaráðherra svaraði því til hér í ræðustól nýverið að stjórnvöld eigi fullt í fangi með að ná þeim markmiðum í loftslagsmálum sem að þau hafa þegar sett sér. Hann sagði enn fremur með leyfi forseta: Ég held að við getum ekki gert mikið meira en við höfum einsett okkur í bili og við eigum í fullt í fangi með að ná þeim markmiðum sem við höfum þegar sett okkur. Þetta viðhorf hæstv. ráðherra í ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur veldur mér vonbrigðum því að við getum og að við þurfum að gera miklu meira. Sannarlega yrðu það ekki allt vinsælar ákvarðanir og eflaust erfiðar ákvarðanir, en staðreyndin að við verðum og ég trúi því að við munum standa í framhaldinu uppi með betri heim. Hver gæti verið ósáttur við það? Herra forseti, ég var líklega fyrst til þess að nota orðið neyðarástand loftslagsmálin hér í þingsal og hafa nokkrar þjóðir þegar lýst yfir neyðarástandi vegna ástands loftslagsmála í heiminum og ég held að það sé full ástæða til þess að Ísland geri það líka. En það ekki nóg að lýsa yfir neyðarástandi. Það þarf ákveðin viðbrögð líka og það þarf, eins og kemur til að mynda fram í ályktun Landverndar nýverið, að setja fram tímasettar áætlanir og markmið og við þurfum að taka erfiðar ákvarðanir eins og til að mynda að auka álögur á jarðefnaeldsneyti til þess að hvetja til minni notkunar. Við þurfum að auka jöfnuð og við þurfum að minnka kjötneyslu, svo fátt eitt sé nefnt. Eins og fram hefur komið svo skýrt í þáttum RÚV hvað höfum við gert sem að ástæða til að hrósa, þá ástandið alvarlegt og við þurfum í sameiningu að hætta að nota jarðefnaeldsneyti. Við þurfum í sameiningu að breyta neysluháttum okkar og við þurfum í sameiningu að ráðast á vandann. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir.
Virðulegi forseti, hún var áhugaverð yfirlýsing ráðherra Norðurskautsráðsins frá því í gær. Eitt annað sem var athyglisvert en það sem er rétt að fagna er að það var blessunarlega að tala um sjálfbærni og að gæta þurfi síðan að umhverfi Norðurskautsins. En það var hins vegar, og það vakti athygli mína, það var ekkert um loftslagsmálin sem slík. Algjört metnaðarleysi þegar kom að yfirlýsingu ráðherranna og mér finnst það miður þegar Ísland er að taka við formennsku í Norðurskautsráðinu og ég veit það að hæstv. Utanríkisráðherra hefur verið að beita sér á þessum vettvangi með loftslagsmálin í huga en ekki síður forsætisráðherra. En eins og komið hefur fram þá eru loftslagsmálin eitt brýnasta verkefni samtímans og það er ekki hægt að leyfa stórþjóðum að stýra för þegar kemur að þessu þegar svona mikið metnaðarleysi er að ræða. Og við vitum alveg að þessi metnaðarlausa áhersla hún kemur frá Bandaríkjunum. Það er búið að kúvenda í loftslagsmálum í Bandaríkjunum og það hefur áhrif á það svæði sem er mikilvægt fyrir okkur Íslendinga, mikilvægt fyrir Norðurlöndin. Og þess vegna er mikilvægt að Íslendingar og bæði forsætisráðherra, umhverfisráðherra hæstv. Og utanríkisráðherra haldi mjög myndarlega utan um þetta því ég er minnuð þess að Pompeo kom hérna nýlega og þar var talað mjög mikið og faglega um það að þjóðirnar hefðu styrk og stuðning af hvor annarri og það er alveg rétt. Það er í gegnum tíðina á öðrum sviðum, varnarmálum og svo framvegis. En síðan velti ég fyrir mér þegar kemur á loftslagsmálunum var þetta þá allt saman skrautsýning. Því að það eru hagsmunir Íslendinga að loftslagsmálunum verður sérstaklega hugað á norðurslóðum og norðurskautinu. Þannig að ég vil hvetja og brýna ráðherra ríkisstjórnar Íslands að láta ekki yfirlýsinguna frá því í gær þar við sitja. Við hljótum að beita okkur fyrir breytingum á þessari yfirlýsingu á okkar formannstíma og taka meiri myndugleika og meiri festu á loftslagsmálum heldur en að metnaður Bandaríkjanna stendur til. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Anna Lára Jónsdóttir. Arna Lára Jónsdóttir, forseti biðst velvirðingar. Virðulegi forseti, við hæstv. Þingmaður Björn Leví Gunnarsson erum að róa á sömu miðum í dag í umræðum skilvirkni þingsins og afgreiðslu þjóðþrifamála. En enn og aftur er starfsemi smálánafyrirtækja til umfjöllunar í fjölmiðlum og í þjóðfélaginu. Síðast í gær og stuttir síðan að þátturinn Kveikur vakti athygli á þessu ófremdarmáli. En það sem vekur athygli mína og er ástæða þess að ég nefni þetta hér í störfum þingsins er að Oddný Harðardóttir, þingkona Samfylkingarinnar, lagði fram frumvarp til laga starfsemi smálánafyrirtækja í september síðastliðinn og fékk í lið með sér þingmenn úr öllum flokkum sem ætla að taka þessu máli. En frumvarpið hefur ekki komist á dagskrá og það er ekki líklegt að það verði á yfirstandandi þingi nema hv. þingmenn taki sig saman og óski eftir því. Það er mjög breið samstaða um þetta mál og í janúar síðastliðinn skilaði starfshópur ferðamála, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra starfsumhverfi smálánafyrirtækja af sér vinnu sinni en hópnum var ætlað að kortleggja umhverfi smálánafyrirtækja og bera það saman við lagalegt umhverfi í nágrannalöndum. En það er niðurstaða hópsins að eiginlegu smálán eru þau lán sem valda mestu vanda hjá neytendum. En þetta kemur ekki á óvart. Þetta stemmir við þær upplýsingar sem umboðsmaður skuldara setti fram í minnisblaði sínu til efnahags- og viðskiptanefndar í janúar 2018. Það er nóg til af gögnum og allir ættu að vera upplýstir skaðsemi þessara lána. Bæði hagsmunaaðilar og eftirsaðilar hafa lýst yfir miklum áhyggjum af uppgangi smálánafyrirtækja hér á landi en er að ræða lán á okurvöxtum. Ýmis orð hafa verið notuð til að lýsa við starfsemi þessara fyrirtækja og hafa hv. alþingismenn notað til dæmis þessi orð: óforskömmu starfsemi, smánarlán, óværa, fjárhagslegt ofbeldi. Með frumvarpi Oddnýjar er lagt til að koma fyrir böndum á þessari starfsemi með því að setja sérlög semina og þar með verið sett skýr rammi og tryggt verið aðeins þeir aðilar sem geti fengið starfsleyfi sem uppfylla tiltekið skilyrði og starfi á grundvelli laga neytendalán árlega hlutfallstölu kostnaðar. Oft er talað Alþingisríkinu og skilvirkt í þessu máli og eflaust fleirum geti tekið undir það. Hvernig stendur á því að ekki hefur tekið á þessu máli? Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, ég vil hér koma inn á mikilvægi íslensks landbúnaðar. Hér á Íslandi er stundaður heilnæmur landbúnaður og tíðni búfjársjúkdóma er brot af því sem þekkist annars staðar. Sýklalyfjanotkun í dýrum á Íslandi er sú lægsta í Evrópu
og við vitum það líka að landbúnaður er víða undirstöðu atvinnugrein á landsbyggðinni. Við erum að framleiða heilnæma matvöru sem er laus við sýklalyfjaónæmar bakteríur og sérstaða Íslands er að hér er lág tíðni af sýkingu af völdum kampýlóbakter, salmonellu og fjölónæmum bakteríum. Og þess vegna tel ég að það sé nauðsynlegt að gera sömu kröfu til erlendra framleiðenda við innflutning á matvöru og er gerð til innlendra framleiðenda, bæði varðandi rekjanleika, sýklalyfjanotkun og velferð dýra. Og við vitum það hefur verið mikið umræðunni undanfarið að það sé ein af stærstu ógnum sem heimsbyggðin glímir við er sýklalyfjaónæmi og hún er að breiðast mjög hratt út og í því sambandi þá eru sýklalyf sem við notum mikið við alls kyns sjúkdómum, léttvægum sem og alvarlegri, að þau hætta að virka með tilheyrandi afleiðingum. Og ég tel mjög mikilvægt að okkar landbúnaður sé samkeppnisfær og keppi á jafnréttisgrunni og ég vil benda á það að í umhverfislegu samhengi þá skiptir máli hvar matvaran er framleidd. Það hefur verið talað um að við þurfum að draga úr kjötneyslu, við þurfum að horfa til þess að við neytum þá kjöts, grænmetis og annarra afurða sem eru framleiddir í okkar nærumhverfi. Það getur verið okkar líka skerfur til umhverfismála. Þá tekur til máls að lokum og ræðir störf þingsins 83. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, oft er kvartað undan svokölluðum pólitískum rétttrúnaði. Af einhverjum ástæðum virðist hugtakið yfirleitt notað almenna velvild í garð útlendinga og er þá kenningin sú að það sé svo vinsælt að vera góður við útlendinga að stjórnmálamenn taki hagsmuni þeirra umfram hagsmuni sinna eigin kjósenda. Það væri óskandi að fleiri hugsuðu til enda hversu fráleit sú kenning sé. En það er reyndar alls ekkert vinsælt að verja hagsmuni útlendinga, það er þvert á móti mjög óvinsælt. Það er rétt að hér ríkir pólitískur rétttrúnaður, en hann er sá að hagsmunir útlendinga séu í eðli sínu öndverðir hagsmunum Íslendinga sem er efnislega rangt. Að ekki eigi að hjálpa útlendingi meðan nokkur þurfi hjálp á Íslandi. Það er siðferðislega rangt. Kvartanir yfir pólitískum rétttrúnaði í útlendingamálum virðast reyndar aðalega vera yfir því að fólk geti ekki sagt fullkomlega ógeðslega hluti blásaklaust fólk án þess að fá fyrir það skammir. Slíkar kvartanir gera lítið úr raunverulegum pólitískum rétttrúnaði. Því það er í sjálfu sér alveg rétt að við þurfum að geta hafnað pólitískum rétttrúnaði, til dæmis í útlendingamálum. En einnig í stærsta máli samtímans og framtíðarinnar, loftslagsbreytingum. Í því tilviki er það beinlínis lífspursmál að storka pólitíska rétttrúnaðinum, að geta fært hræðilegar fréttir, að boða breytingar sem koma illa niður á hagsmunum bókstaflega allra, einungis til að fyrirbyggja enn verri breytingar seinna. Loftslagsbreytingar eru nefnilega eins og önnur málefni sem krefjast fórna að flestir eru til í ferðalagið alveg þar til það er lagt af stað. Þá kemur í ljós að fólk einfaldlega vill ekki færa fórnirnar sem þarf og skiljanlega, því loftslagsbreytingar krefjast fordæmalausra fórna og við þurfum að færa þær sjálfviljug. En hver ætlar að standa hér í pontu og stinga upp á því að bensínverð verði svo hátt að það verði sjálfstætt vandamál hverrar einustu fjölskyldu? Hver ætlar að stinga upp á því að banna nautakjöt? Ég vil taka það skýrt fram að ég er ekki að leggja þessa hluti til hér og nú. En ef við náum ekki að lyfta fordæmalausu grettistaki í umhverfismálum á næsta áratug, þá þurfa þessar hugmyndir að hætta að verða svo hneykslanlegar. Þá fyrst þurfa stjórnmálamenn að þora að segja ekki það sem allir er að hugsa, heldur það sem enginn vill trúa og enn síður heyra. Þá verður pólitískur rétttrúnaður vonandi meira til skammar en nokkru sinni fyrr. Umræðum störf þingsins er lokið. Tekið fyrir annað dagskrármálið. Hv. þingmaður Halldór Mogensen, 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, tekur til máls fundarstjórn forseta. Forseti, ég kem hér upp til þess að bregðast við ræðu hv. þingmanns Guðmundar Inga Kristinssonar hér áðan í störfum þingsins. Mér finnst mikilvægt að koma því á framfæri þar sem hv. þingmaður ýjar að því að þegar kemur að lögum þungunarrof, nýlögum þungunarrof, að það sé einhvers konar flýtimeðferð sem hafi átt sér stað hjá velferðarnefnd og að þar sé ekki verið að leyfa neina umræðu
kæfa umræðuna á einhvern hátt og neita gestakomu. Mér finnst mikilvægt að það komi fram að velferðarnefnd fjallaði mjög ítarlega málið áður en það var borið upp að afgreiða til 2. umræðu. Það voru 9 fundir í nefndinni, það voru 60 umsagnir, 62 umsagnarbeiðnir, 22 manns komu á fund nefndarinnar frá 13 aðilum. Það var engum nefndarmanni neitað að fá gest á fundinn og það var tekið tillit til beiðni allra nefndarmanna og allir viðstaddir þingmenn samþykktu afgreiðslu málsins úr nefnd fyrir 2. umræðu. Það sem felur í sér að allir voru sammála að málið hafi verið nægilega vel rannsakað. Þegar gestabeiðnin kom upp á fundi velferðarnefndar á milli 2. og 3. umræðu, það var hreinlega ekki stuðningur við það út af því að við töldum málið hafi fengið næga umfjöllun. Við vorum búin að fá landlækni á fund nefndarinnar og það var búið að fjalla það. Tekið fyrir annað dagskrármálið sérstök umræða staða innflytjenda í menntakerfinu. Málshefjandi er hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir verður til andsvara. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir að taka þessu umræðu hérna með okkur í dag. En í lok janúar síðastliðins kom út sérhefti Hagstofunnar innflytjendur. Það var í fyrsta skipti sem að Hagstofan safnar saman yfirgripsmiklu efni félagslega stöðu innflytjenda. Heftið lýsir vel þeirri gjörbreytingu sem orðið hefur á íslensku samfélagi síðustu áratugi. Fyrir 25 árum voru 2 af hverjum 100 Íslendingum erlendir ríkisborgarar. Í ár er þetta hlutfall tæplega 13 af 100. Hlutfallið hefur 7-faldast á eina við einni kynslóð. Þessar breytingar hljóta að kalla á það að við veltum fyrir okkur skólastarfinu sem hefur frá upphafi byggst á því að þjóna einsleitum nemendahópi. Það eru nokkrar vísbendingar að við séum ekki að sinna þessum Íslendingum nægilega vel. Sérstaklega er eftirtektarvert sá miklu munur á skólasókn í framhaldsskóla sem birtist á innflytjendum og innlendum nemendum. 7 af hverjum 10 innlendra á 19. aldursári eru skráðir í framhaldsskóla meðan einungis 2 af hverjum 10 innflytjenda í framhaldsskóla. Þessar niðurstöður bæta svo ofan á niðurstöðu PISA-könnunar árið 2015. En PISA-könnunin sýndi fram á að lesskilningur 15 ára innflytjenda er talsvert verri heldur en innlendra og fer versnandi milli kannana. Í skýrslu Menntamálastofnunar frá árinu 2017 kemur fram að munurinn í lesskilningi sé það bil 2,5 skólaár. En svo maður bendi einnig á hið jákvæða þá benda niðurstöðurnar einnig til þess að nemendum líði að jafnaði vel í skólunum og er svo mæling á uppleið miðað við fyrri kannanir. Nú styttist vonandi í að greining gagnanna frá PISA-könnuninni frá því í fyrra ljúki og við sjáum punktstöðuna eins og hún er í dag. En því miður Ísland stendur sig verst á Norðurlöndunum miðað við skýrslu norrænu ráðherranefndarinnar frá því í fyrra. Það er alvarlegt að sjá þessa þróun og við hljótum að spyrja okkur hvað það er sem veldur og hvað við getum gert til þess að bæta úr. Í rannsókn sem birt var í tímaritinu uppeldi og menntun á Íslandi árið 2017 kemur fram að kennarar telja sig ekki nægilega vel studda til þess að skilja og takast á við námsþarfir nemenda. Og ég velti því fyrir mér hvort það kynni að vera til bóta að kennsla í íslensku sem annað tungumál ætti að vera skylda í kennaranámi. Það er annað að kenna íslensku sem annað tungumál heldur en að þjálfa börn sín í móðurmáli og líklega til þess fallið að efla hinn almenna kennara í starfi. Það er einfaldlega þörf á því að skólakerfi ráði við fjölbreytileikann sem íslenskt samfélag býður upp á í dag. Munur er á öllum skólastigum milli innflytjenda og innlendra. Skólasókn er notuð sem mælikvarði á menntun innflytjenda af Hagstofunni og við könnun á þeim gögnum kemur margt fróðlegt í ljós. Skólasókn innflytjenda í leikskóla er minni en skólasókn innlendra. Það munar 15 á öðru aldursári og nálega öll börn innlendra eru skráð á leikskóla við 2 ára aldur. Börn innflytjenda eða annarra kynslóðar innflytjenda eru nær innlendu börnunum og á 4. aldursári er lítill munur á þessum hópum. Hér þarf að greina hverjar orsakirnar eru því í leikskólunum eru börnin í íslensku málumhverfi og þjálfast í betur í íslensku heldur en þau gera ef þau eru einungis heima við. Þá er skólasókn innflytjenda í framhaldsskóla lakari en annarra og vísbendingar að brottfall þeirra sé mun algengara. Til dæmis sóttu fjórðungur 19 ára innflytjenda framhaldsskóla árið 2017 samanborið við 2/3 hluta barna sem fæddust hérlendis. Þá er áhyggjuefni hversu fáir innflytjendur sækja nám í háskóla. En þriðjungur innlendra er skráður í háskóla á 21. aldursári á móti 1/6 innflytjenda. En þessi munur á skólasókn í framhalds- og háskóla hlýtur að benda til þess að tækifæri innflytjenda til að uppfylla drauma sína hér á landi séu ekki þau sömu og innlendra. Til hvaða ráða er hægt að grípa til þess að þjónusta þessa hópa betur, bæta námsárangur og minnka brottfalls ungs fólks af erlendum uppruna úr framhaldsskólum, spyr ég hæstv. ráðherra.
Samkvæmt greiningum Hagstofu Íslands er launamunur milli innflytjenda og innlendra meiri eftir því sem menntun þeirra eykst. Þá er einnig meiri líkur á því að innflytjendur teljist of menntaðir fyrir þau störf sem þeir sinna. Frá því á 10. áratugnum hafa Svíar boðið upp á viðbótarnám fyrir innflytjendur sem hafa lokið námsgráðu í öðru landi til þess að auðvelda þeim að fá starf sem hæfir þeirra menntun. Nýlega hófu svo sænsk yfirvöld að bjóða upp á úrræði fyrir innflytjendur sem hafa menntun og reynslu í greinum þar sem skortur er á starfsfólki í Svíþjóð. Markmiðið er að menntun og færni sé metin hraðar og markvissar og að innan við 2 árum frá komu til landsins hafi einstaklingarnir náð fótfestu á vinnumarkaði í störfum sem henta þeim og þeirra færni. Þessi leið sem kölluð er með leyfi forseta Fast Track samanstendur af starfsþjálfun, sænskukennslu og námskeiðum vinnuumhverfi þessara greina. Einnig hvaða viðbótarþekkingu krafist er í störfunum. Þessar leiðir eru samtals 14 talsins og fleiri á leiðinni í samvinnu við aðila vinnumarkaðarins. Að lokum spyr ég ráðherra, er ástæða til þess að skoða það að bjóða upp á stutt nám fyrir háskóla- og sérfræðimennta fólk með menntun í greinum þar sem vantar starfsfólk á Íslandi til að aðstoða þessa innflytjendur að fóta sig á vinnumarkaði svona með sambærilegum hætti og í Svíþjóð? Þá verður hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir til andsvara. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. málshefjanda Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur fyrir að koma hingað upp í ræðustól til að ræða menntamál og sér í lagi málefni barna með annað móðurmál en íslensku í skólakerfinu. Það er ljóst að þetta er ein af okkar helstu áskorunum í menntakerfinu vegna þess að staða þessa hóps er ekki eins góð og við höfum kosið. Ég sem ráðherra hef sett á stað umfangsmikla vinnu til þess að geta gert betur hvað þetta varðar. Við höfum sett á sérstakan starfshóp sem Jóhanna Einarsdóttir, prófessor í menntunarfræðum ungra barna leiðir. Hópurinn mun móta heildarstefnu í málefnum barna með annað móðurmál en íslensku og kortleggja stöðu þessa hóps frá A til Ö. Þetta er í fyrsta sinn sem slík vinna hefur farið fram og það er algjörlega nauðsynlegt þar sem fjöldi barna með annað móðurmál en íslensku hefur aukist mikið eins og fram kom í máli háttvirts þingmanns. Og í hópnum eiga helstu hagsmunaaðilar og bind ég miklar vonir við að þessi vinna muni skila okkur mjög góðri stefnumótun. Háttvirtur þingmaður spyr út í PISA-könnunina og það að lesskilningur nemenda með annað móðurmál en íslensku sé talsvert lægri en meðaltalið hjá OECD-ríkjunum. Og því er til að svara að í þeirri vinnu sem við erum að líta til þá erum við að skoða alla þá þætti sem geta aðstoðað er varðar kennaramenntun í háskólum. Í þingsályktunartillögu að efla íslenskuna er lagt til að áhersla verði lögð á að auka hæfni kennara í íslensku og að þeir hafi tök á fjölbreyttum kennsluháttum til að kenna íslensku bæði sem móðurmál og sem annað mál. Skólarnir sjálfir ákveða hvaða námskeið eru kennd í kennaranámi. Á menntavísindasviði Háskóla Íslands er nú þegar kennt skyldunámskeið læsi og lestrarkennslu þar sem fjallað er áhrif tvítyngis á mál og læsi. Lögð er áhersla á hæfni kennara til að vinna með margbreytilega nemendahóp, meðal annars nemendur með annað móðurmál en íslensku. Frá og með næsta hausti verður boðið upp á kennslu í íslensku sem öðru máli sem kjörsvið á meistarastigi í grunnskólakennaranámi. Námið verður í boði bæði fyrir verðandi kennara og starfandi kennara. Vonir standa til að nýtt kjörsvið komi til móts við vaxandi þörf fyrir sérhæfingu í kennslu íslensku sem annað tungumáls. Í mennta- og menningarmálaráðuneytinu er unnið að fleiri verkefnum til þess að bæta þjónustu við börn með annað móðurmál en íslensku og eins og ég nefndi þá hefur átt sér stað og er að eiga sér stað þessi heildarstefnumörkun. Mig langar til þess að nefna hér 7 þætti. Í fyrsta lagi þá er það auðvitað þingsályktunartillagan eflingu íslenskunnar. Þar er lagt til að þeir sem búsettir eru á Íslandi og hafa annað móðurmál en íslensku, börn jafnt sem fullorðnir, fái viðeigandi og jafngild tækifæri til íslensku náms og stuðning í samræmi við þarfir sínar. Einnig verður unnið að auknu framboði á námskeiðum og námsefnis á öllum stigum.
Góð færni foreldra í íslensku getur að sjálfsögðu stutt við frekara nám barna þeirra. Þannig að það þarf bæði að huga að börnunum og líka foreldrum þeirra. Í öðru lagi er fylgst með þróun sveitarfélaga á stöðumati eða kortlagningu sem lagt er fyrir börn með annað móðurmál en íslensku á fyrstu 2 mánuðum eftir komu til landsins. Matinu er ætlað að skýra bakgrunn og kortleggja námslega stöðu. Stöðumatið hefur verið þýtt úr sænsku, er tilbúið fyrir grunn- og framhaldsskólann en enn er unnið að þýðingu á mati fyrir leikskólabörn. Og þetta er í fyrsta sinn sem slíkt mat, svona stöðumat, verður lagt fyrir börn með annað móðurmál en íslensku. Í þriðja lagi mun endurskoðun fara fram á kafla íslensku sem annað móðurmál í aðalnámskrá grunnskóla og endurskoðun á aðalnámskrá leikskóla hvað sama nemendahóp varðar. Í fjórða lagi, hvað varðar framhaldsskólann, þá er lögð áhersla á að sjálfsögðu að minnka brotthvarf og hefur nefnt það sem eitt af aðalmarkmiðunum í fjármálaáætlun. Framhaldsskólarnir vinna að sjálfsögðu að brotthvarfi allra nemenda en starfshópurinn heildarstefnumörkun vinnur að kortlagningu á stöðu með nemendum annað móðurmál en íslensku er að leggja sérstaka áherslu á þetta og það má til gamans geta að við þrefölduðum í fyrra framlag til sérstakrar íslenskukennslu fyrir nemendum að annað móðurmál og það urðum við að gera til þess að mæta þörfum þessara nemenda enn frekar. Í 5. lagi þá er unnið að því að bæta tölfræðigreiningar og brotthvarfi nemenda með annað móðurmál en íslensku og í 6. lagi er skilgreint fjárframlag í reiknilíkani framhaldsskóla sem ætlað er að auðvelda skólum að styðja við nemendur í brotthvarfshættu. Virðulegi forseti, ég geri ráð fyrir því að við munum eiga hér mjög uppbyggilegt samtal þessa stefnumörkun og hvað við getum gert betur, hvar við getum gert betur í að bæta íslenskt menntakerfi. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég þakka málshefjanda hv. þingmanni Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur fyrir sem og hæstv. menntamálaráðherra til þess að gefa sér hér tíma til að ræða þetta mikilvæga mál. Ég tek undir vangaveltu málshefjanda að innan kennaranámsins væri skyldufag. Kennsla íslensku sem annað tungumál með einhverjum hætti verður að styðja við fagið og sérstaklega núna þegar við þurfum með öllum ráðum að standa vörð íslenskuna. Það má einnig velta fyrir sér hvort þurfi til staðlað og markvisst námsefni til notkunar í skólum og þá vil ég einnig nefna hvort ekki sé örugglega haft í huga að innleiða gæðaviðmið að þau verði fyrir hendi. Það er afar mikilvægt að nemendur hafi tækifæri til þess að læra íslensku. Við sjáum það í auknari mæli, vil ég leyfa mér að segja, að nemendur tala ensku sín á milli. Líka þeir sem hafa íslensku sem móðurmál og það finnst mér vera varhugaverð þróun. Nú er hægt að ljúka kennaranámi með áherslu á hin ýmsu svið og það er tími til kominn að bæta inn áherslu sem snýr að kennslu nemenda með annað móðurmál. Mikið er talað að fjárfesta í menntun kennara og það á sérstaklega við þá kennara sem taka að sér kennslu nemenda með annað móðurmál en íslensku eða eins og orðað er, kenna íslensku sem annað tungumál. Háskólar verða því að sinna þessum þætti betur og það er gott að heyra að til standi að bæta úr. Máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Herra forseti, í þekkingunni býr afl. Þekkingin gefur yfirsýn aðstæður, heilbrigða sjálfsmynd og hæfileika til að greina í sundur staðreyndir og tröllasögur. Menntun gerir okkur síður útsett fyrir lýðskrumi og tilraun til að æsa upp heift og hatur. Góð menntun er lykill að betri kjörum með aðgangi að betur launuðum og skemmtilegri störfum, en góð menntun er líka mikilvæg fyrir samfélagið allt. Því að góð menntun er lykillinn að því að hér verði góð sambúð fólks af ólíkum uppruna og með ólíkan bakgrunn. En menntun á samt ekki að vera mót til að steypa alla í.
Og góð sambúð felst ekki í því að aðkomumaðurinn lagi sig í einu og öllu af þeim sem fyrir heldur að aðkomumaðurinn finni sitt rými. Menntun mannréttindi. Hættan sem fylgir miklu brotthvarfi nemenda með annað móðurmál en íslensku augljós. Einhæf og illa launuð störf verði hlutskipti fólks ættlið eftir ættlið. Að fólk festist í hlutverki aðkomumannsins sem fær ekki inngöngu í samfélagi nema sem þjónn og vinnuafl. Og það óásættanlegt í sjálfu sér fyrir viðkomandi. En skorti á tækifærum fyrir heilu þjóðfélagshópana fylgir líka höfnunarkennd, beiskja og reiði sem getur grafið sig og þá verður til jarðvegur fyrir andfélagslega hugmyndafræði. Í þekkingunni býr afl. Þess sér furðulítinn stað á opinberum vettvangi að hér búi tugþúsundir nýrra Íslendinga. Við sjáum þá ekki í spjallþáttum fjölmiðlanna og skáldsögur þeirra líta ekki dagsins ljós, tónlist þeirra hljómar ekki, rödd þeirra heyrist ekki. Vissulega hefur sambýli fólks af ólíkum þjóðum gengið vel víð land með gagnkvæmri virðingu en okkar bíður mikið verk við gagnkvæma aðlögun ef ekki á illa að fara og þar gegna skólar og góð menntun lykilhlutverki. Máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur fyrir að vekja máls á þessu mikilvæga máli hér og þakka hæstv. Ráðherra fyrir hennar ræðu og í raun það sem gert hefur verið í menntamálaráðuneytinu á síðustu árum. Við höfum fengið fréttir og fengum ágæta yfirferð yfir það hér í ræðunni og við sjáum hversu áherslan hefur verið mikil á þennan málaflokk núna á síðustu misserum. Enda raunverulega mikil þörf á því. Það skiptir auðvitað gríðarlega miklu máli að það fólk sem flytur hingað til lands og vill deila með okkur Íslandi og auðga okkar mannlíf fái til þess full tækifæri. Og þar auðvitað skólakerfið okkar og menntakerfið stærsti parturinn. Mér, virðulegur forseti, líst vel á þær hugmyndir sem hér hafa fram komið og þá vinnu sem í gangi hjá menntamálaráðuneytinu. En mig langar þó að minnast líka á, ég ætla að leyfa mér að nota orðið snúspúa. Það að segja, við höfum oft talað nýbúan okkar, en það að segja íslensk börn sem eru alin upp að hluta til erlendis og snúa svo tilbaka til Íslands. Og ég þekki þess dæmi að þessi börn eiga oft falla stundum ekki inn í alveg kerfið að fá rétt á aðstoð sem þörf á. Þess vegna finnst mér mikilvægt að það sé líka nefnt hér í þessu samhengi. Það að segja þá tvítyngd börn og börn sem hafa íslensku kannski sem móðurmál en hafa alist upp annars staðar og þar af leiðandi kannski á málþroskaskeiðinu sem gerir þetta allt saman öllu erfiðara. Þannig að það mikilvægt að horfa á þessa þætti líka. Og svo beini ég því líka til hæstv. Ráðherra að huga að sveitarfélögum sérstaklega í þessu efni. Það eru sveitarfélögin sem reka bæði leikskólann og grunnskólann. Þau eru auðvitað mjög misjafnlega í stakk búin til að takast á við þessi krefjandi verkefni og það ástæða til þess að þau geti deilt sinni reynslu og sinni þekkingu sín á milli. Og þá langar mig líka að nefna tækifærin sem felast í því þegar hingað koma börn af erlendu bergi að þau hafi líka tækifæri að uppfræða sína samnemendur sitt móðurmál og sína menningu. Ég held að það geti líka verið mikilvægur þáttur í að byggja upp sjálfsmynd þessara einstaklinga. Máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég verð bara að nefna hérna í samhengi við þessu umræðu að fyrir einhverjum árum þá sagði mér útlendingur sem hafði setjast hér að hann hefði menntun sem smiður en hann gæti ekki fengið hana metna á Íslandi vegna þess að hér væru öfl sem stæðu gegn því að slík menntun yrði metin. Hann þyrfti að fara í skóla í því sem hann var sérmenntaður í aftur frá 0 punkti. Og þetta nokkur ár síðan að ég heyrði þessa sögu og ég veit ekki hvort þetta sé ennþá svona en ég vil bara fá að lýsa því hérna yfir að ef þetta rétt þá þetta mannvonska og ekkert annað. Að rífa af fólki það erfiði sem það hefur lagt í menntun sína nú þegar. Mér langaði bara að henda þessu aðeins fram en þess að við erum að ræða menntun útlendinga. Það hefur mikil áhersla verið lögð á íslenskukennslu sem jákvætt. Við bæði viljum halda í íslensku tungu og sömuleiðis skiptir það útlendinga máli að
kunna íslensku nógu vel til að geta notað hana hérna, gagnvart bara samfélaginu og yfirvöldum og öllum. En mér finnst samt mjög mikilvægt að við nálgumst þetta málefni út frá því hvernig eflum við menntun þessa fólks en ekki hvernig fáum við þau til þess að tala íslensku. Þetta eru tvö ólík markmið. Við viljum auðvitað sem flestir læri íslensku, en það okkar markmið. Við verðum að hugsa markmið nemendanna að læra og komast inn í samfélagið og íslenskukennsluna í því samhengi einungis sem hluta af því markmiði, en ekki öfugt. Og sömuleiðis, ég meina, hæstv. Ráðherra og fleiri hérna hafa alveg nefnt fleiri hluti. Mér finnst bara mikil áhersla á þessa íslenskukennslu og ég óttast að fólk sé að nálgast hana út frá þeim hagsmunum að halda íslenska tungu frekar en að mennta börn. Í þessari umræðu fyrrnefnda markmið ekki að mínu mati aðalatriðið. Tíminn líður hratt nú eins og áður. Það er mikilvægast held ég að sér í lagi börn og unglingar sem hafa komið hingað og kannski tali væntanlega ekki íslensku og kannski ekki endilega góða ensku, að þessi börn upplifi sig velkomin, að þau séu ekki afgangsstærð, að þau séu ekki vandamál. Heldur það að kerfið okkar sé tilkomið til þess að taka vel utan þau og bjóða þau velkomin inn í samfélagið. Vegna þess að ef við erum bara með puttann í andlitinu á fólki að segja því hvernig það eigi að vera öðruvísi, þá fjarlægist fólk okkur og það þvert á við markmiðin sem við erum að reyna að ná í þessum málaflokki. Málstekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, þetta góð og þörf umræða og ég þakka hv. málshefjanda Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur og hæstv. ráðherra fyrir þeirra orð sem og þeim þingmönnum sem hafa rætt hér. Mig langar til þess að nota minn tíma hér og vekja athygli á því sem varðar námsefni fyrir börn sem eru ekki með íslensku sem tungumál. Það er mikill skortur á námsefni fyrir þessi börn og ég er kannski pínlítið að koma inn á sama svið og sá hv. þingmaður sem talaði hér á undan mér, Helgi Hrafn Gunnarsson, að við verðum líka að huga að því til hvers við erum að þessu, akkur við erum að tala um tungumál og kunnáttu yfir höfuð, þessi innlendu börn sem ekki hafa íslensku sem móðurmál. Það stoppar þau meðal annars í námi ef að námsefnið er sniðið að öðrum hópi en þeim. Og við vitum öll sem hér erum að gott námsefni getur skipt sköpum bæði fyrir nemandann og fyrir kennarann, vegna þess að námsefni eru auðvitað ákveðin leiðarvísir fyrir kennarann, hvernig hann eigi að nálgast nemandann, hvernig hann eigi að uppfræða. Og þá komum við að því hvað getum við gert sem löggjafi. Það skiptir máli að námsefni fyrir þennan hóp sem er vissulega fjölbreyttur sé eins vel búið á annað námsefni en ekki einhver hefti sem eru ljósrituð, einhvers konar eftiráredding sem því miður vill oft brenna við. Og þá er það kannski bara snýst að koma einhverjum skilaboðum áleiðis og skiljanlegu formi en ekki ítarlegri hugsun þar undir til grundvallar eins og nauðsynlegt er að gera þegar verið er að búa til námsefni sérstaklega fyrir unga fólki okkar. Undir ráðherra hæstvirtan heyrir Menntamálastofnun sem sér útgáfu námsefnis fyrir grunnskóla og þar er skilgreint verkefni að nemendur fái notið bestu mögulegu menntunar og samkvæmt lögum ber stofnuninni að sjá öllum grunnskólanemendum fyrir vönduðum og fjölbreyttum námsgögnum í samræmi við aðalnámskrá. Og það má spyrja sig hvernig við uppfyllum þetta ef við erum ekki að bjóða öllum nemendum upp á námsefni við hæfi. Hvernig móttaka er það við börn sem eru að reyna að fóta sig í nýjum skóla, nýju landi á nýju tungumáli að fá ekki það besta mögulega námsefni sem er í boði. Og mig langar til þess að spyrja hæstv. Ráðherra hvort að verið sé að vinna útgáfu á námsefni fyrir börn með annað móðurmál en íslensku. Hvernig er forgangsröðun ráðherra í því að gera nemendur sem best í stakk búna að fá notið þeirrar menntunar sem hér er jú lögbundin? Átektu máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur fyrir að koma með þessa þörfu umræðu hér inn í þingið og hæstv. ráðherra fyrir að vera með okkur hér í dag. Eitt er alveg víst og okkur ber skylda til þess að taka utan börn á öllum stigum sem við erum að bjóða menntun hér á Íslandi. Við erum að mæta þeim nákvæmlega á þeim stað sem þau eru stödd. Og ég ætla að taka undir það sem hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson benti á áðan. Það er ekki bara það að við séum líka að vanmeta menntun þeirra sem er að koma og til landsins og vilja fá að búa hér sem Íslendingar, heldur gjörsamlega lítilsvirðum við það sem þau hafa lagt á sig í sínu heimalandi og hlotið ótrúlega góða menntun. Það á við lækna, það á við lögfræðinga, það á við smiðinn sem Helgi Hrafn benti hér á, hv. þingmaður.
Við í rauninni, eins og ég er búin að lesa margar sögur frá fólki sem hefur verið og varla þorir að tjá sig svo hrætt við að missa þó þessa láglauna vinnu sem það þarf þó að þiggja af veikumætti vegna þess að það er að mæta hér fordómum. Við erum að flytja til annarra landa. Okkur þykir sjálfsagt að sækja önnur lönd heim, fara með börnin okkar þangað. Við erum að sækja okkur aukna menntun til annarra landa og við ætlumst til þess að börnunum okkar sé sinnt og þau fái menntun við hæfi. Og ég segi, virðulegi forseti, það er í okkar valdi hér að láta þessum börnum líða vel vegna þess að strax og þau eru komin inn í, hugsið ykkur álagið, að vera komin til annars lands í skóla innan fullt af ókunnugu fólki, þetta er álag fyrir fullorðin, hvað þá barn. Þannig ég segi, við getum gert miklu betur og ég hef fulla trú á því að hæstv. Menntamálaráðherra hafi hugsjón fyrir því að berjast fyrir réttindum þessara litlu barna og við getum verið stolt af því að hér eru tugir þúsunda innflytjenda sem hafa haldið okkar hagkerfi gangandi. Án þeirra væru við ekki þar sem við erum stödd í dag. Þannig að betur má ef duga skal, við skulum halda áfram, ganga undan með góðu fordæmi og sýna hvað í okkur býr. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, í þessari mikilvægu umræðu er að mörgu að gæta en ég vil beina sjónum mínum að háskólastiginu. Ég vil sérstaklega vekja athygli á rannsókninni Væntingar og tækifæri innflytjenda á Íslandi sem er stýrt af Hönnu Ragnarsdóttur, prófessor í fjölmenningafræðum. Þar sem koma fram ýmsar þær áskoranir sem að má svo sem búast við á borð við tungumálaerfiðleika en jafnframt áskoranir sem sýna að heildarnálgun á málaflokkinn klagar ekki bara upp á menntamálayfirvöld heldur ýmsa aðra anga stjórnsýslunnar eins og til dæmis erfiðleika tengdir dvalar- og námsleyfi. Þá langar mig að nefna inntökuskilyrði í háskóla varðandi íslenskukunnáttu sem eru ekki nógu skýr. Það er jafnvel geðþóttaákvörðun starfsmanna, til dæmis hvort einstakir kennarar leyfir stúdentum að skila verkefnum á öðrum tungumáli en íslensku. Og þetta er ekki aðeins til að draga úr aðdráttarafli háskólanna heldur flækir þetta og gerir nám tímafrekara. Þá megum við spyrja okkur þess hvort háskólar séu yfir höfuð með nógu skýra stefnu í málefnum og móttöku erlendra nema almennt. Hvort við séum að mæta ólíkum hópum á ólíkan hátt. Stundum er nefnilega öllu blandað saman í einn graut, hvort sem það eru skiptinemar eða nemendur af erlendum upprunum sem oft hafa verið búsettir hér á landi langa tíð. Þarna eru mjög ólíkar þarfir sem kalla á ólík viðbrögð. Og að lokum langar mig að nefna það að flétta fjölmenningu inn í kennaranám til að þetta smitist niður allan námstigann. Það er mikilvægt að kennarar framtíðarinnar séu undirbúnir undir fjölmenningarlegt skólaumhverfi, ekki bara hvað varðar tungumálakennslu, heldur líka menningarlæsi og víðsýni og allt sem nöfnum tjára nefna. Og hvaða leið er betri til þess en að fá alþjóðlega reynslu í háskóla eins og við ráðherrann þekkjum til dæmis af eigin raun með því að fara utan í skiptinám. Kennari sem skilur og styður nemendahópinn sinn í öllum sínum fjölbreytileika skiptir sköpun menntun þeirra og framtíð. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Markviss vinna að betri stöðu innflytjenda í íslensku menntakerfi er mikið hagsmunamál fyrir íslenskt samfélag. Þess vegna vil ég þakka þessa umræðu og allt sem hér er komið fram. Þjónusta við innflytjendur í íslensku menntakerfi er tiltölulega nýtt verkefni og það hefur lengst af skort á þekkingu og reynslu nám og kennslu í íslensku sem öðru tungumáli, hvernig best sé að skapa innflytjendum góðar aðstæður til annars náms og aðferðir við mat á fyrra námi og þekkingu innflytjenda. Nýr starfshópur heildarstefnumörkun fyrir nemendur með annað móðurmál en íslensku er þess vegna ótrúlega mikilvægur og ég hef miklar væntingar til vinnu hans. Þá styðja margar aðgerðirnar í tillögu til þingsályktunar að efla íslensku sem opinbert mál á Íslandi við nám innflytjenda, bæði þess sem snúa beint að námi en líka aðgerðir eins og aukið aðgengi almennings að upplýsingaveitum íslenskt mál, svo sem orðabókum og orðasöfnum. Þá vil ég hér rifja upp mikilvæg verkefni í menntastoð framkvæmdaáætlunar í málefnum innflytjenda.
fyrir árin 2016–19, sérstaklega hvatningu til náms í móðurmáli og að grunnskólar skuli skrá hvort nemandi stundi nám í móðurmáli. En einnig er þar sérstök áhersla á íslenskukennslu foreldra skólabarna með annað móðurmál en íslensku. En fyrst og síðast þarf faglega forystu og heildarsýn á menntun innflytjenda í íslensku menntakerfi. Byggja þarf upp þekkingu kennara og sérfræðinga, semja gott og aðgengilegt námsefni fyrir börn og fullorðna og veita faglegan stuðning við skóla og símenntunarmiðstöðvar til að raunverulegar umbætur verði. Það má ekki horfa á verkefnið í hólfum ríkis og sveitarfélaga, Vinnumálastofnunar og Menntamálastofnunar eða símenntunarmiðstöðva, fræðslumiðstöðvar atvinnulífsins og mismunandi stéttarfélaga. Menntun innflytjenda er okkar allra og við erum öll íslenskukennarar. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Ég vil þakka málshefjanda Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur fyrir að koma þessu máli á dagskrá og ráðherranum fyrir að vera hér til andsvara. Þetta er mikið réttlætismál fyrir innflytjendur að geta gengið að sama borði og við og börn þeirra í menntamálum. Það vill nú svo til að þeim fjölgar sífellt innflytjendunum og þá þurfum við að geta mætt því á réttlátan hátt. Ég hef töluvert umgengist útlendinga sem hafa komið hingað til að vinna og þá oft í kringum sjávarútveginn, í fiskvinnslu og á sjó og svona við ýmis störf og þá viðhorf oft það sem að ég hnýt hjá viðkomandi innflytjendum, það sem skiptir oft máli því hvernig þeim reiðir af að læra tungumálið bara eitt og sér. Og oft koma þeir hérna til þess kannski bara verið 1 eða 2 ár að hugsa sér það en svo ílengjast þeir einhverja hluta vegna og þá eru þeir oft komnir í vanda út af því að þeir hafa ekki upphafi komið með þá hugsun að þeir ætla að verða Íslendingar eða vera hérna lengur og þá er tungumálakunnáttan lakari og oft bara mjög léleg. Og þetta kemur meira að segja fram í réttindavitund þeirra gagnvart launum og öðru slíku, hvernig þeir geta lesið út úr kjarasamningum og það hefur nú reyndar aðeins lagast en mætti ganga betur. Það sem kom fram hérna í sambandi við lesskilning og annað og kennslu í skólum og ráðherrann kom inn og var það átak sem að ráðherrann hefur verið með í að byggja undir kennarastéttina og það sýnir sig í þeim löndum sem berum okkur saman við að það sem að byggt vel undir kennara og kennslumál, þar gengur fólki betur að læra að lesa til dæmis. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, við ræðum hér stöðu innflytjenda en hlutfall þeirra á Íslandi hefur aldrei verið hærra en á síðasta ári þegar það var 12,6% mannfjöldans og hlutfallið hækkar áfram. Staðreyndin er sú að innflytjendur mæta hindrunum við að sækja sér menntun, fá síður störf við hæfi, búa við þrengri húsakost og hafa hluta til verri fjárhagsstöðu en innlendir íbúar. Árið 2015 voru ríflega 3.500 nemendur af erlendum uppruna í grunnskólum vítt og breitt landið og hefur enn fjölgað frá þeim tíma. Skólarnir reyna oft við þröngan kost að takast á við þessar nýju aðstæður og krefjandi verkefni. Hagstofan bendir á að skólasókn innflytjenda í leikskóla, framhaldsskóla og háskóla sé að jafnaði lægri en skólasókn innlendra. Mestur sé munurinn í framhaldsskólum. Hlutfallslega færri innflytjendur en innlendir byrja í framhaldsskóla við 16 ára aldur og skólasókn þeirra lækkar meira fyrir hvert aldursár. Skýrar vísbendingar eru því að brotthvarf úr framhaldsskóla sé algengara meðal innflytjenda en innlendra. Þetta er umhugsunarefni og áhyggjuefni. Hvernig bregðast svo íslensk stjórnvöld við þessum aðstæðum sem liggja fyrir? Eru stjórnvöld einbeitt og stefnuföst? Nei, þau hafa ekki verið það.
Þingsályktun framkvæmdaáætlun í málefnum innflytjenda frá árinu 2016 útrunnin, hefur komist til framkvæmda að litlu leyti og mér skilst að eyrnamerkt fé í áætlunina liggi að mestu ónotað og Fjölmenningarsetur fjársvelt. Samfylkingin lagði í haust fram tillögu hér á Alþingi undir forystu hv. þingmanns Guðjóns Brjánssonar samræmda mótun í þessum málaflokki til langs tíma en hefur ekkert brautargengi fengið. Menntun lykilatriði til að jafna stöðu ungmenna og til að gefa öllum tækifæri. Þess vegna svo mikilvægt að stjórnvöld leggi sig fram við að bæta stöðuna og komi leið í veg fyrir samfélagsleg vandamál sem gætu tengst innflytjendum sérstaklega. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir þessa mikilvægu umræðu hér, en ég vil hefja hana á þeim orðum að það dýrt að gera ekki neitt í þessari stöðu. Við verðum að bregðast við og ef við ætlum að njóta alls þess góðs sem að innflytjendur geta bætt í okkar samfélag, þá þurfa þau náttúrulega að geta tekið þátt í okkar samfélagi á sínu veruleikum. Og þá vil ég taka þetta aðeins fyrir víðtækari umræðu heldur en verið hér í dag. Þá vil ég segja það, við verðum sem stjórnvöld að leggja áherslu á þau vaxtarsvæði þar sem að ferðaþjónustan og önnur slík starfsemi hefur stækkað mikið og hlutfall innflytjenda hærra. Og þar vil ég fyrst nefna Suðurnesin sem dæmi, sem eru með bæ eins og Reykjanesbæ, mjög fjölmennan, þar sem að innflytjendur komnir yfir 25% af íbúatölunni. Í grunnskólanum eru yfir 60 þjóðerni sem tala yfir 45 tungumál. Svona vaxtarsvæði þarf að vinna með og tryggja það að þau geti tekist á við svona áskorun, að hún gangi vel upp. Og þá annað sem við þurfum að hafa í huga, að það ekki bara að horfa á brottfall, koma í veg fyrir brottfall innflytjenda og annarra úr framhaldsskólum. Við þurfum að hafa áhyggjur af þeim krökkum eða börnum innflytjenda sem koma ekki í framhaldsskóla, sem taka ekki þátt. Þau mæta ekki einu sinni til þess að búa til brottfalli, þau bara koma ekki. Við erum að sjá það að hlutfall íbúanna dregst saman, sem að hlutfall íbúa sem fara í framhaldsskóla eftir því sem hlutfall innflytjenda hærra. Og þetta þurfum við virkilega að komast að. Hvar eru þessi börn stödd sem mæta ekki í skólann, sem koma ekki í framhaldsskólann og hvað þá í háskólann? Við þurfum að finna þau og vita hvernig við getum aðstofað þau. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, það ekki nýtt vandamál og ekki einstakt við Ísland að það sjáist munur á tölfræði milli útlendinga og innfæddra. Það þvert á móti frekar dæmigert og þegar nánar að gáð þá kemur mjög fljótlega í ljós að jafnvel það sem virðist vera smávægilegur munur í aðgangi til dæmis að segjum réttarfari eða menntun eða löggæslu eða hverju sem getur leitt af sér það að þessi tölfræðilegi munur getur orðið frekar áberandi. Og það ekki eitthvað eitt vandamál sem hægt að leysa. Það ekki einfaldlega hægt að bæta menntunina eða einfaldlega bæta íslenskukennsluna eitthvað því um líkt. Það alltaf spurning þegar á hólminn komið viðhorf til fólks og hvort að fólk óháð stöðu og óháð lögum og óháð fjármagni sé reiðubúið til þess að hleypa að öðrum sem eru frábrugðnir þeim sjálfum. Tala annað tungumál, líta öðruvísi út, trúa öðrum hlutum og svo framvegis. Og við getum ekkert vanmetið þann þátt í þessu. Ég veit svo sem ekki í fljótu bragði hvað hæstv. Ráðherra getur gert í því. En þess heldur mikilvægara að við ræðum það líka bara út frá því hvernig við komum fram við hvort annað. Að við þurfum að geta umborið það að fólk sé mismunandi, trúi því sem við teljum vera bölvað vitleysu, tala eitthvað mál sem við skiljum ekki í og líti einhvern veginn öðruvísi út heldur en við sjálf og fólk sem við þekkjum best. Án þess, ef slíkt viðhorf sem í daglegu máli kallað umburðarlyndi ekki til staðar, þá ekki hægt að leysa vandann. Það grunnforsenda þess að yfir höfuð gangi eitthvað að bæta menntun eða íslenskukunnáttu eða hvaðina það Þetta snýst ekki bara kerfislægan aðgang, það snýst líka bara viðhorf fólksins á gólfinu, eins og sagt. Viðhorf okkar allra.
Það í raun og veru þarf að koma fyrst. Það þarf að vera á hreinu að það sé til staðar og það sé svona stefnan, það sé hin svokallaða almenna skynsemi. Og síðan geta allar hinar lausnir kerfislegar sem við getum staðið hér á Alþingi virkilega gert eitthvað mikið gagn, sem ég reyndar vona og tel að við munum gera. Tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég tek undir menntun mannréttindi. Það er stefna okkar í Viðreisn að börn ekki með íslensku að móðurmáli fái þann stuðning sem þarf til að jafna forsendur til náms í íslenskum skólum. Það er stefna Viðreisnar að við viljum sérstaklega að það verði stutt við aðlögun innflytjendabarna á neðri skólastigum ekki síst. Það hefur áhrif síðan á framvinduna síðan meir innan skólakerfisins. Við viljum í Viðreisn, við viljum frelsa svolítið námsefnisgerðina, gera hana bæði samkeppnishæfari en að ráðherra taki svolítið til sín og forgangsraði meðal annars í þágu barna innflytjenda. Og við viljum líka í Viðreisn að það verði gerð sérstök aðgerðaráætlun fyrir þá einstaklinga sem hafa annað tungumáli en íslensku að móðurmáli. Og við í Viðreisn leggjum líka sérstaklega áherslu á aðbúnað kennara og það þýðir líka menntun kennara. Ég vil sérstaklega fagna áherslu menntamálaráðherra hvað það varðar og að taka kennaramenntunina sem ég stil heils hugar að sé 5 ár, en það hefur vantað og skort á ákveðna sérhæfingu og ekki síst áherslu á starfsnám. Og ég held að þarna séu sóknarfæri meðal annars til þess að einbeita sér að því að byggja undir sérhæfingu fyrir börn innflytjenda. Það vantar fleiri sérfræðinga sem eru útskrifaðir á meistarastigi sem er sérstaklega menntaðir til þess að aðstoða og hjálpa við að kenna íslensku til þeirra sem hafa annað tungumál heldur en íslensku. Og það þarf líka að tala um tækni, að nýta tæknina með því að opna kerfið. Þetta er heldur ekki hægt að gera þetta allt á forsendum hins opinbera. Við verðum að nota enn og aftur bæði einkaaðila sem opinbera aðila til þess að styðja við börnin. Af því alveg eins og með sjúklingana í heilbrigðiskerfinu þá er það nemendurnir sem skipta meginmáli í menntakerfinu og þá þurfa allar hendur að vera dregnar upp á dekk. Og það þýðir meðal annars að leita til sérfræðinga utan við kerfið og við þurfum að ryðja líka, ekki síst til þess að ýta við stoðþjónustuna, og við þurfum að ryðja í burtu öllum hindrunum á vinnumarkaði sem eiginlega komi í veg fyrir það að við nýtum stoðþjónustu meðal annars pólskra sálfræðinga og pólskra talmeinafræðinga. Og ég vil hvetja hæstv. Ráðherra að skoða það sérstaklega hvaða hindranir það eru sem að við stöndum frammi fyrir til þess að beita raunhæfri stoðþjónustu fyrir börn innflytjenda. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég vil bara ítreka þakkir mínar fyrir þessa þörfu umræðu og eftir að hafa fengið nú svona vita vel stefnu Viðreisnar í málaflokknum, þá langar mig að benda á það að það gleður mig einstaklega mikið að finna það að hér er í rauninni þverpólitísk stefna. Við erum sammála það að það þarf að taka utan um málaflokkinn, við erum sammála það að það þarf að hrinda úr vegi hindrunum og ég tel að við hljótum að geta líka verið sammála það að við verðum að gera stór átak í því að virða mannréttindi, virða nám sem að einstaklingar hafa fengið í öðrum löndum. Við erum bara akkúrat ekkert spes að þessu leyti til, Íslendingar hér heima. Ég veit ekki betur en við förum sjálf til að sækja okkur aukna menntun og sérfræðimenntun til annarra landa, þannig að auðvitað eigum við skilyrðislaust að sýna því fólki tilhlýðilega virðingu sem vill koma og leggja sitt af mörkum inn í okkar samfélag og hefur lagt sig fram það að eyða jafn mörgum árum ævi sinnar í það að afla sér menntunar og reyna að fóta sig til framtíðar í lífinu. Við eigum ekki að bjóða þessum einstaklingum upp á það að vera hér í láglaunastörfum af því að við í rauninni erum að sýna þeim fordóma sem við ættum að skammast okkar fyrir. Þá tekur til máls að nýju hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, sem jafnframt er málshefjandi. Já, frú forseti, ég þakka öllum þeim sem tekið hafa þátt í þessari umræðu. Mér hefur þótt hún afar áhugaverð og margt gott sem hér er komið í nesti, held ég, fyrir hæstv. Ráðherra. Ég tek undir að það er mikilvægt að kortleggja stöðuna hjá börnum með annað móðurmál en íslensku og móta heildarstefnu þannig að hægt sé að bregðast við með sambærilegum hætti allt land.
Ég er ánægð að heyra að frá og með næsta hausti verði boðið upp á kennslu í íslensku sem öðru tungumáli sem kjörsviði á meistarastigi í grunnskólakennaranámi og þá bæði fyrir starfandi og verðandi kennara. Ég tel að það sé mikilvægt. Af því að það er mikilvægt að kennarar, sama hvað þeirra starfsstöð hafi aðgengi líka að samræmdum leiðavísi stuðning við móðurmál og ekki síður leiðir til að auka stuðning við nemendur af erlendum uppruna. Af því við vitum auðvitað, eins og hér hefur komið fram, að læsi undirstaða farsællar skólagöngu. Og það er líka óumdeilt að færni í móðurmáli styrkir nemendur í námi svo því sé haldið til haga. Ég tek undir að kortlagning og eftirfylgni er mikilvæg þegar kemur að því hvernig best að mæta nemendum og styðja. Eins og hér hefur komið fram er mikilvægt að nemendur með annað móðurmál en íslensku fái markvissa kennslu í íslensku og njóti viðeigandi þjónustu og stuðnings á öllum skólastigum. Til að svo verði er nauðsynlegt að bæta læsi, bjóða tækifæri til að rækta og viðhalda eigin móðurmáli og bæta þjónustu við nemendur og fjölskyldur þeirra. Og ég tek undir að það er ekki síður mikilvægt að styðja við foreldra í íslenskukennslu sem aftur endurspeglast þá í bættri færni nemenda. Of oft hefur maður séð og heyrt að nemendur eru jafnvel að túlka fyrir foreldra sína í foreldraviðtölum sem eru auðvitað algjörlega óásættanlegt. Staða foreldra hefur líka áhrif á börn og unglinga þegar kemur að atvinnu og samfélagsþátttöku almennt. Af því að hér hefur verið talað öll skólastigin, þá veit ég ekki alveg hvernig þetta en mér finnst til dæmis allir framhaldsskólar ættu að setja sér móttökuáætlanir fyrir nemendur með annað móðurmál en íslensku til þess að mæta þessum hópi enn betur en verið hefur og kannski ættu auðvitað öll skólastig að gera svo. Við þurfum líka að bæta tölfræðigreiningar á svo mörgum sviðum og þessi hópur sem við höfum rætt hér afar mikilvægur. Það er þó ljóst að árgangsbrotthvarf innflytjenda hærra en annarra nemenda og við því þurfum við að bregðast. En ég minni aftur á og tek undir það sem hér hefur verið sagt að við þurfum að styðja þá innflytjendur sem eru með menntun úr heimalandinu eða annars staðar frá og ekki að fullu viðurkennt hér þannig að geti nýtt og samfélagið notið þeirra starfskrafta miðað við menntun og færni. Og að lokum tekur til máls hæstv. Menntamálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti. Ég fagna verulega þeirri umræðu sem hefur átt sér stað hér núna í þingsal vegna þess að þetta mál skiptir okkur öll miklu máli og ég líti á þetta sem að allir sem koma hingað að það eigi allir að njóta sömu tækifæra. Og við höfum verið þeirra gæfa aðnjótandi að margir hafa flutt hérna til landsins og lagt hönd á plóg. Og mér finnst ekki sú þjónusta sem við höfum verið að bjóða í íslensku menntakerfi samboðin okkur. Það er að segja, við getum ekki sætt okkur við það að brotthvarf á framhaldsskólastiginu sé margfalt meira hjá börnum annað móðurmál en íslensku. Við getum ekki sætt okkur við það að árangur þeirra í alþjóðlegum samanburðarprófum sé langtum lakari en barna með íslensku að móðurmáli. Og við getum ekki sætt okkur við það þegar þessi börn koma á leikskólastiginu að þau njóti ekki sömu tækifæra á grunnskólastiginu. Ég tek þetta mál mjög alvarlega og þess vegna erum við búin að setja saman mjög öflugan vinnuhóp undir forystu Jóhönnu Einarsdóttur, prófessors, og ég segi það verður að vera algjört markmið hjá okkur á næstu 3, 5 og 9 árum að staða þessara barna og staða þessa hóps að hún taki gjörbreytingum. Allt annað er óásættanlegt í íslensku samfélagi og það sem gleður mig það er að sjá allan þingheim taka höndum saman og segja við ætlum að gera betur, við ætlum að gera miklu betur. Þá er lokið sérstakri umræðu stöðu innflytjenda í menntakerfinu og við gerum stutt hlé á þingfundi. Við gerum hlé til klukkan 15 og þá hefjumst við handa við atkvæðagreiðslu. Þingfundi er frestað.
Fundi er framhaldið á Alþingi. Svo háttar til 13. dagskrármálið og of skammt liðið frá útbýtingu breytingatillagna á þingskjölum 1468 og 1469. Þar því að leita samþykkis fyrir því að taka breytingatillögurnar á dagskrá og fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigðin. Atkvæðagreiðslan er hafin. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Afbrigðin eru samþykkt með 53 samhljóða atkvæðum. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið 40 stunda vinnuvika, frumvarp 181. mál á þingskjali 184, nefndarálit á þingskjali 1428, framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, mér langaði bara til að koma upp og þakka nefndinni, velferðarnefnd, fyrir þá góðu niðurstöðu í þessu máli. Það var ákveðið að eftir gestakomur og annað að vísa þessu máli til félags- og barnamálaráðherra og vinna að því að stytta vinnuvikuna í ítarlegu samráði við alla aðila vinnumarkaðarins. Þannig að þetta var niðurstaðan og ég þakka þá vinnu sem átti sér stað í velferðarnefnd og hlakka bara til þess að fylgjast með þessari vinnu. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, já, við greiðum hér atkvæði því að vísa þessu máli sem hér hafði komið fram fyrir á þinginu til hæstv. ráðherra. Og því er hér í álitinu beint til ráðherrans að vinna markvisst að endurskoðun vinnumarkaðslöggjafarinnar með það að markmiði að auka möguleika fólks á því að koma á jafnvægi milli atvinnu- og fjölskyldulífs. Ég get heils hugar tekið undir það og stutt þetta en vildi láta þess getið, virðulegur forseti, í umræðu þetta ákveðna mál sem var í rauninni frumvarp til breytinga á lögum 40 stundu vinnuviku, tók ég mig til máls og ég taldi þau lög í raun og veru úrelt. Ég aðhyllist það ekki að við þurfum hér að vera með lög hvorki 40 stunda vinnuviku né 35 stunda vinnuviku eins og tilgreint var í því frumvarpi, en mér finnst þá eðlilegra að hæstv. ráðherra fái svigrúm til að vinna með samtökum aðila vinnumarkaðarins að því að huga því hvernig við getum samfélag hugað að sveigjanleika á vinnutíma og styttingu vinnuvikunar. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég fagna því hvert þetta mál er komið. Langar bara svona að nefna það hérna, fyrst að maður hefur nokkrar sekúndur til að tjá sig um málið, að mér þess virði að íhuga aðeins að 8 stunda vinnudagur var ekki fundin út með því að fólk hefði reiknað niður hvað væri best fyrir skilvirkni og framleiðni. Þetta er bara 24 deilt með 3. Þetta er bara 24 klukkustunda sólarhringur, fólk vildi sofa í 8 tíma, gera eitthvað einkalífinu í 8 tíma og vinna í 8 tíma. Flóknar er það ekki. Og síðan þetta var, þá höfum við farið í gegnum umsvifamenstu tækniframfarir sem mannkynið hefur nokkuð tímann upplifað. Maður hefði haldið að það væri hægt að slappa aðeins af á þess að það myndi taka eitthvað sérstaklega mikið af framleiðni og velmegun samfélagsins. Ég legg bara til að það sé frekar augljóst. Og þess vegna finnst mér, þótt mér finnst þetta að vera mjög jákvætt skref, þá finnst mér að við mættum alveg almennt velta því fyrir okkur hvort við þurfum endilega að hafa alla framleiðni heimsins frekar en kannski bara aðeins meiri tíma til að lifa lífinu. Í nefndaráliti á þingskjali 1428 er tillaga frá velferðarnefnd að vísa málinu til ríkisstjórnarinnar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu er lokið. Tillagan er samþykkt með 52 atkvæðum, 2 greiða ekki atkvæði og málinu þar með vísað til ríkisstjórnarinnar. Tekið fyrir 4. dagskrármálið lax- og silungsveiði stjórnarfrumvarp 645. mál á þingskjali 1051, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið og verður nú gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 54 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir 5. dagskrármálið tekjuskattur stjórnarfrumvarp 635. mál á þingskjali 1437, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið og verður gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan.
Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 54 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið milligjöld fyrir kortatengdar greiðslur. Stjórnarfrumvarp 636. mál á þingskjali 1438, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður gengið til atkvæða. Greiddur atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 54 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir 7. dagskrármálið bindandi álit í skattamálum. Stjórnarfrumvarp 638. mál á þingskjali 1044, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Greidd eru atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 38 atkvæðum gegn 10, 6 greiða ekki atkvæði og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir 8. dagskrármálið aukatekjur ríkissjóðs. Stjórnarfrumvarp 633. mál á þingskjali 1439, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður gengið til atkvæða. Greiddur atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 54 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið vátryggingastarfsemi og vátryggingasamstæður. Stjórnarfrumvarp 632. mál á þingskjali 1440, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður gengið til atkvæða. Greiddur atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 54 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir 10. dagskrármálið vátryggingastarfsemi frumvarp 824. mál á þingskjali 1300, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 55 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 11. dagskrármálið virðisaukaskattur frumvarp 871. mál á þingskjali 1405, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður gengið til atkvæða. Greidd er atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 55 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 12. dagskrármálið ófrjósemisaðgerðir. Stjórnarfrumvarp 435. mál á þingskjali 1430, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður gengið til atkvæða. Greidd er atkvæði um frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 53 atkvæðum, 2 greiða ekki atkvæði og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Forseti hyggst taka næst fyrir 14. dagskrármálið en ef hv. þingmaður óskar eftir sem áður að ræða fundarstjórn þá fær hann orðið. Forseti víkur örlítið frá réttri röð í dagskrá og tekur næst fyrir 14. dagskrármálið. Það er mótun stefnu bráðaþjónustu utan spítala. Þingsályktunartillaga 687. mál á þingskjali 1106, síðari umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið og verður nú gengið til atkvæða. Greidd er atkvæði um tillöguna í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan í heild er samþykkt með 55 samhljóða atkvæðum og verður send hæstv. Ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Þá er röðin komin að 13. dagskrármálinu og þá hyggst hv. þingmaður Óli Björn Kárason ræða fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég tek nú ekki oft til máls hér undir liðnum fundarstjórn forseta en ég tel mig knúinn til þess að gera það. Vonir mínar það að velferðarnefnd færi aðeins betur yfir málið og reyndi kannski að ná einhverju víðtækari sátt þetta viðkvæma mál sem við erum að fjalla hér í dag, urðu því miður að engu. Nú liggja fyrir hins vegar minnst okkur 2 breytingartillögur hér við 3. umræðu
sem eru í mínum huga báðar skrefi rétta átt. Auk þess einhverja tæknilega breytingartillögur frá formanni velferðarnefndar sem ég á nú eftir að ná og að fara í gegnum. Í ljósi þessa þá finnst mér rétt, og ég bara vinsamlegast fer fram á það við hæstv. Forseta, að hann íhugi það að fresta umræðu þetta mál í dag, þannig að ég er að fara fram á það að umræðunni verði frestað sinn. Það mun ekki himinn og jörð farast þó að nokkrir dagar líði þangað til að við göngum endanlega frá málinu, og það gefur þó minnst einhverjum þeim þingmönnum sem kunna að þurfa að hugsa sig hvort hyggist styðja þær breytingartillögur eða aðra hvora þeirra breytingartillagna sem hér liggja fyrir. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, mér finnst mikilvægt að koma fram. Ég heyrði það í ræðu hv. þingmanns hér í annarri umræðu að það var beðið að skoða vikufjöldann og þessi umræða yrði tekin í velferðarnefnd á milli 2. og 3. En mér finnst mikilvægt að upplýsa hv. þingmann það að það hafi verið 9 fundir í nefndinni í velferðarnefnd þungunarrof. 22 manns kom á fund nefndarinnar frá 13 aðilum. Eitt mest umrædda málið inn í nefndinni á þessum 9 fundum var vikufjöldinn. Þetta var rætt fram og tilbaka. Það ekkert eftir að ræða. Þetta var niðurstaða meirihluta nefndarinnar. Þeir aðilar sem voru ósammála þessari niðurstöðu komu með sín sérálit eins og rétt og tjáðu sína skoðun og sína niðurstöður í annarri umræðu. Þetta bara niðurstaðan, og það að hv. þingmaður sé ósáttur við þessa niðurstöðu þýðir ekki að við þurfum að draga á langinn umræðu og atkvæðagreiðslu þetta mál. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég tek undir með hv. þingmanni Óla Bjarna Harðarsyni. Það þarf að ræða þetta mál betur. Það beðið það að fá lækna til umræðu áframhaldandi umræðu í velferðarnefnd sem var neitað. Það var beðið að fá landlæknir aftur sem var neitað að meirihluta. Það þarf að ræða þetta betur og það á að ræða þetta betur vegna þetta þannig mál, og nú komin breytingartillögur sem þarf líka að ræða. Og ég skil ekki þennan ofboðslega hraða sem þarf að keyra þetta í gegn vegna þess að það ekki eins og við séum að hætta í þingstörfum á morgun. Máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, hér vissulega að ræða mál sem mörgum erfitt. Það breytir því ekki að það staðreynd máls að þetta mál hefur hlotið mjög góða umfjöllun. Ég sit sem áheyrnarfulltrúi í velferðarnefnd. Þar eiga allir flokkar sinn fulltrúa. Þetta mál hefur verið rætt ítarlega eins og hv. formaður nefndarinnar hefur komið inn á. Það var kallað til aukafundar að beiðni þingmanns hér á milli 2. og 3. umræðu. Þar var farið yfir þær spurningar sem lagðar voru fram. Það var farið yfir beiðni gestakomur. Það var álit meirihlutans að þessum spurningum hefði verið svarað, þessi gestir höfðu mætt. Það ekkert við störf nefndarinnar eða formanns nefndarinnar að athuga, og ég vil nota tækifærið hér og þakka henni fyrir vel unnin störf sem og nefndinni allri. Og ég veit að þetta erfitt mál. Það verður þá útkláð með þeim hætti sem gera það með atkvæðagreiðslu hér í þingsal. Störfum nefndarinnar lokið með sóma. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, og ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, þetta mál var lagt fram af hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandísi Svavarsdóttur þann 23. nóvember í fyrra. Málið var rætt hér í þingsal í 1. umræðu 11. desember í fyrra og það var rætt ítarlega í þingsal þá. Umfjöllun í nefndinni hófst 12. desember og hófst fyrir alvöru í byrjun janúar. Þingmennirnir hér sem að lýsa sínum áhyggjum, sem að tala að þeir þurfi meiri tíma, að þeir hafi ekki fengið að ræða þetta mál í nefndinni, að það hafi ekki fengið nógu mikla umræðu, eru að hunsa hversu langan tíma þetta hefur verið í nefndinni, hversu ítarlega umfjöllun það hefur fengið á 9 fundum velferðarnefndar, og
hversu langur aðdragandinn að þessari löggjöf yfir höfuð hefur verið. Við skulum ekki gleyma því að það var 3 hæstv. Heilbrigðisráðherrar komið að vinnu við þessa löggjöf. Það var skipaður starfshópur, sá skilaði sinni vinnu. Út frá því var þetta frumvarp unnið. Þetta frumvarp hefur farið alla leiðina í gegnum þingið. Þetta niðurstaða sérfræðinga. Það sem að hv. flutningsmenn breytingartillögunnar hérna að leggja til beggja að þrengja núgildandi rétt kvenna til þungunarrofs sem frá árinu 1975. Förum ekki alla leiðina þangað aftur. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir, og ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, þetta mál að koma hingað inn í 3. umræðu eftir ítarlega umfjöllun í velferðarnefnd, hvar sitja 2 hv. þingmenn Sjálfstæðisflokksins, flokks þess sem óskar nú eftir að máli verði frestað, og ég verð að lýsa undrun minni yfir því vantrausti sem að þessir þingmenn fá frá þingmanni Sjálfstæðisflokksins, hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni, af því að minnsta kosti höfum við það þannig í Samfylkingunni að við upplýsum hvert annað það starf sem á sér stað í nefndum. Málið var afgreitt út úr nefnd eftir ítarlega vinnu, kom hingað inn í 2. umræðu, mælendaskrá tæmdist, það tóku allir til máls sem vildu, málið fór aftur inn í nefnd milli 2. og 3. umræðu og var unnið þar og klárað og rætt, og ég skil ekki alveg á hvaða stað við erum núna. Við vorum að greiða atkvæði hér afbrigði að fá að taka málið á dagskrá og það hreyfði engin mótmælum þar. Af hverju greiddu allir atkvæði með því? Ég átta mig ekki alveg á af hverju við ættum að fara að tefja þá þessa umræðu núna. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé, og ræðir fundarstjórn forseta. Forseti, ég get ekki tekið undir það þegar hér sagt að það sé verið að reyna að keyra þetta mál á einhvern hátt í gegn. Skulum ekki gleyma því, eins og hér hefur komið fram, að breytingar urðu síðast 1975, þannig að margir eru orðnir langeygir eftir þessu. Þetta mál búið að eiga hér ansi langan aðdraganda. Þetta fór í gegnum ríkisstjórn, í gegnum stjórnarflokka, var mælt fyrir í nóvember, búin að eiga sína umfjöllun í nefnd og taka inn á milli umræðuna í nefnd eins og óskað hefur eftir. Stundum það einfaldlega þannig að þó að maður sé ekki endilega sáttur við niðurstöðu meirihlutans, þá verður maður bara að greiða atkvæði þá öðruvísi en aðrir í meirihlutanum munu gera í þingsalar sem meirihluti þingmanna. Það ekki, við verðum stundum bara að horfast í augu við það, að þó okkur finnist eitthvað erfitt, þá sé komið að þeim punkti að þingmenn segi og tjái afstöðu sína við atkvæðagreiðslu. Og ég mun styðja hæstv. Heilbrigðisráðherra í þessu góða og þarfa máli. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, og ræðir fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, ég kem hér upp til að taka undir orð hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar og vísa þeirri beiðni til forseta að taka það til alvarlegra skoðunar að fresta umræðum þetta mál þó ekki séu nema nokkra daga. Maður veltir fyrir sig hvað liggur svona mikið á. Þetta mál ekkert að hlaupa frá okkur þó að það verði teknir einhverjir dagar til eða frá til þess að leyfa þeim sem að svona kannski erfiðast eiga með þessa miklu breytingu sem virðist verða hér á lögum sem snúa að fóstureyðingum eða þungunarrofi, hvort hugtakið sem menn nota. Og það nú þannig að Siðfræðistofnun Háskóla Íslands hefur ráðlagt okkur að flýta okkur hægt í þessu máli, og í því samhengi vil ég bara ítreka og taka undir beiðni hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar að við gerum einmitt það og frestum umræðu hér nokkra daga. Máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson, og ræðir fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, mér finnst ómaklegt að segja að þetta mál sé unnið í flýti. Ég held ég hafi verið vitni að fáum málum sem hafa verið unnin af jafnmikilli alúð og natni og þetta mál innan velferðarnefndar undir handleiðslu Halldóru Mogensen,
hv. þingmanns. Það lýsir kannski einhverjum samskiptaörðugleikum í sumum þingflokkum að þau boð hafi ekki borist innan úr nefndinni til þeirra sem tjá sig hér, en þegar fulltrúar í nefndinni taka þátt í þessu þá er það óheiðarlegt. Við tókum málið til nefndar milli 2. og 3. umræðu að beiðni þessara þingmanna sem að þó höfðu 29. apríl samþykkt að málið verið fullrannsakað og tækt til afgreiðslu úr nefndinni. Við tókum það inn milli umræðna og spurðum einfaldlega: hvað hefur breyst frá því að þið samþykktuð að málið væri tekið úr nefnd? Ástæðan fyrir að við tókum ekki gesti í framhaldinu var að það kom engin svör. Vegna þess að málið er jafn vel unnið í dag og það var 29. apríl þegar fulltrúar Miðflokks og Flokks fólksins og Sjálfstæðisflokks og okkar allra samþykktu að taka það út úr velferðarnefnd. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og ræðir fundarstjórn forseta seinna sinni. Virðulegur forseti, við 2. umræðu komu fram fullyrðingar hér í sal sem ég vildi fá svar við. Fullyrðingar það að landlæknisembættið fullyrti það að ekkert barn lifði eftir 22. viku. Það voru svona fullyrðingar sem ég vildi fá að ræða betur. Og að segja það sé ómálefnalegt að ég biðji það. Ég tel að lýðræði sé þannig að fyrst það var vísað eftir 2. umræðu í nefndina og til umræðu þar, þá fór ég bara fram á þetta. En mér var neitað þetta. Og segja svo að ég hef verið með ómálefnalega ástæður og vegna þess að ég bara taldi lýðræði að vera þannig, og kannski það mín mistök hér að þekkja það ekki til að þegar máli fer í 3. umræðu í nefnd eftir 2. umræðu, og þá megi bara ekkert gera neitt. Kannski það lýðræðið, en ég bað bara einfaldlega þetta að það yrði kallað til landlæknir og við myndum ræða mála aðeins betur. Og það einhver dauðasynd? Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson og ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég tel að málið hafi verið afar vel rætt í hv. velferðarnefnd og haldið á málinu af stakri prýði af framsögumanni þess, hv. formanni nefndarinnar. Við erum í þessu máli að ræða grundvallarréttindi íslenskra kvenna. Og það að halda því fram að það megi draga þá umræðu bara eins og mann langar til svona að því að menn eru með einhver, við skulum segja, með aðra tilfinningar til málsins heldur en aðrir. Mér finnst það ekki vera nein rök í málunum. Nefndin ræddi ítarlega hvort að við ættum að fara í 18 vikur eða 22 undanþágur. Það var hins vegar algjörlega ljóst eftir því sem lengra leið á umræðu nefndarinnar að það var engin flötur á því að fara með einhverja aðra tímasetningu heldur en 22 öðruvísi en að skerða verulega sjálfsákvörðunarrétt kvenna. Skerðan verulega, og það var ekki grundvöllur fyrir því að taka mál út á þeim forsendum úr nefndinni og þetta breyttist ekkert við þann fund sem við héldum eftir 2. umræðu. Það voru ekki teknir inn gestir eða fengnir frekar umræðu vegna þess að það var ekki stuðningur við það í nefndinni. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir og ræðir fundarstjórn forseta. Já, virðulegi forseti. Hér hefur verið tæpt á því að við höfum ekki rætt málið nægilega vel inn í velferðarnefnd. Það hefur verið rætt mjög vel, mjög ítarlega þar og við höfum fengið til okkar gesti, meðal annars prófessor í ljósmæðrafræði, 2 fæðinga- og kvensjúkdómalækna, við fengum landlækni, við fengum frá Siðferðisstofnun Háskóla Íslands, Mannréttindaskrifstofu, Félag áhugafólks um Downs-heilkenni, Femínistafélagið, frá Kvenréttindafélagi Íslands, við fengum frá Landssamtökum Þroskahjálpar og allt þetta, allir þessi hópur fór vel yfir málið. Mér þykir bara leitt ef hv. þingmaður Óli Björn Kárason treysti sér ekki til að taka afstöðu. Þetta fór inn í nefnd 11. desember. Þeir sem hafa haft áhuga að fylgjast með málinu hafa alveg getað kynnt sér það í gegnum nefndarmenn í þeim þingflokkum sem við tilheyrum. Takk. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason í síðara sinn. Herra forseti, það nú hægt að saka mig ýmislegt, en ég verð seint sakaður það að þora ekki að taka afstöðu til mála. Seint sakaður það. Ég flutti hér ræðu við 2. umræðu þessa máls, þar sem ég lýsti yfir eindregnum stuðningi við allar greinar frumvarpsins.
nema 4. Og ég sat hjá í atkvæðagreiðslu 4. greinina í þeirri von, í því trausti að það væri hægt að ná einhvers konar sátt í málinu. Nú liggur fyrir að 2 þingmenn hafa lagt hér fram sitt hvora breytingartillöguna til að gera tilraun að ná slíkri sátt sem náðist ekki greinilega í velferðarnefnd. Og á grundvelli þess, hæstv. forseti, hef ég óskað eftir því að umræðunni verði frestað um nokkra daga. Það nú ekki annað sem að beðið er Og það mun ekki himinn og jörð farast þó að frumvarpi hér verði afgreitt í komandi viku vegna þess að það mun gerast. Það mun gerast. En þetta bara fróm ósk, herra forseti, og menn þurfa ekkert að gera minna úr þeirri ósk heldur en öðrum óskum sem hér eru bornar fram í ræðustól. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, og ræðir fundarstjórn forseta. Já, virðulegi forseti, í gegnum tíðina þá hefur það verið þannig að konur hafa beðið eftir réttindum sínum á svo ótal mörgum sviðum og þeim hefur verið skömmtuð réttindi hægt og sígandi af körlum. Það sama er að eiga sér stað hér í þessari umræðu í dag. Sjálfsákvörðunarréttur kvenna sem að beðið hefur eftir í 4 áratugi, það á að skammta hann í svona hæfilegu magni, sumt en annað ekki. Virðulegi forseti, það er algjörlega óboðlegt á 21. öldinni að við látum bjóða okkur þetta konur. Það er bara ekki hægt. Það er breytingartillögur sem að hér liggja fyrir, þær voru ræddar hér í 2. umræðu, 18 vikur eða 20 vikur. Þetta er allt saman útrætt. Það breytist ekkert og við frestum umræðunni, ekki neitt. Það er bara fásinna að halda það að hér breytist eitthvað í umræðunni. Þetta er búið að fá umræðunni í velferðarnefnd. Tæknilegu breytingarnar sem að hér liggja fyrir þær komu fram í gær og það var hægt að kynna sér þær. Þannig að það er enginn að flýta hér einu en einu. 40 ár er ansi langur tími. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég kem hér til að taka undir orð hv. þingmanns Halldóru Mogensen, formanns velferðarnefndar. Það að málið sé fullrætt og við í Samfylkingunni höfum fylgst með umræðunni í gegnum okkar fulltrúa, hv. þingmann Guðjón Brjánsson, og við höfum rætt 4. greinina aftur á bak og áfram og fengið til okkur gesti inn í þingflokkinn til að fara yfir málið. Málið er fullrætt og ég vil taka líka undir með hv. þingkonu sem talaði hér síðast að við höfum beðið nógu lengi eftir réttlætinu. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland, og ræðir fundarstjórn forseta. Já, virðulegi forseti, við konur höfum beðið nógu lengi eftir réttlæti. Réttlætinu að fá að ráða því hvort 22 vikna gamalt barn ófullburða í móðurkviði verður lífs eða liðið. Er það eitthvað til að státa af? Ég vil bara benda á það, hér er talað alúð og natni. Hér er jafnvel gengið svo langt að háttvirtir þingmenn hafa hrópað húrra fyrir því að þetta skuli ná fram að ganga. Og ég ætla að taka undir með þeim sem hér hafa sagt áður. Það mun engu máli skipta hversu lengi við velkjumst með þetta í kerfinu. Það er markmiðið að þetta verði gert og það hefur þessi salur sannarlega sýnt með frábærum húrrarópum og gleðihljóðum þegar við ætlum að taka hér ákvörðun það að 22 vikna gamalt ófullburða barn verði drepið í móðurkviði og ég mun alltaf segja nei. Forseti biður hv. þingmenn að gæta orða sinna og hafa ró í salnum og mun ekki líða orðbragð eða framgöngu af þessu tagi. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson, og ræðir fundarstjórn forseta í síðara sinn. Virðulegur forseti, ég áttaði mig á því þegar ég hlustaði á hv. þingmann Ólaf Björn Kárason að við skiljum orðið sátt greinilega á ólíkan hátt. Viknafjöldinn var ræddur ítrekað í velferðarnefnd. Það var tekin fagleg afstaða, málefnaleg afstaða byggð á þekkingu og yfirlegu. Niðurstaðan var sú að það var ekki hægt að hrófla við 22 vikum án þess að opna fyrir alls konar önnur vandamál.
22 vikur er sú niðurstaða sem kom út úr faglegu starfi nefndarinnar. Við vorum öll sammála að þetta starf hefði verið faglegt og vel unnið vegna sem við sýndum með því að greiða öll atkvæði með því að afgreiða málið út, þó við værum síðan ósammála niðurstöðunni sum vilja ekki 22 vikur. Það er gott og vel. En það er ekki sátt að taka mál án þess að hafi komið nýjar upplýsingar fram inn til nefndar og fara að prútta vikufjöldan. Það er ekki sátt. Það er ómálefnileg hrossakaup grundvallarréttindi. Og í því þurfum við ekkert að taka þátt. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, og ræðir fundarstjórn forseta. Hæstv. Forseti. Ég man nú satt að segja ekki eftir öðru þingmáli síðan að ég kom hingað til þings sem að mér finnst meira áríðandi að sátt náist almenn sátt heldur en þetta mál. Og ég hef ekki heyrt það á ræðum þingmanna, hvorki hér nú eða fyrr, að þeir vilji skerða sjálfsákvörðunarrétt kvenna í þessu máli. Alls ekki. Þeir hafa tekið það fram, margir hverjir, að það sé einmitt það sem þeir vilja. Þeir vilja að sjálfsákvörðunarréttur kvenna sé ótvíræður, en að menn hafa átt í erfiðleikum með viknafjöldan, og ég nenni nú ekki að fara út í einhverja svona bílasala frasa eins og prútt í því samhengi. En ég verð að taka undir með hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni það að forseti íhugi það verulega að fresta afgreiðslu málsins hríð meðan að fullreynt verður hvort ekki sé hægt að ná betri sátt heldur en greinilega er hér uppi nú. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson, í síðara sinn. Forseti, ég hef einsett mér frá upphafi við þetta mál að tala af yfirvegun og ég ætla að halda því áfram þrátt fyrir þennan fáheyrða subbuskap sem hv. þingmaður Inga Sæland lét sér sæma að demba yfir mig og ýmsa aðra þingmenn hér fyrir stuttu síðan. Varðandi þetta álitamál vikurnar, þá hef ég þetta að segja og ég hef sagt það áður. Þessi ákvörðun er tekin hvort þið er. Hún hefur verið tekin til þessa. Þessar aðgerðir fara fram. Þær hafa farið fram. Það hefur bara ekki verið hver kona sem hefur ráðið för hverju sinni og það er það sem við erum að breyta hér. Það hefur ítrekað komið fram af hálfu þeirra sem telja þessa breytingu ónauðsynlega að engri konu hafi verið hafnað. Það eru rökin fyrir því að það er hægt og þarft að breyta þessu. Konur standa undir ábyrgð, konur bera ábyrgð á sjálfu sér almennt. Þessu líka, þær geta það og þær eiga að fá að gera það og við eigum að breyta þessu. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir, og ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég vil óska eftir því að þessi ósk hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar að fresta afgreiðslu málsins að henni verði hafnað hér af þinginu og af forseta, enda hafa nefndarmenn í velferðarnefnd fundið fyrir því góð og haldbær rök og hafa bent á alla þá umræðu sem farið hefur fram inni í nefndinni. Ég vil líka óska eftir því að við ræðum af þetta mál þungunarrof af virðingu og með hófstilltum hætti og af virðingu fyrir öllum þeim konum sem hafa þurft að taka ákvörðun þungunarrof. Og ég vil hvetja eins og hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson gerði líka sömuleiðis það að kjörnir fulltrúar hér í þessum þingsal tali þetta mál af virðingu vegna þess að konur eiga það skilið, þó ekki væri meira. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson, og ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, eins og hér hefur komið fram hjá fleirum með einu, þá er málið fullrætt inn í velferðarnefnd og þeir flokkar sem hafa viljað hafa getað fjallað það inn í sínum þingflokkum þar og auki og það hefur þingflokkur Samfylkingarinnar gert og rætt málið í hörgul. Hér er talað mikilvægi þess að fresta málum til að ná í sátt. Ná sátt hvað? Að þrengja jafnvel réttindi kvenna frá því sem nú er. Er það öll sáttin sem á að bjóða upp á? Nei, herra forseti, við þurfum ekki á því að halda.
Ég var líka hér vitni af ekkert kannski, örugglega sorglegustu ummælum sem ég hef heyrt úr þessum ræðustól frá því að ég tók þátt hér á Alþingi og mér finnst þær auðvitað sérstaklega sorglegar fyrir allar þær fjölmörgu konur sem hafa þurft og ákveðið að fara í þungunarrof. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, síðara sinni. Herra forseti, hér er talað sátt, að sátt náist þetta mál. Ég vil halda því til haga að það mun ekki nást sátt við þá hv. þingmenn sem álíta þungunarrof vera morð. Það mun ekki nást sátt við þá hv. þingmenn sem vilja að karlmenn hafi aðkomu að ákvörðun konu frjósemi sína. Það mun ekki nást sátt við það. Það mun heldur ekki nást sátt við þá hv. þingmenn sem að halda að samróma niðurstaða sérfræðinga vikufjölda og nauðsynlega og lífsnauðsynlega þjónustu sé eitthvað matsatriði tilfinninga hv. þingmanna sem enga reynslu hafa af óvelkominni þungun í eigin líkama. Það er ekki ykkar veðurfræðingur hér sem ræður hvað þetta varðar. Þetta er einróma mat sérfræðinga og það mun ekkert nást sátt þetta. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland, og ræðir fundarstjórn forseta síðara sinni. Já, virðulegi forseti. Fáheyrður subbuskapur. Það er það sem talað er þegar ég er að tala hvernig farið er með ófullburða börn í móðurkviði. Hér er enginn, ekki einn einasti sem kemur fram og talar lífsrétt barnsins, hvenær hann kviknar eða hvort það yfir höfuð, og meira þess að hefur verið gengið það langt að hv. þingmaður hefur verið að tala hér það að sjálfsákvörðunarréttur kvenna það eigi kannski ekki einu sinni að miða við neitt sérstakan vikufjölda. Ég segi, ég ætla að taka undir það sem hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir sagði hér, aldrei nokkuð tíma mun nást sátt það hvernig í raun og veru á að leggja þessa gríðarlegu ábyrgð á konuna og helst að hún standi í því ein, af því að sjálfsákvörðunarréttur hennar er svona gríðarlega sterkur. Hún á sjálf ein og sér að fá að ráða því og sjá til þess fram að 23. viku meðgöngu hvort að barnið sem hún gengur með verður líflátið eða ekki. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, ég er nú eiginlega bara döpur yfir því að heyra hvernig umræðan er að þróast og við séum komin það langt aftur varðandi baráttu kvenna, kvenréttindamál, að við séum að tala þegar þungunarrof verður að þá sé verið að tala að lífláta börn. Ég bara trúi ekki að við séum stödd þar. Við séum ekki komin á annan stað. Og ég veit að meirihluti þingheims er komin á annan stað. Og í þessu frumvarpi þá standa mestu deilurnar hvort að það eigi að vera 22 vikur sem eru í raun í framkvæmd í dag, en það eru sérfræðingar sem taka lokaákvörðun í þeim efnum. Nú er það sjálfsákvörðunarréttur kvenna á þeim stað. En auðvitað fá þær konur sem ganga þau þungu skref að gangi í gegnum þungunarrof, því það er ekki auðvelt neinni konu, alla þá aðstoð og hjálp í gegnum þann feril sem er þarna undir frá sérfræðingum og heilbrigðisstéttinni. Og það eru sérfræðingar í heilbrigðisstéttinni sem ráðleggja að þetta verði 22 vikur og við verðum sjálfsákvörðunarrétt kvenna. Við hljótum að geta stutt það. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir, síðara sinni. Fyrra sinni. Forseti biðst velvirðingar. Virðulegur forseti, ég verð að viðurkenna að það sló mig ekkert illa að hv. þingmaður Óli Björn Kárason bæði hér ákveðinn frest til að fara yfir málið. Og fyrir mig persónulega skiptir ekki öllu máli hvort við tökum 3. umræðu hér á mánudaginn í næstu viku og atkvæðagreiðslu þá. Sérstaklega ef það er þess valdandi að þeir sem eru mjög hikandi í þessu máli kynni sér betur niðurstöðu nefndarinnar, fari yfir kosti og galla þessa máls
og sættist á þau sjónarmið sem liggja fyrir í meirihlutaáliti velferðarnefndar. En virðulegur forseti, það hreinlega ekki hægt að sitja undir ummælum eins og fallið hafa hér í þessu ræðustól og við getum ekki boðið þjóðinni upp á svona samtal. Þetta ekki boðlegt hvernig fólk hefur talað hérna. Til máls tekur fundarstjórn forseta og það sannarlega síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég tek nú undir þessi síðustu orð að það eiginlega ekki þjóðinni eða hvorki okkur sem hér sitjum bjóðandi að láta eða þurfa að sitja undir þessu. Það bara mjög mikilvægt að þeir þingmenn sem eru að leggja hér til breytingar á vikufjölda, að leið eru þeir að segja við styðjum konur en við ætlum samt að þrengja núverandi réttindi þeirra. Við ætlum að þrengja núverandi réttindi þeirra. Ef að þingmennirnir og jafnvel sem sitja í velferðarnefnd eru ekki meðvitaðir það, þá eitthvað ekki alveg í lagi. Verð ég nú bara að segja. Það getur ekki verið markmiðið þegar við tölum sjálfsákvörðunarrétt kvenna og meinum eitthvað með því að þá ætlum við að þrengja núverandi réttindi. Það bara getur ekki verið þannig. Og 40 ár enn og aftur eru nægjanlega langur tími fyrir konur að bíða eftir því að geta tekið sjálfstæða ákvörðun eins erfið og hún að binda endi á þungun. Það gerir enginn að neinni léttúð og konur eru líka fullfærar að sækja sér þá aðstoð sem að þær telja sig þurfa á að halda þegar svona stendur á. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir, síðara sinni. Herra forseti, mér eiginlega ómótt af því að hlusta á hv. þingmann Ingu Sæland koma hér og ræða þetta mál eins og hún leyfir sér að gera. Ég var að vonast til þess að hún kom hérna öðru sinni og hún ætlaði að biðja þá sem að hlusta hér afsökunar á því hvernig hún tekur til máls, en hún gerði það ekki og ég vona að það gerist þá bara á síðari stigum. Vegna þess að svona gerir maður ekki. Þetta mikið hitamál en maður getur ekki leyft sér að tala með þeim hætti sem að hv. þingmaður hefur gert hérna í þessu máli. Þetta eru alvarleg mál. Þessar ákvarðanir eru aldrei teknar af léttúð. Þetta mál hefur verið hérna inni í þinginu og fengið faglega meðferð í langan tíma og allir þeir þingmenn sem sitja hér eiga vel að hafa geta kynnt sér þetta mál í hörgul. Ýmis álit og alls konar umræða sem hefur átt sér stað. En að nota þessi orð sem að hafa fallið hér, þetta algjör viðbjóður og ég bara vil biðja að við reynum að stilla okkur. Forseti hefur ekki heyrt í þessari umræðu neitt sem hefur sannfært hann að rétt sé að hverfa frá þeirri dagskrá sem kynnt var í gær og hyggst halda sig við hana. Forseti tekur hins vegar undir það sem að hv. þingmenn hafa sumir nefnt, að okkur ber að sýna tillitssemi og nærgætni bæði gagnvart umræðuefninu sjálfu og hvert öðru. Og forseti vonast til þess að umræðan geti nú hafist og fari fram á slíkum nótum sem sé Alþingi til sóma en ekki hins gagnstæða. Forseti vill hins vegar upplýsa að atkvæðagreiðslu þetta mál verður ekki fyrr en að sjálfsögðu aflokinni 3. umræðu og ekki fyrr en í næstu viku. Þannig að hún mun ekki fara fram í dag. Tekið fyrir 13. dagskrármálið þungunarrof stjórnarfrumvarp 393. mál á þingskjali 1431, breytingartillögur á þingskjali 1462, 1468 og 1469, 3. umræða. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, velferðarnefnd fjallaði ítarlega þessi nýju lög þungunarrof. Áður en tillaga var borin upp að afgreiða það til 2. umræðu. Meðal annars fékk nefndin á fund sinn fulltrúa Félags íslenskra fæðinga- og kvensjúkdómalækna, Félagsráðgjafafélags Íslands, Siðfræðistofnunar Háskóla Íslands sem og fulltrúa frá Öryrkjabandalagi Íslands, Þroskahjálp og Félagi áhugafólks Downs-heilkennið og fleiri.
Við umfjöllun nefndarinnar málið áður en það var afgreitt til 2. umræðu var tekið tillit til allra beiðni nefndarmanna gestakomur í málinu. Tillaga afgreiðslu málsins var samþykkt af öllum viðstöddum nefndarmönnum. Hafi allir nefndarmenn fylgt sannfæringu sinni við afgreiðslu málsins til 2. umræðu verður það ekki skilið öðruvísi en svo að nefndin hafi verið sammála því að athugun málsins væri fullnægjandi. Þeir nefndarmenn sem ekki voru sammála meirihluta nefndarinnar skiluðu sérálitum þar sem þeirra afstaða kom fram og ekki er farið að greina að einhverjum hafi ekki þótt málið nægilega rannsakað. Þegar málinu var vísað til nefndarinnar að lokinni 2. umræðu sendi hæstv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis sem á sæti í velferðarnefnd nefndinni lista með spurningum sem lúta að athugun nefndarinnar að málinu. Ekki annað að sjá en að nefndin hafi þegar kannað öll þessi atriði við upphaflega athugun sína á málinu og brugðist við mörgum þeirra með breytingartillögum. Ekki hefur verið vísað til neinna nýrra gagna sem gefa ástæðu til nánari athugun málsins. Nefndin hefur á fyrri stigum umfjöllunar sinnar fjallað ítarlega langtíma getnaðarvarnir og má gera ráð fyrir því að aukið aðgengi ungs fólks að getnaðarvörnum muni draga úr tíðni þungunarrofa. Hér erum við hins vegar að tala rétt konu yfir eigin líkama þegar hún hefur orðið þunguð. Þetta frumvarp hefur það að markmiði að tryggja sjálfsákvörðunarrétt konu yfir eigin líkama. Það hefur ítrekað verið nefnt í umræðum þetta mál að yfir 1000 þungunarrof séu framkvæmd á hverju ári hér á landi og það sé tala sem þurfi að lækka. En svarið ekki að takmarka aðgengi kvenna að nauðsynlegri heilbrigðisþjónustu á þeim grundvelli að við gerum ekki nógu vel í getnaðarvarnarmálum. Þau mál eru með öllu ótengd. Að færa vikufjöldann niður í 18 eða 20 vikur án þess að bæta inn undanþágum upp að 22. viku felur í sér takmörkun á núverandi rétt kvenna til að fá þungunarrof. Það gerir það. Það er ekki hægt að neita því. Þetta er staðreynd. Að bæta við þeim undanþágum sem í núgildandi lögum felur í sér brot á samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Það er gríðarlega mikilvægt að við eigum þetta samtal hér í þessum þingsal á réttum forsendum. Við hljótum að vera sammála að ekki sé rétt að lögfesta beina lagalega mismunun gegn fötluðum í ný lög. Fötlunarfordómar og mismunun gegn fötluðum er liðin tíð eða ætti að vera það. Þess vegna er mikilvægt að þeir þingmenn sem standa fyrir því að færa vikufjöldann í 18 eða 20 vikur taki það skýrt fram að þeirra afstaða sé sú að þeim þykir réttlætanlegt að takmarka núverandi rétt kvenna til að fara í þungunarrof. Að þeim þykir rétt að neyða konur til að ganga með og eignast börn eftir 18. eða 20. viku algjörlega óháð þeirra félagslegu aðstæðum eða þeim greiningum sem koma fram í 20 vikna sónar. Heiðarlegast væri ef þessi afstaða væri alveg skýr í orðræðum þingmanna. Vegna þess að færa vikufjöldinn í 20 vikur gefur konum ekki tíma til að bregðast við niðurstöðum 20 vikna sónar, ekki frekar en að færa það í 18 vikur. Forseti. Ég ætla að ræða hér aðeins þessar breytingartillögur sem að koma fram núna. En frumvarp þungunarrof var lagt fram samhliða frumvarpi til laga ófrjósemisaðgerðir, en í báðum málum eru lagðar til breytingar á lögum ráðgjöf varðandi kynlíf og barneignir og fóstureyðingar og ófrjósemisaðgerðir. Sem framsögumaður þessa máls legg ég nú fram breytingartillögu til þess að fella út ákvæði í fyrrgreindum lögum sem verða markleysa verði framangreind frumvörp bæði að lögum. Breytingin er tæknileg og eru lögð fram til að tryggja samræmi við frumvarp til laga ófrjósemisaðgerðir. Að lokum þá vona ég svo innilega að við getum átt þessar umræður á málefnalegum forsendum og þegar það er talað að færa vikufjöldann niður 18 og 20 vikur og því nú eru 2 breytingartillögur þess eðlis, að þá séum við að segja rétt og satt frá hvað varðar afleiðingar þess að samþykkja þannig breytingu. Að við séum að segja satt og rétt frá
að þetta mun hafa þau áhrif að takmarka núverandi rétt konu til þess að fara í þungunarrof. Því annað bara óheiðarlegt. Og við skuldum almenningi það í þessu mikilvæga máli að vera heiðarleg. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Páll Magnússon. Virðulegi forseti, það urðu mér talsverð vonbrigði að velferðarnefnd skyldi ekki sjá sér fært eða sjá ástæðu til að horfa til þeirra gildu sjónarmiða varðandi viknafjöldann sem hafa komið fram. Ég lít ekki á þetta sem einvörðungu læknisfræðilegt úrlausnarefni. Og mér finnst til dæmis að velferðarnefnd hefði sem best geta tekið tillit til álits Siðfræðistofnunar Háskólans sem býsna ítarlegt og vandað. Og ég vil taka það fram líka að þær athugasemdir sem ég geri við þetta frumvarp eins og það stendur, og ég tek fram bara 4. greinina, vegna þess að ég sammála frumvarpinu og tel það mjög gott í öllum meginatriðum. Og mér finnst þess vegna miður að 4. greinin skuli vera orðuð og frágengin með þeim hætti að mér finnst ekki viðunandi. Ráðherrann, hæstvirtur heilbrigðisráðherra, lagði sjálf til 18 vikur í sínu frumvarpi. Og ef þau flokkssystkini hennar sem núna hafa talað í þessu máli finnst breytingartillaga mín 20 vikur bera vott einhverja forneskju af minni hálfu, hvað mátti þá segja frumvarp ráðherrans 18 vikur? Ég kem hér aðeins aftur inn á tillögu mína hérna rétt á eftir. Ég vil vitna til þess, af því að hér vitnað í sérfræðinga og sagt að nefndin hafi tekið fullkomið tillit til þeirra sérfræðinga og þeirra fagaðila sem þarna hafa komið fram fyrir nefndina. Þá hefur velferðarnefnd kosið að gera ekki sérstaklega mikið með álit Siðfræðinefndar Háskóla Íslands. Og nú ætla ég að lesa upp tvennt hér. 2 kafla, stutta, úr þessu áliti Siðfræðistofnunar. Líta verður svo á að þessi tímamörk, það að segja viknafjöldin, marki ekki einvörðungu þann tíma þar sem kona getur tekið ákvörðun þungun eða ekki þungun, heldur sé þetta einnig sú siðferðilega lína sem sátt ríkir að draga og marka þar með rétt fósturs til verndar. Flestir telja að fóstur sem komið með getu til að lifa sjálfstæðu lífi utan líkama móður eigi rétt á vernd, óháð vilja móður eða nokkurs annars nema líf eða heilsa móður sé í hættu eða fóstur eigi sér ekki lífsvon. Í þessum tilvikum litið svo á að fóstrið, barnið, þiggi ekki siðferðilegt gildi sitt frá vilja móður eða annara sem að því standa, heldur hafi það eigið gildi og eigi þar með sjálfstæðan rétt til lífs. Lífvænleiki utan líkama móður í greinargerð miðaður við 21 viku og 6 daga. Þar liggur grundvöllur þeirrar 22 vikna viðmiðunarlínu sem fram kemur í frumvarpinu. Velta má upp þeirri spurningu hvort hún liggi ekki of nálægt þeim mörkum sem hér ræðir. Og í lokaorðum segir síðan Siðfræðistofnun Háskólans og nefnir það sem fyrstu ástæðu þess, fyrstu athugasemd við það að þetta frumvarp ætti ekki að ganga fram óbreytt. Í fyrsta lagi telur Siðfræðistofnun varasamt að heimila þungunarrof allt til 22. viku, því þá getur fóstur verið orðið lífvænlegt utan líkama móður. Það hefur sem sagt ekki í meðförum nefndarinnar verið tekið tillit til þessara niðurstöðu
Siðfræðistofnunar Háskólans. En látum það nú vera. Það sem ég er að reyna að halda hérna fram er að þetta sé ekki læknisfræðilegt úrlausnarefni. Að þetta mál sé þess eðlis að það sé miklu betra fyrir alla, líka konurnar sem hér ræðir, að það ríki eins mikil sátt þetta mál og að þetta gangi með þeim hætti fram að sem flestir geti við það unað, já eins og unnt er. Og því skil ég ekki alveg af hverju það þarf að ganga fram með þeim hætti sem hér gert. Ég hef sjálfur ákveðið að leggja fram breytingartillögu við þetta frumvarp, bara 4. greinina, vegna þess að ég styð frumvarpið í öllum meginatriðum, en við 4. greinina legg ég til þá breytingartillögu að í stað 22 vikna sé miðað við 20 vikur. Og þetta er ekki gert með læknisfræðilegum rökum. Þetta er gert með tilvísun til þess álits sem fram kemur í áliti Siðfræðistofnunar Háskólans og er, sem kalla mætti kannski úr því sem komið er, vanmáttug tilraun til þess að fjölga þeim sem geta unað við þetta frumvarp í stað þess að vera að afgreiða það hér í einhverju logandi ósátt. Því það á sjálfsákvörðunarréttur kvenna í þessu máli ekki skilið að hann fuðri hér upp í umræðu eitthvað allt annað. Ég dreg í engu í efa og ég styð af öllu hjarta meginefni frumvarpsins sjálfsákvörðunarrétt kvenna. Mér finnst einfaldlega of langt gengið og ég fer ekki einu sinni svo langt, gengi ekki einu sinni svo langt í minni breytingartillögu að fara í upphaflega frumvarp ráðherrans sjálfs, hæstvirts. Heldur fer ég þennan milliveg í þeirri von að það sé hægt með einhverjum hætti að mynda þetta meiri sátt og fleiri geti unað við frumvarpið og það verði sá sigur fyrir sjálfsákvörðunarrétt og kvenfrelsi sem að var stefnt. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins 84. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég ætla að koma hérna upp til þess að spyrja hvaða rök lægju að baki breytingartillögu hv. þingmanns, en hann hefur nú farið ágætlega yfir það í ræðu sinni og tekur það sérstaklega fram að það séu ekki læknisfræðileg rök, heldur sé þetta byggt á umsögn Siðfræðistofnunar Háskóla Íslands, gott og vel. Hann vísar líka í frumvarp hæstv. Heilbrigðisráðherra eins og það var fyrst lagt fram og mig langar að upplýsa hv. þingmann að þegar það var fyrst lagt fram að þá var samt gengið út frá því að það yrðu ákveðnar undanþágur sem að heimiluðu þungunarrof eftir 18. viku. Og þá yrði bara eins og í núgildandi löggjöf nefnd sem að færi yfir það hvort að lífi móður væri stefnt í hættu eða hvort að fóstur teldist ekki lífvænlegt og það væri þá ekki gerandi konu það að ganga með dáið eða deyjandi barn til loka. Enda get ég ekki ímyndað mér þá upplifun. Nú spyr ég hv. þingmann, hvar er tekið á þessum tilfellum í breytingartillögu hv. þingmanns? Ég sé þeim ekki stað. Þannig að konur hvers lífi er ógnað hafa enga undanþágu, hafa enga útkomuleið. Konur sem að ganga með börn sem að munu ekki lifa fæðinguna af, munu jafnvel ekki lifa 5. mánuð, 6. mánuð meðgöngu af. Samkvæmt þessari breytingartillögu þá vill hv. þingmaður að löggjöfin neyði konuna til þess að ganga með barnið. Það er niðurstaðan að þessu. Það er ástæðan fyrir því að við hér tölum að það sé verið að þrengja núverandi rétt kvenna til þess að fara í þungunarrof vegna þess að það er heimilt fram á 22. viku núna þegar að lífi móður er stefnt í hættu af meðgöngunni eða þegar að miklar líkur eru á að barnið lifi þetta ekki af. Hvað ætlar hv. þingmaður að gera fyrir þær konur? Þá svarar hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Páll Magnússon andsvari. Virðulegi forseti, já, það kann einmitt að vera að í þessari spurningu felist ástæðan líka fyrir því að við hefðum líka átt að hlíta ráðum Siðfræðistofnunar með það þegar hún leggur áherslu á það í lokaniðurstöðu sinni
að mikilvægt sé að flýta ekki of afgreiðslu þessa frumvarps. Því að hefði þetta nú ekki verið afgreitt með þessum hraði út úr nefndinni í gær, að þá hefði mátt hugsa sér að byggja við þessa tillögu undanþágutilvikin sem væntanlega þá eru þær sömu eftir 20. viku eins og hún eru núna eftir 22. viku. Ekki það svoleiðis að eftir jafnvel að þó að frumvarpið færi fram óbreytt núna, að eftir 22. viku þá væri konum gert að ganga með dáið eða deyjandi fóstur. Það eru sömu undantekningar ákvæði sem giltu eftir 20. eins og eftir 22. viku. Það er engin munur þar á, en þess vegna segi ég það og ástæðan svo í svari nú spurningu hv. þingmanns beint. Ástæðan fyrir því að ég er að leggja þessa breytingatillögu fram er einmitt sú að gera málið þannig úr garði að fleiri, ég gerir mér alveg grein fyrir því að fullkomin sátt mál af þessu tagi næst ekki og fyrir því geta verið trúarlega forsendur og alls konar forsendur. En ég tel mikilvægt að sem flestir geti unað við frumvarpið og ég tel að það hefði átt að stíga þetta skref í þá átt sem ég legg til með þessari breytingartillögu. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, svo ég endurtaki mig að þá var þetta mál lagt fram 23. nóvember 2018 og þá lá fyrir að 22 vikur væri að ræða. Þessi vikufjöldi sem fer svona hrikalega fyrir brjósti á hv. þingmönnum sem að heimta að máli fái lengri umræðu, að máli fái meiri tíma, að máli fái meiri umræðu en flýja í umvörpum hér úr salnum leið og 3. umræða hefst. Hvar eru þeir allir, hv. þingmennirnir? Nei, hv. þingmaður að flytja sína flutningsræðu. Ég held að þeir hafi fáir áhuga öðru en að heyra sjálfa sig tala hér í þessari pontu, en ekki að þau sjónarmið sem að rætt hér verði reifuð. Hv. þingmaður nefnir það að þetta hafi fengið allt of stuttan tíma í þinginu. Málið var lagt fram 23. nóvember 2018. Það var rætt í þingsal 11. desember. Þá voru öll þessi álitaefni reifuð líka. Öll þessi álitaefni hafa líka verið reifuð fyrir hv. velferðarnefnd. Umfjöllun í þeirri nefnd hófst 12. desember. Það er vitað að það gilda undanþágur í núgildandi löggjöf. Það er vitað að það átti að færa sjálfsákvörðunarréttinn yfir til konunnar frá því sem nú er að núna eftir 16. viku liggur það hjá sérstakri nefnd. Og almennt og yfir höfuð ef að kona vill fara í þungunarrof þá þarf hún að fá til þess samþykki frá embættismönnum. Breytingartillagan sem hv. þingmaður leggur til þrengir rétt kvenna til þungunarrofs. Hann getur ekki sagst vera sammála sjálfsákvörðunarrétti kvenna á sama tíma og hann þrengir núgildandi réttindi þeirra. Það bara passar ekki saman. Ef að núgildandi löggjöf gerir ráð fyrir að hægt sé að fara í þungunarrof fram að 22. viku og breytingartillaga hv. þingmanns gerir ráð fyrir 20. viku, þá er hv. þingmaður að leggja til að þrengja rétt konu til heilbrigðisþjónustu, til sjálfsákvörðunarréttar á eigin líkama. Hv. þingmaður talaði að það væri best fyrir alla, líka konurnar, að það ríki sem mest sátt þetta mál. Ég spyr hv. þingmann, er það mikilvægast fyrir hann að hann sé sáttur við réttindi kvenna til þess að þau fái fram að ganga? Það svarar andsvari síðari sinni hv. 1. þingmaður. Hv. þingmaður. Biðja hv. þingmann að bíða þar til hann hefur verið kynntur í ræðustól. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Virðulegi forseti, til afsökunar á þessu. Sprella upp í ræðustól. Nei, hv. þingmaður, þetta snýst ekkert það hvort að ég sé persónulega sáttur við þetta. Þetta snýst miklu fremur það að það fullt af fólki, meðal annars þingmönnum hér, sem bara af gildum ástæðum þá finnst þeim hér of langt gengið. Og þá ástæður þurfi ekki endilega að vera læknisfræðilegar. Það geta verið bara tilfinningalegar, siðferðislegar og af ýmsum toga runnar. Ég held að í ræðu og í andsvörum hv. þingmanns felist
það er alltaf siglt framhjá þessu vel rökstudda áliti Siðfræðistofnunar Háskóla Íslands. Það er eins og, í fyrsta lagi margir nefndarmenn í velferðarnefnd og sem og aðrir þingmenn sem hafa hér taka til máls til varnar þessum 22 vikum sem verið að tala hérna. Skáka í því skjólinu og segja hér ítrekað að þetta sé allt saman byggt á faglegum forsendum. Að þetta sé allt saman byggt á einhverjum vísindalegum niðurstöðum sem hafa komið hér innan úr heilbrigðiskerfinu það hvernig þetta eigi að vera. Ég er að reyna að halda fram því sjónarmiði að þetta sé ekki læknisfræðilegt úrlausnarefni eingöngu. Þetta sé siðfræðilegt úrlausnarefni og kalla til vitnis Siðfræðistofnun Háskóla Íslands það sem tekur mjög vara fyrir því að það sé varasamt að heimila þungunarrof allt til 22. viku meðgöngu. Og mér finnst að það sé ekki hægt að gera hér slag í slag lítið úr þessu vel rökstudda áliti Siðfræðistofnunar Háskóla Íslands. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. Forseti, ég er hér komin upp til að draga breytingartillögu mína við 4. grein til baka. Ég lagði mig fram að ná frekari sátt inn í velferðarnefnd með því að fá málinu vísað þangað inn og það fékk vissulega umræðu þar á nefndarfundi í gær án þess þó að það væri komið til móts við þær spurningar allar, einhverjum hafi verið svarað, ég tek undir það, en án þess að komið væri til móts við þær tillögur sem þar voru lagðar fram með frekari gestakomur og jafnvel þó svo að einhverjir gestir væru boðaðir aftur. Það er ekki sátt þetta mál og það sást hvað best í nefndarálitum sem að fram komu. Og ég að þessu sögðu þá stend ég auðvitað föst enn á því að betra hefði verið að halda fast í upprunalega tillögu hæstv. Heilbrigðisráðherra 18 vikur og ég ítreka það að málið var tekið úr nefnd. Ég er ekki á því að maður eigi að stoppa mál frekar vilji fá mörg álit. Einhverjir nota það að málin séu ekki fullreifuð en mér finnst mjög mikilvægt að það ferli sé virt að taka mál úr nefnd, hleypa því í 2. umræðu. Þar með má setja mál aftur í nefnd af því að maður aflar upplýsinga við 2. umræðu og ég hefði viljað að við tækjum málið aðeins lengur, 1 fund í viðbót í velferðarnefnd til að loka á allt sem hugsanlega hefur komið upp við 2. umræðu. Þannig finnst mér að þetta tannhjól hefði mátt virka. Ég styð sjálfsákvörðunarrétt kvenna sem hér er uppi og vissulega tími til kominn, alls ekki á móti því. En ég tel samt sem áður að með því að fara fram í 22. viku sé ekki verið að virða umsagnir Öryrkjabandalags Íslands sem eru þrátt fyrir allt regnhlífarsamtök fyrir fjölmörg önnur samtök. Það er ekki verið að virða umsagnir Þroskahjálpar og það er ekki verið að virða umsögn Félags áhugafólks Downs heilkenni. Og það fjallar sérálitið mitt sem ég batt við 18 vikur. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég ætla nú ekki að lengja þetta mikið en mig langaði rétt að spyrja þingmanninn einmitt þennan fund milli 2. og 3. umræðu í velferðarnefndinni, þar sem að þingmaðurinn sem þar á sæti ásamt mér forfallaðist og sendi í sinn stað Sigurð Pál Jónsson, hv. þingmann. Vegna þess að varamaður þingmannsins gat ekki svarað því þegar á hann var gengið með það hvað það væri í þessum 16 spurningum sem bárust frá þingmanninum
hvað það væri sem væri nýtt frá því að við samþykktum öll að afgreiða málið út til 2. umræðu. Og fyrst að Sigurður Páll Jónsson, fulltrúi Miðflokksins, á þessum fundi gat ekki sagt okkur með rökum hvers vegna ætti að kalla til nýja gesti. Hann gat ekki fært fyrir því rök hvers vegna við ættum að taka fleiri fundi í þetta mál. Þá var engin ástæða til að halda málinu lengur í nefndinni. Ég er nú ekki einu sinni viss um að þessi spurning, ég er rétt að upplýsa þingmanninn þetta vegna þess að það er augljóst á samskiptum hérna í dag að það er ekki nógu mikið upplýsingagjöf á milli fólks í sumum flokkum þegar kemur að þessu máli og það hefur greinilega ekki borist nógu vel til hv. þingmanns Önnu Kolbrúnar Árnadóttur að það var ekkert sem að vakti fyrir velferðarnefnd við það að afgreiða málið áfram til 3. umræðu. Það var ekkert sem stóð í vegi fyrir því að kalla til gesti, annað en bara heimsókna beiðandinn sjálfur. Sigurður Páll Jónsson þingmaður kom ekki með rök fyrir því að kalla til þessa gesti. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, ég gat því miður ekki verið á fundinu sjálf þar sem ég var í lyfjagjöf og oftar en ekki hefur varamaður minn komið í minn stað og ekkert óeðlilegt við það. Hins vegar geri ég mér grein fyrir að einhverjum spurningum hafði verið svarað. Ég var beðin af mínum þingflokki að bera fram þessar spurningar sem að ég áfram bað minn varamann hv. þingmann Sigurð Pál Jónsson að fara með og ég er alls ekki sammála því að öllum spurningum hafi verið svarað. Til dæmis eru spurningar varða þær konur sem við sendum út að talið er 4 til 5 á ári. Hver ber þann kostnað? Erum við einmitt að segja 4 til 5 vegna þess að við vitum ekki alveg hversu margar þær eru? Því er haldið fram að við getum ekki hafnað því að nýta það úrræði vegna þess að þær hafa ekki fjárhagslegt bolmagn, en einhvers staðar fáum við þessa tölu 4-5 konur. Ég ítreka bara hér að mér þætti gott ef að við tækjum einn snúning enn eins og það er kallað inn í velferðarnefnd bara til þess að fá botn í þessar spurningar sem hafi ekki verið komið nægilega góð svör við. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, þingmaðurinn nefnir hér dæmi spurningu sem ekki hafi verið svarað. Þá hittist akkúrat svo á að það er einmitt spurning sem var svarað á fundum nefndarinnar áður en við afgreiddum málið út til 2. umræðu. Og einmitt gott dæmi það hvers konar furðuverk þessi spurningalisti var sem barst frá fulltrúum Miðflokksins inn á nefndarfundinn og það stóð ekkert upp á okkur sem afgreiddum málið út til 3. umræðu og velferðarnefnd. Það stóð ekkert upp á okkur að kalla til fleiri gesti. Það stóð upp á fulltrúum Miðflokksins sem sat fundinn að benda á eina einustu spurningu á þessu blaði sem kom inn á fundinn, eina einustu spurningu þar sem að væri að ræða nýjar upplýsingar sem hefðu borist í 2. umræðu eftir að við vorum sammála að afgreiða málið úr nefndinni. Þingmaðurinn hefur ekki enn nefnt slíkt dæmi vegna þess að þau eru ekki til staðar. Þetta er ekkert annað en ómálefnaleg umræða og í rauninni árás á þá góðu vinnu sem hv. þingmaður Halldóra Mogensen hefur unnið sem formaður velferðarnefndar. Það hefur verið velt öllum steinum í þessu máli og 16 spurningalisti frá þingmönnum Miðflokksins til velferðarnefndar milli 2. og 3. umræðu þar sem að allar spurningarnar voru eitthvað sem hafði verið spurt og svarað áður en við samþykktum að afgreiða málið út. Það er ekki málum til framdráttar. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti, þó svo að við séum ekki alveg sammála þá vil ég nú samt halda fast í að ég fari málefnalega fram í þessu máli.
Ég hef ekkert út á formann nefndarinnar að setja hv. þingmann Halldór Mogensen. Þær spurningar sem við lögðum fram eru ekki allar komnar til botns. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Forseti. Eins og margoft hefur komið fram í þessari umræðu þá þetta mál bæði viðkvæmt og snúið og það snertir ansi marga strengi og það hefur náttúrulega gert og gerir aðrar og meiri kröfur til þeirra sem ekki geta upplifað það sem við erum að ræða hér, að kynna sér efni eins vel eins og hægt til þess að geta nálgast málið af einhverri skynsemi, vonandi. En það eru ýmis mál sem hafa komið hér fram og í ferli málsins og ég hef verið svolítið upptekinn af því í þessu máli að það þurfi að veita þeirri konu eða hverri konu sem vill ganga þessa braut eins góða ráðgjöf eins og hægt og að hún njóti alltaf bestu aðstoðar sem hún kýs sjálf. Ég tók af handahófi nánast 2 frásagnir kvenna af fjölmörgum út. Annað var blaðaviðtal, hitt var grein sem var sett á netið þar sem að konur lýsa reynslu sinni af fóstureyðingu. Önnur konan lýsir því þannig að hún var gengin mjög stutt þegar hún lét eyða fóstri og gerði það upp á eigin spýtur eins og hún sagði, spurði engan, sagði engum og næstu 7 ár í lífinar eins og hún segir sjálf voru ónýt og hún sjálf þar með. Í hinni frásögninni að ræða unga konu sem var í erfiðu sambandi, var barnshamandi og var þá komin í annað samband. Hún var undir miklum þrýstingi frá bæði þáverandi sambýlismanni og fjölskyldu sinni að fara í fóstureyðingu sem hún gerði að lokum og lýsir sem sagt því hvaða áhrif það hafði á líf hennar. Og hún segir í endan, og ég held að það sé kannski kjarni málsins, að það er engin kona að fara í fóstureyðingu nema hún fái 1 tíma með félagsráðgjafa áður en að hún tekur ákvörðun sjálf. Og þessi ágæta kona sem ég segi hérna frá í þessari seinni sögu að hún tók vissulega þessa ákvörðun sjálf en undir að því virðist þrýstingi sem ósæmilegur. Ég hef ekki dregið dul á það að ég styð þetta frumvarp í eðli sínu. Það er að segja, ég styð það að konur hafi sjálfsákvörðunarrétt í þessum málum. En ég hef staldrað við vitnafjöldann og ég hef rætt það hér oftar en einu sinni, oftar en 2 staðar. Ég hef líka reynt að lesa og kynna mér umsagnir sem bárust nefndinni, svo sem eins og frá Siðfræðistofnun og síðan var önnur umsögn sem ég staldraði mjög við þegar ég las hana og það umsögn frá fyrrverandi hv. þingmanni Ólínu Kjerúlf Þorvarðardóttur og hún segir hér í upphafi máls síns með leyfi hæstv. Forseta: Ég leggst af alhug gegn þeim áformum að færa út tímamörk þungunarrofs til loka 20. viku meðgöngu. Tel ég að það stangist á við mannréttindaákvæði ýmis og inngróin sjónarmið sem lúta að mannhelgi og réttinum til lífs. Benda má á að ef barn sem tekið úr móðurkviði svo seint dregur lífsandann innan sviga sem ekki ólíklegt eftir svo langa meðgöngu, ber heilbrigðisstarfsfólki skylda til þess að verja líf þess og að gera allt
sem í þessu valdi stendur til þess að halda því á lífi. Sama starfsfólk og rauð meðgönguna þar með sett í óviðráðanlega, siðferðilega og tilfinningarlega togstreitu sem ekki leggjandi á nokkra manneskju. Síðan fer þessi ágæti háttvirti fyrrverandi þingmaður aðeins yfir forsöguna, þar að segja lögin nr. 25/1975 og síðan segir hún hér, með leyfi forseta aftur: Í fyrirliggjandi frumvarpi gert ráð fyrir því að kona hafi sjálfsákvörðunarrétt til þess að binda enda á meðgöngu. Sá réttur löngu tímabær að óbreyttu núgildandi viðmiði til þungunarrofs. Mikilvægt að virða rétt einstaklings til sjálfsforræðis yfir líkama sínum sem og til að taka ákvörðun barni. Ég gæti ekki verið meira sammála, herra forseti, þess að þetta segir. En síðan segir þessi sama ágæta kona og háttvirtur fyrrverandi þingmaður. Hún segir: Ef frumvarpið hefði miðað við óbreytt tímamörk innan 16 vikur má segja að hugtakið þungunarrof sem innleitt í frumvarpinu hefði verið við hæfi. Hugtakanotkun þar með skilmerkileg og í samræmi við það sem raunverulega umræðir. Svo ekki í núverandi mynd frumvarpsins. Með því að færa tímamörkin sem heimila fóstureyðingu frá því sem nú til loka 22. viku hefur hugtakinu þungunarrof verið breytt í hálfgert andheiti. Því það látið ná til þess sem rétt og ætti að heita fóstureyðing. Það þegar endi bundin á meðgöngu þegar sannarlega að ræða mannsfóstur með virka líffæra starfsemi en ekki frumstig fósturs. Þannig að, og hún segir hér enn fremur: Sjálfsákvörðunarréttur fólks verður að vera innan einhverja marka sem telja má siðferðilega verjandi. Hugmyndir að færa viðmiði til loka 22. viku með einhliða ákvörðun þungara konu án sérstakra heilsufarslega og eða læknisfræðilega ástæðna þegar fóstur sannarlega orðið barn og getur jafnvel lífið utan líkamans ekki siðferðilega verjandi. Þetta segir nú þessi ágæta fyrrverandi háttvirta þingkona. Nú ætla ég ekki að segja það að ég ætli endilega að fara nákvæmlega í hennar fótspor í þessum málflutningi, en ég vil ítreka það sem ég hef sagt, að það langur vegur á milli þess sem upphaflega kom fram af hálfu hæstvirts heilbrigðisráðherra í hennar frumvarpi 18 vikur og í þessar 22 vikur sem nefndar eru. Og við núverandi aðstæður það hefur verið gert mikið úr því að það sé í raun og veru ekki verið að breyta neinum með frumvarpinu. Þessar 22 vikur séu hérna þegar gildandi og það er náttúrulega rétt að meðganga eftir 16. viku eða eftir 12. viku hefur jú verið framkvæmt og alveg að 20. og jafnvel lengra ef að þannig háttar til að konustafar hætta af, ef fóstrið þannig að vitað sé að það muni ekki geta lifað. En síðan annað sem hefur nú reynda komið fram líka í umsögnum eins og frá Þroskahjálp og félagi áhuga fólks Downs heilkennið, að við þurfum náttúrulega að koma í veg fyrir þá hugsun og þann grun að þessi viknafjöldi sé með einhverjum hætti hugsaður til þess að það sé hægt að velja úr, að það sé hægt að fækka fæddum börnum með Downs heilkenni til dæmis. Og þessa umræðu þarf að taka á einhverju tímapunkti með einhverjum hætti, þó við gerum það ekki endilega nú. En það eru kannski ástæðanir svo þessar sem að hvetja mann til þess að fara enn á ný fram á það að frumvarpið sé sem sagt gaumgæft enn sinn og reynt sé að ná eins víðtækri samstöðu málið eins og hægt er. Og í raun og veru þá þetta mál miklu stærra heldur en það að við eigum að vera að karpa það og bera hvort öðru einhverjar annarlegar hugrenningar á brýn. Við eigum einfaldlega að setjast niður yfir þetta mál. Við eigum að leita að sátt sem þannig að allir geti staðið hér saman sem einn maður með réttindum kvenna, með réttindum ófæddra barna
og við finnum það jafnvægi sem er með þeim hætti að við getum öll staðið að því. Svo ég vitni enn til orða fyrrverandi hv. þingmanns Ólínu Þorvarðardóttur, þá segir hún hér í lokum sagnar sinnar, hún segir í hnotskurn, með leyfi forseta: Undirritun leggst alfarið gegn 4. grein frumvarpsins sem felur í sér útvíkkun tímamarka til loka 22. viku. Eðlilegt hefði verið að halda fast í óbreytt tímaviðmið samhliða því að taka upp fortakslausan sjálfsákvörðunarrétt kvenna til að binda endi á þungun. Yrði það gert, má segja að hugtakið þungunarrof geti átt rétt á sér og verið til áréttingar því sjónarmiði sem liggur til grundvallar sjálfsákvörðunarréttinum. En þessi ágæta fyrrverandi þingkona hún setti líka inn á félagsbókina færslu sem er svohljóðandi með leyfi hæstv. Forseta. Þessa dagana er Alþingi að ljúka afgreiðslu þungunarrofsfrumvarpsins og allt bendir til þess að það verði samþykkt. Fjöldi þingmanna felur sig bak við ákvæðið sjálfsákvörðunarrétt kvenna til þess að réttlæta þá ákvörðun við að rýmka frest til fóstureyðinga úr 12 til 16 vikum í 22 án annarra ástæðna en vilja móður. Í 4. grein frumvarpsins er nefnilega gert ráð fyrir því að nú megi eyða fóstri til loka 22. viku á þess að sérstakar ástæður liggi þar að baki aðrar en vilji móðurinnar. Þetta kalla sumir þingmenn sigur fyrir kvenfrelsið og liggja öðrum þingmönnum á hálsi fyrir að virða ekki sjálfsákvörðunarrétt kvenna, þó svo að engin ágreiningur hafi verið gerður títtnefndan sjálfsákvörðunarrétt heldur einungis tímamörkin. Og þingkonan endar mál sitt með þessum hætti, með leyfi forseta: Svona eru nú hundakúnstendir stundum í þinginu þegar grafalvarlegt mál eru þar til umfjöllunar, í þessu tilviki líf og dauði. Þetta er þingrænt hárumtæki. Í stuttu máli, herra forseti, þá tek ég mjög undir orð þessarar ágætu hv. fyrrverandi þingkonu sem seint verður sökuð það að hafa ekki þekkingu eða rétta líkamsburði til þess að mynda sér skoðun á þessu máli. Og því er það þannig að þegar við sem erum fæddir í þessu líkama sem við erum, að þá náttúrulega verðum við að leita í smiðju til einhverja sem vita og hafa reynt til þess að geta tekið hér til máls þannig að vit sé í. En ég ítreka það sem ég sagði hér í upphafi. Það er í sjálfu sér ekkert í þessu frumvarpi sem ég get ekki staðfest og samþykkt með mjög góðum hug og vilja annað heldur en 4. grein þess. 4. grein þessa frumvarps get ég ekki stutt. Ég get ekki stutt það að 22 vikna gamalt fóstur að því sé eitt án einhverja sem sagt læknisfræðilegra og eða vega mikilla aðstæðna. Þess vegna segi ég, og líkt og þessi ágæta kona sem ég hef búin að vitna hér mikið til, að í raun og veru hefði okkur hér verið í lófalagið að útvíkka þetta mál með þeim hætti að sjálfsákvörðunarrétturinn væri virtur af fullu, að það væri ekki einhver nefnd sérfræðingar sem væri að taka ákvarðanir fyrir konur í erfiðum kringumstæðum og erfiðar aðstæður í lífi þeirra, og að sjálfsögðu þarf að tryggja, og nú vitna ég aftur í þessar sögur þessara ágætu kvenna sem að ég var mér úti að það er algjörlega ljóst að það er ekki einungis nóg að konur fái góða ráðgjöf áður en að þær taka sjálfar ákvörðun, heldur þurfa þær alveg klárlega stuðning eftir að hafa gengist undir fóstureyðingu eða þungunarrof. Þá þurfa þær alveg klárlega mikinn stuðning til þess að komast yfir þá ákvörðun sem er verulega erfið í mörgum tilfellum,
Og það kannski þessi aðstoð bæði á undan og eftir sem að ég hef á tilfinningunni að hafi ekki verið næg af hálfu heilbrigðisyfirvalda. Og þar þurfum við sannarlega að bæta úr. Vegna þess að eins og margoft hefur komið fram í þessar umræðu, þessa götu gengur enginn að gamni sínu eða léttúð síðan svo. Og þess vegna þurfum við að sýna konum sem að þurfa einhverjum hluta vegna að ganga þessa braut. Við þurfum að sýna þeim virðingu og ótakmarkaðan stuðning, eins lengi og eins mikinn og það þurfa. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, við erum hér stödd í 3. umræðu mjög erfitt mál varðar þungunarrof. Og ég ætla nú að leyfa mér að taka undir með hv. þingkonu Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur sem talaði hér áðan að það væri nú kannski æskilegt að í svona erfiðu máli þar sem að fólk virðist eiga erfitt með að taka ákvörðun að þá væru kannski fleiri hér í þingsal að taka þátt í þeirri umræðu. En ég treysti því þá að þeir ágætu þingmenn sem enn hafa ekki fyllilega gert upp hug sinn séu að horfa á útsendinguna og nota tímann vel til að fara yfir rök með og á móti í þessu máli. Ég sammála því sem kom fram í máli hv. þingmanns Páls Magnússonar hérna áðan að við værum kannski að einhverju leyti hér fyrst og fremst að fjalla siðfræðileg úrlausnarefni. Og virðulegur forseti, ég viðurkenni það fullkomlega að þegar fréttir þetta mál bárust fyrst að þá var ég ekki viss að ég væri málinu hlynnt. Ég fékk símtöl frá fólki mér mjög nástöddu sem að hreinlega öskraði hvað eru það að gera. Þannig að ég skil ofboðslega vel bæði þau viðbrögð sem hafa verið uppi úti í samfélaginu og ekki síður hjá þingmönnum þegar þetta mál rætt. En það nú bara þannig að hér í þingsal þá erum við oft að takast á við mjög erfið mál og við getum ekki alltaf hugsað það bara út frá okkur sem persónum og þeim aðstæðum sem við þekkjum til. Við erum einfaldlega að setja hér lagaramma í kringum svo ótrúlega ólík atriði, ótrúlega ólíkar aðstæður sem upp kunna að koma. Og ég get sagt það, virðulegur forseti, að ég tel mig hafa kynnt mér málið mjög vel og reynt að fylgjast með umræðunni sem átt hefur sér stað inni í hv. velferðarnefnd og segi það að það sem ég notaði sem ákveðið svona haldreipi til að komast að niðurstöðu afstöðu mína í þessu máli var í fyrsta lagi sjálfsákvörðunarréttur konunnar, en í öðru lagi að það væri ekki skrifað inn í löggjöfina, það er erfitt að segja og nota orðið fötlunarfordómar, en einhvers konar ákvæði sem heimila þungunarrof þegar lengri gengir ef einhver vansköpun kunna að vera til staðar. Ég held að það sé mjög óæskilegt og þess vegna held ég að það sé betra að nálgast málið eins og gert í frumvarpinu og eins og það liggur núna fyrir þinginu að taka afstöðu til. Mig langar, virðulegur forseti, að fá að benda á stöðuuppfærslu eða stutta grein sem að Inga María Hlíðar Þorsteinsson, sem er ung ljósmóðir, skrifaði á fésbókarsíðu sína fyrr í dag. Hún þar að fjalla þungunarrofsfrumvarpið. Hún líka aðeins að benda á þetta varðandi meðgöngulengdina, hvað það oft flókið fyrir okkur leikmennina að tala það, því að þetta svolítið fræðimál. Þannig að þegar við til dæmis tölum fram að lokum 22. viku, þá erum við raunverulega að tala 21 viku pluss 6 daga. Og þegar umræður hafa hér skapast unga stúlku sem býr á Ólafsfirði eða Ólafsvík og hafi fæðst hér á einhverju tíma, þá held ég að hér sé ekki farið rétt með það, allavega samkvæmt mínum heimildum, að þá fæddist sú stúlka eftir 23. viku. En mig langar að drepa aðeins niður í lokfærslu hennar Ingu Maríu, þar sem hún segir: Flestir styðja sjálfsákvörðunarrétt kvenna, en samt ekki alveg. Þegar á botninum hvolft snýst frumvarpið hvert heimila eigi konu að hafa fullan sjálfsákvörðunarrétt yfir eigin lífi og líkama eða ekki. Eins og staðan í dag þurfa fagaðilar að gefa konunni leyfi til að fara í fóstureyðingu eftir 12. viku og maður spyr sig hvort sé betur fallin til þess að taka þessa ákvörðun.
kona sjálf eða læknir eða einhvers konar nefnd. Margir þingmenn segja styðja efni frumvarpsins í heild sinni en að þeir setji spurningamerki við lengd meðgöngunnar. Mörkin eru sett við lok 22. viku vegna þess að barn er ekki talið eiga lífsvon utan móðurkviðar á þeim tíma. Auk þess sem konur geta farið í þungunarrof upp að þeim tíma í dag en þurfa þó tilskilin leyfi frá öðrum eða þriðja aðila. Ég get skilið afstöðu margra sem telja meðgöngulengdina vera á of gráu svæði, meðal annars vegna þess hvað læknavísindum fleygir hratt fram. Eftir mikla umhugsun myndi ég því ekki vilja þurfa að taka ákvörðun fyrir neinn annan en sjálfa mig hvort ég vildi láta binda enda á þungun og þá hvort og hvar markið eigi að liggja. Því ætti kona sem stendur frammi fyrir þessari erfiðu ákvörðun að hafa úrslitavaldi í þessum efnum og eðlilegt telja að draga markið við 22. viku til að koma í veg fyrir að konur sæki fóstureyðingar til annarra landa. Einungis með þeim hætti getum við tryggt öllum konum landsins jafna þjónustu óháð aðstæðum. Og þarna var ég að vísa í fésbókafærslu frá þessari öflugu ungu ljósmóðir og ég hef sagt það áður hér í ræðu að mér finnst að við eigum að hlusta á sérfræðingana í þessum efnum, einfaldlega vegna þess að ég held að við getum engan veginn verið sérfræðingar í lífi og aðstæðum allra sem að þurfa mögulega einhvern tímann að óska eftir þungunarrofi. Mér finnst líka mjög mikilvægt að komi fram í þessari umræðu að við erum í raun að fjalla algjör jaðartilvik. Eins og stendur í frumvarpinu, í umræddri 4. grein frumvarpsins, að þá segir með leyfi forseta: kona sem óskar þess á rétt á að fá þungun sinni rofnast fram að lokum 22. viku þungunar. Þungunarrof skal ætíð framkvæmt eins fljótt og auðið er og helst fyrir lok 12. viku þungunar. Þetta er eingöngu fyrstu línurnar í greininni en svo fylgir meira og ég ætla nú ekki virðulegur forseti að lesa það. En samkvæmt upplýsingum sem ég hef aflað mér þá eru það 3,5% þungunarrofa sem voru framkvæmd á bilinu 13. til 16. viku. 1% eftir 16. vikuna. Þannig að sú umræða sem að fór fram kannski einna helst hér undir liðnum fundarstjórn forseta á að mínu viti ekki fyllilega, á ekki rétt á sér. Þegar hér er verið að ræða að binda enda á líf unga barns í móðurkviði eitthvað þess háttar. Og mér finnst svo mikilvægt að við höfum það í huga að við erum hér að fjalla eins og ég segi, algjör jaðarfrávik og að miklu leyti þá einstaklinga sem kannski þurfa hvað mest á okkar vernd og aðstoð að halda. Við erum að tala konur sem kunna vera í mjög erfiðum félagslegum aðstæðum. Það kunna vera fórnarlömb nauðgana, það kann að vera mjög ungur aldur og það getur svo sem líka verið nauðgun og ungur aldur, það kann að vera neysla fíkniefna, það kann að vera heimilisofbeldi eða hreinlega fórnarlömb mansals. Þá velti ég fyrir mér, viljum við, hv. þingmenn, ekki geta komið til móts við þessa aðila og teljum við í rauninni að við séum að gera einhverjum gagn eða bjarga einhverjum með því að segja nei við þungunarrofum hjá konum í þessum aðstæðum. Núna við 3. umræðu liggur fyrir breytingartillaga frá hv. þingmanni Páli Magnússyni að í stað 22. viku standi 20. vika. Og ég get alveg skilið þessa breytingartillögu og ég verð að viðurkenna það að þegar málið kom hér fyrst fram þá velti ég svona möguleikum upp. En eftir að hafa farið vandlega við málið og við skoðum þá stöðu sem uppi er í dag, að það er heimilt fram að lokum 22. viku en í sérstökum aðstæðum þegar ákveðna fósturskaða er að ræða, að þá sé ég ekki að við séum að færa okkur til betri vegar ef að við myndum afmarka okkur við 20 vikur í þessu frumvarpi. En ég ítreka enn og aftur það sem ég margoft sagt í ræðum þetta mál, að ég skil að fólki finnist þetta erfitt og mér finnst svo mikilvægt að við þingmenn getum tekið okkur út úr því sem við þekkjum til eða okkar aðstæðum eða hvort að við myndum einhvern tímann sækjast eftir þungunarrofi, vera sátt við það ef að maki okkar óskar eftir þungunarrofi, börn eða einhver annar okkar nærstaddur. Við erum einfaldlega ekki að fjalla það. Við erum að setja ramma utan alls konar aðstæður sem upp kunna að koma í samfélaginu
og það er ekkert sem bendir til þess að þungunarrofum muni fjölga og það er ekkert sem bendir til þess heldur að konur myndu fresta því að fara í þungunarrof eftir því sem líður á meðgönguna þrátt fyrir slíka breytingu. Tölfræðin sýnir okkur það einfaldlega ekki. Og ég er ekki í neinum vafa það að kona sem gengin 20 til 22 vikur á leið og að íhuga þungunarrof sé ekki fullkomlega meðvituð það hver staða fóstursins er. Fullkomlega meðvituð það. Og þess vegna held ég að hljóta að vera alveg gríðarlega erfið ákvörðun. Ég treysti mér ekki til að taka slíka ákvörðun fyrir nokkurn annan. Ég treysti mér ekki til að skrifa inn í löggjöfina hvers konar undanþágur ættu þar að vera. Ég heyri það, virðulegur forseti, að sumir hafa talað það einmitt hvort að kona þurfi ekki hreinlega aðstoð við að taka þessa ákvörðun. Með því erum við þá líka að segja einhver annar ætti að taka þá ákvörðun. Eigum við að skrifa það inn í lögin að það séu þá læknar, félagsráðgjafar eða eitthvað, svipað og er í dag? Í slíkum fyrirmælum úr löggjöfinni þá þyrftum við engu að síður alltaf að setja niður hvað það er sem ætti að heimila slíkt. Við gætum aldrei, held ég, afsalað slíku yfir til einhverja sérfræðinga út í bæ án þess að vera með einhver fyrirmæli það hvað skyldi mögulega geta leyft slíkt. Þannig að öllu þessu skoðuðu þá get ég ekki séð að við værum að stíga gott skref öðruvísi en að samþykkja frumvarpið eins og það liggur núna fyrir eftir 3. umræðu. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra sem og hv. nefndarmönnum í velferðarnefnd fyrir þeirra framlag til þeirrar breytingar sem nú að verða á þessum aldna lagabálki sem eftirleiðis verði frumvarpið samþykkt mun bera heitið lög þungunarrof. Mig langar hér að byrja mál mitt á að lesa stuttlega upp úr bréfi Sigurlaugar Benediktsdóttur, fæðingar- og kvensjúkdómalæknis, sem starfað hefur á Landspítala og í Svíþjóð síðastliðin 15 ár. Hún er sérfræðingur. Sigurlaug Benediktsdóttir ritar bréf til hv. þingmanns Ingu Sæland sem hafði þá farið mikinn í fjölmiðlum og ræðustól rétt eins og í dag gegn því frumvarpi sem við fjöllum hér Sigurlaug Benediktsdóttir kveðst af fagmennsku og samkennd hafa reynt að mæta öllum sínum skjólstæðingum með þau ólíku vandamál sem þungun og fæðingu fylgir. Allt í því augnamiði að móðir og barn komist sem best í gegnum þetta flókna ferli sem meðganga og fæðing er. Kveður hún langoftast allt ganga vel fyrir móður og barn en að stundum sé ekki við allt ráðið og þannig sé nú lífið. En í lífinu erum við líka misjöfn, jafnvel eins misjöfn eins og við erum mörg. Og Sigurlaug Benediktsdóttir beinir sjónum sínum faglegu sjónum að þeim litla hópi kvenna sem eiga sér engan málsvara í opinberri umræðu. Það eru þær konur sem leita á kvennadeildina eftir 16. viku þungunar og óska eftir fóstureyðingu eða þungunarrofi af félagslegum ástæðum vegna þess að eins og lögin eru núna þá tekur undanþágan þungunarrof vegna félagslegra aðstæðna bara til þungunar að 16 vikum. Tekur hún til dæmi sem hún býr til út frá eigin reynslu. Og ég tel, svo að það sé fært til bókar hér úr ræðustól Alþingis, mikilvægt að við höfum hennar sjónarhorn með. Þess vegna vil ég fjalla þær sögur sem að hún tók til. Af hverju? Vegna þess að þarna talar kona með reynslu. Þetta er fagmaður, hún er sérfræðingur, hún talar ekki út frá tilfinningum sínum eða hjartansmálum eða vinkonu sinni eða fjölskyldumeðlimum eða eigin reynslu, hún er að tala sem fagmaður. Kona með reynslu af alls konar konum í alls konar aðstæðum, þunguðum konum sem leita til hennar af því að hún er sérfræðingur. Hún er fæðingalæknir, hún er kvensjúkdómalæknir sem greinilega ann sínu starfi.
Hún lýsir 30 ára gamalli konu, 2 barna móður með langa sögu óreglu, áfengis- og fíkniefnaneyslu. Hún lýsir þarna konu sem á 2 syni sem hún hefur misst forræðið yfir fyrir nokkrum árum vegna vanrækslu. Hún talar að konan hafi verið í blandaðri neyslu alla meðgönguna og sé heimilislaus. Þessi kona hefur ekki hugmynd hvenær hún var með síðustu blæðingar, en hún gerði þungunarpróf í gær og komst að því þá að hún væri ólétt. Við sónarskoðun kom í ljós að konan gengin 18 vikur. Hver framtíð hennar? Hver framtíð þessa barns? Hver að sjá þessa heimilislausu konu, það sem eftir meðgöngu, sem hefur engin plön og engan vilja til að hætta fíkniefnaneyslu? Við hvaða aðstæður hefur þetta fóstur þroskast fyrstu og viðkvæmustu vikurnar? Í harðri neyslu móður. Annað dæmi sem Sigurlaug Benediktsdóttir tiltekur. 13 ára gömul stúlka kemur í fylgd með 29 ára gamalli móður sinni sem einstæð með 3 börn og vinnur sem kennari og nýkomin með fasta vinnu. Móðirin hafði tekið eftir breyttu vaxtarlagi hjá stúlkunni og þráfaldlega spurt hana hvort hún væri farin að sofa hjá, en stúlkan, 13 ára gamla, neitaði ávallt. Móðirin krafðist þess að stúlkan gerði þungunarpróf í gær sem reyndist vera jákvætt og við skoðun kom í ljós að stúlkan var gengin 17 vikur. Stúlkan í grunnskóla, rétt að byrja í unglingadeild. Móðirin getur ekki fengið neitt fæðingarorlof, það engin slík heimild í lögum. Móðirin getur heldur ekki tekið sér langt frí frá vinnu sem hún var að byrja í, hún hefur engan rétt á því. Móðirin rétt nær endum saman með sín 3 börn, þar af þessa ungu stúlku sem gengin 17 vikur, hefur ekkert afleiðu. Þriðja dæmið sem Sigurlaug Benediktsdóttir tekur af 28 ára gamalli erlendri konu sem kemur til félagsráðgjafans á kvennadeild og óskar eftir þungunarrofi. Þessi kona hefur búið með ofbeldismanni síðastliðin 3 ár. Hann hefur beitt hana grófu ofbeldi, andlegu, kynferðislegu og líkamlegu. Hún öll marin og blá á útlimum og kroppi, hefur ekki haft sig í eða ekki komist að heiman til að óska eftir þungunarrofi fyrr en nú. Hún á enga að á Íslandi, hefur búið mjög félagslega einangruð hér á landi. Ofbeldismaðurinn má alls ekki vita af þunguninni né að hún sé stödd þar sem hún stödd, á kvennadeildinni. En hún veit sem að ef hún eignast þetta barn mun hún tengjast þessum ofbeldismanni alla tíð og sennilega mun barnið einnig þurfa að þola barsmíðar af hans hendi og hún getur ekki hugsað sér aðra leið út úr þessu en að rjúfa meðgöngu og reyna að koma sér burt. Þessi kona var gengin 20 vikur. Hver var réttur þessa barns að þurfa ekki að búa við skelfilegt ofbeldi? Þetta eru dæmin sem Sigurlaug Benediktsdóttir fæðingar- og kvensjúkdómalæknir tók vegna reynslu sinnar við að starfa við þetta fag. Já, herra forseti, það eru þessar konur sem við þurfum að hugsa Það að ganga með fóstur í 20 vikur alla jafna mjög ánægjulegt og gleðilegt og fín upplifun, en það eru þessar undantekningar sem við verðum að taka tillit til. Í þessum málum verðum við að hlusta á fagfólkið. Fagfólk sem með raunverulegt fólk fyrir framan sig. Fagfólk sem ekki að byggja frásögn sína á hvað ef ég og mitt fólk tilfinningum, heldur raunverulegu fólki, raunverulegum aðstæðum. Ég treysti Sigurlaugu Benediktsdóttur fæðingarlækni sem fagmanneskju. Og ég get sagt hér, hafandi verið lögmaður á neyðarmóttöku fyrir þolendur kynferðisofbeldis í nokkur ár, hafandi starfað með konum sem hafa dvalið í Kvennaathvarfinu, hafandi starfað með konum af erlendum uppruna sem hafa þurft að flýja úr ofbeldissambandi, að ég kannast við allar þessar sögur sem að Sigurlaug þó bjó til, af því að auðvitað læknirinn ekki að vísa í málsgögn úr málum, heldur hún að tína til þess að það sé ekki neitt persónurekjanlegt. Ég kannast við allar þessar sögur úr mínum störfum sem lögmaður. Ég treysti Sigurlaugu Benediktsdóttur sem fagmanneskju til þess að vita meira en við hér
sem höfum ýmiss konar bakgrunn í hvaða aðstæðum konur geta verið. En ég treysti líka konum til að vita hvað er best í þeirra aðstæðum. Konur gera það ekki að gamni sínu að fara í þungunarrof, en þetta er þeirra réttur og það verður að virða þeirra skýru stöðu, þann skýra rétt sem að konur hafa. 90%, yfir 90% kvenna sem að vilja rjúfa meðgöngu gera það fyrir 12. viku. Þetta er staðreynd. Og viti menn, það er einnig svo í Kanada, þar sem engin takmarkandi löggjöf hefur gilt þungunarrof. Í Kanada sýnir reynslan okkur, en Kanada er mjög svipað samfélag og hér á landi, að þrátt fyrir þær víðtæku heimildir sem eru til þungunarrofs eru enn yfir 90% allra þungunarrofa framkvæmdar fyrir lok 12. viku og aðeins 0,3% eftir lok 20. viku. Hér er ég bara búin að fara yfir félagslega þáttinn. Ég er ekki hér búin að fara yfir þau atriði þar sem að kemur í ljós tilvik þar sem verulegt heilsufarslegt frávik er að ræða. Og hvar er þar réttur barnsins? Hvar er þar réttur móðurinnar að stefna ekki lífi sínu í hættu á síðustu vikunum? Hver erum við að ætla að taka ákvörðun það? Af því ég ítreka að við erum með tölu fyrir framan okkur að ef þetta snýst vikur, þá eru yfir 90% sem að ljúka meðgöngu eða fara í þungunarrof fyrir 12. viku. Við erum að tala frávikin. Og hvers vegna ætlum við að taka ákvörðun frávikin? Það sem eru verulegir erfiðleikar. Ég leyfi mér að fullyrða hérna að það er bara engin kona sem að leikur sér að þessu, sem myndi leika sér að því að vera að ganga með fullri vitund, vera í meðgöngu í fullri vitund í 22 vikur, án þess að hugsa sig Það eru einmitt hin tilvikin, þar sem að kemur eitthvað upp á í lokin, eða þá, eins og dæmin sem Sigurlaug Benediktsdóttir tók, þar sem að viðkomandi veit ekki af því og hefur enga aðstöðu til þess að eignast barnið og alls ekkert vitað mögulegan þroska í móðurkviði, sökum neyslu. Mér finnst að við verðum að taka þessa umræðu út úr því að hugsa hvernig okkar heilbrigðu börn eru og okkar heilbrigða meðganga og barnanna okkar. Við verðum að fara að virða þá einstaklinga sem hafa gengið í gegnum mikla erfiðleika, mjög mikla erfiðleika og eru í svona aðstöðu. Það eru þeir einstaklingar sem við eigum að vera að tala ekki þessar ánægjulegu meðgöngur sem að við leyfum okkur að ræða hér. Öll barnabörnin okkar og börnin. Því það er ekki það sem við erum að ræða hérna. Við erum að ræða hin málin sem eru ótrúlega flókin. Já, herra forseti, ég vona að við náum að ljúka þessari umræðu án gífuryrða í framtíðinni, af því að þessi málaflokkur þarf svo sannarlega ekki á þeim að halda. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Helgu Völu fyrir hennar Helgadóttur fyrir hennar ræðu. Þetta er nú í annað sinn í þessari umræðu þar sem er verið að vísa í þetta opna bréf frá
ágætum fæðingarlækni Landspítalans og í Svíþjóð og hvaðina, Sigurlaugu. Það er meira að segja gengur það langt að það er hér sett fram huglægt mat. Það er í rauninni, það er meira að segja í þessu tilviki þar sem að konan býr við ofbeldi og barsmíðar og annað slíkt, að þá jafnvel kemur fram að sennilega þá mun barnið einnig þurfa að þola barsmíðar af hans hendi og annað slíkt. Er þetta boðlegt? Mig langar aðeins að tala um þetta þegar við erum að taka fram þessi skelfilegu jaðartilvik, virkilega erfiðu jaðartilvik sem hv. þingmaður vísar til. Hvort að 10. grein núgildandi laga, númer 25/1975, hvort að hún tekur ekki yfir það, þó svo að það sé læknisfræðilegt mat, þó svo að því komu sérfræðingar á sviði heilbrigðismála, þegar þeir eru að aðstoða konu sem að undir þessum kringumstæðum þarf að leita sér þessara úrræða. Þannig að mér þætti afskaplega vænt það ef hv. þingmaður sem er nú lögfróð vildi kannski gjarnan pínlítið þá leiða mig í sannleikann þessa grein ef ég er algjörlega að vaða hér í villu og svima. Og svo í sambandi við gífuryrðin, vill hv. þingmaður segja mér hvað á að kalla það þegar lífsréttur 22 vikna gamals ófullburða barns er ekki virtur frekar en þessi nýja löggjöf gerir ráð fyrir. Hvert er hugtakið? Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir hennar andsvar. Ég var spurð að því hvort að 10. grein núgildandi laga frá 1975 næði ekki til þessara tilvika sem að rakin voru hér varðandi hina félagslegu stöðu kvenna af ýmsum stærðum og gerðum á ýmsum aldursskeiðum, hvort að 10. greinin næði ekki yfir þessi tilvik. Þessa 13 ára gömlu stúlku, erlendu konuna sem hefur verið innilokuð á heimili sínu sökum ofbeldis, eða fíkilsins sem áttaði sig á því að hún var gengin tæpar 20 vikur og hafði ekki hugmynd það hvað hún hefði verið að gera á síðustu 20 vikum eða hvers hún hefði verið að neita. Nei, herra forseti, 10. greinin tekur einmitt ekki til slíkra tilvika, engra af þeim. Vegna þess að 10. greinin tekur bara á þegar ótvíræðar læknisfræðilegar ástæður og lífi og heilsu konunnar er stefnt í því meiri hættu með lengri meðgöngu eða fæðingu. Hún tekur einmitt ekki á félagslegum aðstæðum. Hún gerir það einmitt ekki. Þannig að það er fljótt svarað. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur fyrir svarið. Ég túlka þessa grein öðruvísi og ég hef allavega allt annan skilning á því hvernig heilbrigðisstarfsfólk vinnur. Ég hef heyrt til dæmis konu sem hefur þurft að loka inni af því hún var svo ofboðslega veik að það var ekki talið að hún gæti í rauninni verið ein að ganga með barnið sitt, heldur væri hún bæði sjálfri sér og barninu gæti hugsanlega verið sjálfri sér og barninu skaðleg. En í þessu tilviki þar sem að önnur málsgrein 10. greinar segir að það sé eftir þar verið að taka tillit til jafnvel fóstureyðinga sem væru framkvæmdar eftir 16. viku meðgöngu og jafnvel talað þá er verið að segja nákvæmlega þetta, heilsufarslega, hver á að meta það andlegt ástand ef okkur líður rosalega illa, þá vil ég nú meina það að allt sem lítur á okkar vanlíðan hljóti að flokkast undir heilsufar. Ég allavega er þar stödd að ég vil meina það að heilsufarslega þá séum við mjög á slæmum stað ef okkur líður það andlega illa að við getum varla treyst okkur til þess að horfa fram á næsta dag. Ég vil meina það að heilbrigðiskerfi okkar hafi komið til móts við þessi jaðartilvik. Ég hef ekki séð eina einustu skráningu, eitt einasta skráð tilvik síðustu 2 ára frá landlæknisembættinu eða nokkrum öðrum stað þar sem ég hef verið að leita eftir upplýsingum
þar sem það hefur verið gert. Ég hef ekki séð það og mér þætti afskaplega vænt það ef hv. þingmaður gæti sýnt mér eitthvað annað heldur en það sem hugsanlega hefði getað verið að hugsanlega væri og bara hér í formi dæmisagna. Það væri kannski pínlítið vandara og maður gæti hugsanlega litið hlutina öðrum augum og út frá öðrum vinkli, sjónarhorni, ef maður hefði eitthvað fast í hendi, sem í þessu tilviki, miðað við þessi jaðartilvik og dæmisögur, bara ekki. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Já, herra forseti. Ég vísaði í máli mínu til þess að ég kannaðist við þær dæmisögur sem að læknirinn, sem bundinn trúnaði, býr til, en þau dæmi byggir hún á sinni reynslu. Hún byggir dæmin sín á raunverulegum dæmum, en eðli málsins samkvæmt getur hún ekki leyft sér að skrifa grein með raunverulegum dæmum af því þá er hún að rjúfa trúnað. Opinber gögn fólk. Opinber gögn fólk. Hún getur að sjálfsögðu ekki birt opinber gögn persónulega reynslu einstaklinga sem að koma fyrir framan hana. Ekki frekar, fyrirgefðu forseti, ég með málið eða hv. þingmaður? Hv. þingmenn að grípa ekki fram í og leyfa ræðumannum að klára. Þakka þér fyrir. Ég, sem áður starfandi lögmaður, kvenna í mjög erfiðum aðstæðum, get heldur ekki komið hingað með staðfestar sögur, raunveruleg dæmi vegna þess að siðareglur lögmanna leyfa það ekki. Þá ég að rjúfa trúnað. Og hv. þingmaður getur ráðið því hvort að hún trúir minni frásögn eða ekki. Nú það svo að barnaverndarlög leyfa það að móðir sem gengur með barn sé vistuð, sé lokuð inni vegna þess að hún getur mögulega skaðað fóstrið. Barnaverndarlög leyfa það. Það ekkert í þessum lögum sem að leyfir slíkt. Þessi lög, þetta ákvæði 10. greinar, tekur ekki á svona félagslegum vanda. Og það ekki hægt að rannsaka það í móðurkviði hvaða þroskaskerðing hefur orðið á fóstri móður sem í harðri neyslu vikum saman. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðu sína, en mig langar að spyrja þingmanninn vegna þess að nú erum við búin að heyra mikið af tölum, 16, 18, 20, 22 vikur, og rökin sem við komið fram hérna, gilda þau þá bara ekki líka með það sem hv. þingmaður har sagt. Hún tók dæmi Kanada þar sem engar hömlur. Og hvort að hún sé sammála því að það sé bara lagi að hafa fóstureyðingu, hvort að henni þóknast fóstureyðingu bara fram á síðasta dag. Og hvort að þá rökin það að þessi einstakku tilfelli gilda þau þá ekki líka eftir 22. viku. Stoppa þau þar, hætta þessi rök við 22. viku og svo síðan langar mér líka að vita í sambandi við fötlun eða eitthvað að fóstrinu. Læknir upplýsir það að það sé eitthvað að, jafnvel tilgreinir nákvæmlega hvað það eða hann bara reiknar með að það sé eitthvað að fóstri og ráðleggur fóstureyðingu. Viðkomandi færi í fóstureyðingu kona og svo kemur í ljós að það ekkert neitt rannsaka hvort að það sem læknirinn sagði var að eða ekki. Það engar skýrslur eða neinar rannsóknir gerðar á því til að fylgjast með, vegna þess að í þessu tilfellu sem við erum að tala það eru 1040 fóstureyðingar ári á síðasta ári og 40 af þeim voru læknisfræðilegar ástæður. Og það ekki skráð á neinn hátt hvort að það var rétt eða rangt. Og finnst henni það eðlilegt? Ekki alveg lágmarkskrafa að ef að einhver opinber starfsmaður eins og læknir fullyrðir að eitthvað sé að og viðkomandi trúi því að það sé þá alveg sannreynt að það sé svo.
Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni kærlega fyrir andsvarið og byrja á því að svara því varðandi rökin 16 vikur, 18 vikur, 20 vikur, 22 vikur. Gilda þessi rök ekki alveg eins þau eða engar hömlur? Jú, þessi rök gilda. Þetta eru rökin. Tölurnar sýna okkur svart á hvítu að í ríkjum eins og Kanada, þar sem eru engar hömlur, þar hefur engin breyting orðið á tíðni þungunarrofs og mörkin þar sem að konur fara í þungunarrof, þau tímamörk, þau hækka ekkert. Það eru líka tölulegar upplýsingar sem að sýna það, en einhverra hluta vegna hafa þeir sem að hér hæst tala ekkert horft á þessa staðreynd, af því að konur, þær eru skynugar skepnur. Þær eru það. Og við verðum að treysta að það verði ekki grundvallarbreyting þar á, af því að við erum að tala líkama kvenna. Og þetta hefur verið svona árum saman og þetta svona ennþá, jafnvel löngu eftir að þessu var breytt í Kanada. Og það hefur ekki breyst. Og ég átta mig ekki á því hvers vegna þingmaðurinn heldur að það verði einhver grundvallarbreyting á afstöðu kvenna þegar kemur að þungun sinni. Hvað varðar það að konur hafi ekki fengið nei, þá hefur líka verið sagt við okkur að þær hafi farið til Bretlands, af því það hefur ekki verið hægt að fara í þetta hér. Ég þekki persónulega enga slíka konu, en þetta er umræða sem hefur átt sér stað hér og ég verð að treysta þeim sem hér ræða að fara ekki með fleipur. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svörin, en hún svaraði nú ekki svaraði spurningunni sem ég bar upp þegar læknir ákveður það og tilkynnir foreldrum það að þetta. En ég spyr mig líka þá að hann á því finnst henni ég meina, hefur hún engar áhyggjur af því að ef að kona ákveður að fara í fóstureyðingu og hún ákveður að fara í þessa fóstureyðingu fyrir 12 vikur, að það sé sambærilegt og kona ákveður að fara í fóstureyðingu kannski á, eins og hún sagði, ef þetta væri frjálst í Kanada bara á síðasta snúningi áður fæðing verður. Ég meina, ég tel þarna tvo gjörólíka hluti að ræða og ég segi fyrir mitt leyti að ég myndi ekki vilja vera í sporum þeirra konu sem þarf að taka þessa ákvörðun. Það hlýtur að vera skelfilegasta reynsla allra tíma. Og ég spyr mig að því og það sem ég finnst kannski eiginlega sorglegast í þessu öllu saman það að við erum að stilla þessu upp þannig að þetta sé, og sem á mörgum leyti rétt, alfarið konunnar, en við erum líka að loka fyrir það að faðirinn hafi nokkuð að segja. Við getum auðvitað sett inn ákveði umræðu, en hún má ekki einu sinni. Ég meina að mér finnst eiginlega að konan beri að taka þessa umræðu við einhvern áður hún fer, þó að sé hennar endanlega ákvörðun. En það er ekki einu sinni inn í dæminu. Það er með þess hjón sem eru gift. Konan getur tekið bara þessa ákvörðun á þess að ræða við manni sinn. Og ég get bara ekki skilið í allur okkar jafnrétti og allur okkar jafnréttis umræðu að við spyrjum okkur ekki þessar spurningar. Er þessi samræður ekki alveg sjálfsagð þó að sé endanlega réttu konur? Forseti vill minna hv. þingmenn á að þegar þeir beina orðum til annarra hv. þingmanna að fara eftir þingsköpum. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir seinna andsvar. Láðist að svara spurningunni varðar það sem læknir segir við skoðun að það kunni að vera eitthvað að og hvort að það sé ekki nauðsynlegt að fá staðfestingu á því.
eftir að þungunarrof hefur verið framkvæmt. Og þá í rauninni á maður ekki að spyrja þann sem með ansvar og þaðan síður í seinna ansvari, en ég sendi þetta þá svona bara út í loftið. Fyrir hvern það? Hvað á móðir eða hvað á kona að gera við þær upplýsingar eftir að þungunarrof hefur átt sér stað og verið tekin ákvörðun það af læknisfræðilegum ástæðum vegna þess að 2 læknar hafa ráðlagt það og sagt að það séu yfirgnæfandi líkur á verulegum skaða á fóstri, sem að kemur svo í ljós að hefur mögulega ekki verið fyrir hendi jafn alvarlegt og litið var á eða eitthvað. Hvað á kona að gera við slíkar upplýsingar eftir á? Hvað á kona að gera við slíkar upplýsingar? Fyrir hvern, í þágu hvers eru slíkar upplýsingar? Mig langar bara aðeins að biðja fólk að íhuga það. Varðandi siðferðislegu kröfurnar, þá aftur spyr ég þá líka, ekki alveg sömu siðferðislegu kröfur varðandi 2, 4, 6, 8, 10 vikna fóstur, 12, 14, 16. Erum við ekki bara stödd þar? Ber ekki konun að taka, að minnsta kosti, eiga samtal við manninn sinn þetta? Og hvernig ætlum við að finna út úr því að það samtal hafi átt sér stað? Ætlum við að setja á laggirnar umræðu lögreglu sem fer inn á heimili og staðfestir að hjón hafi rætt saman? Hver ætlar að kvitta upp á að móðir eða kona hafi rætt við karl eða einhvern mann út í bæ þetta ástand og þessa ákvörðun sína? Ég ekki viss að við séum alveg á réttum stað með þetta. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að ræða frumvarp til þungunarrofs og Flokkur fólksins hefur sent inn 3. minnihluta breytingartillögu og stendur við hana. Og í allri þessu umræðu þá erum við að, held ég oft að horfa framhjá ýmsum hlutum sem skipta máli. Til dæmis það að það eiginlega sorglegt að við aðra umræðu komi fram fullt af spurningum sem ég taldi að þyrfti að svara, og sérstaklega þá ein spurning sem þá fullyrðingu að við 20. og lok 22. viku eða fyrir þann tíma þá sé útilokað að börn að fóstri lifi af ef það fæðist. Staðreyndin sú sem ég hef séð frá erlendis að það 6%. Það var notað þau rök að þetta væri hjá landlæknisembættinu, að það hefði sett þetta inn að það væri útilokað að barn gæti lifað fyrir 22. viku. En þarna á mörkunum, rétt yfir þessum mörkum, hefur það skeð á Íslandi að barn hefur lifað af við fæðingu. Síðan annað í þessu að það var að við vildum bara fá landlæknir inn á, ég vildi það fá landlæknir inn á nefnda sig aftur. Ég taldi það eðlilegt að fyrst að máli var komið til velferðarnefndar eftir aðra umræðu, og ég trúði því að þá væri hægt að ræða máli aðeins betur og fá fleiri umsagnaraðila til þess að koma inn. En einhverra hluta vegna þar þurfti að flýta þessu máli alveg gífurlega. Það var eins og það lægi eitthvað lífið á að koma þessu máli í gegnum þingi og í lög. Og ég bara, eins og ég segi og tek undir með hv. þingmanni Óla Bjarni Kárasyni, það hefði engu breytt í sjálfu sér þó hefði verið beðið í vikutíma, og ég skil bara ekki að það hefði ekki mátt fresta þessu máli.
Það er ýmislegt líka sem við var og hefur verið rætt í velferðarnefndinni og þar er eitt til dæmis að það er 5. grein frumvarpsins. Og með leyfi forseta ætla ég að lesa hann upp. Heimild til þungunarrofs hjá stúlku sem er ólögráða fyrir æskusakir. Heimild er að rjúfa þungun samkvæmt ákvæði laga þessa hjá stúlku sem er ólögráða fyrir æskusakir að hennar beiðni án samþykkis foreldris eða forráðamanna. Í tengslu við þungunarrofið skal henni boðið fræðsla og ráðgjöf getnaðarvarnir. Þarna erum við að tala barn og þarna er verið að leyfa fóstureyðingu hjá barni til 22. viku meðgöngu án samtals við foreldra. Og ég bara spyr mig að við skulum ekki hringja einhverja viðvörunarbjöllu hjá okkur og við skulum ekki bara spyrja okkur býtu, er þetta eðlilegt að hafa hlutina svona og ég spyr mig, er ekki viðkomandi barn á ábyrgð foreldra sinna? Hingað til hef ég talið að þetta barn sem þarna í tilfellum sem hefur verið alltaf, þessi jaðartilfelli sem hefur verið að tala að þess vegna þurfi þessar 22 vikur og eins og ég segi, rökin eru líka þau að akkur er að stoppa við 22 vikur og hitt er annað að í umsögn sem barst inn til velferðarnefndarinnar, þar sendir inn Guðmundur Pálsson, sérfræðingur í heimilislækningum og þar segir orðrétt með leyfi forseta: Nú liggur fyrir Alþingi nýtt frumvarp til fóstureyðingar með útvíkkuðum heimildum til lok 22. viku þegar fósturið er rúmlega hálfvaxið í móðurkviði. Sem læknir tel ég mér skylt að mæla gegn þessu því mér finnst óverjandi að eyða lífi í móðurkviði, sérstaklega þegar ræða barn með fullmótuðu líffæri sem aðeins á eftir að vaxa. Ég skil satt að segja ekki hvert við erum komin. Ég hélt að við værum flest á móti því að taka líf manneskju en svo virðist ekki vera lengur. Því sérhvert fóstur hefur sérstakt erfðamengi og er manneskja hvernig sem málið er hugsað. Algengt ansvar er að spyrja hvort kona eigi ekki að hafa yfir eigin líkama. Svarið við því hlýtur að vera játandi. En takmarkar það því að hún þurfi ekki að taka annað líf til að ráða yfir sér. Því fóstur í móðurkviði er ekki lengur hennar líf, heldur líf annarrar manneskju með annað erfðamengi, taugakerfi, blóðrás, hjarta og öll líffæri. Öll líffæri hafa myndast í fyrsta þriðjungi meðgöngunnar í 13. viku og er því ekki fósturvísi að ræða lengur. Hjartasláttur sést við ómskoðun á 7. til 7. viku. Ég hef áður bent á það og ég ítreka það að það eru og voru framkvæmdar 1044 fóstureyðingar. Af þeim voru 40 vegna læknisfræðilegra ástæðna. Og að við skulum ekki reyna allt sem við mögulega getum til að koma í veg fyrir að konur þurfi yfir höfuð að taka þessa erfiðu ákvörðun nema í gjörsamlega í undantekningartilfellum. Það er það sem við eigum að byrja á, en það er ekki byrjað á þeim enda. Við eigum að sjá til þess að getnaðarvarnir og allt annað sem því varðar sé frítt, bara algjörlega þannig að enginn þurfi að neita sér getnaðarvarnir vegna þess að hann hafi gefnað því. Fræðsla, þetta eigum við líka að byrja á. Þetta er það sem við eigum að byrja á áður en við rýmkum þessa fóstureyðinga upp í 22 vikur. En við getum auðvitað að byrja á því nú þegar og við getum líka svo sem lagt frá frumvarp að hjálpa í þessum tilfellum. En síðan er það sem hefur verið rætt í þessum
undantekningartilfellum eru það sem talið að eitthvað sé að viðkomandi fóstri og því sé sjálfsagt að eyða viðkomandi. Það ekkert sjálfsagt í því efni. Í umsögn til nefndarinnar skrifar María Jónsdóttir. Hún var fædd með klofinn hrygg og með þroskahömlun og með MA-gráðu í fötlunarfræði. Og ég get ekki að skilja annað en það að áhyggjur hennar snúist það að í þessum tilfellum þegar konan býr 22 vikur að þá verði í flestum tilfellum þeir sem í þessari aðstöðu með klofinn hrygg 1. Og ég ætla að grípa niður í það sem með leyfi forseta þar sem hún skrifar orðrétt. Ég ræddi einu við nokkrar mæður, barna sem fæddust með þessa fötlun, konur sem fengu greiningu á meðgöngu en börnin hafa fæðst á Íslandi með klofinn hrygg á síðustu árum. Ein móðir sagði mér að þau verðandi foreldrar voru spurð á meðgöngu hvort þau ættu heima í aðgengileg húsnæði fyrir hjólastóla, en barnið þeirra þarf ekki að nota hjólastól. Önnur móðir talaði að hún hefði haft frest fram á 22. viku til að fara í fóstureyðingu, en svo þegar hún var á fæðingardeildinni var önnur kona að fæða fyrirburða á 24. viku og allt var reynt til að bjarga því barni. Það einmitt það sem ég finnst oft gleymast, að það gerist ýmislegt í fæðingu sjálfu og í lífinu. Þó svo einhver örfá fötlun sé útrýmt á meðgöngunni, þá svo margt sem greinist ekki í meðgöngu og ýmis veikindi og slys sem fólk getur lent í á ævinni, þannig að við verðum aldrei öll eins, öll ófötluð. Því miður þá tel ég það alveg á hreinu að í mörgum tilfellum og eru læknar ekki að neinum slæmum hug, en þeir telja og meta þannig að það sé mjög líklegt að það þurfi að eyða viðkomandi fóstri og það getur orðið rosalega þungbært að taka þá ákvörðun að fara ekki eftir lækninum í þeim tilfelli og láta meðgönguna ganga áfram og fæða síðan kannski heilbrigt barn. Það sem viðkomandi læknir taldi að væri var ekki að. Og þess vegna finnst mér skrítið þegar ég spurði að því í nefndastarfinu og þegar þeir komu inn frá landlæknum og annars og sérstaklega í því samhengi spurði ég hvort það væri fylgst með þeim fullyrðingum að eitthvað væri að og þess vegna þyrfti fóstureyðingu, hvort það væri kannað, hvort það væri rétt. Og í hvaða tilgangi var ég spurður á því ætti að gera þetta? Jú, í tilgangnum því það hlýtur þá að vera minnst þá tilgangur í því efni að ef að lækninn hefur rangt fyrir sér að þá þarf að endur meta þá staðhæfingu sem leiddi til þess að viðkomandi læknir taldi það alveg lífsnauðsynlegt eða taldi það mjög líklegt að það yrði að fara fram fóstureyðing vegna þess að viðkomandi barn ætti ekki mikið möguleika á því að fæðast ófatlað. Og við erum sammála í Flokki fólksins flest öllum atriðum í þessu frumvarpi. Við erum ósammála nafni frumvarpsins, þungunarrof. Jú, það hægt að rof eða eitthvað, við rjúfum vegg, en það hægt að laga það aftur. En í þessu tilfelli, ef við rjúfum meðgönguna, þá ekki hægt að taka hana tilbaka. Þess vegna erum við að eyða. Og við erum að eyða fóstri og við eigum að tala hlutina eins og þeir eru. Ekki setja þá í fallega umbúðir til þess að, ég veit ekki hvað, fríða samviskु okkar. Við eigum að sjá til þess að
jaðartilfellin, að í þeim tilfellum sé algjörlega undantekningarlaust viðkomandi konu hjálpað, að henni leiðbeint og henni aðstoðað, en þetta eru undantekningartilfellin. Við erum með þessi undantekningartilfelli eru svo fá. Af 140 fóstureyðingum eru bara 40 vegna læknislegra ástæða og við skulum alls ekki og á engan hátt bara láta öllum bjöllum hringja og spyrja okkur að því að það skuli vera 1 af hverjum 5 getnaðum, 1 í dag, og það án þess að við ætlum að spyrja okkur að því hvernig í ósköpunum getum við séð til þess að konur þurfi ekki að standa í þessari aðstöðu. Að við munum gera með öllum tiltækum ráðum allt sem við getum til þess að hjálpa viðkomandi þeim sem eiga í framtíðinni að verða þungaðir, að við hjálpum á allan hátt til að sjá til þess að það þurfi alls ekki í nokkur tímapunkti að standa í þessari skelfilegu stöðu að þurfa að taka ákvörðun það að eyða lífi sem hefur kviknað. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu síðar umferð. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég hef margt við ræðu hv. þingmanns að athuga en ég ætla að halda mig við eina athugasemd sem hv. þingmaður kom með og sneri að þeim hluta frumvarpsins veitir stúlkum undir 18 ára aldri heimild til þungunarrofs án samráðs við foreldra stúlknanna. Hv. þingmaður spurði hvort foreldrar bæru ekki ábyrgð á börnum sínum og hafði áhyggjur af þessu frumvarpi. Og því vildi ég spyrja hv. þingmann hvernig hann sér fyrir sér að aðkomu foreldra væri best háttað og hvernig staðið yrði að ákvarðanatöku ef að foreldrum og ólögráða stúlku ber ekki saman ákvörðun til þungunarrofs. Og ég ætla að setja upp dæmi. Gefum okkur að 13 ára stúlka sé þunguð og vilji fara í þungunarrof á 6. viku meðgöngu. Svo við förum nú ekki alla leiðina að fæðingardegi eins og hv. þingmaður hefur verið að fabúlara í einhverjum hliðarraunveruleika í ræðum sínum hér í dag og öðrum dögum. Heldur horfum við fram á það að 13 ára stúlkubarn vill rjúfa þungun en pabbi hennar ósammála henni og vill að hún gangi með barnið. Hvernig leggur hv. þingmaður til að heilbrigðisstarfsmenn skeri úr hver eigi að fá að ráða yfir líkama þessa stúlkubarns? Þá svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Svarið ósköp einfalt. Að endanlega ákvörðun hlýtur að vera stúlkunnar. Það hlýtur að vera vegna þess að þetta barn og við og þessu viðkomandi barni ekki neitað í dag þeim aðstæðum sem í dag. Þannig ég skil ekki hvernig ósköpunum á að heimfæra þetta upp á þetta nýja frumvarp vegna þess að þessi staðhæfing, hún stæðist í dag vegna þess að 13 ára gamalt barn mjög líklega í hættu með meðgöngu, það segir sig sjálft. Og þetta bara undantekningartilfelli. En stuðningur við þetta barn, henni veitir örugglega ekki að stuðningur foreldra við þessa ákvörðun. Það það sem ég að tala að það sé hægt að setja þetta inn þannig að hún þurfi ekki að tala við foreldrana. Hún þurfi ekki að upplýsa foreldrana. Það finnst mér ekki rétt.
Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, veitir síðara andsvar. Herra forseti, það er jákvætt að heyra að hv. þingmaður styður þó að endanlega ákvörðun myndi liggja hjá 13 ára stúlku sem ekki vill ganga með barn til fullnustu. En ég spyr mig ennþá hvernig hann sér fyrir sér að framkvæma þessum fyrirmælum sínum að foreldrar eigi að hafa einhverja aðkomu að þessari ákvörðun. Auðvitað væri eðlilegt að foreldrar veittu börnum sínum stuðning í þessum aðstæðum. En hvernig leggur hv. þingmaður til að löggjöfin geri ráð fyrir því að skylda til stuðning? Ef við gefum okkur að sifjaspell hafi verið að ræða, hvernig á að taka á löggjöfinni gagnvart því? Hvernig ætlar löggjöfin að fyrirskipa þetta? Og þetta kannski leiðir mig í það sem ég hef líka verið að veita athygli í málflutningi hv. þingmanns þegar hann talar aðkomu karlsins að ákvörðun konunnar. Hvernig ætlar löggjafinn að ákveða það? Hvernig ætlar hann að skylda samtal á milli einstaklinga sem hafa átt í nánum kynnum eða eru í fjölskylduböndum? Er það ekki bara á þeirra barði og hljóta þessar stelpur ekki ákveða hvort að þær vilji ræða við foreldra sína og konurnar ákveða hvort að þær vilji ræða við maka sína eða hjásvæfur? Hv. 12. þingmaður Suðurvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson, svarar andsvari síðara sinni. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Auðvitað segir sig sjálft að það er auðvitað ákvörðun viðkomandi barns í þessu tilfelli og ég er ekkert á móti því, en það sem ég skil ekki er það að það skuli vera ekki sett inn í lögin að foreldrarnir séu upplýstir þetta. Og ef þú talar sifjaspell, þá hlýtur móðurinn að vera þarna einhvers staðar. Er það ekki sjálfsagt að hún fái að styðja viðkomandi barn? Ég bara spyr mig að því, ég meina, hvers vegna í ósköpunum er það eitthvað undarlegt við það að það skuli, að það sem ég finnst eiginlega undarlegt við það, er það að það skuli vera hægt að setja þannig að viðkomandi barn þurfi ekki að upplýsa foreldra sína um það. Það finnst mér undarlegt. Mér finnst ekkert undarlegt við að það væri inni í að hún foreldrum beri að vita þessu og ég tel það að eiga fulla rétt á því, en síðan hlýtur það að vera endanlega ákvörðun viðkomandi og hvort að barn sé stefnt í hættu niðurstöðu. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, mig langar hér aðeins að spyrja þingmanninn út í starfsreglur fyrir fastanefndir Alþingis. 18. grein þeirra reglna fjallar það hvernig standa skuli að afgreiðslu máls úr þingnefnd. Í 3. málsgrein þeirrar greinar er talað það hvernig eigi að taka á því að ágreiningur sé það hvort athugun máls skuli hætt og síðan er seinna í greininni talað það hvað skuli gert ef að nefnd er ekki einhuga nefndarálit. Nú háttar svo til að við þingmaðurinn vorum báðir viðstaddir fund velferðarnefndar 29. apríl síðastliðinn, þar sem að frumvarp til laga þungunarrof var afgreitt til 2. umræðu. Ég man ekki betur en að við þingmaðurinn, eins og allir aðrir í nefndinni, höfum stutt þá afgreiðslu og það þykir mér nú endurspeglast líka í því að þingmaðurinn stendur að minnihlutaáliti við þá afgreiðslu. Þannig að hann hefur verið bæði viðstaddur og vakandi á fundinum, en einhvern veginn hefur hann misst af því að við vorum sammála að á þeim tíma hafi verið búið að taka afstöðu til allra þeirra erinda, umsagna og aðila sem komu og sjónarmiða aðila sem komu á fundinn. Það er það sem felst í því að nefnd sé einhuga að afgreiða mál frá sér til umræðu. Þess vegna vil ég einfaldlega spyrja, vegna þess að hér er þingmanninum tíðrætt að það sé flýtir og eitthvað sé órætt, vegna þess að svarið fékk ég ekki á nefndarfundi, hérna á milli 2. og 3. umræðu. Hvað er það sem kom fram í 2. umræðu sem ekki var þegar komið fram? Hvað er það sem kallar á það að velferðarnefnd kalli einhverja frekari gesti til með nýjar upplýsingar?
Þá svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina, en ég vil vísa þér heim til föðurhúsanna. Það getur vel verið að hann sé sofandi á fundum. Ég veit ekki hvað hann var í að þarna, hvort að hann sefur á fundum, en ég gerði það ekki. Ég var alveg glaðvakandi, ég skal alveg upplýsa hann um það. Og það sem ég var bara þarna að biðja var einfalt, að því málið var komið í 3. umræðu og ég taldi, eins og ég hef hingað til sagt og ég get endurtekið einu sinni enn, það var fullyrt hér í ræðustól að ekkert barn gæti lifað af fyrir 20. og lok 22. viku. Og það var vísað í landlækni. Þetta var það sem ég bað um. Og síðan var beðið að 2 læknar aðrir kæmu þarna inn og ein kona áframhaldandi umræðu sem hefði verið hægt að taka bara á klukkutíma á einu nefndarfundi morgni. Hefði ekkert flækt neitt fyrir nefndinni nema, málið hefði ekki komist inn í dag, heldur komist inn næstu viku. En auðvitað, þetta var þetta alveg bara hrikalega sofandi beiðni sem ég sendi inn. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég held nú að þingmaðurinn þurfi engu að vísa til föðurhúsanna því að ég benti einmitt á að hann hefði ekki verið sofandi á þessum fundi sem að endurspeglast í því að hann stóð að afgreiðslu málsins vitandi vits eins og við hin, og þetta dæmi sem hann nefnir kom fram í umsögnum. Þetta er bara eitt af því sem við vorum búin að taka afstöðu til. Þannig að enn er ekki komin fram nein málefnaleg ástæða til þess að taka málið til einhverjar frekari umfjöllunar í nefndinni, af því að við erum ekkert að taka gesti af því bara. Þegar við ákveðum fyrir 2. umræðu að afgreiða málið að það sé fullrannsakað frá nefndinni, þá felst í því sú ákvörðun að við setjum punkt aftan við það sem þegar er skeð. Og ef að þingmaðurinn skiptir skoðun og sér eftir því að hafa samþykkt málið út til 2. umræðu, þá er það allt önnur eðla, en snýst ekki málefnalega meðferð málsins. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina og ég bara vísaði aftur í það sama. Ég get ekki skilið af hverju þetta var svona rosalega erfitt að leyfa þessa umræðu. Þetta er bara einfalt mál. Af hverju mátti það ekki? Af hverju mátti ekki ræða þetta betur? Hverju hefði það skaðað? Hefði það skaðað framvindu málsins? Ég sé ekki neitt í því að það hefði haft nein áhrif á gang þessa máls nema það að það hefði komið aðeins seinna inn í þingið, hingað í meðferðina. Og það hefði verið hægt að ræða þetta aðeins betur. Og ef það er svona hrikalegt að það hefði ekki mátt. Og svo var líka umræða upplýsingaskyldu eða að barn þarf ekki að upplýsa foreldra sína. Það var byrjað að ræða það, en það var hægt og ég hélt að það myndi kannski væri hægt að ræða það betur, en það var ekki gert. Þannig að ég spyr, af hverju mátti ekki bara ræða þetta aðeins lengur? Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og það er svona tvennt sem að mig langaði að spyrja hv. þingmann út í. Annars vegar þetta af hverju mátti ekki ræða þetta betur. Nú er ég ekki í þessari nefnd en ég skil það svo að hv. þingmaður hafi samþykkt að málið er tekið út úr nefndinni og færi til 2. umræðu og það er vaninn eftir gestakomur að mál séu afgreidd út úr nefnd með nefndarálitum og komi hingað inn í sal. Og ég átta mig ekki alveg á því hvað gerðist hér í þingsal í millitíðinni eftir allar gestakomurnar. Af hverju
núna er farið að tala eftir að hv. þingmaður samþykkti að málið yrði tekið út, af hverju þá allt í einu núna hann sér eftir því að hafa samþykkt að málið yrði tekið út úr nefnd. Hitt atriði sem ég hnaut var að hv. þingmaður vísar í eina umsögn Guðmundar Pálssonar, sérfræðings í heimilislækningum, sem veitir neikvæða umsögn þetta frumvarp. En ef við erum farin að tala sérfræðinga, þá veltir maður fyrir sér hvað með umsögn Félags íslenskra fæðinga- og kvensjúkdómalækna sem fagna frumvarpinu, en það eru þeir fagaðilar sem koma einmitt að þessum málum í öllum tilvikum, af því að kona fer ekki í þungunarrof hjá heimilislækninum sínum. Það er engin heimild fyrir því. Þannig að þá veltir maður fyrir sér, ef við ætlum að fara að styðjast við sérfræðinga, eigum við þá ekki að styðjast við sérfræðinga í þessu fagi? Þá svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Ef við tökum þetta mál eins og var í velferðarnefndinni, þá fór málið í aðra umræðu hér, fór síðan til velferðarnefndar og þar óskaði ég eftir að fá að kalla til og ræða málið betur og ég samþykkti ekki afgreiðslu málsins út það aftur fyrir en að ég fengi þessa umræðu. Þess vegna var ég leit í bóka það að ég væri ekki sáttur við það að málið færi hérna inn í þingsal aftur vegna þess að ég fékk ekki að kalla til þá sem ég vildi og ræða málið betur. Það var eina sem ég bað og ég skil ekki hversu í ósköpunum er það svona rosalega erfitt að viðurkenna það að ég hefði ekki vaknað upp ýmsar spurningar við aðra umræðu sem þarf að spyrja við þegar málið er komið inn til velferðarnefndar eftir þá umræðu. Ætlar þingmaður og þingmenn virkilega að segja mér það að það sé aldrei í sögu þingsins kallaðar inn og rætt eftir aðra umræðu, eftir að mál fyrir aftur í nefnd, einhverjar spurningar vakna og það sé ekki neitt, þá er ég bara á greinilega einhverju í villu ef að það er. Og auðvitað, það voru yfir 60 umsagnir sem kom inn, bæði já, bæði nei, en það voru meira, miklu fleiri neikvæðar heldur jákvæðar. Og þar held ég að hafi verið sérstaklega þennan langa tíma, 22 vikur. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Fyrst aðeins varðandi meðferðina inn í nefndinni, þá þekkist það alveg að gestir komi fyrir nefnd milli 2. og 3. Það gerðist bara á síðasta ári manni í einu máli sem var fyrir stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd og það var haldinn hérna skyndifundur í þinghúsinu meira að segja, þar sem kallaðir voru til. En eftir því sem mér skilst á umræðunni hér í dag, að þá var einfaldlega óskað eftir viðbrögðum annarra nefndarmanna við beiðni að fá sama gestinn aftur fyrir nefndina sem átti að upplýsa eitthvað sem var búið að upplýsa og það var einfaldlega fellt og það heitir því miður lýðræði og þeirra greiddur atkvæði hvort það eigi að taka mál aftur út úr nefnd og stundum þarf maður bara einhvern veginn að lúta því. Blessa lýðræði sem stundum hrekkir mann og stundum ekki, það fer eftir því hvort maður er samþykkur eða ekki. En varðandi umsagnir þá renndi ég nú yfir þær og las þær flestar og sá að það eru ekki margir sérfræðingar þarna. Fólk er meira að senda umsögn svona út frá sínum tilfinningum. Þá svarar andsvarið síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna og jú, það var eina sem ég bað að fá að ræða máli meira. Meirihlutinn taldi sig vita betur, taldi það að það sem ég vildi koma og fá að ræða væri búið að ræða og þyrfti bara ekkert að ræða meira og þess vegna erum við málunni hér komið hingað inn í dag.
Ég hef ekki, það er alltaf búið að vera kvart á hveinu við því að ég skilji hafa dirfst eiginlega að biðja þessa umræðu sem ég bara get ekki, mér er óskiljanlegt vegna þess að auðvitað á ég rétt á því að biðja áframhaldandi umræðu ef ég tel þess þörf. Og það á ekki að vera neitt tabú og eitthvað að ég sé að þæfa málið að gera. Ég bara skil ekki því að það skuli vera eitthvað issue yfir því að ég skuli hafa beðið þetta og ég veit að mér var neitað og málið kom henni. Þannig að það fer ekki milli mála og jú, það voru fáir sérfræðingar þarna inni en þeir deila líka. Þeir eru ekki sammála. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, við erum stödd í 3. umræðu frumvarp þungunarrof og hér hefur gengið á ýmsu í meðferð þessa máls. Og vegna þess að þá finn ég mig knúna til þess að árétta enn og aftur að núgildandi löggjöf frá árinu 1975 gerir ráð fyrir því að konur geti farið í þungunarrof fram að 22. viku að ákveðnum skilyrðum uppfylltum. Það sem er verið að breyta með þessu frumvarpi er að nú þarf ekki lengur nefnd sérfræðinga til þess að samþykkja að slík skilyrði séu til staðar og svo kvöð að konur sama á hvaða stigi, á hvaða viku meðgöngunnar þær kjósa að rjúfa meðgönguna, að konur fái ákvörðunarréttinn sem stendur er formlega hjá félagsfræðingi og lækni á vegum ríkisins. Þess vegna er verið að tala sjálfsákvörðunarrétt kvenna yfir eigin líkama títt og mikið og hefur verið gert við þessa umræðu vegna þess að hið lagalega umhverfi í dag virðir ekki sjálfsákvörðunarrétt kvenna, heldur leggur það í hendur embættismanna að ákveða það fyrir hennar hönd hvort hún megi fá þá heilbrigðisþjónustu sem að þungunarrof sannarlega er. Núgildandi lög gera ráð fyrir því að kona geti farið í þungunarrof fram að 22. viku og eftir 16. viku meðgöngu ef ákveðin undanþágutilfelli er að ræða. Og þessi undanþágutilfelli snúa að því annaðhvort að lífi eða heilsu móður sé stefnt í voða af áframhaldandi meðgöngu, að fóstur teljist ekki lífvænlegt til frambúðar eða að fóstur sé talið mjög alvarlega fatlað. Og til þess að kona geti fengið þungunarrof á þessum tímapunkti að þessum skilyrðum uppfylltum, þá þarf nefnd að úrskurða hvort að þessi skilyrði séu uppfyllt. Það sem er verið að breyta núna er að það er lagt í ákvörðunarvald konunnar hvort hún vilji fara í þungunarrof fram að 22. viku eða ekki. Og kosturinn við að færa þetta ákvörðunarvald í hendur konunnar, burtséð frá trú okkar á sjálfsákvörðunarrétti kvenna, er sá að það fjarlægir ákveðna beina mismunun gegn fötluðu fólki úr lögunum, þar sem að það er ein regla sem segir það megi ekki fara í þungunarrof eftir 16. viku meðgöngu. En undanþágan frá þeirri reglu er til staðar ef að barn er alvarlega fatlað, ef að fóstur er talið alvarlega fatlað. Það er ein af undanþágunum. Undanþágan frá almennu reglunni er sú að ef alvarlega fatlað fóstur er að ræða, að þá megi fara í þungunarrof eftir 16. viku. Þetta er löggjöfin eins og hún stendur í dag. Þetta er mismunun gegn fötluðu fólki, eins og lögin liggja fyrir í dag. Og þessi breyting er að koma til móts við samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks sem við höfum fullgilt. Þetta er einn kosturinn við það. Annar kosturinn er sá að hægt verður að koma til móts við
þau tilfelli sem snúa að mjög erfiðum félagslegum aðstæðum kvenna sem að þurfa á þungunarrofi að halda eftir 16 viku meðgöngu. Til dæmis mjög ungar stúlkur sem að treysta sér ekki til að segja frá sinni þungun fyrr en mjög langt liðið eða vita jafnvel ekki að henni. Konur sem eru mikilli vímuefnaneyslu, konur sem hafa orðið fyrir heilbrigðisofbeldi, konur sem hafa orðið eða stúlkur sem hafa orðið fyrir sifjaspelli eða nauðgun. Ýmis tilfelli, mjög erfið tilfelli sem að lögin okkar í dag ná ekki utan um. Vegna þess að einu undanþágurnar eftir 16. viku meðgöngu snúa að því að fóstur sé talið alvarlega fatlað eða lífi eða heilsu móður sé stefnt í voða eða að meðgangan ógni lífi, að fóstur teljist ekki lífvænlegt til frambúðar. Þetta eru einu undanþágurnar sem að gilda í dag og það sem við erum að gera með þessum lögum er einfaldlega að treysta konum fyrir þessari ákvörðun og að þær fái að taka þessa ákvörðun sjálfar og þurfi ekki frekar en þær vilja, því þær hafa vissulega heimild til þess að leita sér ráðgjafar, að fá samþykki einhverja heilbrigðisstarfsmanna eða annarra fyrir þessari ákvörðun sig og sinn líkama. Og lögin okkar eins og þau eru núna gera sem sagt ekki ráð fyrir því að konur sem eru í mjög erfiðum félagslegum aðstæðum geti farið í þungunarrof þegar að komið er fram yfir 16. viku meðgöngu. Nú, það er eitt. Ef að af verður sem að hv. þingmenn sumir eru að leggja til að vikufjöldinn verði færður niður í 20 vikur, þá útilokast sá möguleiki að konur geti farið í þungunarrof eftir 20 vikna sónar þegar að ljós kemur að fóstur er til dæmis alvarlega fatlað. Og sumum þingmönnum kann mögulega háttvirtum að finnast það bara allt í lagi og vilja bara neyða konur til þess að ganga með alvarlega fötluð börn og þar með þrengja valkosti kvenna miðað við hvernig þeir standa í dag. En ég er innilega mótfallin því og ég bið þá háttvirta þingmenn að íhuga dæmi 4 barna einstæða móður sem fær þær fréttir að hún sé þunguð af mjög alvarlega fötluðu barni sem að muni þurfa mjög mikla umönnun allt sitt líf og muni taka frá henni marga vinnudaga sem hún hefði annars notað til þess að ala önn fyrir sínum nú lifandi 4 börnum. Ég velti fyrir mig hvað háttvirtum þingmönnum finnst þau börn og hvort þau hugsi þau börn með þessari breytingartillögu sinni. Vegna þess að með henni þá er verið að fjarlægja þennan möguleika. Og ég vil bara halda því til haga að með við núgildandi löggjöf og bara svona almennt eins og gengur og gerist í heiminu þar sem að löggjöf er frjálslyndari heldur en okkar, að þá eru það 95% kvenna sem fara í þungunarrof fyrir 12 viku meðgöngu. Það er yfirgnæfandi meirihluti þeirra. Og háttvirtir þingmenn hér láta eins og að það verði eitthvað gríðarleg breyting af þessu ef við færum ákvörðunarvaldið frá heilbrigðisstarfsmönnum og til kvennanna sjálfra. En það heldur engu vatni, herri forseti, vegna þess að það er engin tilgangur með því. Það er ekki gáfulegt, það er ekki skynsamt, það er ekki á nokkurn hátt sniðugt að bíða með að fara í þungunarrof þegar að miklu minna inngrip og truflun í líf konu er að ræða ef hún fer í þungunarrof fyrir 12 viku meðgöngu. Eins og þær vita vel sjálfar. Hins vegar þarf að vera rými fyrir það að konur geti nýtt sér þungunarrof eftir þennan tíma vegna ýmissa ástæðna sem þær best sjálfar geta metið. Og þess vegna erum við að færa ákvörðunarvaldið í hendur kvennanna. Nú,
Ég hef setið hér og fylgst með þessum umræðum alveg frá upphafi. Og ég var hér í dag þegar hv. þingmenn þó nokkrir komu hér upp og fóru að tala sátt. Og við þyrftum meiri tíma til þess að ná meiri sátt þetta mál. Og þegar kemur að sátt þá hefur einna helst verið talað þennan vikufjölda. Og hann hefur verið ræddur fram og tilbaka bæði í þeim tveimur umræðum sem hafa farið fram hér í þessum þingsal fram að þessari 3. umræðu sem og í þessari 3. umræðu og í velferðarnefnd hv. í meðferð málsins. Og ég velti fyrir mér hvers konar sátt þessir hv. þingmenn eru að kalla eftir og hversu einlægir þeir séu í þessari sáttamiðlun sinni. Vegna þess að ef ég væri að tala að ná sátt ákveðið mál, þá myndi ég kannski vilja hlusta á sjónarmið þeirra sem eru ósammála mér og mögulega nota hér rétt mynd til þess að koma hér upp í ræðustól og fara í andsvör við þá sem eru ósammála mér. Og spyrja þá hvers vegna, á hvaða grunni, með hvaða rökum þeir eru ósammála mér. Þetta á hins vegar ekki við hv. flutningsmann breytingartillögunnar, hv. þingmann Pál Magnússon, sem tók ekki þátt í 1. umræðu þetta mál, hefur ekki farið í eina einustu andsvarsræðu í allri umræðunni þetta mál, fyrir utan að svara andsvörum við eigin ræðu, og hefur haldið eina ræðu þetta mál í annarri umræðu. Þeir hafa ekki hér verið í þessum sal að taka þátt í umræðum þetta mál. Ekki 1., ekki annarri, og ég sé þá ekki hér í þessari 3. umræðu sem hefur verið að eiga sér stað. Þessum hv. þingmönnum sem fannst svo mikilvægt að þetta mál fengi meiri tíma, meiri umræðu og að það myndaðist meiri sátt þetta mál. Þeir eru ekki hér að taka þátt í umræðum þetta mál, hvorki hv. þingmaður Óli Björn Kárason né hv. þingmaður Páll Magnússon, sem báðir vilja mynda einhvers konar sátt í þessu máli. Og ég velti fyrir mér út af hvað sú sáttamiðlun gengur ef það ekki einmitt það að ræða málið á málefnalegum grunni við þá hv. þingmenn sem eru ósammála til þess að fá fram þessa mikilvægu umræðu sem að þeir telja að þurfi lengri tíma og meiri tíma í þessu þingi. Ég skil ekki alveg hvers konar sátt þeir eru að miða að með slíkri framkomu. Að lokum, herra forseti, þá finnst mér mikilvægt að ræða þau sjónarmið sem hafa komið fram í umræðum þetta mál frá hv. þingmönnum sem að telja að karlmenn ættu að hafa aðkomu að þessari ákvörðun á einhvern hátt. Að það ætti að spyrja þá álits, ekki endilega neyða konur, það hefur svona einhvern veginn komið fram þegar ég hef spurt hv. þingmenn hvernig þeir sjáu fyrir sér að framfylgja aðkomu karla að ákvörðun kvenna þungunarrof, hvort það eigi mögulega að draga þær með lögregluvaldi og tryggja að þær fari ekki í þungunarrof ef að maðurinn er ósammála því nú, eða draga þær með lögregluvaldi og tryggja að þær fari í þungunarrof ef að karlinum finnst það, hver eigi að ráða. Það svona verður mjög lítið svör þegar hv. þingmenn eru spurðir hvernig þeir vilji að löggjafinn fyrirskipi að karlmenn hafi aðkomu að þessari ákvarðanatöku. Það er eins og að það þurfi löggjafa til þess að segja fólkinu í landinu að eiga eðlileg samskipti, að tala saman lífið og tilveruna og mögulega hvort það eigi að binda endi á þungun eða ekki. Þurfi löggjafinn til þess að segja okkur það? Hvernig á löggjafinn að segja okkur það? Og hver á að ráða í því samhengi ef það er ekki konan og ef að karlinn á að hafa aðkomu og ef að það á einhvern veginn að snúa að jafnrétti? Hvers konar jafnrétti er það? Og hvernig á löggjafinn að fyrirskipa það? Ég sé það ekki alveg fyrir mér. Hvernig á að framfylgja því að karlinn hafi aðkomu að þessu? Er ekki bara frekar eðlilegt að konur tali við karla hvort þær ætli í þungunarrof eða ekki? Eigum við að neyða þær til þess að gera það? Hvernig ætlum við að neyða þær til þess að gera það? Eigum við að halda registrar? Þurfum við að fá upp að kvitta hjá manninum áður en konan fer í þungunarrof að honum hafi verið tilkynnt aðgerðina til þess að konur fá að gera það? Hvernig ætla þessir hv. þingmenn að framfylgja þeim vilja sínum að karlar hafi aðkomu að þessum ákvörðunum kvenna? Hvernig vilja þær gera það?
Ég hef ekki fengið skýr svör við því. Ég bara skil ekki hvernig ég regla það eða framkvæma án þess að við förum inn í einhverja dystopíska samfélagsmynd sem að ég kæri mig ekki að taka þátt í. Og að allra síðustu lokum, herra forseti, að þá vil ég bara taka það fram að þeir hv. þingmenn sem að tala fyrir þessari breytingartillögu 20 vikur eru með henni að neyða konur sem ekki vilja ganga með alvarlega fötluð börn til þess að gera það óháð þeirra aðstöðu. Algjörlega óháð þeirra aðstöðu. Þau vilja neyða börn til þess að ganga með börn ef að fram komið yfir 20. viku þegar upp kemst þungun. Þetta það sem að þessir hv. þingmenn vilja gera og þeir ættu að vera hreinskilnari með þær fyrirætlanir sínar. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur fyrir sína ræðu. Það er nú svona margt sem að ég átta mig ekki alveg á. Mér finnst kenna ákveðina mótsagna. Það hefur ítrekað verið sagt hér í þessum ræðustóli að í rauninni sé ekki verið að breyta neinu í sambandi við núgildandi löggjöf hvað lýtur að 22 vikum. Á sama tíma er verið að tala 16 vikur og nú er verið að tala á einum stað réttindi fatlaðs fólks, en svo er talað 20 vikurnar. Það er komið í veg fyrir það að hérna sé hægt að eyða þessu fatlaða fólki. Hvað er það, hv. þingmaður? Er það 22 vikur? Er það 16 vikur í núgildandi löggjöf? Hvers vegna er ég stundum að heyra það að það sé í rauninni leyfilegt við 22 vikur? Ég hef skilið það 16 vikur og í 2. málsgrein 10. greinar ef að kemur til með að vera eftir 16. viku og þá þurfi að vera skýr heimild fyrir því í rauninni, og svo heimild sem ég hef áttað mig á að þið vildu gjarnan hafa bara alfarið hjá konunni sjálfri. Hún á bara eina sjá það að taka þá ákvörðun. En mig langar til að spyrja hv. þingmann það hvar kemur það fram í löggjöfinni, eins og hv. þingmaður sagði hér í upphafi ræðu sinnar með þessar 22 vikur. Ég finn bara hvergi, ég finn það bara ekki. Það er bara minn greinilega akkillesarhæll. Og svo annað, hvenær er það í rauninni sem hv. þingmaður telur þá sér rétt að svipta konuna sjálfsákvörðunarrétti sína þungun? Er það þá við 22. viku? Er hún þá hætt að geta nýtt sér þennan margumtalaða sjálfsákvörðunarrétt og sjálfstæði yfir eigin líkama? Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég hef áttað mig á því að hv. þingmaður er mjög ruglaður í þessu máli út af þessum vikufjölda. Hún hefur ítrekað talað það. Ég hef hins vegar farið yfir það og ég fór yfir það í minni flutningsræðu hvernig núgildandi lagaumhverfi og hvernig núgildandi framkvæmd Og hún sú að alla jafna geta konur farið í þungunarrof til 16. viku miðað við þessi skilyrði annaðhvort félagslegar aðstæður eða læknisfræðilegar, en að eftir það þurfi að koma til samþykkt nefndar og hún byggi á 3 undantekningum. Og undantekningarnar eru þær annaðhvort að fóstur sé talið alvarlega fatlað, vanskapað eins og það er orðað í lögunum okkar frá 1975, að lífi og heilsu móður sé stefnt í alvarlega hættu af áframhaldandi meðgöngu eða að fóstur teljist ekki lífvænlegt til frambúðar. Þetta eru þessar 3 undantekningar sem eru í núgildandi lögum og eins og framkvæmdin núna þá telst alvarleg fötlun fósturs vera undanþága fram að 22. viku og það er heimilt að framkvæma þungunarrof á þeim grunni fram að 22. viku. Þannig er framkvæmdin eins og hún er núna og til þess þarf nefnd og mikið ferli. Inn í því felast ákveðin mismununar skilaboð til fatlaðra einstaklinga. Það má ekki nema ef fatlað fóstur er að ræða. Það sem löggjafinn er að reyna að gera hér
er að fjarlægja undanþáguákvæði úr lögum sem segir að undanþágan frá hinni almennu reglu að það megi ekki fara í þungunarrof lengur sé alvarleg fötlun fósturs. Það er hin beina mismunur í lögunum sem er verið að fjarlægja núna. En á sama tíma þá viljum við ekki neyða konur til þess að ganga með alvarlega fötluð börn, treysti þær sér ekki til þess. Ég vona að hv. þingmaður vilji ekki gera eitthvað slíkt, en því miður að þá held ég að sannleikurinn sé annar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Þórhildi Sunnu fyrir svarið. Hún er gjörn á það að gera mönnum upp skoðanir eins og berlega kemur hér í ljós. Ég spurði einfaldra spurninga: hvar kemur það fram í núgildandi löggjöf að sé að ræða 22 vikur? Ég bara get ekki fundið það þó ég sé læs, og eina ruglingslega sem ég er líka læs sem lögfræðingur og ég skil vel innihald 10. greinar, þó að hv. þingmaður sé að reyna að sneiða hana ofan í mig og láta eins og ég veit hvorki haus né sporð, en það eina ruglingslega sem stendur í mér akkúrat núna, það er ræða hv. þingmanns, og þess vegna spyr ég aftur hvar hv. þingmaður er að finna þessa ítrekuðu tilvitnun í það, þessar 22 vikur í núgildandi löggjöf. Getur hv. þingmaður vísað mér í þá grein í núgildandi löggjöf eins og hún er að reyna að mata ofan í með 10. grein löggjafarinnar? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, við höfum þær upplýsingar að þungunarrof séu framkvæmd fram að 22. viku á þessum undanþáguákvæðum. Þetta er framkvæmdin á þessum lögum. Nema þegar að lífi eða heilsu konu er stefnt í þeim alvarlegri hættu eða að fóstur er ekki talið lífvænlegt til frambúðar. Og þá er það umfram þessar 22 vikur. Framkvæmdin eins og hún er núna, og það hefur komið fram í umfjöllun nefndarinnar, og það hefði hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson, sem hefur verið viðstaddur við málsmeðferð velferðarnefndar, geta upplýst hv. þingmann um. Og mörkin 22 vikur liggja vegna þess að þar er lífvænleiki fósturs ekki metinn til staðar. Það er ástæðan fyrir því. Hv. þingmaður spyr hvar þetta er að finna í löggjöfinni. Þetta er ekki að finna í löggjöfinni. Það hefur hins vegar ítrekað komið fram á fundum hv. velferðarnefndar að svona er framkvæmdin, svona eru lögin metin, svona eru þau framkvæmd. Það er ekkert að breytast í núgildandi framkvæmd, ekki nokkuð skapaðar hlutir gagnvart því. Nema það að við ætlum að fjarlægja beina lagalega mismunun gegn fötluðu fólki úr löggjöfinni og við ætlum að gefa konum sjálfsákvörðunarrétt yfir því hvort þær þurfi að þungunarrofi að halda eða ekki í samræmi við núgildandi framkvæmd. Þannig er það. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. ráðherra fyrir ræðuna og hv. þingmanni fyrir ræðuna og spyrja hana vegna þess að hún hefur talað jaðartilfellin. Og ef við horfum á undanfarin ár, þá eru að meðaltali 1000 fóstureyðingar síðan frá 2011. Að meðaltali er þetta kringum 30–40 vegna læknisfræðilegra aðstæðna. Þar af leiðandi er þetta mjög nálægt 1000 sem er einhver öðrum aðstæðum. Og þar af leiðandi það sem hv. þingmaður virðist hafa þetta allt á hreinu, þá væri gaman að vita hjá henni hvort hún hefur það á hreinu í hvers mörgum tilfellum af þessu nær 1000 eru þessi jaðartilfelli. Hvað margar fóstureyðingar af þessum 1000 varða börn, varða fíkla, varðar þessi jaðartilfelli? Og svo langar mig að spyrja hann líka að hún er mjög ósátt við það að menn hafi eitthvað með það að gera að ræða fóstureyðingu, hjón
sem er gift, konan ákvað að fara í fóstureyðingu, hún þarf ekkert að tala um manninn sinn og hann á engan rétt, ekki bara nú. Hann hefur ekki sér rétt að vita hvort að konan er ófríð eða ekki, ef konan þótt hann svo, og þar af leiðandi er þarna ekki neitt jafnrétti um að ræða, ekki bara 0, og finnst henni það bara alveg sjálfsagt og eðlilegt. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, hv. þingmaður talar mikið að 1 af hverjum 5 þungunum séu rofnar á Íslandi að meðaltali. Mig langar að sama skapi að minna hv. þingmann að 1 af hverjum 4 konum hefur orðið fyrir kynferðisofbeldi á ævinni. Bara svona til þess að hafa það til hliðsjónar. Ég velti fyrir mér hvort hann vilji að fá upplýsingar frá þessum konum sem fara í þungunarrof, hvort þeim hafi verið nauðgað, hvort þeim finnst það nauðsynlegt til þess að réttlæta að fara í þungunarrof. Eða nauðsynlegt að þær segi hv. þingmanni að þær eigi bara almennt við mjög vonda heilsu að stríða og þær viti jafnvel bara sjálfar að þungun muni fara mjög illa með þær og muni því ekki skrá það sem eitthvað sérstakt læknisfræðilegt fyrirbrigði, heldur nýti sér bara sinn rétt til þess að fara í þungunarrof. Þurfa þær líka að láta hv. þingmann vita að þetta hafi verið ástæðurnar að baki þess. Ég velti fyrir mér hvort að hv. þingmaður spyrji sig ekki, eins og ég hef spurt hann svo oft, hvernig löggjafinn eigi að fyrirskipa aðkomu eiginmannsins, eins og hann nefnir, í þessu máli. Hvernig á löggjafinn að fyrirskipa það? Hvernig á löggjafinn að framkvæma? Hvernig á hann að tryggja það að maðurinn fái einhvers konar aðkomu að þessu? Og hvernig á að hafa undanþágurnar ef eiginmann sem beitir heimilisofbeldi og nauðgunum og ég veit ekki hverju er að ræða? Hvernig ætlum við að meta það? Af hverju þurfum við að setja það inn í löggjöfina? Finnst hv. þingmanni í alvörunni tilefni til þess að löggjafinn sé að skipta sér af heimilismálefnum fólks og hvernig hjón tala saman og hvort þau gera það? Og hvernig ætlar hv. þingmaður að framfylgja því að kallinn sé látinn vita að hann fái einhver aðkomu að málinu? Hvernig sér hann fyrir sér löggjöf sem að fyrirskipar það? Hvernig ætlar hann að gera það? Vegna þess að ef hann hefur einhverja hugmynd, þá má hann endilega upplýsa mig um hana. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessi svör og ég ætla bara líka að segja það að það er undantekningartilfellin og hún greinilega hefur ekkert svör við því vegna þess að þær upplýsingar liggja ekkert fyrir og það eru bara upplýsingar læknisfræðilegar upplýsingar það að 40 af 1040 var vegna læknisfræðiupplýsinga, annað liggur ekkert fyrir í hvaða ástæðum hinar þungunarrofin eða fóstureyðingarnar fóru fram. Síðan var fullyrt hérna að það hefði margítrekað verið með þessar 20 vikur á velferðarfundi. Ég er að fara hérna yfir punktana mína og ég sé 12 vikur, 16 vikur og ég sé einum stað nefnt 20 vikur. Það voru einhverju kemur nú ekki fram hvers vegna það var, en það kemur miklu meira fram 16 vikur, 12 vikur og þannig að ég bara vísa því á bug að þetta hefur verið marg rætt og mér finnst það mjög skrítið að viðkomandi hv. þingmann sem er ekki eins og í velferðarnefnd komi upp og segi hvað var marg rætt í velferðarnefnd og ég veit bara spurði hann að því hvort að hún var á þessum fundum. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, síðustu spurningu hv. þingmanns er fljótt svarað. Ég var ekki á þessum fundum og það veit hv. þingmaður vel. Hins vegar er samflokkskona mín og hv. formaður velferðarnefndar Halldóra Mogensen búin að vera framsögumaður þessa máls og við höfum átt
mikið og gott samráð það eins og væri eðlilegt að gera í flestum þingflokkum, hefði ég haldið, en því miður virðist ekki vera raunin. Hv. þingmaður krefur mig svara hversu mörg jaðartilfellin eru og ég fæ það svona á tilfinningunni að hv. þingmenn vilji bara ekkert hafa neitt rými fyrir þessi jaðartilfelli að þeim finnst þau of fá og að það sé ástæðan fyrir því að þeir séu að fiska eftir þessum jaðartilfellum. Vegna þess að ef þau eru svo og svo fá, eigum við þá bara að sleppa því að hafa svigrúm fyrir það fólk. Eigum við þá að sleppa því að hafa svigrúm fyrir þessi jaðartilfelli. Hv. þingmaður kallar þetta útúrsnúninga. Ég hef heyrt í fleygt að það séu 4 til 5 tilfelli á ári þar sem mjög alvarleg félagsleg tilvik að ræða. Eigum við að útiloka þau vegna þess að þau eru ekki nógu mörg? Nei, segir hv. þingmaður. Hann vill samt færa vikufjölda niður í 20 vikur eða 18 vikur, það er ekki alveg skýrt, eða mögulega hann bara algjörlega á móti fóstureyðingum en ekki tilbúinn að viðurkenna það. Annaðhvort. Að lokum þá ætla ég að leyfa mér að svara spurningu hv. þingmanns sem talar, eða staðhæfingu, sem talar það að það sé bara ekkert vitað með þessar hinar 1000 fóstureyðingar á ári, þessi 1000 þungunarrof sem ekki eru af læknisfræðilegum ástæðum. Og ég ætla bara að leyfa mér að staðhæfa að það kemur hv. þingmann ekkert við hvers vegna þessar konur völdu að fara í þungunarrof. Ætlar hann að fara og heimsækja þær allar og spyrja hvers vegna fórst þú í þungunarrof? Hvers vegna vill hann vita það svona mikið? Af hverju kemur það honum við að konur hafi sótt sér heilbrigðisþjónustu? Það kemur honum ekki við. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, við ræðum hér við 3. umræðu frumvarp til laga þungunarrof sem að eins og hv. þingmönnum kunnugt er seinni hlutinn af breytingum á lögum hvað heita þau nú aftur? Ráðgjöf og fræðslu varðandi kynlíf og barneignir og fóstureyðingar og ófrjósemisaðgerðir. Það var lýsandi nafnið að þannig á lögum, en við erum sem sagt búin að samþykkja, eins og þingmönnum kunnugt frumvarpið ófrjósemisaðgerðir sem var gert hér fyrr í dag. Það hafa verið, eðli málsins samkvæmt, hafa verið ítarlegar umræður þetta mál. Það eru skiptar skoðanir, ekki bara hér í þessum þingsal, heldur líka í samfélaginu. Ég hef lagt þetta mál upp þannig að hér erum við að taka tímamótaákvörðun sjálfsákvörðunarrétt kvenna og þreytist í raun ekki á að segja það. Það skiptir nefnilega gríðarlega miklu máli að við horfumst í augu við það að þegar að lögin voru sett á sínum tíma, 1975, þá var kvennahreyfingin í landinu ekki á þeim stað sem að löggjöfin var þar, enda var Alþingi þá samsett allt öðruvísi heldur en er í dag. Kvennahreyfingin í landinu barðist fyrir sjálfsákvörðunarrétti kvenna. Og núna, 44 árum síðar, ef ég reikna rétt, þá erum við komin þar að við sem löggjafarsamkunda erum tilbúin til þess að taka undir þessa kröfu með kvennahreyfingunni. Núverandi staða í málinu er sú að þrátt fyrir ákvæði 10. greinar núverandi laga að fóstureyðing skuli að jafnaði vera framkvæmd á 12. eða ekki seinna en 16. viku, að þá er framkvæmd laganna túlkuð þannig, og það kom raunar fram fyrir hv. velferðarnefnd, að þungunarrof er framkvæmt á Íslandi upp að 22. viku meðgöngu og sá vikufjöldi er ekki valinn af tilviljun
heldur meðal annars vegna þess að til að mynda afstaða Alþjóðaheilbrigðismálastofnunarinnar er á þá lund að eftir 22. viku þá sé sjálfstæður möguleiki fósturs til sjálfstæðs lífs utan líkama konu orðinn það mikill að það sé réttlætanlegt að draga strik þarna. Við vitum síðan að samfélög allt í kringum okkur hafa tekið aðra afstöður. Sum lönd hafa jafnvel engin tímatakmörk á hvenær þungunarrof er. En við erum ekki þar. Hæstvirtur heilbrigðisráðherra lagði fram frumvarp 22. viku sem tímamörkin og eins og hefur komið fram í umræðunni þá hafa menn verið að höggva á milli 18, 20 og 22 vikna. Og við gerðum það í hv. velferðarnefnd. Við fengum gesti og ræddum þetta líka væntanlega inn í okkar þingflokkum og við aðra þingmenn á göngum þingsins og framvegis. En það er bara þannig að ef við ætlum að svara þessum tveimur þáttum, það er að segja annars vegar því að taka fötlunarfordóma út úr lögunum og hins vegar því sem að er minnst okkursti jafn mikilvægt að virða sjálfsákvörðunarrétt kvenna, að þá er ekki að mínu viti hægt að finna leið til þess að skrifa inn einhverjar undanþágur milli 18 og 22. Öðruvísi en að koma aftur inn með fötlunarfordómana sem að meðal annars samningur Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks talar á móti og samtök fatlaðs fólks tala líka á móti því. Og það er einhvern veginn ekki hægt að komast einhvern veginn að neinum sannleika þarna og meira að segja heilbrigðismenntað fólk eins og ég sjálfur sé ekki leiðina til þess að skrifa þessar undanþágur inn. Því við myndum alltaf lenda í þá að taka þessa undanþágu en ekki þessa, á hvaða forsendum er það. Og fyrr en varir erum við lent í erfiðleikum. Þess vegna held ég svo umbúnaður sem að er í 4. greininni með frávikin eftir 22. viku. Það er að segja einungis er heimilt, með leyfi forseta, einungis er heimilt að framkvæma þungunarrof eftir 22. viku þungunar ef lífi þungara konu er stefnt í hættu við áframhaldandi þungun eða ef fóstur telst ekki lífvænlegt til frambúðar. Staðfesting tveggja lækna skal liggja fyrir þess efnis að fóstur teljist ekki lífvænlegt til frambúðar. Og þetta er í rauninni sá umbúnaður sem hefði verið hægt að skrifa inn að mínu viti. Hefði verið hægt að hafa þetta við 18. viku. Það hefði sjálfu sér verið hægt, en þá hefðum við í raun verið að takmarka rétt kvenna með þá framkvæmd lagana sem það er í dag. Og mér hefði ekki þótt vera góður bragur á því að fara þá leið. Við skulum átta okkur á því að samfélag okkar er mikið breytt frá því sem það var fyrir 40 árum. Í dag lifum við í samfélagi margbreytileika. Það er ekki lengur þannig að 95% þjóðarinnar tilheyri hinni evangelísku lútersku kirkju. Það eru stórir hlutar þjóðarinnar og þeirra íbúa sem hér búa með allt annan bakgrunn heldur en þjóðin var þá. Fólk er af mismunandi trúarbrögðum, uppruna og svo framvegis. Og það er engin leið fyrir okkur sem þingmenn á Alþingi Íslendinga að setja okkur endilega í spor allra þessara hópa, allra þess margbreytileika. Það er ekki einu sinni víst að við vitum af öllum margbreytileikanum og ég raunar efast um það. Og auðvitað eru trúarbrögð ríkur þáttur í fari margra og hafa mikil áhrif á líf margra. En það trompar samt ekki sjálfsákvörðunarrétt kvenna. Hann verður alltaf að vera lykilatriðið að mínu mati, herra forseti.
Það eru nokkur atriði sem eða kannski, segja 2 atriði sirka sem ég kannski vil koma aðeins inn á. Það er 5. grein frumvarpsins sem hefur fengið nokkra umræðu hérna en þó ekki mikla. Það er að segja heimildir til þungunarrofs hjá ólögráða stúlku. Og ég vil beina því þá til þingmannanefndar réttindi barna eða málefni barna sem nú að störfum að reyna með einhverju móti að skoða það með hvaða hætti hægt að styðja betur við stúlkur sem undirgangast þungunarrof vegna þess að það er ekki sjálfgefið að þær geti leitað stuðnings til foreldra sinna. Staða foreldranna eða staða fjölskylduna kann að vera þannig að stúlkan geti ekki leitað stuðnings þangað. Það er kveðið á það í greininni að þessar stúlkur eigi rétt á fræðslu og ráðgjöf getnaðarvarnir, en það kann að vera að þær þurfi stuðning umfram það. Og það kann að vera skynsamlegast að ákvæði slíkt væru til að mynda inn í nýjum barnaverndarlögum eða einhverjum slíkum lagabálki og að þess vegna vísaði því til þessarar ágætu nefndar að það verði skoðað sérstaklega hvort hægt sé að búa það í þeim lagabálki. Það er ákveðinn ómöguleiki sem ég vil meina að komi fram í breytingartillögunum annars vegar 18 og hins vegar 20 vikur sem hafa hér verið nokkuð til umræðu. 20. viku strikið, ég efast ekki að sú breytingartillaga sé vel meint og hugmyndin sé í rauninni að koma með einhvers konar Salómonslausn í því að ef við erum ekki til í 18 þá erum við ekki heldur til í 22 en 20 gæti verið einhver lending. En sú tímasetning rekst á sömu horn og ég nefndi hvað var það 22. vikuna. Það er sem hún rekst á þessu sömu horn sem eru þau að framkvæmdin í dag er hreinlega önnur. Þrátt fyrir að lögin segi það ekki beinlínis, en eins og ég nefndi áðan varðandi 10. grein núgildandi laga að það eru heldur engin efri tímamörk á þeim. En framkvæmdin er engu að síður við 22, það er það sem við erum að setja inn í lögin núna, en með þessari heimild sem að 2. málsgrein, 3. málsgrein 4. greinar kveður á. Og ég held að það sé vel. Ég hef, herra forseti, lesið hverja einustu umsögn sem kom vegna málsins. Farið gaumgæfilega yfir öll gögn málsins, leita mér ráða innan þings og utan, bæði hjá sérfræðingum sem komu fyrir nefndina og öðrum sérfræðingum. Mín niðurstaða er þessi að lendingin sem við erum að velja við 22. viku sé sú sem við eigum að geta náð sáttum. Við hins vegar sem þingmenn munum ekki hafa áhrif á siðferðileg gildi fólksins út í samfélaginu, trúarskoðanir þeirra og svo framvegis og framvegis. Við munum ekki stjórna fjölskyldum í landinu til þess að taka ákvarðanir eða ekki ákvarðanir eitt eða annað. Við getum sjálf haft okkar siðferðilegu gildi, við getum sjálf haft okkar skoðanir á því hvað okkur finnst rétt og rangt, og það kann að vera eitthvað allt annað heldur en lögin eru, en við verðum að horfast í augu við það að lögin eiga að vera almennseðlis, þau að taka á þáttum almennseðlis, þau eiga að tryggja rétt þegnanna í landinu. Þegnarnir þurfa ekki að nýta sér rétt til fullnustu ef þeir ekki vilja það, en við að búa þannig að við séum að minnsta kosti ekki að rýra rétt þeirra frá því sem verið hefur í raun. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og
hann fór mjög vel yfir þetta mál en það sem ég hjó aðalega eftir var þetta 5. greinina að hann eiginlega að mæla fyrir að það verði sett einhvers staðar annars staðar í lög að styðja við börn sem verða ófrísk og þarf að fara í fóstureyðingu. Og ég vil spyrja, hefði ekki verið eðlilegra að við hefðum sett þarna inn einhverja varnagla? Ég spyr mér nefnilega á þeim grundvelli að foreldrar bera ábyrgð á barni til 18 ára aldur og þá verður barnið sjálfstæð, þá getur það tekið þessa sjálfstæða ákvörðun, en fram að þeim tíma finnst mér mjög undarlegt að við séum að setja það á barn, þá ákvörðun að það geti tekið þessa ákvörðun án vitneskju foreldra sinna og án þess að ræða yfir bara höfuð við þau, og sem ég finnst alveg bara skelfileg tilhugsun, því ég get ekki ímyndað mér skelfingu barns í þessari aðstöðu, en ég get ekki heldur ímyndað mér hvernig skelfing þess verður ef að það þarf einhverja hluta vegna að óttast svo foreldra sína að það geti ekki talað við það, og ég held að það sé bara í undantekningartilfellum og mér finnst einhvern veginn að þarna hefur við átt að vanda okkur aðeins betur og hvort að þingmaður sé sammála með því. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni fyrir andsvarið og ég held einmitt að vegna þess meðal annars að það ekki bara í sókn þessarar tegundar heilbrigðisþjónustu sem að við virðum rétt barna til þess að sækja þjónustu. Það víða annars staðar. Það þarf ekki alltaf að blanda foreldrum í. Til að mynda þegar að ungar stúlkur sækja sér getnaðarvarnir og svo framvegis og framvegis. Og ég tel að slíkar almennar heimildir til þess að börn geti sótt sér þjónustu og treysti að það sé trúnaðar gætt við þau, að það eigi þá frekar heima í almennum lögum eins og til að mynda barnalögum eða barnaverndarlögum eða barnalögum eða jafnvel í lögum heilbrigðisþjónustu. Ég held að ég ekki sérstaklega taka það fram í þessum lögum þó að vissulega hefði það verið hægt, en ég held að umfang þessara vangaveltna sé í rauninni meira en svo að það eigi að vera þá inn í almennri löggjöf og það þess vegna eigi sú umræða eftir að fara fram til að mynda innan þessara nefndar sem að ég nefndi í ræðu minni, þar sé þingmannanefndar málefni barna. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og jú, ég get alveg svo sem tekið undir það og ég vona að það verði sett þar, en ég hefði nú viljað hafa þarna. En svo annað sem ég langar að spyrja við ekki að skera okkur svolítið úr hér miðað við Norðurlöndin með þessu frumvarpi? Við ekki að fara lengra en allir Norðurlöndin í þessu málefni og það eðlilegt að við tökum þetta vegna þess að eins og ég segi, ég tel að við hefum átt að taka aðeins varfærnara skref og ég get alveg auðvitað kannski uppfært á reynslunni mitt í þinginu, því nú hef ég ekki verið hérna nema rétt rúmt ár, meðferð málsins í nefndum og annað og maður að læra og maður þarf að læra hratt en ég tel mig hafa reynt með bestu vegni að koma að þessu máli á heiðarlegan hátt og reyna að sjá öll sjónarmið í þessu máli og það sem ég stingur mig bara mest það að þetta hrikalega erfitt mál og ég get ekki ímyndað mér hversu erfitt þetta hlýtur að vera fyrir þá aðila sem standa í þessu máli og ég tala nú ekki þá bara fullorðið fólk, hvað þá ef að barn lendir í þessu aðstöðu
og þess vegna segir það að það þarf alveg pottþétt, hvort sem það er barn eða fullvaxta eða kona, þá þurfa alveg rosalega stuðning vegna þess að þetta er mjög grafalvarlegt mál og ég furða mig á því af hverju við skerum okkur út frá Norðurlöndunum og hvort að það hefði ekki verið eðlilegt að við hefðum verið einhvers staðar á svipuðum slóðum Norðurlöndin í þessu máli. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, já, ég tek undir það með hv. þingmanni, auðvitað er þetta mál bæði flókið og erfitt og ég efast ekki góðan hug þingmannsins hvað það varðar að reyna að setja sig vel inn í málið og svona átta sig á þeim núansum sem að kunna að vera á málinu. Varðandi það sérstaklega hvort að við erum að skera okkur úr gagnvart hinum Norðurlöndunum. Jú, það er blæbrigðamunur á milli lagana á mismunandi Norðurlöndum. Við erum núna að setja striki við 22 vikur sem að gengur, við man rétt á cirka 2 vikum lengra heldur en undantekningarlausu strikin hjá einhverju öðru Norðurlanda. En á hinn bóginn eru önnur lönd sem við berum okkur stundur saman við eins og Holland, eins og Stóra Bretland, eins og Kanada eru með heimildir sem ganga lengra og auðvitað er alltaf svona erfitt að meta það hvaða strikum eða hvaða viðmiðum eigi að fylgja sérstaklega gagnvart einhverjum öðrum löndum. Það er líka menningarmunur á milli landa sem að þarna skiptir máli og það getur líka haft sitt að segja. Nú svo má líka segja að löggjöf eins og þessi, sérstaklega sem að snýr að þessu leyti til að ákveðnum réttindum kvenna, líklega er það þannig, og þó ég vil kannski ekki endilega fullyrða það alveg fortakslaust, að nýjasta löggjöfin á hverju Norðurlandana á hverjum tíma er líklega alltaf framsæknust og kannski spilar það inn í að við erum þá að stíga skrefinu örlítið lengra heldur en næstu lönd. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Hér í 3. umræðu þetta mál sem hér er rætt, þungunarrof eða fóstureyðingar, langar mig að hnykkja á nokkrum atriðum sem ég kom inn á í ræðu minni við 2. umræðu og velta upp sjónarmiðum sem ég hef bætt við síðan og tel ástæðu til að komi fram hér við þessa umræðu. Ég held að eftir hörð orðaskipti undir fundarstjórn forseta fyrr í dag þurfi engum að dyljast að þetta sé nú sennilega með snúnari máli sem þingið hefur fengið inn til sín síðustu misserin, þá fyrst og fremst út frá siðferðilegum sjónarmiðum. Og eins og menn urðu varir við fyrr í dag þá kastaðist ég hressilega í kekki og það má eiginlega segja að svona hitinn sem er undir niðri í þessu máli hafi fyrst komist í gegn í dag. Og ég held að þau snörpu orðaskipti sem urðu hér við undir liðnum fundarstjórn forseta fyrr í dag kristalli að nokkru marki það hversu heit sjónarmiðin eru sitt hvorum megin í þessum máli og þá kannski sérstaklega þeim megin í þeim hópi sem hefur áhyggjur af því hversu langt er verið að ganga hérna. Mig langar í þessu samhengi að koma hér stuttlega inn á ágætisálit biskups Íslands, séra Agnesar M. Sigurðardóttur, þar sem segir með leyfi forseta: Samfélag okkar hefur á undanförnum áratugum fundið jafnvægi á milli hinna ólíku sjónarmiða rétt hinnar verðandi móður yfir eigin líkama og rétti fósturs til lífs þrátt fyrir þær mótsagnir sem því fylgir. Svo heldur biskup áfram: Hinar nýju tillögur raska því jafnvægi
og vekja jafnvel upp nýjar grundvallarspurningar sem við ættum auðvitað alltaf að spyrja okkur að varðandi mannhelgina og framgang lífs hér í heimi. Ég held að þetta sé algjört kjarnaatriði í þessu máli. Það er að með það hvernig málið liggur núna og allt bendir til að það verði afgreitt hér strax eftir helgi, þá er verið að rjúfa þessa sátt. Og það er ekkert einfalt að ná sátt í samfélagi það hvernig skuli halda á málum sem þessum. Og ég held að okkur hafi tekist ágætlega til, hingað til, en núna verður því miður rof þar á, eins og biskup Íslands bendir réttilega á, að nú er þetta jafnvægi fyrir bí. Og það held ég að sé öllum sem horfa á þetta svona sanngjörnum balanseruðum augum hljóti að finnast það miður í jafnviðkvæmum málaflokki og hér er undir. Mig langar jafnframt að koma stuttlega inn á sjónarmið sem komu fram hjá fyrrverandi þingkonu Samfylkingarinnar, Ólínu Þorvarðardóttur, í umsögn hennar sem hún sendi inn til velferðarnefndar, og ég vil bara fá að minnast á niðurlagsorð hennar í umsögn Ólínu Þorvarðardóttur, með leyfi forseta: að óbreyttu reynir þetta frumvarp mjög á siðferðilegt þanþol þeirra sem að málum þessum koma, ekki aðeins heilbrigðisstarfsfólks heldur allra sem láta sig málið varða. Fari frumvarpið óbreytt í gegn er hætt við því að sú sátt sem hefur verið fóstureyðingar á Íslandi sé rofin. Það yrði óbætanlegur skaði fyrir íslensk kvenréttindi og mannréttindi í víðara samhengi. Það sem Ólína Þorvarðardóttir kemur inn á í umsögn sinni er að þetta eru auðvitað fleiri sem koma að þessum málum en verðandi móður, faðir og fleiri. Það eru þarna heilbrigðisstarfsmenn sem eru eins og kemur fram í umsögn Ólínu Þorvarðardóttur, verða sett í þá stöðu að óbreyttu að reyni mjög á siðferðilegt þanþol. Það er auðvitað mjög sérstök staða fyrir heilbrigðisstarfsmann að vera í, að horfa til þess að fóstur sem vex í móðurkviði að til loka 22. viku sé í þeirri stöðu gagnvart lagaverkinu að ákvörðun að enda líf þess geti verið tekin til loka 22. viku og það verði hlutverk og verkefni þessara heilbrigðisstarfsmanna að framkvæma þá aðgerð, en síðan nokkrum klukkustundum seinna, við upphaf 23. viku, þetta gerist bara á nokkrum mínútum, er staðan orðin sú að sömu heilbrigðisstarfsmenn eiga að gera allt sem í þeirra valdi og vísindanna er kleift til þess að bjarga þessu sama barni. Það er eitthvað sem í þessu máli öllu sem ég næ ekki utan sem snýr að því að menn vilji fara, meirihluti þingsins að því er virðist, vilji fara alveg upp að þessum mörkum, upp að þeim mörkum að fóstur sé orðið lífvænlegt utan móðurlíkama. Þá er þetta til staðar bara orðinn einstaklingur í móðurkviði, og það að Alþingi, meirihluti Alþingis, vilji horfa til þess að það sé skurðpunkturinn, að það megi fara alveg upp á dag, upp að þeim mörkum að barnið sé lífvænlegt utan móðurkviðs. Ég held að þar sé verið að reyna á þanþol allra sem að þessu koma, og mér finnst mjög miður að við séum að öllum líkindum að sigla málin í þann farveg að það verði niðurstaðan. Ég fylgst býsna vel með umræðunni, leyfi ég mér að fullyrða, en ég að minnsta kosti veitti því ekki athygli að það væri fjallað að þessar breytingar kölluðu á breytingu á öðrum lögum eða reglum sem að við vinnum eftir hér í landi.
Ég velti fyrir mér, þó að það sé þetta seint fram komið, en það er nú hv. fulltrúi og fulltrúar í velferðarnefnd eru hér í salnum, hvort að það hafi verið skoðað hvort að þessi sjónarmið sem þingmenn vilja ramma inn með þeirri lagasetningu sem nú er hér til meðferðar, hvort að þau rök sem þar koma fram kalli á breytingu á öðrum lögum. Mér langar bara sem dæmi að nefna, og þetta er nú ekki eftir mjög ígrundaða skoðun, en það væri áhugavert að heyra hvort þetta hafi verið rætt í velferðarnefndinni, þá langar mig að nefna barnaverndarlög. Í barnaverndarlögum segir í 16. grein, sem ber yfirskriftina tilkynningarskylda almennings, með leyfi forseta: Þá er hverjum manni skylt að gera barnaverndarnefnd viðvart ef ástæða er til að ætla að heilsu eða lífi ófædds barns sé stefnt í hættu með óviðunandi eða háskalegu líferni þungaðrar konu. Tilvitnun lýkur. Þarna er ekki talað að það sé krafa að barn sé orðið lífvænlegt utan líkama móður. Það bara, menn hafa ekki séð neina ástæðu til að tengja þetta tvennt saman. Þarna er bara sett fortakslaus skylda á íslenska borgara, aftur með leyfi forseta, að hverjum manni sé skylt að gera barnaverndarnefnd viðvart ef ástæða er til að ætla að heilsu eða lífi ófædds barns sé stefnt í hættu með óviðunandi eða háskalegu líferni þungaðrar konu. Engar 22 vikur, engar 23 vikur. Þetta er bara skilyrðislaus skylda sem okkur er uppálagt til varnar því lífi sem vex í móðurkviði. Annað atriði sem mig langaði til að nefna í þessu samhengi eru reglur er snúa að geislaálagi. Það er þannig að geislaálag er mælt í svokölluðum millisíferum. Almennt er viðmiðið það að menn þoli mælieininguna 1. Geislastéttir, sem sagt fólk sem starfar í slíku umhverfi, megi þola það að vinna við það sem mælieiningin nær 3. stigi, og flugstéttir nái 7. stigi. En hvað skyldi nú gerast hjá geislastéttum og flugstéttum þegar vart verður við þungun? 1. Það er bara hið snarasta er viðmiðið sett í 1. Og það hefur ekkert með lífvænleika fóstur utan líkama móður að gera. Það hefur bara með fóstrið að gera. Þannig að mér segir svo hugur að víða í regluverki okkar séum við að horfa til þess að með öllum ráðum sé tryggt að fóstrið sé verndað með þeim hætti sem hægt er. Og nefni ég bara þessi 2 atriði hér sem dæmi, annars vegar þetta atriði úr barnaverndarlögunum og hins vegar þetta atriði sem snýr að geislaálagi mismunandi starfsstétta, sem eins og ég sagði áðan, fer rakleiðis niður í mælieininguna 1 sem er hið almenna viðmið ef vart verður við þungun hjá konu í annaðhvort geislastétt eða flugstétt. Nú, að lokum þá langar mig til þess að koma hér stuttlega inn á sjónarmið Siðfræðistofnunar. Það hefur auðvitað verið rætt hér í ótal ræðum í þessari umræðu áhyggjur þeirra sem efasemdir hafa það hvernig málinu vindur fram, að hér séu menn að flýta sér of mikið, menn ígrunda þetta ekki nægjanlega, taka ekki nægjanlega tillit til þeirra sjónarmiða sem uppi eru og hafa áhyggjur, það sem áhyggjur koma fram af því sem hér er verið að leggja til. Og á því sjónarmiði, og það er bent sérstaklega á það í niðurlagi álits Siðfræðistofnunar, sem ég ætla að leyfa með leyfi forseta að lesa hér upp. En þar segir: Það er niðurstaða Siðfræðistofnunar að mikilvægt sé að flýta ekki of afgreiðslu þessa frumvarps. Í fyrsta lagi telur Siðfræðistofnun varasamt að heimila þungunarrof allt til 22. viku, því þá getur fóstur verið orðið lífvænlegt utan líkama móður. Í öðru lagi þarf að huga vel að þeirri spennu sem er á milli þessa frumvarps og samnings Sameinuðu þjóðanna rétt fatlaðs fólks.
Hér í húfi grundvallarspurningar og álitamál siðferðisstöðu fósturs, rétt fatlaðs fólks og sjálfsákvörðunarrétt kvenna sem þarfnast djúprar og upplýstrar umræðu í samfélaginu. Ég nú bara einn af þeim, og tilvitnun lýkur, ég nú bara einn af þeim sem upplifir þetta mál þannig að við séum fjarri því að hafa átt nógu ígrundaða umræðu, nógu djúpra umræðu þessi mál sem snúa að siðferðisstöðu fósturs, rétti fatlaðs fólks og sjálfsákvörðunarrétti kvenna. Því að mér heyrist í öllum meginatriðum þá hafi fáir efasemdir sjálfsákvörðunarrétt kvenna í þessu máli. En ég fyrir mitt leyti get sagt að ég hef miklar efasemdir það að við drögum línuna í þessum efnum þannig að þegar klukkan slær, skulum bara segja miðnætti, fari það barn sem vex í maga móður sinnar úr því að þá meðgöngu megi enda með ákvörðun sem að heilbrigðisstarfsfólk þarf að framfylgja og yfir í það, bara þegar klukkan slær miðnætti, að þetta sama heilbrigðisstarfsfólk verði að verja líf þessa barns með öllum tiltækum ráðum sem starfsfólkið og heilbrigðisvísindin kunna. Þetta auðvitað staða sem ekki sanngjarnt að setja nokkra stétt í, held ég mér sé óhætt að segja. En ég vil bara að lokum ítreka það að ég held að það hefði verið heillaspor að taka rýmri tíma til að ræða þetta mál og reyna að ná sátt, því að nú það jafnvægi sem verið hefur áratuga skeið, það úr sér gengið og þau sjónarmið sem hér takast á, það hætt við að þetta skilji okkur sem samfélag eftir á þeim stað að þau verði harður slagur næstu misserin og næstu árin. Þar með lýk ég þessari ræðu minni og óska öllum sem hafa tekið þátt í þessari umræðu hins besta. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Já, enn ræðum við þetta viðkvæma frumvarp til laga þungunarrof, hugtaki sem ég kýs að kalla fóstureyðingu hér eftir sem hingað til. Ýmis rök hafa verið sett hér fram, rök sem ég á afskaplega erfitt með að skilja. Ég hef verið spurð að því: ertu þá bara ekki alfarið á móti fóstureyðingum? Það væri rosalega fallegt samfélag, óneitanlega, ef við byggjum þannig að þegnunum okkar að þau gætu tekist á við tilveru sína hverju sinni án þess að þurfa að taka þá erfiðu ákvörðun sem fóstureyðing er. En staðreyndin sú að við búum ekki í svoleiðis draumasamfélagi. Eins og ég að horfa upp á þessa þróun sem að verða í samfélaginu okkar í dag, þá er hún vond við fólk og marga jaðarhópa sem eiga undir högg að sækja. Til dæmis það að ítrekað sé verið að tala jaðartilvik þar sem að að ræða félagslega erfiðleika. Það þýðir það að verðandi móðir sem gengur með barnið sitt, hún hreinlega treystir sér ekki til þess að ala önn við því. Hún treystir sér ekki til þess að eiga barnið í mörgum tilvikum vegna fátæktar. Hugsa sér. Við erum búin að búa til þannig samfélag að hér sennilega þriðjungur þjóðarinnar sem að vinnandi fólks sem að fá útborgað undir 300.000 krónur á mánuði eftir skatta. Hvernig á slíkt verðandi foreldri að geta séð fyrir sér að það geti í rauninni nánast boðið barninu sínu upp á slíka og þvílíka tilveru? Í okkar samfélagi þarf tvo. Það er í rauninni báða foreldra
eða 2 einstaklinga, hvernig sem við kjósum að kalla það, að ala önn fyrir einu heimili. Ef við erum að tala fyrirvinnur sem eru að láglaunastéttum. Það er staðreynd. Verðandi móðir sem þarf að setja barnið sitt í leikskóla, hún þarf að setja barnið sitt til dagmóður, hún vinnur myrkran á milli, hún sér ekki barnið vegna þess að hún er að berjast við að hafa mat á diskinn fyrir það. Þetta er Ísland í dag. Það sem við erum að tala hér núna, að rýmka þessa heimild til fóstureyðinga til loka 22. viku, og nú ætla ég að segja, nei, ekki til loka 22. viku, 22 vikur og 6 daga. Það er nú eitt af þessum sjónarmiðum sem hér hafa komið fram og sagt 22 vikur og 6 dagar. Þannig að við skulum halda áfram þegar kórinn hefur hætt að syngja hérna í hliðarherberginu, ef maður vildi vera svo góður, og ég má kannski biðja háttvirtan forseta að gefa mér frið. Þá er það þannig að núgildandi löggjöf kveður á það í 10. grein að fóstureyðing skuli framkvæmd eins fljótt og auðið er og helst ekki fyrir lok 12. viku meðgöngu. Þessari meginreglu er almennt fylgt. Það er jákvæði punkturinn í stöðunni. Það er yfir 90% af fóstureyðingum framkvæmdar fyrir þennan tíma. Hins vegar höfum við í rauninni horft fram hjá meginreglunni hvað það varðar, að við höfum framkallað þessar aðgerðir til loka 16. viku meðgöngu. Enda stendur hér: fóstureyðing skal aldrei framkvæmd eftir 16. viku meðgöngutímans nema fyrir hendi séu ótvíræðar læknisfræðilegar ástæður. Hvað eru ótvíræðar læknisfræðilegar ástæður? Það er eitthvað af því sem nú á að taka út fyrir sviga. Sjálfsákvörðunarréttur kvenna á að felast í því að þær segi það bara sjálfar: ég bara treystir mikið til að eiga þetta barn, ég vil fara í fóstureyðingu núna, og þið heilbrigðisstarfsmenn hafa ekkert það að segja. Ég tel þetta rangt. Ég tel ákvörðunina erfiða. Ég tel að þegar verið að tala ótvíræða læknisfræðilegar ástæður þá komi svo margt til, vegna þess að hér hlýtur að fara fram heildstætt mat hjá heilbrigðisstarfsmanni sem verður að aðstoða konu sem óskar eftir þessari aðgerð. Er það að til dæmis er mikið talað að félagslegir erfiðleikar falli hér ekki undir. Það er mikið talað dæmisögur og komið hér með jaðardæmi sem eru í rauninni virkilega sorgleg. Það er talað að vera ekki með gildishlaðin hugtök á sama tíma, og hér eru dregin fram jaðartilvik sem maður vonast nú til að séu nú frekar, heyri undantekningu til frekar en annað, fyrir utan það að það hefur ekkert verið neitt nema bara sögusagn í formi frásagna. Ekkert þar alveg sama hvernig maður óskar eftir því að fá eitthvað það meira sem verið sagt að 4 konur hafi þurft að fara til Bretlands eftir 22 vikna meðgöngu til þess að fá gerða þessa aðgerð þar. Það er alveg sama hvernig ég reyna að spyrja það, landlæknaembættið, hvað sem er. Ég hef ekki fengið neitt nema sögusagnirnar. En gott og vel, gott og vel. Nýja greinin, 4. grein, sem hefur hvað verst staðið í mér og eiginlega bara þessum. Hún hljóðar svo, með leyfi forseta: heimildi var að rjúfa þungun konu að beiðni hennar til loka 22. viku. Þungunarof skal ætíð framkvæmd eins fljótt og auðið er og helst fyrir lok 12. viku þungunar. Og það er í rauninni það sem að núgildandi löggjöf segir einnig. Þessu meginmarkmiði er haldið þarna inni. En það er eiginlega alveg sama
Það er ítrekað verið að vísa hér til að núgildandi löggjöf sé í raun og veru að heimila fóstureyðingar jafn lengi og 4. greinin er að boða. Ég spurði nú síðast hér í andsvari við hv. þingmann Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur það hvar þetta væri að finna í löggjöfinni en þá kom það fram að það er jú hvergi. Í núgildandi löggjöf er þar hvergi að finna. Og með leyfi forseta ætla ég að klára síðari málsgrein 4. greinar sem stendur jafn þessum í mér. Að einungis er heimilt að framkvæma þungunarrof eftir lok 22. viku, takið eftir lok 22. viku. Þetta er í rauninni eins og stendur núgildandi löggjöf eftir lok 16. viku. Vegna þess að áframhaldið er viku þungunar ef lífi þungarar konu er stefnt í hættu við áframhaldandi þungun eða ef fóstur telst ekki lífvænlegt til frambúðar. Staðfesting þarna er konan svipt síðan sjálfsákvörðunarrétti vegna þess að hérna er staðfesting tveggja lækna þarf að liggja fyrir. Það stendur það þarf að liggja fyrir staðfesting tveggja lækna ef það er komið út fyrir þennan tíma. Frumvarpið virðist aðallega og þau rök sem hér eru gjarnan dregin fram er að sjálfsákvörðunarréttur okkar kvenna og við að ráða yfir eigin líkama. Gott og vel. Ég átta mig mjög illilega á þessu að vissu marki. Ég veit ekki betur heldur en að það sé alltaf konan sem á loka svarið, minnsta kosti í okkar samfélagi. Og ég sé enga meinbugi á því að heilbrigðisstarfsmenn komi að því að hjálpa henni við þessa ákvörðun. Enga. Ég sé enga annmarka á því. Það hefur meira að segja verið dregið fram það er nú eins og með karlmanninn sem kemur að þessu. Hann í rauninni hér skiptir heldur engu máli. Það eru líka dregin fram einhver furðuleg jaðartilvik stundum og hefur verið gert hér í ræðupúlti hvað á að gera á að draga fólki með lögregluvaldi til þess að láta það taka sameiginlega ákvörðun það hvort að karlinn væri þá sammála því að þessi aðgerð er framkvæmd eða hvað. Þetta er í rauninni að vera að drepa málin á dreif. Ég skil ekki svona umræðu. Og mér finnst í rauninni með það hvað þetta er úti í samfélaginu líka erfitt mál, þá finnst mér að við getum virkilega talað þetta pínulítið öðruvísi. Karlmenn eru líka fólk með tilfinningalíf. Þeir koma að því, það er til landsins nú ennþá í samfélaginu dálítið mikið hjónafólk og pör og það er eins og það liggur hér í hlutarins eðli að það er einfaldlega verið búið að marg segja það jafnvel að konan hefur það mikið sjálfsákvörðunarrétt yfir þessu að karlinum komi þetta bara einfaldlega ekkert við. Mér finnst það bara ekki rétt. Sér í lagi ekki þegar við erum að fara að tala þessa tímalengd á meðgöngu. Það sem í rauninni konan er gengin með yfir 60% af meðgöngutímanum. Það sem eftir lifa 18 vikum meðgöngu. Þannig að ég segi, ég býst ekki við því. Ég sé að markmiðinu verður náð hér með meiri hluta þingheims eins og ég er að skilja það. Þrátt fyrir það að sé talað sjálfsákvörðunarrétt kvenna þá einhvern veginn þurrkast hann út þarna við lok 22. viku. Þá hættum við að ráða yfir eigin líkama og verðum að gjöra svo að ganga með barni og þær konur sem að sagan segir að hafi þurft að leita til Bretlands til þess að fá framkvæmd þessa aðgerð, þær þurfa þá væntanlega að gera það eftir 22. viku. Því þá ráða þær ekki lengur yfir sínum líkama. Flokkur fólksins kom með breytingartillögu, 3. minnihluta við frumvarpið. Í fyrsta lagi þá teljum við ekki rétt að taka út hugtakið þungunarrof, fóstureyðing segi ég, og setja í staðinn hugtakið þungunarrof. Það er siðferðilega rangt í raun og veru
finnst okkur að tala að reyna að draga úr vægi hins gildishlaðna hugtaks sem fóstureyðing er. En það er ekki bara hugtakið heldur verknaðurinn sjálfur sem felur í sér ákveðna aðgerð sem eyðir lífi. Það er staðreynd. Þannig að ég hef verið spurð að ég á ekki bara að ganga hreint til verks og segja bara nei við þessu öllu saman og maður er bara gamaldags og greinilega, ég veit ekki hvað ég á að segja. En eitt er alveg víst að þessi rök til dæmis að tala gamla löggjöf, hún er barn síns tíma þessi löggjöf, hún er frá því 1975. Þetta segja menn ítrekka hér vitandi það að almenn hegningarlög, lögin sem geta svipt okkur frelsi, lögin sem hafa það sterkasta og mesta inngrip í lífi borgaranna sem hugsast getur, þau eru frá 1940. Og lögin samningarétt, alla samninga sem á milli okkar fara hér út í samfélaginu, þau eru frá 1936. En löggjafanum hefur nú ekki ennþá tekist að færa þau í nútímalegra horf. Við höfum jú í rauninni uppfært lögin okkar eins og lög þungunarrof. Við höfum reynt að uppfæra lögin í takt við tímann hverju sinni. Og það má til gamans geta þess einnig að dómstólar hafa jafnvel litið til mannhelgisbálks Jónsbókar og 13. kafla mannhelgisbálks Jónsbókar frá 1286 til þess að freista þess að komast að lagalegri niðurstöðu í erfiðum álitamálum sem þeir hafa fengið fyrir dóminn. Við höfum í rauninni sett mörkin við 12 vikur sem meginreglu. Við höfum ekki sagt að undanþágurnar sem nú hafa verið heimilaðar og hefur verið í rauninni athugasemdalaust látið ganga í gegn að til loka 16. viku hafa konur almennt geta fengið þessa aðgerð. Eftir þann tíma segi ég bara hreint og klárt, ef það er ekki algjör nauðsyn, þá þykir mér lengri tími algjörlega síðasta sort. Siðferðilega rangur og lífsréttur ófæsta barnsins einskis metinn. Þannig að við erum að tala hér tilfinningaþrungið, ég tala niður til þeirra segja þeir sem þurfa að ganga í gegnum þetta og eigum sárt að binda og erfitt að taka ákvörðunina, ég er ekki að gera það. Engan veginn. Ég segi virðulegi forseti, mér þykir sárt og ég finn til í hjartanu að þurfa að vera að tala þetta hér og nú og það mun aldrei vera neina sátt að ræða hvað varðar okkur í Flokki fólksins hvað þetta frumvarp varðar. Háttvirtur þingmaður hefur óskað eftir því að veita andsvar. Andsvar veitir háttvirtur 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég hafði nú ekki hugsað mér að fara mikið í andsvar við konur sem taka þátt í þessari umræðu vegna þess að ég tel mig skorta ákveðið innsæi sem er þörf á til þess að vera jafnvígur konum í þessari umræðu. Hins vegar þá tók eftir því að í ræðu hv. þingmanns að þá fór hún aðeins inn á þá skoðun eins og ég skildi hana að faðirinn ætti að hafa eitthvað um málið að segja. Og ég er faðir og hef verið giftur óléttri konu, þannig ég get ágætlega sett mig í þau spor að vera faðir ófædds barns. Og ég skil mæta vel og ég er alveg sammála hv. þingmanni um það að það kemur föðurnum við. Það sem ég átta mig hins vegar ekki á er hvernig það væri hægt að koma þessu fyrir lagalega. Ég velti bara fyrir mér hvernig það myndi líta út í beinhörðum lögum og í beinhörðu ferli. Segjum sem svo að ólétt kona, hún hyggist fara í þungunarrof. Hvað þarf það undirskrift föðursins eða hvernig virkar það? Það er sá hluti ferlisins sem ég sé ekki fyrir mér. Ég myndi alltaf vona það að barnsmóðir mín verðandi myndi ráðfæra sig við mig og væri ekki sama hvað mér fyndist. Og konur mínu lífi hingað til þær hafa sagt að þær myndu alltaf hafa mig í ráðum og myndu ekki vilja hafa á neinn annan hátt. En ég get ekki alveg séð hvernig það getur verið eitthvað sem við innleiðum í lög.
Ég fæ ekki betur séð en að slíkt þurfi alltaf að vera bara einstaklega á milli. Mig langaði að inna hv. þingmann eftir viðbrögðum við þessu, hvort það sé í raun og veru hægt að hafa það með í lögum eða hvort það sé ekki eitthvað sem við neyðumst bara til þess að treysta fólki til að taka með inn í sitt einkalíf. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarssyni fyrir spurninguna. Mér þykir vænt um hana, mjög vænt um hana. Jú, við eigum sifjarétt, þar sem að í rauninni við getum litið á einstaklingana, mann og konu, þessum tilviki eins og hv. þingmaður talar föður. Það er í rauninni, það er erfitt að setja það í lög nema bara að segja hreint út sagt að ætlast til þess að ef sambúðarmaka eða hjón að ræða eða annað slíkt, og sérstaklega ef faðirinn meðvitaður það, stundum bara faðirinn ekkert meðvitaður það að einhvers staðar eigi hann von á barni, þannig að þá mun konan væntanlega geta ákveðið það sjálf án hans vitundar, því að hann hefur í rauninni, það ómöguleiki því að hann veit ekki neitt stöðuna. En það er hægt að vera með þetta, eins og ég segi, það eru tilmæli þar sem ætlast til þess að fólk hafi samráð þessa hluti. En ef einbeittur vilji gegn því, þá náttúrulega getur löggjafinn illilega komið í veg fyrir það. En það væri líka alveg sjálfsagt, finnst mér, að hafa vinsamleg tilmæli alveg eins og unnið með mál í sifjarétti að viðkomandi aðilar, enda býst ég við að það sé gert eins og hv. þingmaður bendir á, ef sérstaklega pör að ræða og annars slíkt sem það þurfa að taka sameiginlega þau taki sameiginlega þessa erfiðu ákvörðun. Þannig að ég líti á það þannig, en ég tel að við löggjöfin getum alveg látið það fylgja með. Við getum alveg gert það. Það séu vinsamleg, eða sem sagt, það er bara hreinlega ætlast til þess að þarna sé samráð að ræða. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, spurningarnar sem vakna í mínum huga leið og ég reyna að velta þessu fyrir mér, að þær eru æði margar og svolítið flóknar. Leið og við segjum til dæmis, já, ekki að sambúðarmaki, ef faðirinn sambúðarmaki, að þá væntanlega þurfi undirskrift hans, eða ef þau eru gift, hvað ef þau eru trúlofuð, hvað ef þau eru nýhætt saman. Mér finnst þetta vera einn af þessum hlutum í mannlegu samfélagi sem að löggjafinn í raun og veru getur ekki komið að. Ég myndi alltaf vona að fólk hefði sem mest samráð þetta. Ég myndi alltaf vona að þetta væri sem minnst leiðilegt og erfitt fyrir fólk, bæði varðandi móðurina eða stóletta konu og föðurinn og alla sem koma að málinu, enda ekki auðveld ákvörðun og í sjálfu sér ávallt staða sem að einhverju leyti slæm. En það verkefni sem ég sé að sé fyrir framan okkur sé búið til lagaumgjörð sem varði það hvernig lögin virka, en ekki það að við getum í raun og veru sett lög til þess að aðstæður fólks eða vilji þess sé alltaf eins og við myndum telja mest ákjósanlega. Auðvitað er alltaf mest ákjósanlegt að faðirinn sé með í ráðum. Lagalega sé ekki alveg hvernig verður að gera það. Þess að þá erum við að setja valdi yfir líkam annarrar manneskju í hönd annarrar manneskju fyrir það eitt að vera kannski verandi faðir. Það passar ekki alveg inn í hausinn á mér lagalega, verð ég bara að segja. Ég svo sem ætlast ekki til svars af hv. þingmanni við þessu, en ég fannst rétt að velta þessu upp vegna þess að þarna eitthvað sem ég í sjálfu sér sammála hv. þingmanni að sé alltaf æskilegast og ég myndi vona að væri alltaf tilfellið. Ég bara sé ekki alveg hvernig við getum tekið það inn í lagasetninguna sjálfa. Þá svara andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti. Eins og hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson segir, auðvitað það æskilegast í stöðunni og auðvitað ekki verið að tala það að verðandi faðir komi með skriflegt umboð. Það sem mér finnst hins vegar að standa upp úr hér í umræðunni, það er þessi rosalega ríka áhersla sem lögð á sjálfsákvörðunarrétt kvenna, að við ráðum yfir okkar eigin líkama, og mér finnst í rauninni algjörlega sett allt annað til hliðar. Það er það sem að þetta stingur í rauninni í augun. Horfa upp á þetta, jafnvel þrátt fyrir það að við séum búin að vera að berjast fyrir kvenfrelsi og þrátt fyrir það að hér standi kona
þá finnst mér þetta vera komið í rauninni út fyrir allt sem er svona, hvað á ég að segja, eitthvað sem ég gæti verið stolt yfir sem kona að vera að keppast við, að ná fram til þess að flokka það undir jafnrétti og frelsi sem kona. Ég vil ekki ráða því hvort að ég bind endi á líf til dæmis ófædds barns alein og án aðstoðar þegar ég væri gengin með svona langan tíma. En að öðru leyti þá segi ég það að ég hefði gjarnan viljað sjá þetta einhvern veginn fært í öðruvísi búning en það maður fær, hér erum við með ólíkar skoðanir og hugsjónir og margir flokkar. En þetta eins og ég segi, mér finnst að faðirinn, það er eins og hann er bara ekki tekið með. Það er bara eins og sé enginn faðir í þessu dæmi. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. Forseti. Ég ætla nú að vera frekar stuttorður. Ég er kannski aðallega komið hérna að lýsa yfir hvað mér finnst þessi umræða undarleg, takmörkuð. Hér er verið að ræða jafnvel hvernig aðkoma sambúðarmanns eða karlsins eigi að vera. Við vitum ekki alltaf hver hann er einu sinni, sko. Og svo er umræðan það hvort þetta eigi að vera 22 vikur eða 20 vikur eða 12 vikur eða 16 vikur. Og svo er umræða líka það hvort þetta sé kvenfrelsi og sjálfsákvörðunarrétt. Við erum auðvitað ekkert að ræða það sem skiptir máli. Stóru siðferðilegu málefnin. Og þess vegna segi ég, svona frumvarp af þessu tagi þarf miklu meiri umræðu. Það á ekki að snúast 22 vikur eða 20 vikur. Við þurfum að velta fyrir okkur hvenær kviknar líf og hvaða réttindi á fóstur samkvæmt í lögum. Á ekki fóstur erfðaréttindi til dæmis? Er það bara einhver sjálfsákvörðunarréttur konunnar eða hjónanna það hvort að það missi þessi réttindi? Það er enginn að taka þessu umræðu. Ekki nokkur maður. Hér tala menn mikið kvenfrelsi og sjálfsákvörðunarrétt. En sama fólki sem tala mest það hefur engan áhuga á sjálfsákvörðunarrétti og kvenfrelsi staðgöngumæðra eða þeirra sem vilja stunda kynlífsviðskipti. Það bara skiptir þessi sjálfsákvörðunarréttur og kvenfrelsi bara ekki nokkru máli nema síður sé. Þetta rekst hvert á annars horn, þessi rökræða. Þetta er undarleg rökræða. Ég held að við þurfum að velta því fyrir okkur hvenær kviknar líf, hvaða réttindi hefur það líf, nú þegar í lögum. Og mörg önnur réttindi sem það hefur, lögum samkvæmt. Ég hef ekki eitt einasta mann minnast á, ekkert einasta þingmann. Ég geri mig grein fyrir því að þetta er mjög erfitt. Við höfum hérna dæmi félagslega erfiðleika, heilbrigðissjónarmið. Svo sem enginn vafi þegar að ræða heilbrigði móðurinnar, en það er margt annað sem getur tengt heilbrigðismálum. Það að eyða fóstur eða rjúfa þungun er ekki læknisfræðilegt, þó þurfi læknir að framkvæma það. Þetta er ákvörðun inngrip á fóstri sem hefur réttindi. Og við verðum að taka alvöru umræðu það út frá siðferðislegum sjónarmiðum, heimspekilegum jafnvel. Veitu hvernig á þetta að vera? En ekki eyða þessum tímanum í
í vikur. Eða hvað þá, þetta snúist eitthvað kvenfrelsi. Það snýst auðvitað ekkert kvenfrelsi. Það snýst það hvort fóstur eiga einhver réttindi. Það hefur það nú þegar í lögum. Hvenær kviknar líf? Þetta eru spurningarnar sem við eigum að vera að ræða hér, en það er enginn að ræða það. Menn eru bara að færa einhvern veginn gömlu lögin upp til nútímann og reyna að auka einhver svigrúmið, það er að segja að megi rjúfa þungunina löngu síðar, eða síðar heldur nú er gert. Og ef þetta stýrist auðvitað kvenfrelsi og sjálfsákvörðunarrétt, þá á það geta bindast við 22 vikur. Þá er náttúrulega langaðist að bara sé alveg út alla meðgönguna. Þannig að öll þessi rökræða í mínum huga gengur ekki upp. Þannig að ég held að það væri nú alveg tilvalið, af því það liggur kannski ekki svo mikið á þessu, að við bara drögum þetta nú bara tilbaka í bili og förum og ræðum þetta bara upp á nýtt út frá þessum atriðum. Ég held að það sé bara mjög mikilvægt. Þetta er risamál, þetta er risamál í hugum margra. Og þó að ég get alveg viðurkennt það hér að fóstureyðingar hafi í sjálfu sér ekki truflað mig. En ég er nú ekki einn í heiminum og ég hef hins vegar aldrei fundið nein sérstaklega góð rök fyrir því að konur eiga bara heimild þegar þeim sýnist, eða hvort það sé að 22. viku og einhver annarri viku, að það sé eitthvað réttindamál að eyða fóstrinu. Það er engin rök fyrir því að það sé bara einföld ákvörðun konunnar. En ég skil alveg þau sjónarmið að það getur verið ýmis heilbrigðistengd atriði, félagsleg atriði og svo framvegis. Það sem kannski er ógerlegt með góðu móti að fóstrið lifi út alla meðgöngu. Það kann að vera. Ég ætla ekki að gera lítið úr því. En þessi rökræða sjálfsákvörðunarrétt, kvenfrelsi, vikur, hún finnst mér mjög slöpp og það er eins og enginn þori raunverulega að taka hérna stóru umræðu sem skiptir auðvitað máli. Hvaða réttindi á fóstur og hvenær öðlast það réttindi? Og hvað er eðlilegt í því, út frá okkar siðferðisviðmiðunum, að eyða fóstri eða rjúfa þungun með aðgerð heilbrigðisstarfsmanna. Ég vildi bara koma þessu að, ekki það að þetta trufli mig neitt risamikið þetta mál, en ég vil bara koma þessu að því að ég tel rétt að við förum í alvöru umræðu þungunarrof eða fóstureyðingu, hvað menn vilja kalla þetta, sjálfsákvörðunarrétt og svo framvegis. Takk fyrir. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, hv. þingmaður fór hér yfir sína upplifun af þeirri umræðu sem hefur átt sér stað hér í þessum þingsal þetta mál. Það vill svo til að vera í 3. umræðu þetta mál. Og ég renndi yfir feril þessa máls í þinginu og sé ekki að hv. þingmaður hafi einu sinni tekið þátt í umræðum þetta mál frá því að það fór í 1. umræðu, ekki í 2. umræðu og er núna að koma á loka sprettinum í 3. umræðu að tala að það sé ekki verið að tala stóru spurningarnar í þessu máli. Og ég velti fyrir mér hvers vegna, fyrst að hv. þingmaður er að leggja til að draga þetta mál til baka, að það sé alls ekki nógu vel rætt, að hann hafi ekki komið að því með nokkru móti fyrr en nú. Fyrst hann hefur þessar þungu áhyggjur af því að það þurfi að ræða stóru spurningarnar. Og svo langar mig að færa hv. þingmanni þær fréttir að það hafa bara fjölmargir hv. þingmenn akkúrat rætt akkúrat þennan þátt. Hvenær kviknar réttur fósturs til lífs?
hvar liggja mörkin á milli sjálfsákvörðunarréttar kvenna og rétt fósturs til lífs. Þar á meðal sú sem hér stendur, sem ræddi það í fyrstu umræðu og hefði hv. þingmaður getað heyrt það eða tekið þátt í þeirri umræðu. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Þessi spurning á ekkert erindi í umræðuna. Hvers vegna viðkomandi þingmaður var ekki viðstaddur? Ég er bara að tala um það sem ég hef heyrt hér í dag, að því ég er viðstaddur hér í dag. Ég var ekki viðstaddur, ég var í útlöndum þegar önnur umræða var hér. Ég er bara að segja það að það er ekkert komið fram þetta hérna í dag, að því ég þurfti að setja yfir þessu hér í dag. Ég veit alveg hvernig þessu umræða hefur meira og minna verið. Það kann að vera að einhver hafi komið inn á þetta, en ég hef engan heyrt, og þó heyrði ég nú samt, af því að tækni leiðir með það, heyrði ég nú hluta þessari annar umræðu yfir landamæri og það var sama umræðan. Þetta allt í einu snerist alltaf sjálfsákvörðunarrétt og kvenfrelsi. Þetta hefur auðvitað ekkert með það að gera. Þetta hefur með það að gera, á fóstrið eða einhver réttindi, hefur það einhver réttindi í lögum sem það hefur svo sannarlega í dag. Og hvað liggja siðferðisviðmið í þessu? Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti. Réttur fósturs til lífs hefur sannarlega verið rætt í dag einnig, hv. þingmaður. Það hefði hann heyrt ef hann hefði hlustað á umræðuna í heild sinni. Ástæðan fyrir því að ég spyr að þessu, hv. þingmaður, er vegna þess að hv. þingmaður er að halda því fram að þetta mál sé bara alls ekki nógu vel rætt, að þær spurningar og þær staðhæfingar sem hann sé að halda fram hafi bara alls ekki verið rætt í umræðu þetta mál. Og ég velti fyrir mér, fyrst að hv. þingmanni finnst þetta ekki hafa neitt með réttindi kvenna að gera, heldur frekar réttindi fósturs, og finnst að það hafi ekki komið á nokkurn hátt fram í þessari umræðu, hvers vegna hann hafði ekki lagt sig fram við það bara á einhverjum tímapunkti frá því 12. desember í fyrra að taka einhvers konar þátt í þeirri umræðu sem hefur átt sér stað þetta mál fram á þessu, fyrst honum finnst skauta yfir allar þessar stóru spurningar. En ég hef engan hv. þingmann hingað til heyrt tala um það að þungunarrof hafi ekkert með kvenréttindi eða sjálfsákvörðunarrétt kvenna að gera. Engan. Þannig að það eru nýmæli hjá hv. þingmanni, vissulega. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Nei, ég held í fullu fettu fram að þungunarrof eða fóstureyðing snúi ekki að réttindum kvenna eða ákvörðunarrétti þeirra. Þetta er orðinn ákveðinn veruleiki sem fólk verður auðvitað að taka ábyrgð á, en það eru auðvitað undantekningar til á því, eins og ég hef sagt áður. Og þetta á ekki að snúast það, vegna þess að þetta snýst auðvitað ábyrgð. Það snýst fyrst og fremst ábyrgð. Maður situr uppi með ákveðinn gjörning. Kona? Já, kona. Og kallina kannski hluti til líka. Og það er bara þannig einfaldlega að við getum ekki látið þetta snúast það í mínum huga. Og ég segi alveg fullum fetum, eins og ég sagt áður, að það truflaði mig í sjálfum sér ekki. Ég er bara að velta fyrir mér rökræðin og það er bara fullt af fólki hér sem bara segir, við þurfum að taka umræðan þetta, það má alveg skamminn fyrir að hafa ekki tekið þátt í umræðinni fyrir, í fyrstu umræðu, eða skrifa sérstaklega þetta, en kannski ástæðan fyrir því að ég gera það núna, vegna þess að mér hefur fundist umræðan í dag fara út víðan völl, órökrétt og raun og vera fráleit. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég ætlaði nú svolítið að svipa sálma og hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir hérna og benda hv. þingmanni Brynjari Níelssyni á það að þetta hefur bara víst verið rætt. Hvenær líf kvikni, hvaða réttindi fóstur hafi og sjálfsákvörðunarréttur kvenna og allt það. En mig langar, hv. þingmaður fór inn á sálma sem hann gerir stundum þegar hann
þarf að vera á móti einhverju frelsi, þá byrjar hann að tala um það sem hann upplifir eða talar sem hræsni annarra, þannig að aðrir séu ekki sammála honum í einhverju allt öðru máli. Og nefndi sérstaklega staðgöngumæðrun og kynlífsþjónustu. Mér langaði að spyrja hv. þingmann hvort að það breytti einhverjum afstöðu hans ef hann myndi nú hitta einhvern sem væri hlynntur þessu máli og hlynntur því að konur eigi að hafa sjálfsákvörðunarrétt þegar kemur að staðgöngumæðrun og væri hlynntur því að konur hefðu sjálfsákvörðunarrétt þegar kemur að kynlífsþjónustu. Ég er nefnilega þeirrar skoðunar sjálfur. Ég er hlynntur öllum þessum málum. Staðgöngumæðrun er reyndar eitthvað sem maður ræðir ekki í andsvari óskylt mál, það er bara aðeins of viðamikið, en mér finnst skrítinn þessi málflutningur frá hv. þingmanni og langar að vita hvort að það huggi hann eitthvað að vita það að aðrir sem eru væntanlega sammála honum staðgöngumæðrun og kynlífsþjónustu og sjálfsákvörðunarrétt kvenna þar séu líka hlynntir sjálfsákvörðunarrétti kvenna í þessu máli. En hvers vegna þá ekki hv. þingmaður? Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, ég var bara að benda á tvískinnunginn í þessu. Já, og mér tókst það ágætlega. Jú. Málið er það að bæði staðgöngumæðrun og kynlífsviðskipti snýr bara auðvitað að viðkomandi sjálfum. Þegar við erum að ræða fóstureyðingar eða þungunarrof, þá er komið annað líf á einhverju tímapunkti sem á réttindi. Það er munurinn. Það er ansi stór munur. En ef við gengum út frá því til dæmis að líf kvikni ekki fyrr en eftir meðgöngu 22. viku, segjum svo, þá myndi ég segja fullkomlega að það væri þá sjálfsákvörðunarréttur konunnar að eyða fóstrinu eða rjúfa þungunum. Þá væri ég algjörlega samkvæmur sjálfum mér, hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson. En við þurfum fyrst að svara þessum erfiðu spurningum. Hvenær kviknar líf? Hvað er réttindi á fóstur? Ætlum við að taka það af fóstrinu með frumvarpi af þessu tagi? Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Forseti, ég var reyndar að benda hv. þingmanni á það að hann gæti ekki bent á tvískinnunginn myndan þar sem hann er ekki til staðar. En nóg um það. Mér langar aðeins meira út í þessa spurningu sem þó er búið að margræða það hvenær líf kvikni. Og þá verður að spyrja samt að því hvað í ósköpunum hv. þingmaður á þá við með lífi, vegna þess að veran er lifandi frá upphafi. Fóstrið er samansafn af lífverum áður en það er orðið að fóstri. Sáðfruman er lifandi, eggið er lifandi. Þetta er allt lífverur. Hvenær kviknar lífið? Fyrir einhverjum milljörðum ára. Það er svarið, hv. þingmaður. Nei, það er ekki útúrsnúningur. Það er vandinn við spurningu hv. þingmanns. Að ef hann spyr svo einfaldlega hvenær kviknar lífið, þá er svarið bara einhvern tímann í fortíðinni. Það er svarið. Ef hv. þingmaður myndi spyrja hvenær kviknar sjálfsmeðvitund eða eitthvað þýmlíkt, þá væri það kannski áhugaverðari spurning. Eða hvenær er fóstrið farið að upplifa einhvers konar tilfinningar? Þá reyndar fyrir að velta fyrir okkur hvað tilfinningar séu. Líffræðin er bara ekkert svona klift og skorin. Og það er þess vegna sem það þarf að finna önnur viðmið. Og viðmiðið sem er notað eftir mjög mikla umræðu er þessi 22. vika. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, þetta var einhver sérkennilegasti útúrsnúningur sem ég hef heyrt mjög lengi hér í þingsal. Jú, að ákveðnu tíma verður til fóstur. Það verður ekki bara í sáðfrumunni minni, eða þinni, hv. þingmaður. Það þarf svolítið til. Þannig að það er ekki vandi sem við erum að glíma við þessu. Það er ekkert heimspekilegt við það hvenær fóstur verður til. Hvenær kviknar líf, hvenær kviknar lífið, það er að segja fóstrið, hvenær er fóstrið til, hvenær öðlast það réttindi. Það öðlast ekki réttindi í sáðfrumunni minni, við vitum það. Ég ætla nú ekki að fara að útlista það hvernig þetta verður til eða verðum í sýnikennslu með það, en við sem eru lengra komnir, við vitum þetta. En ég held að ég hefði viljað sjá einhverja umræðu þetta í staðinn fyrir að keyra þetta í gegn á einhverju umræðu 22 vikur, 20 vikur, 16 vikur og svo framvegis. Tökum svörum stóru spurningunum.
veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég í rauninni hef engu við að bæta við það sem hv. þingmaður Brynjar Níelsson hefur sagt hér. Ég vil bara sérstaklega þakka honum fyrir sitt innlegg í umræðunni hér og þessa ræðu, þó ég vilji nú gjarnan segja það, eins og áður hefur fram komið hjá öðrum þingmönnum hér á undan mér í fyrirspurnum til hv. þingmanns, að sú sem hér stendur hefur gjarnan sagt og jafnvel gengið það langt að segja að lífsréttur hins ófædda barns sé hér fótum troðinn. Þannig að ég hef nú gjarnan verið nákvæmlega stödd þar og ég hugsa nú að hv. þingmaður Brynjar Níelsson hafi nú kannski áttað sig á því, þó maður sé þó dreginn inn í óneitanlega þessa röklausu umræðu sem að þingmaður kallar svo, sem að ég geti svo sannarlega verið sammála um. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, það er kannski ekki miklu að svara í þessu, en auðvitað er það alveg rétt, hv. þingmaður, ég skynjaði alveg afstöðu þín í þessu, ég veit hver hún er og það má alveg segja að það sé rétt, menn eru teymdir inn í aðra umræðu eins og þessa vangaveltu sem ég er að gera lítið úr, og kannski óþarfi að gera lítið úr, það er kannski óþarfi hjá mér að gera lítið úr því, en ég bara segi það samt að ég vil gjarnan sjá og heyra afstöðu fólks almennt til þess hvaða réttindi fólk á að hafa, í staðinn fyrir að snúa þessu upp í það sjálfsákvörðunarrétt kvenna eða kvenfrelsi þeirra. Ef við komumst að því að fóstur eigi ekki eigin réttindi fyrir en eftir 22 vikur, þá getum við farið að tala sjálfsákvörðunarrétt og kvenfrelsi. En við þurfum að komast þeirri niðurstöðu, það er samt þannig að leið og fóstrið verður til, þá öðlast það ákveðið réttindi. Þá veitir andsvar síðara sinni? Nei. Fellur frá því. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Brynjari Níelssyni fyrir prýðisgóða ræðu og ég er bara mjög sammála því að þessi umræða sem hann kallaði hér eftir og kom með þessum hætti fyrstur manna inn á leyfi mér að segja að minnsta kosti í dag, og ég hef nú fylgst, held ég geti sagt, mjög vel með öllum umræðunum, annaðhvort hér í salnum eða á skrifstofu minni í sjónvarpinu, og ég kannast ekki við þá djúpu umræðu sem að hv. þingmenn Pírata vilja meina hafi farið fram þá hluti sem að hv. þingmaður kallar hér eftir. Og ég bara brýni hann til þess mikilvæga verks að tala fyrir því í sínum þingflokki að það er nú ekki búið að kjósa um þetta ennþá og verður ekki gert fyrr en í næstu viku samkvæmt upplýsingum frá forseta, að brýna hann til þess að þingflokkur Sjálfstæðismanna beiti sér fyrir því að þetta fái ígrundaðri skoðun en nú stefnir í. En ég er kannski fallinn á tíma, ég fattaði ekki að það væri bara 1 mínúta, þannig að spurningin kemur í næsta hring. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, ég bara er mjög ánægður að heyra það að einhver er ánægður með ræðu mína. Það er nú ekki á hverjum degi sem menn eru það. En ég hef kannski ekki miklu við þetta að bæta, en ég upplifi það sama og hv. þingmaður Bergþór Ólason að það sem ég hef heyrt bæði í dag og það sem ég fletti í annarri umræðunni, þá fannst mér umræðan nánast eingöngu snúast þessi atriði sem ég tel engu máli skipta eða litlu máli skipta. Þó ég skilji alveg áhyggjur fólks. Ég skil áhyggjur fólks þau dæmi sem hefur koma fram, erfiðleikar sem geta verið í þessu, vandamál sem geta komið upp.
En við verðum samt einhvern veginn að reyna að nálgast þessa umræðu út frá grundvallarprinsippunum, grundvallaratriðum, sem eru lykilatriði í öllu svona, í staðinn fyrir að keyra þetta í gegn á þessum einföldu rökræðum sem mér finnst ekki skipta máli. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Það sem ég langaði að spyrja hv. þingmann það sem ég hef upplifað í umræðunni hér í dag. Ég hef ekki veitt í athygli með jafn áberandi hætti að stuðningsmenn frumvarps haldi því jafn hart fram að þingflokkar eigi að vera fullupplýstir alla hluti, þó að ekkert komi fram í skriflegum gögnum, hvorki umsögnum né nefndarálitum, hafi þeir verið ræddir á nefndarfundi. Þetta held ég að hafi sérstaklega gætt gagnvart þingmönnum þeirra flokka sem einhverjar efasemdir hafa málið, leyfi mér þá að nefna Sjálfstæðisflokkinn, Miðflokkinn og Flokk fólksins. Ég hef ekki veitt athygli áberandi andstöðu annars staðar frá, en þessi fyrirsláttur ætla ég að leyfa mér að kalla, af því nú þingmaðurinn háttvirtur með meiri þingreynslu en ég, þetta nýtilkomið að menn í svona máli geri þá hálfgerðu kröfu að menn bara steinhaldi KJ hafi þeir ekki haft leið til þess að sitja á nefndarfundi sem fulltrúar eða lesa sér til svör við mögulegum spurningum í fyrirliggjandi skriflegum gögnum. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, nú kom auðvitað hv. þingmaður inn á miklu stærra mál, almennt hvernig svona hlutir gerast. Ég geri mér alveg grein fyrir því að í mínum flokki eru skiptar skoðanir þetta. Og ég held að sé í fleiri flokkum hvernig sem menn hafa komið fram í þessu máli. Og ég held að það væri bara hollt fyrir hvern og einn þingflokk og allt þing í sjálfum sér að fara nákvæmlega og taka alvöru umræðu án þess að berja hér í borðið eða djöflast og með hótunum þessi grundvallaratriði sem menn þurfa að ræða réttindi fósturs, hvenær eiga þau að byrja eða eru þau engin eða eiga þau bara að vera engin þangað til fæðingarorðið eða hvað. Og þetta held ég að menn séu að veigra sér svolítið við vegna þess að umræðan verður svo heit og mönnum finnst það óþægilegt og menn fá á sig árásir og menn sem einhvern veginn maldi móinn verða einhvers konar óþokkar. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vil nú byrja á því að segja það að eins og ég hef reyndar nefnt hérna áðan í andsvari og í ræðu minni við fyrstu umræðu, þá verð ég að játa á mig ákveðinn og jafnvel þokkalega mikinn skort á innsæi sem ég tel þurfa til þess að meta þetta mál fyllilega. Það er nefnilega þannig að ég er karlmaður og get ekki orðið þungaður. Hef aldrei getað það og hef aldrei getað í raun og veru sett mig í þau spor. Ég tel að þess þurfi til þess að ná almennilegri innsýn í þetta mál. Og ég nefni þetta fyrirfram vegna þess að ef ég hefði fengið að ráða þá hefðu bara karlmenn ekkert tekið þátt í þessu umræðu. Mér hefði þótt mjög áhugavert að sjá hvernig umræðan hefði farið. Og sérlega hvernig umræðan hefði farið ef einungis konur hefðu tekið þátt í þessu umræðu með þá fullu innsýn inn í þessar aðstæður sem ég tel þurfa, það er að segja þær aðstæður að vera þunguð kona. Þetta er mikilvægt að nefna hérna sem smá fyrirvara á því sem mig langar þó að segja. Mér finnst ég nefnilega tilneyddur til þess í ljósi umræðunnar sem hefur átt sér stað. Því að þótt að ég geti ekki tekið inn í reikninginn allt það sem þarf til
til að skilja allt sem að einstaklingar geta skilið sem að geta sett sig í þessar aðstæður eða hafa verið í þessum aðstæðum, að þá hins vegar hef ég skoðanir á hvernig ákvarðanir séu teknar og hverjir taki ákvarðanir. Og vill svo til að þetta mál fjallar, allavega í umræðunni, að veigamiklu atriðum það. Og ég þarf svo sem ekkert að geta sett mig í spor neins annars til þess að geta metið það hver eigi að taka ákvörðun. Það prinsipp er tiltölulega einfalt. Við eigum að taka ákvörðun okkar eigin málefni, öll. Sem einstaklingar eigum við að taka ákvörðunir okkar málefni sem einstaklingar, sem bæjarfélög eigum við að taka lýðræðislegar ákvarðanir sem bæjarfélög og sem þjóðríki eigum að taka lýðræðislegar ákvarðanir með kosningum og að mínum mati helst beinu lýðræði. En meira það síðar ekki í þessu máli. Og þegar við veltum upp þessum spurningum sem hafa verið ræddar hér, það er að segja hver eigi að ákveða hvort að kona fari í þungunarrof, og það segir það sig sjálft að sá einstaklingur á að ákveða það sem verður fyrir ákvörðuninni. Og sá einstaklingur er þungaða konan sjálf. Og það er ekkert innsæi til þess að átta sig á þessu. Hins vegar þykir mér ábyrgandi hvað allavega í umræðunni konum hefur þótt þetta augljósara og hvað karlar í umræðunni hafa átt auðveldara með einhvern veginn að líta fram hjá þessu. En það er eins og það er. Hér áðan var spurt af hv. 5. þingmanni Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjari Níelssyni, hvenær líf kvikni, og hann kallaði eftir umræðu þetta atriði. Og ég bara segi áður en að ég held áfram að ég ber alveg fulla virðingu fyrir því að fólk sé ósammála þetta mál. Ég ber fulla virðingu fyrir því að fólki finnst þetta viðkvæmt og persónulegt og eldfimt. Það er það eðlilega. Mál sem varða börn og afkvæmi almennt eru það og alveg mjög skiljanlega. Þetta er eitt af svona djúpstæðustu hlutum okkar raunveruleika. Það er það að við fylgum okkur, við eignumst börn, við eignumst afkvæmi. Og það er mjög persónulegt og það er eðlilega viðkvæmt. En líffræðin er ekki alltaf svo kurteis við okkur að gefa okkur einhver einföld svör við spurningum á borð við hvenær líf kvikni. Og ég get ekki annað en dregið það ályktun að hv. þingmenn sem að spyrja slíkar spurningar, eða þeirra spurningar, þeir séu að meina eitthvað annað. Þeir séu að tala það hvenær byrjar lífvera að finna tilfinningar, hvenær byrjar lífvera að verða meðvituð sjálfa sig, eða eitthvað því líkt. Og það er alveg svona heimspekilega áhugaverðar spurningar. En það hefur bara reynst ómögulegt að nýta svörin við þeim spurningum eða spurningarna sjálfar til þess að meta þetta atriði. Ástæðan verandi sú að það er ekki einhver einn tímapunktur þar sem líf verður til. Það er ekki einhver einn tímapunktur þar sem veran verður sjálfsmeðvituð. Þetta er ekki svona skýrt. Bara afsakið, en náttúran bara ákvað að hafa þetta tiltekna efni rosalega óskýrt. Þannig að við verðum að nota eitthvað annað sem viðmið í því. Og viðmiðið sem hefur verið fengið fram eftir ofboðslega mikla umræðu og ofboðslega djúpar efnislegar heimspekilegar vangaveltur, menntun og fræðistörf, að þetta tímabil sem er tilgreint í þessu frumvarpi við lok 22. viku, að það sé það sem sé rökréttasta tímabilið. Og skilja alveg að fólk hefur eitthvað efasemdir það, en einhvern veginn þarf þetta að vera. Og við hljótum öll að vera sammála það að við myndum ekki heimila þungunarrof á 9. mánuði, eins og þá erum við að tala unga barn, veit ég. Og við erum líka sammála það að við myndum ávallt heimila þungunarrof, að ég gerir ráð fyrir því, kannski barnslega, á 1. viku. Þótt að sé reyndar eflaust einhver sem ég hef ekki tekið eftir eða hefur ekki þorað að segja það upphátt að sé alfarið á móti þungunarrofi alfarið. Þetta er endalaust stórt grátt svæði eins og margt í lífinu. En einhvern veginn þarf þetta að vera og við þurfum að taka okkar ákvarðanir út frá því bestu gagni sem við höfum og eftir þá miklu vangaveltur sem við getum haft í sambandi við heimspekilegar spurningar í kringum það hvenær einstaklingur er orðinn einstaklingur, hvenær hann er ennþá hluti af konunni sem er ólétt. Og þetta er niðurstaðan. Og mitt kalda mat á því er að hún sé rökrétt niðurstaðan.
En þá langar mig líka aðeins yfir í tvennt annað. Og það hefur ekki mikið verið snert á því hér. Mig langar samt að snerta á því svona af þeirri virðingu sem ég er unnt að sýna því. Og það er trúarlegi vinkillinn. Það var nefnt allavega hérna einu sinni eða tvisvar. Heilagleiki lífsins. Og ég myndi hafa sömu athugasemdir við slíkt, að þetta er ekkert svona einfalt. Það er gott og blessað að vera að aðhyllast einhver trúarbrögð, en það er nú samt líka þannig að abrahamisk trúarbrögð, eins og kristni, veita mjög einföld svör við mjög flóknum spurningum. Og sömuleiðis, og þá myndi ég bara mótmæla því harðlega, að byggja löggjöf sem varðar sjálfsákvörðunarrétt fólks á trúarlegum forsendum. Yfir höfuð, alveg sama hvaða trúarbrögð það eru. Skiptir engu máli hvort það er kristni eða guðleysi eða neitt slíkt, eða hvað sem er. Bara trúarleg afstaða á ekkert að koma því við að mínu mati. Það bara er ekki okkar hlutverk hérna að svara slíkum spurningum. Slíkum spurningum geta þessar einstaklingarnir sjálfir svarað. Og mér langar að svara þeim sem að vilja byggja þessa ákvörðun á kristnum grunni, gott og vel. Treystum þá kristnum konum til þess að taka þessa ákvörðun á sínum eigin trúarlegu forsendum. Það er rétt að svari við þeim áhyggjum. Og þá kem ég að því sem þetta snýst í raun og veru allt um. Vangaveltur okkar það hversu réttmætar sem það kunna að vera á tilfinningaþrungnar, alls konar aðstæður sem geta komið upp að 22. viku. Ákvarðanir sem slíkar eru aldrei í betri höndum heldur en þess einstaklings sem verður hvað mest fyrir ákvörðuninni, sem er konan sjálf, hin ólétta kona. Og það er það sem það snýst um. Okkur þarf ekki að líka vel við ákvörðunina. Við getum hatað hana. Það er allt í lagi. En það þýðir ekki að við eigum að taka hana. Það snýst málið. Hver taki ákvörðunina. Ekki bara hver hún sé. Og þess vegna snýst þetta sjálfsákvörðunarrétt kvenna og kvenfrelsi, vegna þess að hinn möguleikinn sem er samkvæmt gildandi lögum er að einhver annar en konan taki ákvörðunina. Og svo ákvörðun getur verið jákvæð. Það er að segja að þungunarrof sé framkvæmt á 22. viku. Það er bara ekki kona sem ákveður það. Hæfasti einstaklingurinn, sá sem verður mest fyrir ákvörðuninni. Þá vil ég líka reyna að hugga andstæðinga þessa frumvarps við það að það hefur ekki verið reynslan annars staðar þar sem að sambærilegar breytingar hafa verið gerðar að þungunarrofi fjölgi. Og það er mjög góð ástæða fyrir því. Það er vegna þess að þungunarrof er ekki eitthvað sem fólk tekur svo eitthvað sem að fólk tekur bara gamni sínu. Það er þung ákvörðun sér í lagi þegar svo langt komið inn á þungurina. Og mér finnst líka alveg þess virði að nefna það að sko þegar þingmenn hv. hafa komið hérna upp og talað þessar miklu áhyggjur af því að einhver kona taki ranga ákvörðun á 21. og 22. viku, að þá finnst mér þeir þingmenn skorta þann skilning á því að það er enginn betur til þess fallinn að taka það ákvörðun heldur en sá einstaklingur á þeim tímapunkti og eina leiðin til þess að vera ósammála því er með því að meta sjálfsákvörðunarrétt þess einstaklings, nefnilega konunnar, minna heldur en þær eigin skoðanir þess hv. þingmanns sem talar hverju sinni. Og þess vegna verða hv. þingmenn hérna fyrir þeim átölum af öðrum að þeir séu einhvern veginn á móti sjálfsákvörðunarrétti kvenna, sem þeir síðan koma hingað og svara þannig að þeir séu ekki á móti sjálfsákvörðunarrétti kvenna. Og gott og vel. En þegar maður talar svona, þá hljómar það þannig. Og það er eiginlega lógísk afleiðing af svona tali. Vegna þess að þetta snýst ekki það hvað mér eða öðrum einstaka hv. þingmanni finnst tiltekið þungunarrof undir einhverjum tilteknum aðstæðum. Væntanlega langoftast mjög erfiðum aðstæðum. Heldur hver eigi að taka ákvörðunina og hvernig ákvörðunin sé tekin.
Það er það sem málið snýst um. Og þetta frumvarp svarar þeim spurningum að mínu mati rétt. Þar á meðal 4. greinin. Ég hef svo sem ekki mikið meira að segja þetta mál. Ég langar bara að ítreka það að ég ber alveg fulla virðingu fyrir því að fólk sé efins, ber fulla virðingu fyrir því að þetta sé tilfinningamál. Við þurfum þess vegna að halda í það haldreipi sem eru prinsippin á hverjum við byggjum ákvarðanir okkar, hver það sem á að taka hverja ákvörðun. Við sem þjóðríki, sem þjóð, við sem bæjarfélag, við sem einstaklingar, sem einstaklingar. Það snýst málið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Við ræðum hérna frumvarp til laga þungunarrof. Ég ætla nú ekki að lengja þetta mál mikið og ég hef ekki tekið þátt í umræðunni þetta mál til þessa. En það þýðir ekki það að ég hafi ekki fylgst með málinu. Það er síður en svo. Þetta er mjög viðkvæmt mál og það hefur komið fram hjá nánast held ég öllum sem hafa tjáð sig málið og það er ekkert skrítið. Ég var að hlusta á ræðurnar hérna á undan og og mér fannst góð ræðan hjá hv. þingmanni Brynjari Níelssyni þegar hann var að tala það hefði lítið verið talað réttindi fósturs. Ég hef einmitt hugsað það mikið vegna þess að ég er sammála þeirri spurningu hvenær og spyr að því líka hvenær hefjast þau réttindi. Og ég er nú líka bara þannig uppalinn að ég er trúaður og ég trúi á æðri mátt. Ég trúi líka á Jesú Krist og þar af leiðandi er þetta mér bara mjög erfitt að ræða þetta mál. En úr því að komin hérna upp að þá er það orðið opinbert. Ég ætlaði nú aðallega að koma hérna upp til þess að meðal annars að vegna þess að hérna í andsvörum í dag þá kom hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson í andsvar við hv. þingmann Önnu Kolbrúnu Árnadóttur við hennar ræðu og fór að tala það og nafngreindi þann sem hér stendur að hann hefði verið inn á nefndarfundi hjá velferðarnefnd sem varamaður hennar, sem er rétt, og þar hefði legið fyrir spurningar, skriflegar spurningar sem voru innan minni 16 talsins frá hv. þingmanni Önnu Kolbrúnu og eins beiðni gestakomur og hann talaði það að sá sem hér stendur hefði ekki getað fært rök fyrir þessum spurningum. Og það er mikið rétt. Ég var ekki þeim hnútum kunnugur þessar spurningar og hef ekki fylgst það mikið með málinu að ég geti fært rök fyrir því. Ég var þarna inni bara sem varamaður í forföllum hv. þingmanns Önnu Kolbrúnu Árnadóttur með litlum fyrirvara og hún hafði sent þessar spurningar inn. Og ef að það er rök fyrir því að það hafi ekki verið hægt að fjalla áfram málið inn í nefndinni af því að undirritaður sá sem hér stendur gat ekki fært fyrir rök hvaða spurningar hvað spurningarnar fjölluðu, þá er það engin skylda. Og vildi ég bara að það kæmi hér fram
mér bar ekkert að færa nein rök fyrir því. Þannig að svo að það sé sagt. En þetta ég lét það koma fram þarna á fundinum þegar ég tók til máls að ég var í stórum dráttum sammála þessu frumvarpi. Þetta væru lög síðan 1974 eða 5 sem að flest allir eru sammála að þurfa að endurskoða og það var margt lagfært þarna sem var þörf á. En ég hef sett spurningamerki allan tíman við þetta sem fjallar í 4. greininni um 22 vikurnar sem að marg hefur verið rætt einfaldlega vegna þess að þetta leyti meðgöngunnar verður fóstur lífvænlegt og það hafa komið hérna fram breytingartillögur sem að þó eru nálgast það sem að ég geti sagt mig við, en ég hef ekki tekið neina beina afstöðu til þess að svo komin máli. En já, ég ætla í raun og veru ekkert að hafa þetta mikið lengra, en ég hjó eftir því í ræðu hv. þingmanns Brynjars Níelssonar að hann talaði að oft á tíðum veigra þingmenn sér við að taka þátt í umræðum sem eru heitar, þar sem ofsinn og viðbrögðin eru mikil, og ég viðurkenni það algjörlega að ég einn af þeim. Ég hef staðið sjálfa mig að því í gegnum tíðina. Það sennilega vegna þess að mér það meira í blóð borið að berjast við ísköld náttúruöflin og þá oftast út á sjó undanfarna áratugi. En þegar það kemur að svona viðkvæmum málum eins og við erum að fjalla hér, þá verð ég frekar lítill í mér. En ég get alveg haft skoðanir á þessu og mér finnst þetta bara hið besta mál nema hvað varðar þessi vikufjöldi sem að tiltekinn 22 vikur. Og við það situr. Og ætla ég ekki að hafa þetta lengra. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, það fer auðvitað betur á því að við þingmaðurinn ræðumst hér á í samtíma frekar en eins og gerðist hér fyrr í dag þar sem ég nefndi hann úr pontu og hann gat ekki komið til andsvara. Þingmaðurinn nefnir það að það sé ekki skylda hans að færa rök fyrir máli sín og það má til sanns vegar færa og raunar mætti alveg nefna það að það að eiga sér stað ákveðin tilfinningabylting í þessu máli þar sem að það einmitt einkenni margra sem hér kveða sér hljóðs að það eru ekki rök heldur tilfinningar sem að allt í einu eru gott og gilt nesti inn í umræðuna sem að nú ekki alltaf reyndin í þessum sal en þegar er að ræða umræðu sjálfsákvörðunarrétt kvenna þá virðast tilfinningar karla yfir miðjum aldri vega nokkuð þyngra en rökin sem að velferðarnefnd fór yfir. Nú það var ekki öfundsverð staða sem hv. þingmaður Sigurður Páll Jónsson var settur í að vera sendur inn með 16 spurningar á fund velferðarnefndar án mikils undirbúnings. En þegar hann var spurður út í hvaða 9 spurningar væru, hvaða 9 upplýsingar hefðu komið fram frá því að fulltrúi Miðflokksins í velferðarnefnd samþykkti málið tækt til 2. umræðu, þá var ekkert skylda hans að færa fram rök, en fyrst hann gat ekki nefnt eitt einasta dæmi nýjar spurningar sem þyrfti að svara, eitt einasta dæmi nýjar upplýsingar sem þyrfti að bregðast við, þá bar velferðarnefnd auðvitað engin skylda til að verða við því að tefja málið frekar í nefndinni til að hjakka í sama fari. Engin málefnaleg ástæða kallaði á það að við héldum málinu lengur í nefndinni og það var bara í samræmi við það sem að fastur fulltrúi Miðflokksins í nefndinni komst að ásamt okkur öllum hinum 29. apríl síðastliðinn. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta andsvar.
Ég vil bara árétta það að þetta voru ekki mínar spurningar, heldur voru þetta spurningar sem hv. þingmaður Anna Kolbrún Árnadóttir lagði fram skriflega og hafði sent í tölvupósti. Og það er bara mat hv. þingmanns Andrésar Inga að það hefði engin rök verið í málinu og þess vegna hefði velferðarnefnd vísað þessu frá. Það er bara hans mat, ég er ekkert endilega sammála því. Og í sambandi við tilfinningarök miðaldra karlmanna þá er ég kominn yfir miðjan aldur, nema að Guð gefi það að ég verði yfir 120 ára gamall, sem ég á ekki von á. Og við sem erum komnir yfir miðjan aldur að við höfum líka tilfinningar. Og og þær geta líka verið alveg ágætar, en þær hafa oft fengið mjög skrýtnar móttökur hjá ýmsum þingmönnum að frekir miðaldra karlmenn eigi ekki rétt á því að færa fram sín rök ef að þau voru mjög tilfinningaþrungin. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég vona nú að hv. þingmaður komist sem næst því að vera 120 ára, þó það sé kannski full hár aldur fyrir nokkurn mann. Já, þetta voru ekki spurningar þingmannsins sem voru bornar inn á velferðarnefndarfundinn, en það skiptir bara engu máli. Þingmaðurinn var talsmaður þessara spurninga á þeim fundi. Hvað átti nefndin að gera? Átti hún að bíða þangað til að höfundur fundarins ætti heimangengt og kæmist á fundinn? Átti að fresta málinu vegna forfalla? Það er bara ekki boðleg tilætlunarsemi gagnvart þingnefnd. Þess vegna spurðum við Sigurð Pál Jónsson, þann miðflokksmann sem var viðstaddur til að færa rök fyrir því að þyrfti að kalla inn nýja gesti, og þau rök þurftu að felast í því að það hefði eitthvað breyst frá því að fulltrúi Miðflokksins í nefndinni samþykkti málið út úr nefndinni. Það er ekki bara mat mitt að þau hafi ekki verið færð fram, heldur var ekki eitt einasta dæmi nefnt. Ef að þingmaðurinn telur sig geta nefnt eitthvað slíkt dæmi, eitthvað dæmi af þessu blaði með 16 spurningum, eitthvað dæmi úr umræðinum hér í annarri umræðu, þar sem að komi fram nýjar upplýsingar sem ekki höfðu komið fram í fyrri umræðu eða í umsögnum eða við gestakomur, þá gefst honum tækifæri til þess núna. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. forseti. Þakka hv. þingmanni fyrir. Ég er ekki með þau rök, hv. þingmaður, og en það getur vel verið að hv. þingmaður Anna Kolbrún Árnadóttir hafi verið með þau rök og hún er örugglega með þau rök. En ég er ekkert að blanda mér í það hvort að þetta var frágangssök. En þetta var bara svona og ég kom þarna inn í forföllum hv. þingmanns með litlum fyrirvara. Þannig bara var þetta mál og ég vildi bara koma hérna upp til þess að segja það að ég er ekki, sá sem hér stendur, ekki upphaf og endir þess að þetta mál var tekið út úr nefnd. Andsvörum er lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 15. dagskrármálið, fullgilding fríverslunarsamnings milli EFTA-ríkjanna og Filippseyja, stjórnartillaga, mál nr. 539 á þingskjali 874, nefndarálit á þingskjölum 1446 og 1467, síðari umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta utanríkismálanefndar, hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti.
Hér er verið að fjalla nefndarálit tillögu til þingsályktunar fullgildingu fríverslunarsamnings milli EFTA-ríkjanna og Filippseyja frá meirihluta utanríkismálanefndar. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund Kristin F. Árnason, Katrínu Einarsdóttur og Davíð Loga Sigurðsson frá utanríkisráðuneyti, Birnu Guðmundsdóttur frá Íslandsdeild Amnesty International og Daníel E. Arnarsson frá Samtökunum 78 og þá barst nefndinni umsögn frá Íslandsdeild Amnesty International. Með tillögunni er leitað heimildar Alþingis til fullgildingar á fríverslunarsamningi milli EFTA-ríkjanna og Filippseyja sem undirritaður var í Bern í Sviss 28. apríl 2016. Í greinargerð með tillögunni kemur fram að fríverslunarsamningurinn við Filippseyjar kveður á gagnkvæma niðurfellingu og lækkun tolla á iðnaðarvörur, sjávarafurðir og unnar og óunnar landbúnaðarvörur. Þannig munu tollar á flestallar sjávarafurðir og iðnaðarvörur sem fluttar eru út frá Íslandi til Filippseyja falla niður. Sama við helstu landbúnaðarvörur sem framleiddar eru hér á landi til útflutnings. Fríverslunarsamningurinn er á svokallaðri þriðju kynslóð fríverslunarsamninga og inniheldur ákvæði vöruviðskipti, þjónustuviðskipti, fjárfestingar, verndun hugverkaréttar, opinber innkaup, samkeppnismál og viðskipti og sjálfbæra þróun, auk hefðbundinna ákvæða sameiginlega nefnd, samningsaðila og lausn deilumála. Þá segir í greinargerð að útflutningur frá Íslandi til Filippseyja hefur verið lítill eða sem nemur 30 til 100 milljónum króna á ári. Hefur það fyrst og fremst verið að ræða útflutning á tækjabúnaði, einkum vogum og búnaði í tengslum við jarðboranir, auk lítils háttar útflutnings á heilfryðstum makríl. Einnig hafa íslenskir aðilar í talsverðum mæli selt þjónustu sína og þekkingu vegna rannsókna og nýtingar jarðhita á Filippseyjum og innflutningur frá Filippseyjum hefur á undanförnum árum numið 3 til 500 milljónum króna á ári. Með gagnkvæmri niðurfellingu og lækkun tolla skapast forsendur fyrir auknum viðskiptum milli landanna. Hin EFTA-ríkin, Noregur, Liechtenstein og Sviss, hafa þegar fullgilt fríverslunarsamninginn við Filippseyjar og tók hann gildi á milli þeirra 1. júní 2018. Við umfjöllun nefndarinnar málið og í umsögn og máli gesta komu fram þungar áhyggjur af stöðu mannréttindamála á Filippseyjum í kjölfar þess að Rodrigo Roa Duterte tók við embætti forseta landsins í júní 2016. Fram kom hjá Amnesty International að víðtæk mannréttindabrot voru framin af hálfu og í nafni stjórnvalda á Filippseyjum og í ársskýrslu samtakanna fyrir 2017-18 væri meðal annars fjallað aftökur á dóms- og laga í nafni herferðar gegn eiturlyfjum, árásir á baráttufólk fyrir mannréttindum, heft tjáningarfrelsis og pyndingar og illa meðferð í fangelsum landsins. Fram komu ólík sjónarmið réttmæti þess að gera fríverslunarsamning við ríki þar sem ástand mannréttinda er jafn bágborið og á Filippseyjum. Með einföldum má segja að annars vegar hafi það sjónarmið komið fram að neitun gerð slíkra samninga og setja þrýsting á ríki sem brjóta mannréttindi sem getur leitt til bóta ef viðkomandi ríki leggja áherslu á aðgang að erlendum mörkuðum og hindrunarlaus alþjóðaviðskipti. Hins vegar var því sjónarmiði haldið á lofti að frjáls viðskipti milli ríkja geti stuðlað úrbótum í lýðræðis- og mannréttindamálum. Fríverslunarsamningar bæti hag almennings í samningsríkjum og vinni gegn einangrunarstefnu auk þess sem slíkum samningum fylgi aukin samskipti og tækifæri til að koma á framfæri afstöðu Íslands varðandi lýðræði og mannréttindi. Meirihlutinn bendir á að í formálsorðum samningsins eru áréttuð skuldbinding samningsríkjanna til að styðja við lýðræði, réttarreglur, mannréttindi og mannfrelsi í samræmi við skyldur sínar að þjóðarétti meðal annars í sáttmála Sameinuðu þjóðanna og mannréttindayfirlýsingu við Sameinuðu þjóðanna. Þá skal bent á að sérstakur kafli í samningnum fjallar viðskipti og sjálfbæra þróun eins og tíðkast hefur í nýlegum fríverslunarsamningum EFTA. Samningsaðilar viðurkenna að efnahagsleg þróun, félagsleg þróun og umhverfisvernd séu sjálfstæðir þættir sem styðja með gagnkvæmum hætti við sjálfbæra þróun. Samningsaðilar árétta einnig skyldur sína til að virða, efla og framkvæma þær meginreglur grundvallarréttindi sem að finna í yfirlýsingu Alþjóðavinnumálastofnunarinnar ILO grundvallarviðmið og réttindi við vinnu og í áréttingu hennar sem Alþjóðavinnumálaþingið samþykkti árið 1998. Loks bendir meirihlutinn á að í Íslandsdeild Amnesty International er ekki mótfallins fríverslunarsamningi EFTA og Filippseyja og leggst ekki gegn fyrirliggjandi þingsályktun fullgildingu hans. Í umsögn sinni fullgildingu hans. Það gera samningur 78 heldur ekki. Hins vegar skorar Íslandsdeild Amnesty International í umsögn sinni á íslensk stjórnvöld að nýta þau tækifæri sem gefast til að vekja athygli á slæmri stöðu mannréttindamála eins og þau hafa gert undanförnum á vettvangi mannréttindaráðs Sameinuðu þjóðanna og hvetja áfram til tafarlausra úrbóta, jafnt í samskiptum við stjórnvöld á Filippseyjum og á alþjóðlegum vettvangi þar sem fjallað er mannréttindamál.
Þá hvetur meirihlutinn til þess að stjórnvöld nýti sameiginlega nefnd EFTA og Filippseyja sem komið er á fót með fríverslunarsamningnum til að taka upp mannréttindamál þegar við á. Meirihlutinn leggur til að tillagan verði samþykkt óbreytt. Ari Trausti Guðmundsson, Logi Einarsson og Þorgerður K. Gunnarsdóttir skrifa undir álit þetta með fyrirvara. Fyrirvari Ara Trausta Guðmundssonar lýtur að stöðu mannréttindamála á Filippseyjum. Gunnar Bragi Sveinsson er fjarverandi við afgreiðslu málsins en ritar undir álitið með heimild í 4. málsgrein 18. greinar staðarreglna fyrir fastanefndir Alþingis. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Frú forseti, mannréttindamál í Filippseyjum þeirra löngu sögu hefur verið með ýmsu móti og við vitum eins og glöggt hefur komið fram hér og margoft í umræðum því að þetta er orðið nokkuð gamalt mál. Mannréttindi núna eru í vægast sagt í lamasessi og þetta er á allra vitorði. Ég vil nefna að uppi er ólík afstaða mannréttindasamtaka einkanlega í Filippseyjum sjálfum gagnsemi fríverslunarsamnings við núverandi ástand. Ég hef sjálfur miklar efasemdir það og raunar höfum við rætt og velt vöngum almennt yfir fríverslunarsamningum við ríki sem eru gölluð að þessu leyti okkar mati og eins þótt það sé verið að ræða mannréttindamál á fundum sem eru tengdu þessum fríverslunarsamningum. En hvað það? Ég horfi til lengri framtíðar þess tíma þegar ofbeldisstjórn manna á borð við Duterte er að baki og það verður vonandi fyrr en síðar. Og þar með þá styð ég þessa fullgildingu og nefndarálit háttvirtrar utanríkismálanefndar eins og komið hefur hér fram með fyrirvara sem er á nefndarálitinu og lýtur að því að leggja mikla áherslu á stöðu mannréttindamála og mikilvægi þeirra á Filippseyjum umfram annað. Þannig að þessi fyrirvari minn er mín tilraun til þess að benda á að þarna leikur þó vafi á en við horfum til framtíðar. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Frú forseti, hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson fór ágætlega yfir nefndarálitið sem að ég rita undir en þó með fyrirvara og þeir lúta nú kannski að svipuðum þáttum og hjá hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni en við stöndum auðvitað frammi fyrir veröld sem að byggir framtíð sín á því að þjóðir vinni saman og nái meiri einingu og ríki almennt byggi í auknum mæli á lýðræði og manneskjulegum stjórnarháttum. Og við stöndum líka frammi fyrir í þessu máli kannski tveimur möguleikum. Annars vegar þeirri skoðun að við slíkar aðstæður þegar við erum að gera fríverslunarsamning eða erum að velta því fyrir okkur við ríki eins og Filippseyjar að hafna og loka á þau og reyna þannig að þvinga þau til skárri stjórnarhátta eða að vinna að því með meiri viðskiptum og samskiptum og almennt hef ég nú meiri trú á þeirri leið og það þurfi býsna sterk rök til þess að reyna það ekki áður en að hitt er gert. Það stendur í þessum fríverslunarsamning að ríkin skuldbindi sig til þess að efla lýðræði og réttarreglur og bæta mannréttindi og mannfrelsi og vinna í samræmi við þjóðarétt og samkvæmt sáttmála Sameinuðu þjóðanna og mannréttindar yfirlýsingu Sameinuðu þjóðanna. Og þau árétta
að þau ætli að gera það. En ég held að það sé nú alveg ljóst með ástandið þar að það þarf þá að fylgja því eftir. Og þess vegna geri ég nú þennan fyrirvara að ég vil nota tækifæri til þess að hvetja íslensk stjórnvöld til þess að nota rödd sína. Það marg komið í ljós að jafnvel þó við séum lítil þá heyrist og það hlustað á rödd okkar þegar við látum í okkur heyra, og það eru mörg dæmi. Og svo ég tæki nú bara nokkra mánuði aftur í tímann, þá held ég að það hafi vakið býsna mikla athygli þegar Ísland lét heyra í sér varðandi skort á mannréttindum í Sádi-Arabíu, svo dæmi sé nefnt. Ísland hefur ekkert svo ofboðslega mikið fram að færa í utanríkismálum annað heldur en gildi eins og lýðræði, mannréttindi, jafnrétti og slíka hluti. Og það raunar okkar eina útflutningsvara þegar kemur að þessum hlutum, án þess að lána kannski landið undir hergögn annars slagið. Þannig að ég vil bara ítreka það að ég samþykki þetta en ætlast til þess að við látum í okkur heyra þegar að okkur finnst skorta á þessa hluti sem við berjumst fyrir. Til máls tekur framsögumaður minnihluta utanríkismálanefndar, hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Frú forseti, biðst velvirðingar á uppskipun hér á mælendaskránni, en þegar að sú sem hér stendur var útvarpskona þá var góður yfirmaður þar, Broddi Broddason, sem kenndi mér að hlaupa aldrei í útsendingu né eitthvað annað sem ég þurfti að ræða, og þá reglu hef ég notað hér. En við ræðum hér alvarlegt mál sem er fullgilding fríverslunarsamnings milli EFTA-ríkjanna og Filippseyja. Og eins og frú forseti benti á þá hefur komið hér fram álit minnihluta utanríkismálanefndar sem undirrituð á ásamt hv. þingmanni Smára McCarthy. Og ég ætla að leyfa mér að renna yfir þetta nefndarálit okkar. En eins og fram kom hér í máli þeirra sem á undan mér hafa talað, þá hafa átt sér stað mikil mannréttindabrot á Filippseyjum sem hafa orðið til þess að margir hafa staldrað við þegar kemur að fullgildingu fríverslunarsamnings við þá þjóð. Og það nú einu sinni svo að þingsályktunartillaga fullgildingu fríverslunarsamnings EFTA-ríkjanna við Filippseyjar nú lögð fram í 3. sinn á Alþingi. Og ástæða þess eins og ég minntist á hér áðan, hræðilegt ástand í mannréttindamálum á Filippseyjum í kjölfar þess að Rodrigo Duterte var kjörinn forseti landsins þann 30. júní 2016. Og aðeins nokkrum vikum eftir að undirritað var samkomulag milli EFTA-ríkjanna og Filippseyja að hefja undirbúning að fullgildingu fríverslunarsamningsins, þá var Duterte kjörinn forseti. Ísland því að fullgilda hér glænýjan samning við ríki þrátt fyrir að forystumenn þess hafi brotið gróflega gegn mannréttindum stuttu eftir að sest var við samningaborðið. EFTA-ríkin voru því í kjöraðstöðu til að stöðva vinnu við samningsgerðina á meðan beðið væri eftir að ástand í mannréttindamálum myndi batna. Nú, ef að tæpt á þeim athugasemdum sem fram hafa komið af hálfu mannréttindasamtaka og stofnana, þá einfaldlega þannig að ýmis mannréttindasamtök og stofnanir sem starfa á sviði mannréttinda hafa harðlega gagnrýnt ástand mannréttindamála í forsetatíð Duterte. Og nú svo komið að samkvæmt nýjustu opinberu tölum á Filippseyjum hafa 5.000 manns verið drepin af lögreglu án dóms og laga, og þá sérstaklega á 16 mánaða tímabili frá júlí 2016 til nóvember 2017 að fyrirskipan Duterte forseta sem hvatti einfaldlega til morða á götum úti á eiturlyfjaneytendum og eiturlyfjasölum. Mannréttindasamtök hafa hins vegar áætlað að fjöldi fórnarlamba þessa pólitísku stefnu sé á bilinu 12 til 20.000 samkvæmt nýrri grein í Guardian frá 3. apríl 2019
sem nefnist Philippines Court Orders Release of Police Files on Thousands of Drug War Deaths, með leyfi forseta. Aðeins 1,5 mánuði eftir að Duterte tók við forsetaembætti á Filippseyjum skoruðu Sameinuðu þjóðirnar og sérfræðingar þeirra í mannréttindamálum á stjórnvöld á Filippseyjum að virða laga- og réttarkerfi í landinu og sjá til þess að þeir sem framið hafi brot gegn fíkniefnalöggjöf landsins hlytu réttláta meðferð fyrir filippseyskum dómstólum. Og það nú einu sinni svo að það eru 2 mál í farvegi hjá alþjóðlega sakamáladómstólnum í Haag vegna fyrrgreinda aftaka án dóms og laga. Duterte brást við með því að draga Filippseyjar einfaldlega úr dómstólum sem setur réttindi borgara landsins í verulegt uppnám. Og þetta hefur gerst á undanförnum mánuðum. Til viðbótar við aftökur án dóms og laga á borgurum Filippseyja í forsetatíð Duterte má nefna að virt mannréttindasamtök hafa gert mjög alvarlegar athugasemdir við önnur grafalvarleg mannréttindabrot sem eiga sér stað á Filippseyjum. Og má þar nefna að stjórnvöld hafa staðið fyrir árásum á frumbyggja landsins í tíð Duterte og þá hafa mannréttindabrot verið framin á börnum en samtökin Human Rights Watch vöktu meðal annars athygli á barnaþrælkun í filippseyskum gullnámum. Og loks hafa baráttusamtök fyrir réttindum samkynhneigðs fólks mótmælt harðlega mismunun gagnvart samkynhneigðum á Filippseyjum og öðrum sem hefur verið mismunar vegna kynhneigðar sinnar eða kyngervis og aðgangur þeirra að menntun og önnur réttindi skert í tíð Duterte. Hatursglæpum gegn samkynhneigðu fólki hefur fjölgað frá því að Duterte tók við völdum og tíðni morða á transfólki svo allra hæsta í löndum Suðaustur-Asíu. Það skýtur því verulega skökku við að fullgilda þennan fríverslunarsamning nú þegar ástand í mannréttindamálum á Filippseyjum jafn slæmt og raun ber vitni. Og í raun má segja að það sé óskiljanlegt að leggja svo mikla áherslu á fullgildingu fríverslunarsamnings við landið á meðan Duterte við völd og sýnir engin merki þess að milda stjórnarhætti sína. Minnihlutinn bendir á að þrátt fyrir að utanríkisráðherra Íslands hafi sem betur fer nýtt opinbert tækifæri til að gagnrýna stöðu mannréttindamála á Filippseyjum, þá hljóti það að skjóta skökku við að á sama tíma og Ísland á dýrmætt sæti í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna ætli sér að fullgilda fríverslunarsamning við ríki sem stýrt af mannréttindabrjóti sem utanríkisráðherra hefur gagnrýnt opinberlega. Og sömuleiðis má líka vekja athygli á því að það getur varla verið fallið til að auka trúverðugleika þjóðar með fulltrúa í barnaréttarnefnd Sameinuðu þjóðanna að fullgilda fríverslunarsamning við land sem brýtur gróflega á réttindum barna, hefur ekki tekist að uppræta barnaþrælkun og lækkaði nýverið sakhæfisaldur ungmenna úr 15 árum í 12 ár þrátt fyrir mótmæli mannréttindasamtaka. Því leggst Herra forseti, minnihlutinn gegn því eindregið að fríverslunarsamningur við Filippseyjar verði fullgiltur við núverandi stöðu mannréttindamála og telur einboðið að Ísland bíði með fullgildinguna þar til ástandi batni eða skáni til muna. Og það sem betur fer fordæmi fyrir því að Alþingi Íslendinga hafi ítrekað hafnað samþykkt á framlagningu þingsályktunartillögu fullgildingu fríverslunarsamnings vegna bágs ástands mannréttindamála í viðkomandi samningsríki. Það gerðist með fríverslunarsamningi EFTA-ríkjanna við Kólumbíu en þingsályktunartillaga þess efnis var lögð fram í fjórgang áður en hún hlaut samþykki Alþingis. Tillagan var að lokum samþykkt á 143. löggjafarþingi árið 2014 eftir að kólumbísk stjórnvöld höfðu fullyrt að 720 einstaklingum sem voru taldir í hættu hafði verið veitt lögregluvernd og umsóknir tuga þúsunda fórnarlamba átakanna þar í landi landrými væru í vinnslu. Og þá höfðu kólumbísk stjórnvöld komið sér á þann stað að þau voru að beita sér fyrir alvarlegum friðarviðræðum við kólumbíska skæruliðasamtökin FARC, bæði í Osló og Havana með þátttöku kúbverskra og norskra stjórnvalda. Og skýrsla mannréttindafulltrúa Sameinuðu þjóðanna sýndi að jákvæð teikn væru á lofti í mannréttindamálum og friðarviðræðum í Kólumbíu. Ein helsta ástæða þess að tillagan fríverslunarsamningu Kólumbíu var í þrígang ekki samþykkt af Alþingi var meðal annars hörð gagnrýni launþegahreyfinganna
á afar bágt ástand mannréttindamála og ofsóknir sem verkalýðsfélög í Kólumbíu máttu sæta af hálfu ýmissa afla í landinu. Launþegahreyfingar í Noregi og á Íslandi höfðu á vettvangi EFTA hvatt til þess að samningur við Kólumbíu yrði ekki gerður nema tekin væru af öll tvímæli skyldur landsins til að virða mannréttindi og réttindi launafólks til að stofna og starfrækja verkalýðsfélög. Alþýðusamband Íslands ítrekaði andstöðu sína við fríverslunarsamningsgerð og fullgildingu hans við Kólumbíu, bæði í umsögn til utanríkismálanefndar og á fundi nefndarinnar. Og hið sama hefur Alþýðusamband Íslands gert þingsályktunartillögu fullgildingu fríverslunarsamnings við Filippseyjar, því samtökin lýsa yfir verulegum efasemdum fullgildingu fríverslunarsamningsins vegna stöðu mannréttindamála þar í landi og mæla ekki með samþykkt tillögunnar. Í umsögn Amnesty International á Íslandi jafnframt bent á að rannsóknir Amnesty International sýni að víðtæk mannréttindabrot séu framin af hálfu stjórnvalda á Filippseyjum og í nafni stjórnvalda þeirra. Ef við víkjum okkur aðeins að fríverslunarsamningum EFTA-ríkjanna þá að sjálfsögðu rétt að geta þess, og eins og fram kom hér í máli hv. þingmanns Loga Einarssonar, að í samningum í fororði þeirra eða formálsorðum þá áréttað að samningsaðilar skuldbundið sig til þess að virða lýðræði, réttarreglur, mannréttindi og mannfrelsi í samræmi við skyldur sínar samkvæmt þjóðarétti. Þar með talið meginreglur sem settar eru fram í sáttmála Sameinuðu þjóðanna og mannréttindayfirlýsingu Sameinuðu þjóðanna. Þetta vel, en hefur líka verið gagnrýnt af hálfu meðal annars íslenskra þingmanna sem telja að þessi formálsorð séu ekki nógu sterkt og þeim hafi ekki verið fylgt nógu vel eftir og hafa bent á að það þurfi að gera. Og herra forseti, það verður líka að teljast nokkuð holuljómur í því af hálfu Íslands að fullgilda fríverslunarsamning við ríki sem virðir ekki einmitt það sem fram kemur í formálsorðunum, mannréttindi og mannfrelsi. Staða mannréttindamála á Filippseyjum svo alvarleg að þegar við gildistöku samningsins fyrirséð að mannréttindaákvæði samningsins verði þverbrotið. Og ástæða því til að velta upp gildi annarra ákvæða samningsins komi til deilna þau, ekki síst þar sem Filippseyjar hafa þegar sagt sig frá alþjóðlega sakamáladómstólnum til þess að komast hjá réttmætri úrlausn dómstóla. Og í ljósi þessa þá varla hægt að líta á Filippseyjar sem trúverðugan samningsaðila á meðan Duterte við völd. En minnihlutinn áréttar líka að sjálfsögðu ef að ástand mála batnar eins og gerðist í tilviki Kólumbíu og hins hræðilega ástand sem þar ríkti, að þá sjálfsögðu styðjum við sem að þessu áliti standa við fullgildingu fríverslunarsamnings við Filippseyjar, en telur ekki að það sé siðferðislega rétt að fullgilda fríverslunarsamning við Filippseyjar fyrr en raunverulegar umbætur verða á mannréttindum og mannfrelsi íbúa Filippseyja. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, nú það svo að þegar maður í þeirri stöðu að vera bæði fríverslunarsinni og ekki síst formaður þingmannanefndar EFTA, þá hefur maður ákveðna trú á mikilvægi gerðar fríverslunarsamninga og að það sé að öllu jöfnu til bóta fyrir samfélög að tengjast nánari böndum. En engu að síður þá ég á minnihlutaáliti því sem hv. þingmaður Rósa Björk Brynjólfsdóttir rakti hér rétt í þessu. Og ástæðan sú að það vegast á og togast á innra með manni nokkrir aðrir hlutir og ég gæti bara hreinlega ekki verið samkvæmur sannfæringu minni ef ég myndi styðja þennan fríverslunarsamning að svo stöddu. Og það að vissu leyti að hluta til eitthvað tilfinningamál, en ég ekki hrifinn af því að taka ákvarðanir út frá tilfinningum og því horfi ég svolítið í staðreyndirnar og til
þess að hnykkja sérstaklega á tvennu af því sem kom fram í nefndaráliti minnihlutans, þá í rauninni aðalrökin fyrir utan náttúrulega hrikalegan mannréttindatilbúnað í Filippseyjum, aðalrökin gegn því að samþykkja þetta á þessum tímapunkti í fyrst og fremst tvenns konar. Í fyrsta lagi þá ákveðin svona trú í allir umræðum fríverslun að frjálsir markaðir skapir frjáls fólk. En það ekki mikið til af sönnunum á þessari hugsjón. Það virðist aftur á móti vera frekar tilfellið að frjálst fólk geti skapað frjálsa markaði. Og þegar að samfélag býr við slíka ánauð eins og staðreyndin í Filippseyjum í dag og hefur verið undanfarin ár, þá ekki hægt að ganga út frá því að fólk geti stunda frjálsviðskipti á hátt sem til þess að bæta samfélag sitt. Og þá rétt að spyrja sig hvort að fríverslun við okkur geti bætt samfélag okkar. Erum við með því að samþykkja þetta orðnir að gerendum eða allavega að veita þögult samþykki fyrir þeim mannréttindabrotum sem eiga sér stað? Ég veit það ekki. Þetta auðvitað svona ákveðin siðferðisleg spurning sem að þarf kannski eitthvað betur uppfræddur siðfræði en mig til þess að svara. En mér finnst allavega vera þessi opna spurning hvort að við getum treyst því að fríverslunarsamningur komi til með að hjálpa á nokkurn hátt. Mér ekki kunnugt neinar rannsóknir sem hafa sýnt ótvírætt fram á að aukin viðskipti leiði af sér meira frelsi og færri mannréttindabrot, en mér kunnugt rannsóknir sem hafa sýnt fram á að ákveðnar hreyfingar til styrktar réttarríkisins og lýðræðislegt aðhald hafi ýtt undir áberandi meiri viðskipti. Þannig að þá verður maður að segja að sú leið sem hefur verið farin í Filippseyjum undanfarin ár undir stjórn Duterte í rauninni að fara í þveröfuga átt og dregur úr allir raunsærri trú á að þessi fríverslunarsamningur geti gert eitthvað gagn. Annars vegar, og það hinar áhyggjur mínar, það eins og kom fram í nefndarálitinu, trúverðugleiki mótaðilans. Það segir í fríverslunarsamningnum, með leyfi forseta, að löndin árétti þá skuldbindingu sína að styðja við lýðræði, réttarreglur, mannréttindi og mannfrelsi í samræmi við skyldur sínar að þjóðrétti, meðal annars eins og fram kemur í sáttmála Sameinuðu þjóðanna og mannréttindayfirlýsingu Sameinuðu þjóðanna. Og þá verður maður að spyrja sig, ef að ríkisstjórn hefur gefið það út að þau, eða ekki gefið út kannski með orðum, en reyndar hefur Duterte gefið það út nákvæmlega með orðum að hann styðji við fjöldamorð á tilteknu fólki, en líka með gjörðum sínum og annað. Ef að þau eru búin að sýna fram á það að þetta tiltekna ákvæði einskis virði í þeirra huga og verði ekki verði ekki fylgt að þeirra hálfu, þá getum við ekki gefið okkur það að önnur ákvæði samningsins verði líka fylgt. Og það hvað Filippseyjar hafa farið langt í því að draga sig út úr alþjóðasamstarfi, til dæmis alþjóða sakamáladómstólnum, þegar þau hljóta gagnrýni, það fær mann til þess að halda að kannski ef að það kæmi upp einhver ágreiningur til dæmis tollafgreiðslu á einhverjum vörum frá Íslandi eða jafnvel ritskoðun á íslenskum vefsíðum íslenskra fyrirtækja eða hvað eina sem það kann að vera, að svar Filippseyja við því verði ekki af því tagi að í rauninni svona í anda samningsins. Það má eiginlega frekar ganga út frá því að hegðun
Filippseyja undir stjórn Duterte verði bara í anda þess sem Duterte dettur í hug hverju sinni, vegna þess að það sirka það sem við höfum verið að sjá frá Filippseyjum undanfarin ár. Og það kannski rétt að ítreka að krafan ekki að lönd séu með hreinan skjöld. Krafan ekki að þau séu fullkomin. Krafan að þau sýni lágmarksviðleitni til að bæta sig. Og við sjáum það til dæmis í tilfelli fríverslunarsamnings við Kólumbíu, þar sem að aðstæður löguðust og litið var til þess að þau voru að batna í meðferð þingsins. Það var bara mjög eðlilegt. Það kannski ekki alltaf búið að vera þannig og til dæmis þá hafa hlutir snarversnað gagnvart Tyrklandi á undanförnum árum en það var kannski ekki ástæða til þess að stoppa gildistöku uppfærssamnings á sömu forsendum. Það var kannski svona aðeins matskenndara þar sem samningur var þegar til. En samt, jafnvel þar, þá ætti maður að spyrja sig, eru hlutir að batna, eru þeir að versna, eru við að sýna lágmarksviðleitni til þess að viðhalda ákvæði samningsins, sérstaklega hvað varðar mannréttindi. Það svo sem búið að reifa hér nefndarálit minnihlutans í málinu og þannig að ég ætla ekki að tefja þetta neitt sérstaklega mikið meira. En ég held að í þessari umræðu þá þurfum við svolítið og umræðu alla fríverslunarsamninga, þá þurfum við að nálgast þetta út frá svona ákveðnu jafnvægi. Annars vegar þá viljum við auka fríverslun allan heim. Við viljum gera fleirum kleift að stunda viðskipti og tengjast og kynnast fólki. En við viljum ekki verða á einhvern hátt meðsek með mannréttindabrotum og við viljum ekki gefa einræðisherrum eða fjöldamorðingjum eða öðrum þeim sem eru í mikilli og aggressívri árás gegn mannkyninu tilefni til þess að fagna því að þau hafi hlotið einhvers konar réttlætingu af hálfu okkar. Það ekki okkar hlutverk. Okkar hlutverk ekki að réttlæta gjörðir manna eins og Duterte og pólitísk yfirlýsing af því tagi sem fríverslunarsamningur getur verið og mun vera túlkaður á þann hátt. Þannig að ég styð ekki að við samþykkjum þennan samning að svo stöddu. Ég styð hins vegar að leið og Filippseyjar horfa til betri vegar, líklega þegar valdatíð Duterte lokið, að við tökum þennan samning aftur upp þá og samþykkjum hann og kynnum síðan Filippseyingum af góðu einu sem ég hef kynnst þegar ég hef verið þar í landi. Það fullt af tækifærum til frekari fríverslunar í Filippseyjum en ég get bara ekki sagt að það sé raunhæft að geta notið þeirra tækifæra með góðri samvisku og meðan að þessi tiltekni fjöldamorðingi við völd. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, við ræðum hér fullgildingu fríverslunarsamnings milli EFTA-ríkjanna og Filippseyja eða í rauninni bara milli Íslands og Filippseyja þar sem önnur EFTA-ríki eru búin að fullgilda samninginn af sinni hálfu. Og mér langar að ræða hér aðeins álit minnihluta utanríkismálanefndar sem að mér þykir þingheimur þurfa að gefa góðan gaum. Þar sem að fólkið sem stendur að þessu minnihlutaáliti verður seint sakað að vera einangrunarsinnar eða andstæðingar alþjóðasamstarfs. Þvert á móti erum við annars vegar að tala Rósu Björk Brynjólfsdóttur sem að þessa dagana gegnir embætti varaforseta Evrópuráðsþingsins og hins vegar Smára McCarthy sem formaður þingmannanefndar EFTA. Við erum að tala fólk sem hrærist mjög mikið í
alþjóðlegu starfi og veit hversu mikilvægt það er að eiga uppbyggileg samskipti á milli landa. Sérstaklega langar mig að undirstrika hversu mikilvægt það er að formaður þingmannanefndar EFTA standi að þessu minnihlutaáliti þar sem að það er fullkomlega réttmæt gagnrýni sett fram í minnihlutaálitinu á formálsorð fríverslunarsamninga sem að EFTA gerir við hin ýmsu ríki. Og ég treysti því í ljósi framgöngu hv. þingmanns Smára McCarthy hér í sal að hann muni fylgja þessu eftir innan þingmannanefndarinnar og í framhaldinu munum við vonandi sjá einhverjar úrbætur á þeim vettvangi. Hér hefur verið farið yfir það að formálsorð fríverslunarsamninga sem EFTA-ríkin gera þessi misserin. Þetta er viðbót við samninga, þetta er nýmæli og var jákvætt skref á sínum tíma, að í formálsorðunum er áréttað að samningsaðilar skuldbindi sig til að virða lýðræði, réttarreglur, mannréttindi og mannfrelsi í samræmi við skyldur sínar samkvæmt þjóðarétti. Þetta er samningur sem var skrifað undir áður en Duterte tók við völdum í Filippseyjum. Þegar hann tók við völdum og í ljós kom að hann stefndi í það að vera rakinn skíthæll og harðstjóri, þá hefðu nú einhverjar viðvörunarbjöllur átt að kvikna hjá samningsaðilum Filippseyja sem að hafa þennan góða inngang að sínum samningum. Þá hefðu öll EFTA-ríkin 4 átt að segja: nei, heyrðu mig nú. Hérna ættum við kannski aðeins að staldra við, aðeins að anda í kviðinn og sjá hvort að þetta sé ríki sem að við viljum lyfta upp með því að gera fríverslunarsamning við það. En nei, það var ekki gert á þeim tímapunkti. Hin 3 EFTA-ríkin eru búin að samþykkja þennan samning fyrir sitt leyti og hér liggur fyrir tillaga meirihluta utanríkismálanefndar að Ísland geri slíkt hið sama. Þrátt fyrir það að ekki einasta strax eftir að Duterte tók við völdum heldur nánast dag frá degi hafa stjórnarhættir hans versnað. Hér nefndi Smári McCarthy, hv. þingmaður, að það skipti ekkert máli að aðalatriði væri ekki að ríki væri fullkomin eða stæðu sig alveg 100%, heldur allavega að þau sýndu viðleitni til að bæta sig. Duterte hefur gert hið gagnstæða. Hann hefur sýnt einbeittan vilja til þess að grafa undan mannréttindum innan Filippseyja og á sama tíma láta EFTA-ríkin eins og þessi formálsorð hafi eitthvað að segja. Þau höfðu ekkert að segja þegar að samningurinn var að bíða fullgildingar. Hann var samt fullgildur hjá 3 þeirra. Og hvað hefur gerst síðan? Nú er samningurinn búinn að vera í gildi í hinum EFTA-ríkjunum. Er eitthvað búið að gerast á þeim vettvangi til að kveikja á viðvörunarbjöllum vegna versnandi ástands í Filippseyjum? Nei, það er nefnilega ekki. Það sést nú ágætlega á því að lesa álit bæði minnihluta og meirihluta utanríkismálanefndar að EFTA hefur ekkert mannréttindaástand í Filippseyjum að segja. Hér er vitnað í ýmis alþjóðasamtök, það er vitnað í Amnesty og Human Rights Watch og ýmis önnur samtök, en það er engin mannréttindavakt innan EFTA sem getur sagt okkur einu sinni hvort ástandi sé að skána eða versna í Filippseyjum. Nei, vegna þess að það er, eins og segir hér í áliti minnihluta utanríkismálanefndar, holur hljómur í þessum formálsorðum fríverslunarsamninganna. Hér hefur þetta mál verið sett í samhengi við stöðu Íslands á alþjóðavísu, af því að þessi misserin höfum við sæti í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna
Og þar hafa íslensk stjórnvöld og utanríkisráðherra hæstvirtur ítrekað bent á það að hörð afstaða okkar gegn Filippseyjum og gagnrýni á stjórnvöld þar í landi hafi skipt miklu máli til að tryggja Íslandi þetta sæti þegar að Bandaríkin hrökkluðust frá mannréttindaráðinu með skömmum fyrirvara. Það holur hljómur í því að gagnrýna Filippseyjar með annarri höndinni en rétta fríverslunarsamning með hinni. Sérstaklega þegar að, eins og bent hefur verið á, brot gegn fjárhagslegum skuldbindingum ríkjanna, þau brot gilda skýrar reglur og viðurlög. Það gerðardómur og það eru heilu kaflarnir í þessum samningi það hvernig eigi að taka á því þegar að auðvaldið snuðað. En þegar brotið á mannréttindum fólks samkvæmt sama samningi, þá tekur ekkert við. Af því að illu heilli þá endurspeglar þessi samningur þá stöðu alþjóðakerfisins sem við búum við, að auðmagnið á sér sterkari málsvara heldur en einstaklingurinn. Það sem að minnihluti utanríkismálanefndar leggur til í áliti sínu og ég styð að þessi samningur verði einfaldlega lagður til hliðar þar til hægt verður að segja með sanni að það sé ekki siðferðislega ámælisvert að gera fríverslunarsamning við Filippseyjar. Og það gerist ekki með að við erum með harðstjóra þar. Og hvers vegna ætti Ísland ekki að gera það? Fríverslunarsamningar gegna ekki sömu, þá gilda ekki sömu reglur og innleiðingu á Evrópureglum í gegnum EES-samninginn. Þar þurfa öll ríki að taka upp regluverki til þess að það sé tekið upp í samninginn. Eins og fram hefur komið, þá eru hin 3 ríkin með virkan fríverslunarsamning við Filippseyjar á grundvelli þessa plaggs. Ísland þarf ekkert að gera til þess að þau geti sinnt sínu. Við stöndum ekki í vegi fyrir neinu. Það búið að halda kynningarfundi út í Filippseyjum þar sem að talsmenn ríkjanna 3 ásamt fólki frá fríverslunarskrifstofu EFTA mætti og dekkaði borð og lagði á brauðtertur og kynnti fólk fyrir viðskiptatækifærum í EFTA-ríkjunum. Þetta allt saman bara í góðum gír. Ísland þarf ekki að stimpla Filippseyjar sem húsumhæf stjórnvöld til þess að félagar okkar í EFTA geti notið ágóðans af þessum fríverslunarsamningi og því mun ég ekki styðja hann. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég vildi bara koma og af því hv. þingmaður nefndi það sem væri hægt að gera innan á vettvangi EFTA en líka hvernig þessi mannréttindaákvæði eru að þróast þá kannski nokkur atriði. Fyrst að þessi samningur var auðvitað kláraður og áritaður, ekki undirritaður en áritaður fyrir kjör Dutertes og það náttúrulega skiptir heilmiklu máli varðandi forsöguna. Á þeim tíma þá og enn í dag verið að notast við staðlaðan formálstexta mannréttindi og þetta formálstexti sem að því miður hefur ekki haft mjög mikla vigt. Og þarna eitthvað sem hægt að reyna að bæta úr. En nú verið að vinna nýjan kafla sjálfbæra þróun sem á að nota í fríverslunarsamningum EFTA inn í framtíðina og ég hef sett á dagskrá nefndarinnar í Liechtenstein núna í sumar að það verði rætt svolítið út frá raunveruleikanum og hvað skuli gera. Við séum mjög misjafnar skoðanir meðal EFTA-ríkjanna hversu mikla áherslu eigi að leggja á mannréttindamál og sumir vilja bara ekkert vera að blanda þessu saman við viðskipti en þarna allavega ennþá svona eitthvað sem hægt að byggja á. Það hægt að nota þennan nýja
kafla sjálfbæra þróun sem undirstöðu fyrir opnari og betri umræðu. Það voru líka umræður í utanríkismálanefnd það hvort að það væri hugsanlega hægt að senda einhvers konar bréf til framkvæmdastjórnar EFTA og óska eftir því að þetta yrði tekið upp hjá sameiginlegum nefndum gagnvart þeim ríkjum sem við höfum áhyggjur af. Það hefur ekkert hrifst áfram í því en ég vona að utanríkismálanefnd geti komið sér saman að gera það. Það væri afskaplega gagnlegt. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka þingmanninum andsvarið og kannski sérstaklega það að draga fram þá staðreynd að það eru misjafnar skoðanir innan EFTA-ríkjanna varðandi það hvort við eigum yfir höfuð að vera að blanda saman viðskiptum og baráttunni fyrir betri heim, mannréttindum. Af því að þessar misjöfnu skoðanir þær eru ekki bara á milli okkar vinaþjóðanna í EFTA, heldur eru misjafnar skoðanir á þessu máli hér í salnum. Þingmenn eru ekkert á einu máli það hvort að við eigum að nota samninga af þessu tagi til þess að koma á framfæri sjónarmiðum okkar varðandi það hvernig stjórnvöld eigi að koma fram við borgara sína eða hvort að þeir eigi að ég hlakka til að sjá hvernig verður hugmyndir kafla sjálfbæra þróun í samningum framtíðarinnar af því að þar er nú engin einhugur heldur. En ég þekki þingmanninn nógu vel til að vita að hann mun beita sér af miklum krafti innan þingmannanefndar EFTA að þessu leyti og ég veit að hann mun gera allt sem hann getur til þess að við meinum hlutina þegar við segjum þá. Það snýst bara það. Þetta snýst það að við séum ekki að eyða bleki í einhver formálsorð mannréttindi nema við ætlum að gera eitthvað með þau. Eins og þingmaðurinn nefndi svo réttilega í sinni ræðu. Ef við getum ekki treyst þeim til að fylgja þessu formálsákvæði, af hverju ættum við að treysta Philipsen til að fylgja nokkru einasta ákvæði samningsins? Þá er alveg bara hægt að setja hann í tætarann og láta eins og hann sé ekki til. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég held að það sé rétt að koma ákveðnum EFTA-ríkjum til varnar og segja að það er mikill vilji til þess að hlúa mannréttindum hjá þeim ríkjum en þau vilja kannski ekki blanda svo mikið saman og ég lít svolítið á að viðskipti eru ekki eitthvað sem er fráskilið og frábrugðið mannréttindum, heldur eru viðskipti hluti af eðlilegum samskiptum fólks í samfélagi manna og því er að mínu mati og ég held að það sé algeng skoðun hér óeðlilegt að aðskilja þessa hluti að mannréttindi og viðskipti eigi bara mjög vel heima saman og því miður þá hefur ekki tíðkast að blanda þessu alltaf saman og þá kemur upp alltaf þessi umræða og þetta hefur verið nefnt ofta á grundvelli Alþjóðaviðskiptastofnunarinnar og í samhengi við viðskiptastríð að ef að gulrótin og spýtan eru notuð á þennan hátt að það er verið að veifa gulrót aukinnar fríverslunar framan í lönd en síðan er sagt nei, við ætlum ekki að stunda viðskipti við ykkur þegar að þau hegða sér illa. Þá er mjög auðvelt að það fari út í einhvers konar svona ástand þar sem að það verði, spýtan verði notuð of frjálslega og þetta er eitthvað sem að hefur oft verið sagt gagnvart til dæmis Kína sem hefur ekki alveg fullkomlega hreinan skuld í mannréttindamálum og reyndar fleiri löndum en ég held að það sé einmitt með bæði gulrætur og spýtur að það er einhvers konar jafnvægispunktur að við getum sagt nei, við ætlum ekki að taka þátt í þessu núna vegna þess að okkur finnst það ekki bjóðandi en auðvitað erum við til í að reyna að efla og styrkja samstarfið í framtíðina ekki síst ef að fólk kemur
betur fram og hlúir að þeim réttindum sem okkur þykir mikilvæg. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti. Ég velti því líka fyrir mig þegar ég hlustaði á þingmanninn hvort að vandinn við fríverslunarsamninga svona, í gamla skilningnum sé ekki að þeir séu bara allt of þröngir vegna þess að sambúð þjóða gengur upp á miklu meira en það hvaða vörur við sendum á milli þeirra. Það að byggja upp samfélag þjóða snýst samskipti, ekki viðskipti. Snýst það að við höfum vistaskipti, að við stundum nám í löndum hvers annars, að við ferðumst þangað, að við þekkjum fólk þaðan, að við setjum andlit á þjóðir þó að þær séu fjarri okkur, þekkjum fólk þaðan. Viðskipti eru eitt af verkfærunum sem hægt að nota til þess að ná þessum árangri. Viðskiptum fylgja samskipti, en til þess að samskiptin dýpki þá þurfum við að vera sammála eitthvað merkilegra en vörur og peninga. Eitt af því eru mannréttindi, að ég tel. Annað sjálfbær þróun, sú sameiginlega afstaða okkar að við þurfum að standa vörð jörðina til framtíðar. Það alheimsvandamál sem mjög eðlilegt að fríverslunarsamningar yfir hálfan heiminn taki á. Það samtal sem þarf að eiga sér stað alls staðar. Þannig að já, eins og ég sagði hér áðan, ég bíð þess bara spenntur að sjá hvernig hv. þingmanni Smára McCarthy og þeim velviljuðu þingmönnum annarra EFTA-ríkja sem hann starfar með innan þingmannanefndarinnar, hvernig þeim gengur að snúa þessu olíuskipi sem ég held að sé að koma nýjum áherslum inn í fríverslunarmódel heimsins. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég almennt hlynntur fríverslunarsamningum og frjálsum viðskiptum. Þá reyndar hérna vörur og peningar áðan. Vörur og peningar bjarga mannslífum, vörur og peningar hjálpa til við að tryggja frelsi og réttindi fólks. Það eru peningar sem gera okkur kleift að gefa peninga til dæmis til hjálparstofnana. Þannig að ég lít á viðskipti sem í eðli sínu jákvætt fyrirbæri. Þannig að mér finnst mjög leiðinlegt að þurfa að vera á móti fríverslunarsamningi. En ég get ekki annað að vera á móti þessum af þeirri einföldu ástæðu, þeirri bara siðferðislegu ástæðu að mér finnst það ekki heiðarlegt að fullgilda þennan fríverslunarsamning miðað við það sem kemur fram í inngangsorðunum. Og meðal þeirra stendur, með leyfi forseta, sem árétta þá skuldbindingu sína að stefna, sem árétta þá skuldbindingu sína að styðja við lýðræði, réttarreglur, mannréttindi og mannfrelsi í samræmi við skyldur sínar að þjóðarétti, meðal annars eins og fram kemur í sáttmála Sameinuðu þjóðanna og mannréttindayfirlýsingu Sameinuðu þjóðanna. Tilvitnun lýkur. Það slæmur brandari, virðulegi forseti, að fullgilda þetta með Duterte við völd í Filippseyjum. Og þegar ég hef ætlað að tala um hrotta og óminni eins og Duterte eða Donald Trump eða Bolsonaro, sem eru allir hrottar og bara hérna lendi ég þeim vanda að ég þarf að spyrja virðulegan forseta hvað versta orðið sem mér heimilt að nota í pontu. Ég ætla ekki að biðja virðulegan forseta í neinni alvöru það að svara því, vegna þess að ég veit að það matsatriði sem virðulegi forseti langar kannski ekki að fara í akkúrat núna. Það virðing fyrir því. En sem sé, mig vantar nógu slæm orð til að lýsa því hvers konar manneskjur við erum að tala þegar við erum að tala Duterte og
á að leika gaura. Fyrir merkilega tilviljun þetta allt gaurar, það veit ekki eftir því, allavega. Það eins og hefur verið nefnt áðan að ef það væri einhver viðleitni til að bæta málinu þá væri hægt að líta á fríverslunarsamninga sem þessa sem leið til þess að reyna að bæta ástandið í því ríki sem við værum að versla við. Og ég hugsa að í einhverju tilfellu gæti það alveg gerst. Ef við til dæmis værum að koma úr tímabili þar sem að villfirringar eins og Duterte væri við völd og inn í tímabili þar sem að væri kannski hann væri annaðhvort búinn að aðeins að slaka á eða einhver annar að taka við sem að væri líklegt það væri á einhvern hátt öðruvísi, þá hugsa ég gæti stutt þetta. En tilfellið að Duterte ennþá við völd, fátt sem bendir til þess að það breytist í bráð og hann bara gefur í ef eitthvað Og mér finnst svo mikilvægt í þessu andrúmslofti heimsins í dag, þar sem við erum með brjálæðinga eins og Donald Trump og Bolsonaro og Duterte, að við segjum nei við þessa gaura. Að við leyfum þeim ekki að láta eins og það sé á einhvern hátt í lagi að þeir séu við völd. Hvort sem þeir voru kjörnir eða ekki. Hegðun sem þessir karlmenn sýna einfaldlega ekki boðleg siðmenntuðu fólki og við eigum bara að segja það upphátt. Við eigum ekkert að láta eins og það að það komi eitthvað til greina að viðurkenna brjálæðið sem viðgengst í Filippseyjum sem stuðning við lýðræði eða réttarreglur, mannréttindi og mannfrelsi. Virðulegi forseti, slæmur brandari eins og ég segi. Það ekki hægt að skrifa undir þetta heiðarlega. Ég ber alveg virðingu fyrir þeim hv. þingmönnum sem vilja skrifa undir í þeirri viðleitan að reyna að bæta ástandið í Filippseyjum. Ég ber virðingu fyrir því og vona að þeir hafi rétt fyrir sér. En það kostar þennan heiðarleika. Það kostar það að þeir þurfa að skrifa undir vitandi að þeir eru að skrifa undir eitthvað sem að þeir vita að er ekki satt og er mjög bersýnilega ekki satt. Það ekki mitt að dæma það. Það bara mitt að taka ákvörðun mitt eigið atkvæði og ég get ekki með góðri samvisku stutt þetta mál eins mikið og mig langar til þess. Eins mikið og mig langar almennt til þess að samþykkja fríverslunarsamninga. Það eina sem hefur fengið mig til þess að efast, hvað maður að segja, mér hefur dottið í hug nýlega að spyrja sjálfan mig hvort ég myndi þá ekki styðja fríverslunarsamning við Bandaríkin. Vegna þess að Donald Trump, sem er ekki alveg jafn hræðilegur Duterte en er aðalega vegna þess að hann hefur ekki völdin til að framkvæma allt sem honum dettur í hug þá sekúnduna. Að öðru leyti tel ég voða fá takmörk sett fyrir því hvað sá vitfirringur er reiðubúinn til að gera. Ég hef ekki séð hann neitt benda til þess að séu nein mörk. Það er ekkert sem að ég get ímyndað mér að Donald Trump myndi ekki gera. Nema vegna þess að Bandaríkin blessunarlega eru byggð á þeirri forskrift að vitfirringur gæti komið til valda og þess vegna er aðhald og mótvægi mjög rótgróið fyrirbæri í bandarísku stjórnkerfi og það er eina sem hefur hemil á þessu óargadýri sem er við völdin núna. En ég velti fyrir mér, ég meina, ættum við þá ekki að samþykkja fríverslunarsamning við Bandaríkin. Ég myndi segja að það væri öðruvísi vegna þess að við vitum að Donald Trump fer frá fyrr eða síðar með einum öðrum hætti. Stay tuned, eins og þau segja vestanhafs. Virðulegi forseti. Já, og vonandi bara sem fyrst verður honum komið frá. Það vegna þess að í bandarísku samfélagi myndi ég segja að það væri þó viðleitni til þess að hlutinu skáni fyrir að þeir eru einfaldlega ekki af slæmir og í Duterte. Það er ekki verið að yfirvöld ekki beinlínis að myrða fólk á götum úti eins og í Filippseyjum. Þannig að samanburðurinn er sem sagt ósanngjarn að því marki. En það er líka vegna þess að Bandaríkin eru eðlis ólík stjórnvöld vegna þess að þau hafa þetta aðhald og mótvægi. Vegna þess að það er hægt að gera samninga við þau og búast við því að þá taki bandaríska kerfið einhvern veginn við. Að það meti þessi inngangsorð einhvers. Ekki jafn mikið sem maður myndi kannski vilja, en einhvers. Það er einhverju bjúrókratar hér eða þar sem að lesa þetta og breyta aðeins öðruvísi í kjölfarið. Það er fólk sem vill stunda viðskiptin sem lítur á þetta og kannski tekur mark á því. Í Filippseyjum er það einfaldlega ekki tilfellið eins og er. Þetta er bara áframhaldandi vitfirra og brjálæði og ekkert sem bendir til þess að það breytist. Þvert á móti virðist alltaf versna, eða halda áfram að versna. Og við þær aðstæður þá bara getum við ekkert látið eins og við séum að fara að laga eitthvað með þessum fríverslunarsamningi. Því miður, þá væri svo óskandi ef
en það væri hægt að halda skemmtilegri ræðu um þennan fríverslunarsamning sem væri ágætur undir öðrum kringumstæðum. En þá vil ég bara ljúka ræðu minni á því að árétta það sama og hv. þingmaður Smári McCarthy sagði hérna áðan, að undir öðrum kringumstæðum og í framtíðinni þegar vitfirrinni linnir, þá finnst mér sjálfsagt að endurskoða þetta og taka upp fríverslunarsamning við Filippseyjar. Það er í eðli sínu jákvætt markmið. Samningurinn sem slíkur veit ég ekki betur en að sé ágætur. Það eru bara þessar vonandi tímabundnu aðstæður sem fyrirbyggja það að ég geti stutt málið með hreinni samvisku. Forseti hlýtur að segja að hann telur að þau orð sem hv. þingmaður viðhafði þjóðhöfðingja erlendra ríkja hafi verið á mörkum að vera viðeigandi. Af því að hv. þingmaður bað leiðsögn frá forseta hvað væri við hæfi í þeim efnum, þá verður forseta að hugsa til þess að í hans bardómi þá var notað gamalt íslenskt heiti á svona slakamenn, orðið laupur. Og það mætti reyna að þýða það. En þá tekur til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, já, við ræðum hér nefndarálit það að fullgilda fríverslunarsamning milli EFTA-ríkjanna og Filippseyja og það er rétt eins og fram hefur komið í þessu máli að þá er þetta alls ekki fyrsta skiptið sem að þetta mál kemur hér til umræðu í þingsal né hjá hv. utanríkismálanefnd. Nú, virðulegur forseti, ég sit í utanríkismálanefnd og skrifa undir þetta nefndarálit og ég vildi bara ítreka það í ljósi þeirrar umræðu sem fram hefur farið hér að með því er ég að sjálfsögðu ekki að styðja við eða mæla því bót þeim mannréttindabrotum sem eiga sér stað í Filippseyjum og alls ekki er ég að styðja þarlendan þjóðhöfðingja Duterte sem hefur farið fram og það er algjörlega óumdeilt hjá öllum þeim sem fjallað hafa um málin, hvort sem það eru fjölmiðlamenn eða mannréttindasamtök, að þar eru framkvæmd mannréttindabrot. Það er vont og ég styð það alls ekki, né neinn af þeim sem að skrifa undir þetta nefndarálit. Aftur á móti er ég þeirrar skoðunar að fríverslunarsamningar almennt séu af hinu góða, þeir geti bætt hag almennings í samningsríkjunum og vinni gegn einangrunarstefnu. Auk þess sem að samningar sem þessir auka samskipti og tækifæri til að koma á framfæri afstöðu. Og mig langar, virðulegur forseti, út af því að hv. þingmaður Smári McCarthy, sem að jafnframt er formaður Íslandsdeildar EFTA, Íslandsdeildar EFTA þingmannabandalagsins EFTA, afsakið aðeins líða á kvöldi að eins og við höfum rætt hér held ég bæði í þessum þingsal og inn í nefndina mikilvægi þess að þetta sé tekið upp á þeim vettvangi og EFTA beiti sér af einhverjum þunga í þessari umræðu. Og mér finnst líka mikilvægt að það komi hér fram sem að ég held að flestum sé ljóst. Ég er allavega nokkuð viss um það að Duterte, og er það mjög ljóst, að utanríkisráðherra Ísland hefur gagnrýnt ekki bara einu sinni og ekki bara tvisvar mannréttindabrot sem eiga sér stað í Filippseyjum. Og sú rödd þarf alltaf að heyrast, en ástæðan fyrir því að ég samþykki hér að við fullgildum þennan samning sem að kannski ástæða líka til að nefna einmitt er orðinn svolítið gamall og hin EFTA-ríkin, Noregur, Liechtenstein og Sviss, fullgiltu þennan samning fyrir einhverju síðan eða mitt síðasta ár, að við sem að þetta styðjum teljum að þetta sé þá skárri kostur og geti mögulega leitt af sér aukin og bætt samskipti og það sé þjóðinni og almenningi í þessu landi til hagsbóta. Fleiri hafa ekki kveikt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Þá er tekið fyrir 16. dagskrármálið, búvörulög, stjórnarfrumvarp, 646. mál á þingskjali 1052. Nefndarálit er á þingskjali 1434. Önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta atvinnuveganefndar, hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, ég kynni hér nefndarálit með breytingartillögu
frumvarp til laga um breytingar á búvörulögum númer 99/1993 með síðari breytingum sem endurskoðun samnings um starfsskilyrði sauðfjárræktar og verðjöfnunargjöld. Þetta frá meirihluta atvinnuveganefndar. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra og við fengum til okkar á fundinn alls 11 manns frá ráðuneytinu, bændasamtökunum, frá Landssambandi sauðfjárbænda, sláturleyfishöfum og frá samtökum verslunar og þjónustu, samtökum mjólkur- og kjötvinnslustöðva, Samkeppniseftirlitinu og eins komu fulltrúar frá Landssamtökum sauðfjárbænda. Nefndinni bárust alls 6 umsagnir og með frumvarpinu eru lagðar til breytingar á búvörulögum sem miða að því að framfylgja samkomulagi breytingar á samningi starfsskilyrði í sauðfjárrækt sem skrifað var undir 11. janúar 2019. Breytingarnar eru meðal annars þær að búið verður til innanlandsspor til að meta og skilgreina þarfir og eftirspurn innanlandsmarkaðar eftir kindakjöti og sauðfjárbændum býðst að gera aðlögunarsamninga sem gerir þeim kleift að byggja upp nýjar búgreinar og búskaparhætti á jörðum sínum. Markmiðið að stuðla að jafnvægi framboðs og eftirspurnar á markaði með sauðfjárafurðir. Auka frelsi sauðfjárbænda ásamt því að auðvelda aðlögun og breyttum búskaparháttum. Samkomulagið liður í endurskoðun samnings starfsskilyrði sauðfjárbænda frá 19. febrúar 2016 og var undirritað með fyrirvara samþykki Alþingis á nauðsynlegum lagabreytingum og samþykki félagsmanna Landssambands sauðfjárbænda og Bændasamtaka Íslands í atkvæðagreiðslu. Atkvæðagreiðsla fór fram meðal félagsmanna í mars 2019 og var samningurinn samþykktur með 68% greiddra atkvæða sem að þykir nú nokkuð öruggt. Fyrir nefndinni kom almennt fram ánægja með fyrirhugaðar breytingar á búvörulögum. Breytingin talin þjóna hagsmunum greinarinnar vel enda ætlað að efla starfsgreinina meðal annars með því að auðvelda sauðfjárbændum að takast á við sveiflur í ytri og innri umhverfi greinarinnar. Í umsögnum komu fram sjónarmið að fyrirhuguð niðurfelling á 85. grein A verðjöfnun við útflutning fullunninna innlendra vara myndi skekkja samkeppnisstöðu þeirra fyrirtækja sem framleiða vörur úr landbúnaðarhráefni. Betra væri að einfalda framkvæmd ákvæðisins og gera fleirum kleift að nýta úrræðið auk þess að auka framlag ríkisins til málaflokksins. Meirihluti bendir á að fram kemur í greinargerð frumvarpsins að heildarfjármagn sem veitt hefur til verðjöfnunar árið 2019 samkvæmt fjárlögum 2,5 milljón. Því óverulega upphæð að ræða ári hverju. Ennfremur bent á að ráðstafanir hafa verið gerðar til að lækka nýmjólkur og undrunarduft til matvælaframleiðslu hér á landi og því ákvæðið óþarft. Nefndin var bent á að brýna þyrfti skyldu bænda til að skila inn lögbundinni skýrsluhaldi þannig að skil á skýrsluhaldi skilyrði fyrir greiðslu stuðningsgreiðslna samkvæmt ákvæðinu. Meirihluti tekur undir þetta sjónarmið og leggur því til breytingu á 3. málsgrein 30. grein laganna. Meirihlutinn telur að með breytingunum sé verið að styðja betur við sauðfjárbændur og þeim auðveldað að styrkja stoðir búrekstrar síns. Þannig sé sauðfjárbændum veitt aukið frelsi til að stýra búi sínu með þeim hætti sem þeim henti best og stuðla aukinni hagkvæmni í greininni. Meirihlutinn leggur því til að frumvarp verði samþykkt með eftirfarandi breytingum. Í fyrsta lagi orðskýring nýliði í 1. grein orðið svo: nýliði einstaklingur sem aldrinum 18 til 40 ára á því ári sem hann óskar eftir stuðningi og að kaupa búrekstur eða hluti búrekstrar í fyrsta skipti eða hefur leigt og keypt búrekstur í 3 undangengnum árum frá 1. janúar á umsóknu ára að telja. Í öðru lagi á eftir 1. grein komi ný grein svohljóðandi: á eftir orðunum eða garðyrkjubíli. Í 3. málsgrein 30. grein laganna kemur taka þátt í lögbundnu skýrsluhaldi með fullnægjandi skilum sem skilgreind nánar í reglugerð. Og í 3. lagi við 2. grein að í stað dagsetningar 1. september komi í A-lið 1. júní og snýr þetta að greiðslumarkinu, markaði með greiðslumarkað. Og í B við bætist nýr stafliður
sem verði b-liður svohljóðandi í stað orðsins framsali í 3. málsgrein kemur tilfærslu. Og c. Í stað orðanna á kaupum í 3. málslið b-liðar komi við kaup. Og við 3. málslið b-liðar bætist að skulu skilgreiningar á slíkum hópum útfærðar í reglugerð. Og að 4. málsliður b-liðar falli brott. Síðan í 4. lagi að 8. grein orði svo: lög þessi öðlast gildi 1. janúar 2020 nema ákvæði a-liðar 3. greinar sem öðlast gildi 1. júní 2019 og ákvæði c-liðar 3. greinar og 8. greinar sem öðlast gildi 1. september 2019. Undir þetta rita nefndarmenn atvinnuveganefndar, það er Lilja Rafney Magnúsdóttir formaður, sú sem hér stendur, og Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, Ásmundur Friðriksson, Kolbeinn Óttar Proppé, Njáll Trausti Friðbertsson, Ólafur Ísleifsson og Sigurður Páll Jónsson. Allir háttvirtir þingmenn í atvinnuveganefnd. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka hv. framsögumanni málsins fyrir hennar yfirferð yfir nefndarálitið. Langar hér aðeins að bæta í það varðandi þetta mál. Það er bara mjög mikilvægt að það sé búið að endurskoða samninga starfsskilyrði í sauðfjárrækt og hér liggi fyrir samningur sem mikil sátt er í greininni sjálfri. Að það hefur verið unnið að því að ná endurnýjuðum samningi frá því í fyrra og það náðist í janúar í vetur milli ríkisins og Landssambands sauðfjárbænda og síðan hefur málið verið í kynningu og síðan atkvæðagreiðslu hjá greininni sjálfri og vissulega eru aldrei allir sáttir eins og gengur en samt er það mikill meirihluti sem samþykkti þetta samkomulag yfir 68% og telst það nokkuð gott og þegar að svo mikil samstaða næðst málið innan greinarinnar sjálfrar þá er þetta kannski ekki hægt að ætlast til að Alþingi fari að hreyfa mikið við þeim samningi svo að það breytingar sem eru hér eru í sjálfum sér ekki miklar en samt hefur verið tekið tillit til ákveðinna þátta eins og það að flýta dagsetningu varðandi aðilaskipti greiðslumark að það átti að vera óheimilt frá og með 1. september 2019 en er flýtt í 1. júní 2019 og ég tel það vera til þess að mæta ákveðnum sjónarmiðum innan greinarinnar sem skiptir máli. En annars tel ég að það sem kemur fram í þessum samningi, bæði varðandi breytingar að það verði búin til þessi innanlandsvog til að meta og skilgreina þarfir og eftirspurn innanlandsmarkaðar eftir kindakjöti og að sauðfjárbændum bjóðist að gera aðlögunarsamninga sem gerir þeim kleift að byggja upp nýja búgreinar og búskaparhætti á sínum jörðum. Að það skipti greinina miklu máli, að þetta eru erfiðir tímar fyrir greinina, það eru margar áskoranir varðandi væntanlegan aukinn innflutning á kjöti og greinin hefur þetta átt í erfiðleikum með að ná nægilegum hagnaði út úr sinni framleiðslu og líka möguleikum á að nýliðun kynslóðaskipti á bújörðum. Allt er þetta hlutir sem greinin hefur verið að glíma við að reyna að tryggja það að það verði kynslóðaskipti og menn horfi til
ýmsa þátta sem gætu styrkt greinina að geta haldið áfram að búa í jörðunum og farið í einhverjar hliðarbúgreinar meðfram sínum búum. Ég held að þetta frumvarp sem við erum hér að fjalla og þetta nefndarálit sem kom út úr vinnu nefndarinnar eftir vinnu hennar nú í 2. umræðu, að þetta sé stórt skref í rétta átt og við þurfum bara að halda áfram að vinna með þessari grein sem skiptir okkur bara miklu máli, að haldi áfram að vaxa og þróast og hafi tækifæri eins og aðrar atvinnugreinar í landinu og upprýsi ungt fólk sem telur hag sinn í því að búa til sveita og stunda landbúnað, hvort sem í sauðfjárrækt eða í öðrum búgreinum. Fleiri hafa þá ekki kvað til hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 17. dagskrármálið, samskiptaráðgjafi íþrótta- og æskulýðsstarfs, stjórnarfrumvarp 417. mál á þingskjali 558, nefndarálitið á þingskjali 1460. Breytingartillögur á þingskjali 1461. Önnur umræða til máls tekur framsögumaður allsherjar- og menntamálanefndar, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti hv. allsherjar- og menntamálanefndar fyrir 2. umræðu frumvarp til laga samskiptaráðgjafa íþrótta- og æskulýðsstarfs. Nefndarálitið er að finna á þingskjali 1460 og breytingartillögur í sérstöku þingskjali 1461 sem ég les hér upp af því að ég mun hér fara yfir þær tillögur sem er að finna í nefndaráliti og breytingar sem nefndin leggur til. En nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund fulltrúa frá mennta- og menningarmálaráðuneyti, frá dómsmálaráðuneyti, frá Barnaverndarstofu, frá Barnaheillum, frá Kvenréttindafélagi Íslands, frá Ungmennafélagi Íslands, frá Íþrótta- og Ólympíusambandi Íslands, frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga, frá KFUM og KFUK, frá Bandalagi íslenskra skáta, frá umboðsmanni barna, frá Vinnueftirlitinu, frá Ungmennaráði Samfés, frá ráðgjafahópi umboðsmanns barna, en nefndinni bárust umsagnir frá Barnaheillum, Barnaverndarstofu, Íþrótta- og Ólympíusambandi Íslands, KFUM og KFUK á Íslandi, Kvenréttindafélagi Íslands, Persónuvernd, Sambandi íslenskra sveitarfélaga, umboðsmanni barna, Ungmennafélagi Íslands og æskulýðsvettvangnum, en auk þess kallaði nefndin sérstaklega eftir upplýsingum frá ríkissaksóknara. Með þessu frumvarpi er lagt til að stofnað verði til tímabundins starfs samskiptaráðgjafa íþrótta- og æskulýðsstarfs sem skal hafa það meginhlutverk að bæta umgjörð íþrótta- og félagsstarfs með því að stuðla að öryggi þeirra sem taka þátt í starfi þeirra samtaka og félaga sem frumvarp þetta nær til. Ég held að við munum öll, virðulegi forseti, eftir sláandi lýsingum fjölmargra íþróttakvenna undir myllumerkinu Ég líka og í kjölfarið að þá skipaði hæstv. ráðherra starfshóp og þetta frumvarp er unnið á grundvelli þeirrar vinnu sem fram fór í þeim starfshópi og til þess fallið að stuðla að öryggi þeirra sem taka þátt í slíku starfi, æskulýðs-, íþrótta- og íþróttastarfi. Nefndin fjallaði ýmis atriði sem snerta málið, þar á meðal hlutverk og tilkynningarskyldu, hlutleysi og aðgengi að þjónustu og aðstoð samskiptaráðgjafans sem og aðgengi aðila sem falla undir íþróttalög, nr. 64/1998, að upplýsingum úr sakaskrá og staðsetningu fulltrúa og fleira sem tengist þessu frumvarpi. Svo virðist sem að ekki hafi verið haft virkt samráð við börn og ungmenni við vinnslu frumvarpsins og nefndin kallaði því sérstaklega til fulltrúa frá
eins og ég vék hér að í inngangi, að frá Samfés og umboðsmanni barna og reyndist það afar gagnlegt og nefndin áréttar nauðsyn þess í málum sem þessum sem snerta beint leik og starf barna og ungmenna að á fyrri stigum verði sérstaklega leitað eftir sjónarmiðum þeirra. Nefndin beinir því þess vegna til stjórnvalda að huga að slíku samráði, sérstaklega í þeim málum sem varða hagsmuni þeirra. Í 1. grein frumvarpsins er kveðið á gildissvið frumvarpsins en þar kemur fram að starfssvið samskiptaráðgjafa íþrótta- og æskulýðsstarfs nái til skipulagðrar starfsemi á vegum Íþrótta- og Ólympíusambands Íslands, Ungmennafélags Íslands, á grundvelli æskulýðslaga og aðila sem gera samninga við það ráðuneyti sem fari með íþrótta- og æskulýðsmál rekstrarframlag vegna sambærilegrar starfsemi. Samkvæmt öðrum tölulið 5. greinar frumvarpsins er það meðal annars hlutverk samskiptaráðgjafans að leiðbeina þeim einstaklingum sem til hans leita vegna atvika eða misgerða sem orðið hafa í skipulögðu starfi félaga og samtaka sem falla undir lög þessi eða í tengslum við það þau úrræði sem standa til boða, hvernig kvörtun er komið á framfæri við rétt yfirvöld og eftir atvikum þá þjónustu sem ríki og sveitarfélög bjóða upp á. Í greinargerð með frumvarpinu kemur síðan fram að mikilvægt sé að leiðbeiningarskylda samskiptaráðgjafans nái bæði til atvika sem verða í og í tengslum við starf þeirra sem undir lögin falla. Þannig nái lögin einnig til þess sem gerist utan skipulagðs starfs. Með þessu er ætlunin að lögin nái einnig til þess sem gerist í frítíma. Að mati nefndarinnar er gildissvið leiðbeiningarskyldu samskiptaráðgjafans samkvæmt öðrum tölulið 5. greinar frumvarpsins víðtækara en gildissvið 1. greinar þess. Þannig nær 2. tölulið 5. greinar frumvarpsins til skipulagðs starfs en jafnframt til þess sem gerist utan þess. En starfssvið samskiptaráðgjafans samkvæmt 1. grein nær aðeins til skipulagðrar starfsemi. Nefndin tekur undir þau sjónarmið að mikilvægt sé að starfssvið samskiptaráðgjafans nái einnig til atvika sem verða í tengslum við skipulagt starf og leggur því til breytingar á 1. grein frumvarpsins þannig að starfssvið ráðgjafans nái einnig til þess sem gerist utan skipulagðs starfs og leið verði tryggt samræmi á milli 1. greinar og 2. töluliðar 5. greinar frumvarpsins. Í öðrum kafla frumvarpsins er fjallað starf samskiptaráðgjafa og í 4. grein tímabundins starfs. Í 1. málsgrein 4. greinar frumvarpsins segir að ráðherra setji á fót starf samskiptaráðgjafa íþrótta- og æskulýðsstarfs til 5 ára í senn. Eftir 1. janúar 2023 geti ráðherra lagt niður starf samskiptaráðgjafa íþrótta- og æskulýðsstarfs að fenginni umsögn hagsmunaaðila. Nefndin leggur til að 2. málsliður 1. málsgreinar 4. greinar frumvarpsins falli brott og þetta er að finna í tölulið 2 í breytingaskjali 14 á sérstöku þingskjali 1461. En verði þess í stað að nýju bráðabirgðaákvæði sem jafnframt er að finna í sama þingskjali sem ég vísa til 1461 þar sem er að ræða sólarlagsákvæði. Á sama tíma leggur nefndin þannig til þá leiðréttingu að miðað verði við 1. janúar 2024 í ljósi þess að ráðherra mun ráða samskiptaráðgjafa til 5 ára í senn en ekki til 4 ára. Og það er að finna í tölulið 8 á breytingaskjali, sérstöku tillöguskjali númer 1461. Nefndin leggur áherslu á að með frumvarpi þessu er verið að bregðast við ákveðnum vanda sem hefur fengið að líðast í íþrótta- og æskulýðsstarfi og brýnt þykir að bregðast við. Nefndin tekur jafnframt fram að þótt sé að ræða tímabundið starf er ástæða til að endurskoða þetta átaksverkefni með hliðsjón af þeirri reynslu og þekkingu sem hefur þá skapast og sömuleiðis þarf þá að athuga hvort gera þurfi frekari breytingar ef ráðherra telur tilefni til að festa starf samskiptaráðgjafans í sessi. Nefndin leggur þess vegna til að í bráðabirgðaákvæðinu verði jafnframt kveðið á að lögin verði endurskoðuð eftir 1. janúar 2024. Samhliða því getur ráðherra að fenginni reynslu tekið ákvörðun það hvort leggja eigi starf samskiptaráðgjafans niður, festa starfið í sessi eða útfæra aðrar leiðir til að tryggja öryggi þeirra sem stunda eða starfa við íþrótta- og æskulýðsmál. Í 4. grein frumvarpsins er jafnframt kveðið á menntun samskiptaráðgjafa íþrótta- og æskulýðsstarfs. Í 2. málsgrein 4. greinar er kveðið á
að samskiptaráðgjafi í íþrótta- og æskulýðsstarf skuli hafa háskólamenntun og þekkingu sem nýtist í starfi. Við meðferð málsins í nefndinni var bent á mikilvægi þess að samskiptaráðgjafi í íþrótta- og æskulýðsstarfs hefði menntun á sviði mannréttinda, félagsráðgjafar, sálfræði og hefði reynslu og þekkingu á málefnum og réttindum barna. Nefndin tekur undir að að ræða starf þar sem taka þarf á ýmsum málum á stórum og fjölmennum vettvangi. Þar af leiðir kröfur til fjölbreyttrar reynslu og þekkingar og því mikilvægt að viðkomandi hafi háskólamenntun og þekkingu sem nýtist í starfinu. Að mati nefndarinnar eiga sértækar kröfur til starfans þó frekar að koma fram í auglýsingu þegar starfið verður auglýst. Nokkuð var fjallað tilkynningarskyldu til barnaverndar og eða þegar grunur refsiverða háttsemi. Við meðferð málsins komu fram sjónarmið að árétta yrði hina sérstöku tilkynningarskyldu til barnaverndar í 5. grein frumvarpsins, sem fjallar hlutverk samskiptaráðgjafans ásamt því að vísa til barnaverndarlaga í því samhengi. Þá var nefndin einnig bent á mikilvægi þess að tryggja yrði að rannsóknarhagsmunir færu ekki forgörðum vegna aðkomu samskiptaráðgjafa þegar var að ræða hugsanlega refsiverða háttsemi gegn barni. Þannig þarf samskiptaráðgjafinn ávallt að huga að því að koma upplýsingum til réttra stjórnvalda tafarlaust, svo sem barnayfirvalda og eða lögreglu. Í 5. grein frumvarpsins fyrst og fremst fjallað hlutverk samskiptaráðgjafans í sínu starfi. Nefndin áréttar að hlutverk hans nær einnig til fullorðinna. Í 7. grein frumvarpsins hins vegar fjallað sérstaklega þagnarskyldu samskiptaráðgjafans og áréttað að þagnarskyldan nái ekki til atvika sem ber að tilkynna lögum samkvæmt, til dæmis þegar tilkynningarskylda fyrir hendi samkvæmt barnaverndarlögum nr. 80/2002. Nefndin telur þess vegna ekki ástæðu til að árétta tilkynningarskylduna í 5. grein frumvarpsins. Nefndin tekur þó undir þau sjónarmið að í þeim tilvikum þegar að ræða hugsanlega refsiverða háttsemi gegn barni verði að tryggja að upplýsingar komist til réttra stjórnvalda. Nefndin leggur því til að við 2. málsgrein 7. greinar frumvarpsins verði áréttuð sú skylda samskiptaráðgjafans að koma upplýsingum atvikið á framfæri við þar til bær yfirvöld. Og þá breytingu, virðulegur forseti, að finna í þingskjali 1461, töluliður 5c. Þar sem segir í þeim tilvikum ber samskiptaráðgjafanum skylda til að koma upplýsingum atvik eða misgerðir á framfæri við þar til bær yfirvöld. Og fyrir nefndinni komu fram sjónarmið mikilvægi þess að samskiptaráðgjafinn yrði til ráðgjafar fyrirbyggjandi aðgerðir til að draga úr hættu á slík atvik og misgerðir sem lýst í 3. grein orðskýringargrein frumvarpsins að kæmu upp svo sem umræða ferla sem skapa sameiginlegan skilning á því hvers konar hegðun sé óásættanleg. Í frumvarpinu væri megináhersla hins vegar á viðbrögð við atvikum og misgerðum sem hafa þegar átt sér stað. Að mati nefndarinnar fjallar 1. töluliður 2. málsgreinar 5. greinar frumvarpsins að vissu leyti fyrirbyggjandi aðgerðir. Nefndin tekur þó undir að árétta megi hlutverk samskiptaráðgjafans að því snertir forvarnir. Nefndin leggur þess vegna til að við bætist nýr töluliður sem vísi til þess að samskiptaráðgjafinn sé til ráðgjafar fyrirbyggjandi aðgerðir í íþrótta- og æskulýðsstarfi. Þessa breytingu má sjá í breytingartillöguskjali nr. 1461 töluliður 4 sem segir veitar ráðgjöf til þeirra sem taka þátt í starfsemi félaga og samtaka sem falla undir lög þessi sem fyrirbyggjandi aðgerðir. Og nefndin lagði áherslu á það með þessari breytingu að forvarnarstarf væri ekki síst mikilvægt í þessu. Í 7. grein frumvarpsins fjallað þagnarskyldu samskiptaráðgjafans. Í 1. málslið 2. málsgreinar 7. greinar kveðið á að samþykki þess sem til hans leitar og eftir atvikum forráðamanns leysi samskiptaráðgjafi íþrótta- og æskulýðsstarfs undan þagnarskyldu. Samkvæmt athugasemdum í greinargerð við 7. grein frumvarpsins kemur fram að greinin sé orðuð með þeim hætti að aldrei eigi að veita undanþágu frá þagnarskyldu ef barn ekki samþykkt því sama á hvaða aldri barnið enda taki
tilkynningarskyldan til barnaverndar á málum sem nauðsynlegt sé að grípa inn í og veita barninu viðeigandi aðstoð með einhverjum hætti. Með hliðsjón af framangreindu var nefndinni bent á að greinargerðin væri skýrari og gangi lengra en texti frumvarpsins þetta atriði. Þannig ætti að orða ákvæðið að krafist yrði samþykkis þess barns sem í hlut ætti og eftir atvikum forsjáraðila til að veita undanþágu á þagnarskyldunni. Gera mætti ráð fyrir því að í einhverjum tilvikum yrði það ekki barnið sjálft sem leitaði til samskiptaráðgjafans heldur einhver annar fyrir þess hönd. Þannig væri hægt að leggja þann skilning í ákvæðið að samþykki þess aðila sem leitaði til samskiptaráðgjafans þyrfti til að aflétta þagnarskyldu og eftir atvikum forsjáraðila en ekki barnsins sem í hlut ætti. Nefndin bendir á að börn, unglingar og fullorðnir geta leitað til samskiptaráðgjafans. Ákvæði 2. málsgreinar 7. greinar samþykki þeirra sem til samskiptaráðgjafans leita nær því ekki einungis til barna eða ungmenna heldur einnig til fullorðinna. Ákvæðið er nánar skýrt í greinargerð þegar börn eigi í hlut. Nefndin bendir á að ef ákvæðið er afmarkað einungis við þær aðstæður þegar barn á í hlut, þá geti til dæmis fullorðnir iðkendur sem leiti til samskiptaráðgjafans ekki veitt samþykki sitt til að leysa ráðgjafann undan þagnarskyldu sinni. Nefndin telur þess vegna ekki þörf á að breyta ákvæðinu en lítur svo á að skýringar í greinargerð í þessum efnum séu til fyllingar ákvæðinu. Nefndin leggur jafnframt áherslu á að sá sem leitar til samskiptaráðgjafans fyrir hönd barnsins getur ekki leyst ráðgjafann undan þagnarskyldu heldur þarf samþykki barnsins sem í hlut á og eftir atvikum forsjáraðila. Þá var nefndinni bent á að hugtökin forsjá eða forsjáraðili eru almennt notuð í stað hugtaksins forráðamaður. Til að gæta samræmis í hugtakanotkun í löggjöfinni leggur nefndin jafnframt til breytingar þess efnis á 2. málsgrein 7. greinar frumvarpsins. Og vísa ég nú aftur til þingskjals 1461, töluliður 5a og 5b. Í stað forráðamanns í 1. málslið 2. málsgreinar kemur forsjáraðili og í stað atvika 2. málsliður 2. málsgreinar kemur misgerða. Auk þess leggur nefndin til orðalagsbreytingar til að gæta samræmis við orðalag annarra ákvæða og þær breytingar sem raktar eru í umfjöllun 5. grein frumvarpsins. Nefndinni var bent á svokallaðan æskulýðsvettvang sem er samstarfsvettvangur KFUM og KFUK á Íslandi, Bandalags íslenskra skáta, Ungmennafélags Íslands og Slysavarnafélagsins Landsbjargar. Æskulýðsvettvangurinn vinnur að sameiginlegum hagsmunamálum barna og ungmenna í íþrótta- og æskulýðsstarfi. Á þessum vettvangi hafa meðal annars verið skapaðir ferlar til að tilkynna einelti eða kynferðislega áreitni eða misnotkun en slík mál fara til vinnslu hlutlaus fagráðs. Mörg verkefni sem falin væru samskiptaráðgjafa með frumvarpinu væru þau sömu og unnin hefðu verið á æskulýðsvettvangnum. Með hliðsjón af því starfi var lagt til við nefndina að samskiptaráðgjafinn yrði staðsettur hjá æskulýðsvettvangnum svo hann hefði greiðan aðgang að allri þeirri vinnu í þessum efnum og gæti nýtt hana sem grunn í sínum verkefnum. Aftur á móti komu fram sjónarmið þar sem lögð væri mikil áhersla á að samskiptaráðgjafi íþrótta- og æskulýðsstarfs væri hlutlaus fagaðili. Mikilvægt væri að skapa ákveðið hlutleysi og traust þannig að hafið væri yfir hagsmunagæslu og tengsl sem þolandi gæti óttast við afgreiðslu tilkynninga óæskilega hegðun eða atvik. Nefndin telur mikilvægt að við undirbúning starfs samskiptaráðgjafans verði haft samráð við æskulýðsvettvanginn og skoðaður verði sá möguleiki að byggja á þeirri reynslu sem hefur skapast þar. Aftur á móti er það mat nefndarinnar að nauðsynlegt sé að leggja áherslu á hlutleysi samskiptaráðgjafans og því telur nefndin ekki æskilegt að ráðgjafinn verði staðsettur hjá félögum eða samtökum sem frumvarpið á að ná til. Nefndin beinir því til mennta- og menningarmálaráðherra að hafa þau sjónarmið til hliðsjónar þegar settar verða nánari reglur starf samskiptaráðgjafans, það staðsetningu starfans, samanber 8. grein frumvarpsins. Þá leggur nefndin til breytingar á 8. grein þess efnis að ráðherra skuli setja reglugerð enda telur nefndin nauðsynlegt að umgjörð starfans verði útfærð nánar. Nefndin beinir því jafnframt til mennta- og menningarmálaráðuneytis að tryggja að samskiptaráðgjafinn geti leitað stuðnings eða ráðleggingar í starfi sínu, sérstaklega á fyrstu stigum þess.
Í því samhengi bendir nefndin einnig á að samkvæmt tillögu til þingsályktunar áætlun fyrir árin 2019 til 2022 aðgerðir gegn ofbeldi og afleiðingum þess fyrirhugað að koma á fagráði eineltismála fyrir öll skólastig og íþrótta- og æskulýðsstarfs. Og það aðgerð A4 í þeirri tillögu og nefndin beinir því til mennta- og menningarmálaráðuneytisins að tryggja samræmi milli þessa frumvarps og þeirrar aðgerðar og kanna hvort tilefni til að tengja hvort tveggja saman með einhverjum hætti. Og það vill til að bæði, virðulegi forseti, þessar tillögur voru samhliða til umfjöllunar í nefndinni. Aðgengileg þjónusta og aðstoð í 8. grein fjallað aðgengilega þjónustu og aðstoð og við meðferð málsins komu fram sjónarmið mikilvægi þess að tryggja að sú þjónusta og aðstoð sem samskiptaráðgjafinn veiti verði sérstaklega aðgengileg fyrir börn og unglinga en leið að slíkt aðgengi verði með einföldum hætti og að skýrt liggi fyrir hvernig því skuli háttað. Þannig var rætt þann möguleika að börn og unglingar gætu haft samskipti við samskiptaráðgjafann með rafrænum hætti, svo sem með netspjalli eða með því að senda inn nafnlausar fyrirspurnir en jafnframt að hafa þann möguleika að geta mætt á staðinn án þess að bóka tíma. Samhliða því komu fram sjónarmið hvort einn samskiptaráðgjafi gæti sinnt öllum þeim verkefnum sem honum eru falin samkvæmt frumvarpinu. Nefndin tekur undir þau sjónarmið að tryggja þurfi aðgengi barna og unglinga með einföldum hætti og sömuleiðis rafrænar samskiptaleiðir. Og nefndin beinir því til mennta- og menningarmálaráðuneytisins að tryggja að svo verði og að framangreind sjónarmið verði höfð til hliðsjónar. Og hér bara dæmi það hversu gagnlegt það var að kalla til og hafa samráð við barna- og ungmennaráð Samfés og umboðsmanns barna og það komu fjölmargar hugmyndir og það samtals reyndist nefndinni afar gagnlegt við vinnslu þessa máls, virðulegi forseti. En nefndin leggur þess vegna til breytingar á 8. grein frumvarpsins þess efnis að ráðherra skuli með reglugerð meðal annars setja nánari reglur starfshætti ráðgjafans og að finna í tölulið 6 þá breytingu á þingskjali 1461. Nefndin telur það réttmætar áhyggjur hvort einn samskiptaráðgjafi geti valdið starfi sem snertir hið umfangsmikla svið íþrótta- og æskulýðsstarfs. Nefndin beinir því þess vegna til mennta- og menningarmálaráðuneytisins að kanna strax við undirbúning gildistöku laganna hvort forsendur séu fyrir því að fjölga samskiptaráðgjöfum til að tryggja að hægt verði að sinna hlutverki samskiptaráðgjafans samkvæmt 5. grein frumvarpsins. Þá beinir nefndin því einnig til ráðuneytisins að endurskoða framangreindar forsendur með reglubundnum hætti þegar samskiptaráðgjafinn gefur árlega skýrslu til ráðherra starf sitt, samanber 2. málsgrein 6. greinar frumvarpsins. En þá ætti að vera komin meiri reynsla á starfið og frekari upplýsingar liggja fyrir starf samskiptaráðgjafans og þær tilkynningar sem hafa borist honum. Í 9. grein frumvarpsins lagt til að lögin öðlist gildi 1. apríl 2019. Nefndin bendir á að fyrir liggur að breyta verði gildistöku frumvarpsins. Nefndin telur að veita verði mennta- og menningarmálaráðuneyti svigrúm til að undirbúa gildistöku laganna, meðal annars til að skipuleggja starfsemina, ráða í starfið eða fela þar til bærum aðila til að taka við starfseminu og ráða í starfið. Af því sögðu leggur nefndin til að lögin öðlist gildi 1. ágúst 2019 en að ákvæði til bráðabirgða taki þegar gildi. Nokkuð var rætt 9. grein frumvarpsins sem snýr að sakavottorðum þar sem gerð breyting á íþróttalögum nr. 64/1998 og í athugasemdum við ákvæðið kemur fram að lagt til bann við því að ráða til starfa eða fá til sjálfboðaliða starfa þá sem dæmdir hafa verið fyrir kynferðisbrot samkvæmt 22. kafla almennra hegningarlaga. Sama gildir þá sem hlotið hafa refsidóma fyrir brot gegn ákvæðum laga ávana- og fíkniefni nr. 65/1974 á undanförnum 5 árum. Ákvæðið nái til launþega, verktaka og sjálfboðaliða.
Yfirmenn þeirra aðila sem falla undir ákvæði frumvarpsins og sinni íþróttastarfi eigi rétt til upplýsinga úr sakaskrá það hvort tiltekinn einstaklingur sem hyggst starfa á þeirra vegum, hvort sem að ræða launastarf eða sjálfboðaliðastarf, hafi hlotið dóm vegna framangreindra brota að fengnu samþykki hans. Nefndinni var bent á að gífurlegur fjöldi einstaklinga kæmi að íþrótta- og æskulýðsstarfi. Öll störfin fela þó ekki í sér nálægð við iðkendur. Mikilvægt væri því að lögin væru vel framkvæmanleg og þannig tryggð auðveld úrvinnsla og aðgengi að upplýsingum úr sakaskrá, til dæmis með rafrænum hætti. Jafnframt komu fram ábendingar að óljóst væri hvers vegna farið væri fram á að bæði lægi fyrir sakavottorð og upplýsingar úr sakaskrá. Að auki komu fram sjónarmið að gæta þyrfti meðalhófs við útilokun frá sjálfboðaliðastarfi. Þannig væri gengið lengra í að útiloka einstaklinga frá störfum og sjálfboðaliðastarfi en gert væri í æskulýðslögum nr. 70/2007. Samkvæmt 4. málsgrein 10. greinar æskulýðslaga hafa yfirmenn rétt til upplýsinga úr sakaskrá það hvort tiltekinn einstaklingur sem sótt hefur störf á þeirra vegum til að sinna börnum og ungmennum undir 18 ára aldri í æskulýðsstarfi hafi hlotið dóm vegna tilgreindra brota að fengnu samþykki hans. Nefndin vekur athygli á því að í æskulýðslögunum nær ákvæði til starfa og sjálfboðaliðastarfa hjá börnum og ungmennum 18 ára og yngri, en 9. grein frumvarpsins tekur til alls íþróttastarfs óháð aldri. Þá í æskulýðslögunum ekki gerð krafa að sakavottorð liggi fyrir, heldur þar eingöngu að finna rétt til að fá upplýsingar úr sakaskrá að fengnu samþykki umsækjanda. Nefndin telur æskilegt að samræma orðalag 9. greinar frumvarpsins við æskulýðslögin og leggur til breytingar þess efnis og eru þær breytingar að finna í tölulið 7 á þingskjali 1461. Að mati nefndarinnar ætti þess vegna að nægja að yfirmenn þeirra aðila sem falla undir 9. grein frumvarpsins og sinna íþróttastarfi fái upplýsingar úr sakaskrá þá einstaklinga sem sækja að sinna starfi barna og ungmenna 18 ára og yngri og nefndin telur þannig jafnframt æskilegt að afmarka ákvæðið með þessum hætti þar sem því myndi fylgja mjög mikið álag á embætti ríkissaksóknara ef veita á upplýsingar alla þá sem sinna íþróttastarfi, en auk þess megi ráða af athugasemdum með 9. grein frumvarpsins að tilgangurinn með því að afla þessara upplýsingar sé að vernda börn og ungmenni og setja hagsmuni þeirra í forgang. Að auki telur nefndin mikilvægt að kveðið sé sérstaklega á samþykki þess einstaklings sem afla á upplýsinga Nefndin tekur fram að í tillögu til þingsályktunar áætlun fyrir árin 2019 til 2022 aðgerðir gegn ofbeldi og afleiðingum þess, mál nr. 409, gert ráð fyrir að skipaður verði starfshópur sem verði falið það verkefni að greina núverandi heimildir stofnana og félagasamtaka sem starfa með börnum til að afla upplýsinga úr sakaskrá og meta þörfina á mögulegum úrbótum. Og sú aðgerð merkt B3 í því máli. Þá þess að geta að til skoðunar eru rafrænar lausnir varðandi aðgang að sakaskrá sem varðar einungis aðgang að svokölluðu einkavottorði, samanber 8. grein reglna ríkissaksóknara nr. 680/2009 sakaskrá ríkisins. Nefndin telur mikilvægt að haldið verði áfram að skoða rafrænar lausnir eða lausnir sem geta einfaldað framkvæmdina til muna samhliða aðgerð B3 í því máli sem ég nefndi hér áðan tillögu til þingsályktunar áætlun fyrir árin 2019 til 2022 aðgerðir gegn ofbeldi og afleiðingum þess og kanna jafnframt hvort möguleiki sé á að slíkar lausnir nái til fleiri tegunda sakavottorða og eða upplýsinga úr sakaskrá. Lítið sem ekkert samráð virðist hafa verið haft við dómsmálaráðuneyti og ríkissaksóknara vegna 9. greinar frumvarpsins. Nefndin leggur áherslu á að samráð innan Stjórnarráðsins þegar frumvarp tengist málefni annarra ráðuneyta, eins og í þessu tilviki, á einhvern hátt sem og við fagaðila innan viðkomandi kerfis þegar við á. Við meðferð málsins komu fram sjónarmið hvort fjárstuðning til íþrótta- og æskulýðsstarfs ætti að skilyrða við félög sem hefðu gert jafnréttis- og öryggisáætlun í starfi sínu, mótað verkferla til að takast á við mál sem tengjast áreitni og ofbeldi og innu samkvæmt barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna.
Nefndin bendir á að sambærileg sjónarmið hafa verið höfð til umfjöllunar vegna máls 409 tillögu til þingsályktunar áætlun fyrir árin 2019 til 2022 aðgerðir gegn ofbeldi og afleiðingum þess. Í þeirri áætlun gert ráð fyrir að aðgerð 3, sem ég fjallaði hér áður, sem fjallar gæðakröfur og vottun fyrirmyndastarf í íþrótta- og æskulýðsstarfi, að í greinargerð með þeirri þingsályktunartillögu kemur fram að mikilvægt sé að setja opinberar gæðakröfur og viðmið jafnrétti og heilbrigð samskipti þar sem ofbeldi fái ekki þrifist. Þá kemur fram að sérstaklega sé mikilvægt að fylgja eftir innleiðingu þessara viðmiða með virku eftirliti og koma á miðlægri vottun. Skoða þurfi möguleika á að stöðva opinber framlög til félaga sem ekki standist gæðakröfur og setja skýr ákvæði þess efnis í alla samninga sem gerðir eru. Nefndin áréttar að kallað verði eftir víðtæku samráði vegna framangreindra sjónarmiða. Einnig leggur nefndin áherslu á mikilvægi þess að barnasáttmálinn verði hafður til hliðsjónar í þeirri vinnu sem fram undan er. Að auki leggur nefndin til nokkrar minni háttar orðalagsbreytingar á 2. grein markmiðsgrein frumvarpsins til leiðréttingar og skýringar. Er að finna í tölulið 2 í þingskjali 1461. Nefndin leggur til að frumvarpið verði samþykkt með þeim breytingum sem gerð tillaga í þessu sérstaka þingskjali sem ég hef nefnt svo oft hér í ræðu, númer 1461, og ég hef hér farið vel yfir. Þórhildur Sunna Ævarsdóttir var fjarverandi við afgreiðslu málsins en undir álit þetta rita gjört á Alþingi 2. maí 2019 eftirtaldir hv. þingmenn: Páll Magnússon, formaður hv. allsherjar- og menntamálanefndar, Willum Þór Þórsson, Andrés Ingi Jónsson, Anna Kolbrún Árnadóttir, Birgir Ármannsson, Guðmundur Andri Thorsson, Jón Steindór Valdimarsson og Steinunn Þóra Árnadóttir. Þá tekur til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegi forseti, mig langar nú að þakka hv. allsherjar- og menntamálanefnd fyrir þessa vinnu sem ég sé að hefur verið mjög ítarleg, og ég ætla líka að þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórsson fyrir mjög ítarlega framsögu á þessu nefndaráliti. Ég held að í grunninn sé hér mjög gott mál að ræða og eins og framsögumaðurinn kom inn á að þá er þetta tilkomið svona í kjölfar MeToo-byltingunnar og þeirra hræðilegu sagna og sem við fengum stöðuna hjá íþróttafélögum. Mér langaði bara að koma hér upp og hrósa nefndinni sérstaklega fyrir kaflann sem varðandi samráð við börn og ungmenni. Mér finnst það algjörlega til fyrirmyndar að nefndin hafi kallað eftir slíku samráði og ég held að það sé mjög mikilvægt að þingnefndir geri meira af þessu. Og auðvitað eigum við að gera það alls staðar og líka inn í Stjórnarráðinu, og þá er líka mjög mikilvægt að það sé ekki það sem hægt er að kalla einhvers konar sýndarsamráð, heldur raunverulegt samráð þar sem að börn og ungmenni fá rödd og fá að hafa skoðanir á málunum. En það sem að mig langaði að bara nefna hér, og ég kannski bara beini því til þeirra fulltrúa sem hér í salnum sem sitja í allsherjar- og menntamálanefnd, það lýtur að sakavottunum. Og hv. þingmaður Willum Þór Þórsson fór ágætlega yfir það að nefndin leggur til breytingartillögu til að vera í samræmi við æskulýðslögin og ég tel það gott. Ég velti því engu að síður fyrir mér, virðulegur forseti, og hef nefnt það líka þegar við höfum verið að ræða hér málefni tengd skólunum, hvort að þessu sé í öllum tilfellum framfylgt þrátt fyrir heimildina í lögunum. Það er að segja, þegar starfsmenn eru ráðnir inn, hvort sem það sé í leikskóla, grunnskóla eða framhaldsskóla, eða hjá íþróttafélögunum eða þau félög sem falla undir æskulýðslögin, hvort að það sé kallað eftir þessu sakavottorði. Og þá langar mig líka að velta því upp, ef að kallað er eftir sakavottorðinu en viðkomandi aðili brýtur af sér á meðan hann er í starfi gagnvart á þessum ákvæðum sem við erum að vísa sérstaklega í hegningarlögunum, hvort að það sé örugglega ferli í gangi sem að láti þá viðkomandi stofnun vita af því. Og vegna þess að það er komið hér aðeins inn á samráðið við dómsmálaráðuneytið og ríkissaksóknara og góð árétting hjá nefndinni að leggja áherslu á mikilvægi samráðs þessa þætti,
að þá held ég að sé mikilvægt að við höldum þessu á lofti og tryggjum það að þessu sé ávallt fylgt eftir og þá ef að viðkomandi aðilar brjóta á sér eða starfsmenn brjóta af sér að það séu skýr skilaboð sem skili sér inn til viðkomandi félaga eða skóla, það getur líka átt við í þeim tilfellum. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég má til með að ræða hér örlítið við þingmanninum samráðið við börn sem hún kom hér inn á, vegna þess að mér skipta miklu máli að við höfum átt það í þessu máli og það er eitthvað sem við erum að feta okkur áfram með í þingnefndum. Á þessum vetri man ég eftir því að við höfum kallað til börn og ungmenni til dæmis þegar við breyttum lögum umboðsmann barna í þessu máli og í málinu sem flutningsmaður nefndi sem snýst aðgerðir gegn ofbeldi næstu árin. En bara ég kveð mér hljóðs til þess að sé sagt að þetta er eitthvað sem við þurfum að fara að vanda okkur meira við. Þetta hefur yfirleitt gengið mjög vel hjá okkur. Ungmennin sem við fáum á fund nefndanna eru mjög frambrugðleg og hafa skýra afstöðu í málum og eru með mikilvægt innlegg sem nýtist okkur við vinnslu málsins. En það sem við höfum rekið okkur á er að við sem þingnefnd erum svona vinalegt umhverfi fyrir fólk bara fyrir fólk almennt sem óvant því að koma fyrir þingnefnd, þá er nefndaherbergin og þetta umhverfi nánast ógnandi. En þegar við erum að tala fólk sem hefur kannski enga reynslu af því að koma fyrir þingnefnd, þá getur þetta verið nokkuð óþægilegt. Þannig að reynsla okkar háttvirts flutningsmanns núna í vetur held ég að sé sú að við þurfum að koma okkur upp ákveðnum verklagsreglum það hvernig nefndasvið undirbýr þessa hópa ungmenna sem koma á nefndafundina, hvernig talsmenn nefnda kannski vinna fyrirfram með viðkomandi og hvernig við síðan sem hópur búum bara til umhverfi sem er móttækilegt fyrir skilaboðunum sem við erum að kalla eftir, af því að við viljum að þetta sé jákvæð upplifun fyrir þá sem að koma fyrir nefndina líka. Þá svarar hv. 2. þingmaður Suðurkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir andsvari. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og ég bara tek undir það og hafandi verið eins og hv. þingmaður talsmaður barna hér á þingi og tækifæri til að hitta þau frábæru ungmennaráð, til að mynda umboðsmanns barna, Barnaheilla og UNICEF, að þá sést að þar eru ofboðslega öflugir einstaklingar sem hafa fengið þjálfun í því að tjá sínar skoðanir og kannski safna saman líka sjónarmiðum ungmenna. Og ég held að þetta sé mikilvægt, ég tek undir það og það kann vel að vera og ég hugsa að hv. þingmaður hafi rétt fyrir sér í því að það að koma fyrir þingmenn er kannski ekki alveg allra og við kunnum kannski að þurfa aðeins að breyta eða milda svona ásýndina og þjálfa fólk kannski aðeins í því. En þó vil ég ítreka það er mjög mikilvægt eftir að hafa átt samtöl við börn og ungmenni sem hafa tekið þátt í svona, það er líka svo mikilvægt að þau komi örugglega á sínum forsendum, að þeim sé ekki fjarstýrt af einhverjum fullorðnum með svona leiðbeiningum að það væri nú sniðugt að segja þetta eða hitt sko. Þannig að það er svo mikilvægur þáttur en enn og aftur ég segi bara mér finnst þetta algjörlega til fyrirmyndar hjá allsherjar- og menntamálanefnd í þessu máli sem og öðrum sem hv. þingmaður nefndi og ég held eins og hv. þingmaður við ættum að gera meira af því. Andsvörum er lokið og þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Þá er tekið fyrir 18. dagskrármálið, verslun með áfengi og tóbak og fleira, frumvarp, 110. mál á þingskjali 110, framhald 1. umræðu. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti.
Já, við ræðum hérna frumvarp áfengi í búðir, eða eins og einhver sagði, brennivín í búðir, og er þetta áframhald 1. umræðu sem var hér fyrir nokkuð síðan. En mig langar í þessari ræðu að vitna hérna aðeins í umsagnir sem ég var að lesa, sem eru reyndar frá árinu 2017, en það hefur í raun og veru ekkert breyst í þessu máli síðan þá, þannig að ég ætla að leyfa mér að lesa aðeins upp úr þessum umsögnum. Og hér er fyrst með umsögn frá 0% hreyfingunni, eða það eru bindindi samtök. Með leyfi forseta: Áfengisneysla er meðal sterkustu áhættu þátta lýðheilsu að mati Alþjóðaheilbrigðismálastofnunarinnar. Kostnaður samfélagsins vegna neyslu áfengis birtist víða, meðal annars í heilbrigðiskerfinu, löggæslu og dómskerfinu, tryggingakerfinu og atvinnulífinu, svo dæmi sé nefnd. Að ógleymdum áhrifum einstaklinga og börnin, fjölskyldur, nærsamfélagið og samfélagið í heild. Í nýlegri bók sem leiðandi vísindamenn á sviði áfengis- og vímuefnamála tóku saman fyrirliggjandi niðurstöður rannsókna í áfengis- og vímuefnamálum kemur fram að aukið aðgengi í framboði á áfengi leiðir til aukinnar neyslu. Af þessu er ljóst að áfengi er engin venjuleg söluvara sem hægt er að fjalla og setja eingöngu á markað í markað og viðskiptasamhengi. Og þarna kemur fram að áfengi er ekki nein venjuleg vara, og tek ég heils hugar undir það, enda kom ég inn á það í ræðu minni hér fyrr að áfengi er ekki nein venjuleg vara, heldur er áfengi hugbreytandi efni, og það er líka ávanabindandi efni, þannig að þar af leiðandi getur hún ekki talist venjuleg vara. Og af því að það hefur verið talað í ræðum hjá þeim sem eru fylgjandi þessu máli að koma áfenginu í matvöruverslanir og fleira, að við eigum ekki að vera með forsjárhyggju. En það er nú svo skrítið að það er margt sem er borið á borð okkur hér á hinu háa Alþingi, og sumt af því mætti flokka sem forsjárhyggju, og tekið þátt í því í þessu tilefni vegna þeirra staðreynda að áfengi er ávanabindandi og hugbreytandi efni. Mig langar aðeins að vitna hérna í aðra umsögn sem er frá Áfengis- og tóbaksvinnslu ríkisins. Með leyfi forseta: Til að sporna við skaðlegum áhrifum áfengis skal hér vísa í stefnu frá árinu 2014, stefna í áfengis- og vímuvörnum til ársins 2020, sem meðal annars virkra aðgerða en stýring á áfengisneyslu með verði einkasölu ríkis og háum aldurstakmörkum til áfengiskaupa. Rannsóknir sýna einmitt að rekstur ríkis einkasölu er einn mikilvægasti þátturinn í aðhaldssamri áfengisstefnu. Í stefnu Alþjóðaheilbrigðisstofnunarinnar í málaflokknum er lögð áhersla á að stefna og aðgerðir skuli byggjast á vísindalegum niðurstöðum og lýðheilsusjónarmið ávallt vera í forgrunni, og þar segir orðrétt: Með viðurkenndum og gagnreyndum aðgerðum er unnt að draga úr þeim skaðlegu áhrifum sem neysla áfengis og annarra vímuefna hefur á einstaklinginn og samfélagið í heild, tryggja velferðarsamfélagið þar sem öllum er skapað það frumkvæði sem best verður á kosið. Stefna og aðgerðir skulu byggjast á bestu fáanlegum vísindalegum gögnum og skilvirkni og hagkvæmni. Ef vísindagögn skera ekki úr í álitamálum skal fara með gát og hafa að leiðarljósi að stuðla að heilbrigði og velferð fólks. Svo mörg voru þá orð. Hæstv. forseti, ég hef lokið máli mínu.
Máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Silja Dögg Gunnarsdóttir. Hæstv. forseti. Sala áfengis í einkareknum smávöruverslunum væri ekki framfaraspor fyrir íslenska þjóð. Í mörgum löndum framleiðsla og sala á áfengi tekjulind fyrir bændur, framleiðendur, auglýsingastofur, rekstraraðila fjölmiðla og fjárfesta. Áfengi einnig atvinnuskapandi, það aflar gjaldeyristekna vegna útflutnings og ríkissjóður hagnast vegna álagningar áfengisgjalds. Áfengi því efnahagslega mikilvægt, en ábatinn af sölu og framleiðslu á áfengi samfélaginu afar dýrkeyptur. Velferðarnefnd Norðurlandaráðs fór í vandaða og umfangsmikla vinnu í þessum málaflokki fyrir fáum árum síðan, þar sem gögn frá fjölmörgum rannsóknaraðilum voru skoðuð ítarlega. Í kjölfar þeirrar skoðunar sammæltist nefndin að leggja fram tillögu sem síðan varð opinber stefna Norðurlandaráðs og þá var þess vænst að norræn ríki fylgdu henni. Íslensk stjórnvöld ákváðu í kjölfar stefnumörkunar Norðurlandaráðs á þessu sviði að setja sér yfir markmið í áfengis- og vímuvörnum fram til ársins 2020. Eitt af þeim markmiðum að takmarka aðgengi að áfengi og öðrum vímuefnum. Því gengur umrætt frumvarp algerlega á skjön við stefnu stjórnvalda. Í fylgiskjölum með tillögu velferðarnefndar Norðurlandaráðs ótvírætt sýnt fram á að aðgengi skiptir miklu máli hvað varðar neyslu, þar með talið neyslu ungmenna. Einnig talið að forvarnir skipti því miður minna máli en menn hafa almennt talið. En frú forseti, svo allrar sanngirni sé gætt gagnvart fyrirlögðu frumvarpi að það gerir ráð fyrir auknum fjármunum til forvarna. Góð hugsun, en því miður þá mun sú leið ekki þjóna tilgangi sínum ef við göngum út frá niðurstöðum fyrrgreindra rannsókna á þessum þætti. Það sem sagt að skipti hins vegar mestu máli varðandi neyslu eftirfarandi atriði. Í fyrsta lagi álagning skattar á áfengi, í öðru lagi áfengisverslun ríkisins, í þriðja lagi aldurstakmörk, í fjórða lagi takmarkað aðgengi, það takmark á fjölda útsölustaða og opnunartíma, í fimmta lagi bann við beinni og óbeinni markaðssetningu, í sjötta lagi mörk gagnvart akstri undir áhrifum 0,5 eða 0,2 prómill og sýnilegt og óvænt tilfallandi eftirlit löggæsluaðila og að síðustu ráðgjöf á heilsugæslunni og öflugri meðferð þeirra sem háðir áfengi. Frú forseti, embætti landlæknis hefur meðal annars bent á að með aukinni áfengisneyslu aukist samfélagslegur kostnaður sem í fullu samræmi við erlendar rannsóknir og tölfræði. Tengsl milli áfengis, vímu og skaða skýr og greinileg, sérstaklega hvað varðar ofbeldi, umferðarslys eða önnur slys. Samkvæmt Alþjóðaheilbrigðismálastofnuninni mátti á árinu 2000 rekja 4% allra dauðsfalla og örorku í heiminum til áfengis. Áfengi reyndist því 5. skaðlegasti áhættuþátturinn af 20 af þeim 26 sem kannaðir voru. Tölurnar sýna okkur að áfengi veldur álíka miklu heilsutjóni og tóbak. En það má þó mögulega leiða því líkum að tóbak sé þó minna skaðlegt þar sem að töluvert minni líkur á að reykingamaður valdi til dæmis bílslysi, beiti ofbeldi eða lendi sjálfur í slysi samanborið við þann sem undir áhrifum áfengis eða undir áhrifum annarra vímugjafa. Undanfarin ár hefur markvisst verið unnið að því að gera tóbak minna sýnilegt í verslunum, hindra aðgengi að því sem og að bæta merkingar á umbúðir sem gefa til kynna hversu heilsuspillandi og hættuleg varan Sambærilegar upplýsingar ekki á merkingum á áfengisflöskum. Fram hefur komið að ein besta aðferðin til að stemma stigu við notkun áfengis sé að takmarka sölu þess við ákveðna staði og með ákveðnu eftirliti svipað og gert á Íslandi nú í dag. Jafnframt hefur komið fram í erlendum rannsóknum, meðal annars rannsóknum sem velferðarnefnd Norðurlandaráðs hefur stuðst við í verkefnum sínum, eins og hér áður nefnt, að með auknu aðgengi að áfengi séu ýmsar vísbendingar að áfengisdauði og umferðarslys af völdum áfengis hafi aukist og einnig hafa ofbeldi farið vaxandi.
Einnig má sjá tengsl á milli áfengisneyslu, svefns og frammistöðu í háskóla. Áfengisneysla getur haft marktæk áhrif á lengd svefntíma og óreglu í svefnvenjum og jafnframt hefur áfengisneysla marktæk áhrif á einkunnir og námsárangur nemenda. Þannig að það eru ótvíræðar niðurstöður rannsókna, fjölmargra rannsókna, alþjóðlegra rannsókna sem liggja fyrir og benda allar í sömu átt, þar að segja að áfengisneysla í óhófi sé skaðleg og að aukið aðgengi að áfengi og aukinn sýnileiki þess auki svo aftur neysluna. Þetta liggur fyrir. En frú forseti, ég ætla einnig að koma aðeins inn á samfélagslegan kostnað þar sem lagt hefur verið til að áfengissala fari fram í verslunum en ekki á vegum ríkisins. Hefur kostnaðarávinningur af einkasölu verið kannaður. Rannsóknir og greinar þess efnis byggja á 3 áratuga gömlum gögnum frá ýmsum fylkjum Bandaríkjanna. Þar kemur fram að þegar ríkið var með sölu á áfengi þá var áfengisneyslan 12–15% minni. Hún jókst sem sagt þessar prósentur við að salan færi til verslana á sínum tíma. Þarna eru sterkar vísbendingar að ríkið sé ábyrgari söluaðili áfengis en einkaaðilar og mögulega minni hvatar til markaðssetningar og svona sýnileika þegar salan á hendi ríkisins. Síðan hér önnur rannsókn frá Kanada. Þar var gert mat á samfélagslegum kostnaði sem fylgdi einkavæðingu áfengissölu. Gerð var greining á því að ef öll fylki Kanada myndi einkavæða sölu áfengis þá myndi áfengisneysla aukast 10–20%. Við getum auðveldlega yfirfært þessar tölur á okkur. Mennirnir eru allir eins, sama hvort þeir búa á Íslandi eða Kanada. Og væri það þá skref í rétta átt? Ég er sannfærð að svo sé ekki. Í umræðum málið á Alþingi hafa verið færð gild rök fyrir því að mínu mati að þjónusta við íbúa á landsbyggðinni sem vilja versla áfengi mun ekki batna samþykki við fyrirliggjandi frumvarp, síður en svo. Yfirgnæfandi líkur á að úrval áfengistegunda muni minnka og verð hækka. Verslunum sem selja áfengi muni einnig fækka. Ég get ekki betur heyrt þegar ég ræði þessi mál við fólk sem býr á landsbyggðinni, eða á hinum dreifðari byggðum skulum við segja, að það sé ánægt með núgildandi fyrirkomulag á sölu áfengis og vilji engu breyta þar Þannig að það er ekki svo að eftirspurn sé eftir breytingum á lögum sölu áfengis hjá fólki, sérstaklega þá í hinum dreifðari byggðum og í raun hjá sárafáum Íslendingum. Það er nánar að gáð. Að minnsta kosti marka má þá skoðanakannanir sem framkvæmdar hafa verið síðar ár, þar sem spurt að þessu. Það því bara alveg augljóst að með framlagningu þessa frumvarps ekki verið að gæta hagsmuna almennings í landinu, hvorki hvað varðar heilsufarsleg og félagsleg áhrif, ef leyft verður, né hvað varðar þjónustu við íbúa vítt og breitt landið. Ég kem í raun ekki auga á einn einasta kost með þessari lagabreytingu nema þá helst að veita eigi auknu fé til forvarna. En eins og áður sagði þá gallinn við það að slík ráðstöfun hefur sáralítil áhrif hvað varðar neysluna. Svo gætum við auðvitað allt eins veitt auknu fé til forvarna án þess að breyta lögum sölu áfengis, ef við viljum gera það. En það augljóst að hér eingöngu gróðasjónarmið verslunarinnar að ræða, ekkert annað. Við erum með gott kerfi sem engin ástæða til að breyta, þar sem kostirnir við breytingar eru engir, aðeins stórkostlegir gallar, eins og þetta liggur fyrir. Alþingi hefur fengið þetta og sambærileg frumvörp nokkrum sinnum áður til umfjöllunar. Segja má að málið sé orðið klassískt í þessum sal. Það gerir það hins vegar ekki betra. Þvert á móti, það jafn slæmt og það var þegar það kom fyrst fram, þó svo að ýmsar breytingar hafi verið gerðar á því. Rökin gegn því eru og verða þau sömu. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, hér sagði hv. þingmaður Silja Dögg Gunnarsdóttir að við værum að ræða klassískt mál og ég held að
það séu orð að sönnu. Mig minnir að hv. flutningsmaður Þorsteinn Víglundsson hafi talið þetta vera 11. skiptið sem að mál af þessum toga er lagt fram hér á þingi, þó alltaf með einhverjum smávægilegum breytingum. Það sem að ég vil gera hér á þeim stutta tíma sem að ég hef til ráðstöfunar er að gera örlítið grein fyrir afdrifum málsins síðast þegar það var flutt hér í salnum. Vegna þess að það sat inni í allsherjar- og menntamálanefnd þar til stuttu fyrir þinglok á 140. og 7. þingi og var síðan afgreitt út með meirihlutaáliti og löngu síðar lagði sá sem hér stendur fram nefndarálit minnihluta en hvorugt þessara skjala náði hingað í sal til umræðu. Í greinargerð með því frumvarpi sem við ræðum hér er vísað til nefndarálits meirihlutans frá 147. þingi og lesendur hvattir til þess að kynna sér þar þau sjónarmið sem meirihlutinn tók til skoðunar. Ég vil bæta því við að fólk hefði gott af því að kynna sér álit minnihlutans til að sjá þau sjónarmið sem að meirihlutinn hunsaði. Það getur fólk gert með því að fletta upp þingskjali 1162 frá 147. þingi og þar er kannski, það er nú af ýmsu að taka og ekki ætla ég að fara yfir það allt saman, en það er kannski fyrst að nefna þau forkastanlegu vinnubrögð sem voru viðhöfð í allsherjar- og menntamálanefnd þegar málið var afgreitt út úr nefndinni. Nefndin tók gesti á tímabili sem náði til 7. apríl 2017 og þegar þeim gestakomum var lokið þá fannst manni nú málið liggja nokkuð í láginni 6 vikna skeið, enda höfðu flestar umsagnir verið giska neikvæðar. En þá allt í einu dúkkaði fulltrúi meirihluta nefndarinnar upp með fullbúið nefndarálit og breytingartillögur ansi umfangsmiklar sem meirihlutinn afgreiddi út með aflsmunum 19. maí 2017. Og þær breytingartillögur eru í rauninni grunnurinn að því máli sem við ræðum hér. Þannig að mál dagsins í dag er málið frá því fyrir 2 árum að viðbættum breytingartillögum meirihlutans. Og ég má hér til með að lesa upp bókun sem að minnihluti allsherjar- og menntamálanefndar lagði fram við þetta tilefni. Með leyfi forseta. Fulltrúar minnihluta allsherjar- og menntamálanefndar mótmæla því að meirihluti nefndarinnar hafi afgreitt mál nr. 106 verslun með áfengi og tóbak út úr nefndinni á fundi 19. maí án þess að fyrir liggi umsagnir velferðar- og fjárlaganefnda sem óskað hefur verið eftir. Auk þess hefur nefndinni ekki borist svar forsætisnefndar við beiðni skýrslu frá Hagfræðistofnun úttekt á þjóðhagslegum áhrifum breytinganna. Vegna þess hversu viðamiklar breytingartillögur meirihlutinn vill gera á frumvarpinu telur minnihlutinn að það sé nauðsynlegt að fá nýjar umsagnir við þeim tillögum. Ekki er hægt að afgreiða málið úr nefnd án nýrra umsagna. Eins og forseti heyrir á þessari bókun minnihluta allsherjar- og menntamálanefndar þá lagði nefndin upp með nokkuð metnaðarfulla umfjöllun málið. Vegna þess að eins og hér hefur komið fram í öllum umræðum þá er í mörg horn að líta. Þetta er mál sem að snertir tekjuöflun ríkisins, þetta er mál sem snertir lýðheilsu og það eru þjóðhagsleg áhrif af til dæmis ölvunarakstri sem að
breytt aðgengi getur haft áhrif á. Hvaða áhrif vitum við ekki, þar sem að meirihlutinn stóð í vegi fyrir því að það yrði kannað. En það sem að kannski er hvað verst við þessa afgreiðslu, og það er þess vegna sem að mér finnst mikilvægt að fólk kynni sér aðeins álit minnihlutans á sínum tíma en ekki bara þá einhliða umfjöllun sem að meirihlutinn birti í sínu áliti, er að hluti umsagnaraðila var sendur til velferðarnefndar. Velferðarnefnd tók á móti SÁÁ, tók á móti samráðshópi um forvarnir hjá Reykjavíkurborg, tók á móti Krabbameinsfélagi Íslands, tók á móti Saman-hópnum, tók á móti samstarfi félagasamtaka í forvörnum, tók á móti fræðslu og forvörnum og einhverjum fleiri að mig minnir. Þannig að lýðheilsuþáttur þessa máls var sendur yfir til þeirra nefndar sem að fer með lýðheilsumál hér á þingi í þeirri von að hún myndi skila af sér umsögn til allsherjar- og menntamálanefndar sem væri hægt að nota sem grundvöll ákvörðunartöku þeirra nefndar. Sú umsögn skilaði sér ekki enda þótti meirihlutanum þægilegra að hunsa lýðheilsurökin og það er það sem var gert þegar málið var tekið út. En örlítið að lýðheilsurökunum áfram, myndi ég segja. Vegna þess að mér þótti, nú verður forseti að fyrirgefa mér, það er svo langt liðið frá fyrsta umræðudegi í þessu máli þetta þingið, ég held að það hafi verið 7. mars sem að flutningsræðan var haldin, þannig að ég man ekki nákvæmlega hvernig það var, en mér fannst dálítið lítið gert úr því sem að fagmenn segja, en dálítið mikið gert úr tilfinningarrökum flutningsmanna. Ég tel, heyrði maður til dæmis oft varðandi það sem að flutningsmenn telja verða áhrif af þessu frumvarpi verði það samþykkt. Af því að það vill svo til að það komu inn umsagnir hér fyrir 2 árum sem byggjast ekki á tilfinningum stjórnmálamanna heldur á rannsóknum lýðheilsufræðinga og annarra sérfræðinga. Og það sem kannski mestu skiptir og það sem var einna undarlegast að hafa verið hunsað var sú ábending velferðarráðuneytisins. Við erum ekki að tala um bara einhvern aðila út í bæ, við erum að tala um velferðarráðuneytið sem reyndar fyrsti flutningsmaður þessa máls sat í sem ráðherra á þeim tíma, þannig að ég vona að hann sé nú ekki það illilega genginn í björg að hann sé farin að tala niður ráðuneytið sem að hann stýrði að hluta á þeim tíma sem að það skrifaði þessa umsögn. Ráðuneytið bendir á, sem að hefur nú komið fram hérna í umræðunni þetta árið, ráðuneytið bendir á að þessir ólíku þættir, aðgengi, verð og forvarnir, eru samofnir í opinberri stefnu Íslands í áfengis- og vímuvörnum. Og það er ekki hægt að klippa einn út úr því án þess að sú stefna umturnist. Eða, svo ég sé ekki bara að segja hvað ég tel, heldur hvað velferðarráðuneytið sagði, og sagði það með leyfi forseta. Miklir hagsmunir felast í árangri síðustu ára og tilslakanir í áfengismálum eru til þess fallnar að draga úr þeim árangri. Þá er ekki hægt að reikna með að auknar forvarnir geti bætt upp neikvæðar afleiðingar tilslakana í áfengismálum og afnáms eins öflugasta stýrikerfis til að draga úr heildarneyslu áfengis og þar með skaða í samfélaginu. Mikilvægt er að við alla ákvarðanatöku stjórnvalda er varða lýðheilsu, áfengis- og vímuvarnir, að lýðheilsu sjónarmið séu höfð að leiðarljósi ásamt bestu þekkingu á virkum og árangursríkum aðgerðum. Tilvitnun lýkur. Tek aftur fram, þetta er ekki eitthvað sem mér finnst, þetta er eitthvað sem velferðarráðuneyti Þorsteins Víglundssonar, þáverandi hæstvirts ráðherra, sagði. Og þetta er eitt af þeim fjölmörgu
atriðum gagnrýnenda frumvarpsins á 147. þingi sem var sópað undir teppið þegar að meirihluti allsherjar- og menntamálanefndar reif málið út til þess eins að geta skorað einhver stig í kladdann. Nú er málið komið aftur og mér skilst að hv. flutningsmaður vilji senda það til efnahags- og viðskiptanefndar þetta skiptið, sem að komi nú nokkuð á óvart, og ég vona að það byggi á einhverjum málefnalegum rökum en ekki þeirri staðreynd að flutningsmaðurinn situr sjálfur í þeirri nefnd og þykir kannski þægilegast að hafa málið í sínum höndum. En eins og ég nefndi við hv. þingmann Þorstein Víglundsson hér við upphaf þessarar umræðu 7. mars síðastliðinn, þá tel ég af öllu sem að ég hef rakið hér að framan og líka vegna þess að lýðheilsusjónarmiðin eru sterkar ofin inn í þetta mál en það síðasta, þá tel ég að þetta mál eigi augljóslega heima í velferðarnefnd og legg það því hér aftur til, eins og ég gerði í andsvari við þingmanninn 7. mars og fer fram á að forseti taki afstöðu til þeirrar vísunar þegar þar að kemur. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, mig langaði til að henda fram einni pælingu í sambandi við málsmeðferðina á þessu máli. Þetta mál á sér svolítið skrautlega sögu hvað varðar málsmeðferð, sér í lagi frá þar seinasta kjörtímabili þegar sá sem hér stendur var að kynnast því svona í fyrsta sinn. Það fór eiginlega allt í steik, nefndarstörfin fór í steik, stjórnarsamstarf fór í steik, stjórnarandstöðusamstarf fór í steik, það fór allt í steik. Það virkaði ekkert á Alþingi með þetta mál og alveg þannig að það væri hægt að skrifa stutta bók það allt saman. Og það sem eiginlega stendur eftir allt að það hafarí í mínum huga, vegna þess að mér sjálfum svona hálf sama þetta mál. Ég ætla að halda hérna ræðu á eftir til þess að útskýra nákvæmlega hversu mikið mér sama þetta. Þótt ég styðji það, bíðið bara. Ég hef velt fyrir mér frá þeim tíma hvort að andstæðingar málsins myndu ekki fá sínum framgengst best með því að reyna að koma því sem hraðast í gegnum þingið. Nú áttaði mig á því að hv. þingmaður er ekki að reyna að tefja málið. Þetta er umsvifamikið mál og það er sjálfsagt að ræða það vel og lengi í ýmsum nefndum og ég geri engar athugasemdir við það og hef ekki orðið var við neitt skipulagt málþóf í þessu tilfelli, sko. Í þetta sinn, því að vissulega sé það áður. En þannig að ég er ekki að reyna að beita þeirri hugmynd sem einhverju kylfveldur meira eins og gulrót. Væri það ekki best að bara hraða þessu máli gegnum þingið og fella það? Þannig að ég stórefast að sé þingmeirihluti fyrir þessu máli. Og ef það er fellt í þinginu, þá hygg ég að hv. þingmaður fengi frið fyrir því í góð 10 ár. Bara svona hugmynd. Mig langar að henda þessu fram vegna þess að það virðist oft vera sjálfkrafa tilhneiging til að vilja taka meiri tíma í mál sem fólk er á móti. Kannski er akkúrat hið öfuga sem þarf til þess að setja þetta í kælubóksi í nokkur ár. Svarar andsvari hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, mér finnst nú almennt að málsmeðferð eigi að byggja á málefnum en ekki taktík. Mér finnst augljóst að frumvarp sem að snýst eins og velferðarráðuneytið sagði hér fyrir 2 árum, frumvarp sem snýst að taka úr sambandi eitt mikilvægasta stjórntæki opinberrar stefnu í áfengis- og vímuvörnum. Við förum ekkert að afgreiða það einhverju hundavaði. Sama þó okkur líði kannski persónulega betur, þótt þetta mál dúkki ekki upp hér ár eftir ár eftir ár, þá verð ég bara að viðurkenna það að ég er hér að vinna í málum og afgreiða þau og rannsaka þau í nefndum
ekki út frá sjálfum mér heldur út frá almannahag. Og almannahagur kallar ekki á að við séum í einhverri leikfimi til þess að fá þetta mál út úr heiminum, heldur að við séum að vinna það vandlega og faglega. Veitir andsvar síðara sinni, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegur forseti, mikið nú svarið bara mjög málefnalegt hv. þingmanni. Og eins og ég sagði hérna áðan að þá þykir mér það bara sjálfsagt að fólk fái þann tíma sem það telur við hæfi. Hins vegar hef ég enn ekki heyrt nein ný rök í þessu máli frá því það var rætt á þar síðasta kjörtímabili og ég hefði haldið, og ég meina að þetta er nú bara svona vangavelta, fyrir þá þingmenn sem telja málið vera orðið þokkalega rannsakað. Þannig að ég hygg að svo sé. Það er mjög langt síðan ég heyrði ný rök, ný gögn í málinu. Það eru bókstaflega mörg ár, eða nokkur ár allavega. Örfá ár, hvað maður að segja. En ég virði alveg svar hv. þingmanns ef hann vill skoða það betur og þá er það bara sjálfsagt mál og ekkert að gera nema að styðja það. En mér langar bara samt að hella þessu fram fyrir þá þingmenn sem kannski telja málið nógu rannsakað til þess að sér að taka ákvörðun. Mér finnst ekkert gefið að það myndi ná meirihluta. Og það er í sjálfu sér, en það má líka alveg nefna, það er kvartað hérna á þinginu yfir því að þetta taki tíma. Það er í hvert einasta sinn sem þetta mál er lagt fram, þá er kvartað hérna og í samfélaginu það er þetta mál komið enn og aftur og þú veist, sumir hv. þingmenn kvarta alveg undan því að þurfa að vera að sóa tíma sínum innan gæsalappa, eins og þeir segja sjálfir. Þannig að, og mér finnst tími þingsins alveg mikilvægur, þannig að ef það er hægt að sleppa því án þess að fórna neinni málsmeðferð, þá myndi ég halda að allavega einhverjir þingmenn myndu vel hlynntir því. En svo hendi ég henni fram í ákveðnu ábyrgðarleysi vegna þess að sjálfan langar mig ekki sérstaklega til þess að klára þetta mál hratt. Ég er bæði til í að tala það og ég er bæði til í að sleppa því. Ég langar að henda þessu fram bara svona ef kynni að einhverjir aðrir hættur þingmenn myndu láta sér detta til hugar að tefja hér mál. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, það er tvennt sem að mig langar að bregðast við í þessu síðara andsvari hv. þingmanns. Í fyrsta lagi þá voru deildar meiningar það hér 2017 hvort breytingatillögur meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar væru viðamiklar eða ekki. Meirihlutinn vildi meina að þetta væru smátterísbreytingar sem að kölluðu ekkert á einhverja frekari rannsókn málsins. Við í minnihlutanum vorum því ósammála, tildum þetta viðamiklar breytingar. En nú háttar svo til að hv. flutningsmaður er búinn að skera á þennan hnút. Hann sagði hér í upphafi þessarar umræðu hér í vetur að þetta mál væri mikið breytt frá síðustu útgáfu. Þar með tel ég varhugavert að flytja rannsókn málsins fyrir 2 árum yfir til dagsins í dag og líta á það sem fullnægjandi afgreiðslu núna. Það þarf að rannsaka þetta mál frá grunni í þingnefnd. Hv. þingmaður hefur engin ný rök heyrt í málinu. Það kann vel að vera. Ég bendi þá á móti á að það heyrðust mörg rök fyrir 2 árum sem voru hunsuð, eins og til að mynda lýðheilsurökin, eins og til að mynda umsögn velferðarráðuneytisins. Þannig að þó að við fáum öll sömu rökin aftur núna og við fengum síðast, þá getum við komist að annarri niðurstöðu ef að við hlustum aðeins betur og vöndum okkur aðeins meira heldur en þáverandi meirihluti allsherjar- og menntamálanefndar gerði. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég ætla að koma hér örstutt af því að mér finnst kominn tími til að ég taki til máls hér í þingsal frumvarp til breytinga á lögum verslun með áfengi og tóbak. Ég hef fylgst með umfjöllun frumvörp sem lögð hafa verið fram hér á síðustu þingum í þeim tilgangi að auka aðgengi neytenda að áfengi og til að auka heimildir verslunarinnar til sölu á áfengi.
Það er að segja auka möguleika verslunarinnar til að afla tekna með sölu á áfengi. Ég hef fylgst með umræðunni hér í þingsal og tekið þátt í umfjöllun allsherjar- og menntamálanefndar málið oftar en einu sinni en ekki áður fengið tækifæri til að koma í ræðustól. Áður en umfjöllun á 144. þingi hófst hafði ég ekki mjög afgerandi skoðun á málinu, en því meira sem ég vinn með málið, því fleiri umsagnir sem ég les og því fleiri sjónarmið sem ég kynni mér, verð ég mótfallnari því. Fyrst og fremst vegna forvarna og lýðheilsusjónarmiða og vegna hagsmuna barna, beinna og óbeinna. Í fyrri umfjöllun og í umsóknum sem komið hafa fyrri mál til allsherjar- og menntamálanefndar hefur afgerandi meirihluti umsagna verið á móti breytingu á fyrirkomulagi smásölu áfengis. Lýðheilsusjónarmið og áhyggjur af aukinni neyslu áfengra drykkja og afleiðingar þess hafa verið ríkjandi viðhorf í umsögnunum frumvarpið. Margt bendir til þess að aukið aðgengi að áfengi auki neyslu vegna þess að einkareknar verslanir muni leitast við að ýta undir neyslu áfengis í hagnaðarskyni eins og almennt með venjulega neysluvörur. Umboðsmaður barna og Barnaheill hafa margítrekað andstöðu sína við frumvarpið og hafa áhyggjur af áhrifum slíkrar lagasetningar á börn og ungmenni í íslensku samfélagi. Barnaverndarstofa hefur lagst gegn því að smásala áfengis verði gefin frjáls með tilvísun í að það muni skapa aukna hættu á að börn geti nálgast áfengi. Fyrri umsagnir hafa líka sýnt fram á hversu mikilvægt að vinna frekari greiningar á því hvaða áhrif breytt sölufyrirkomulag hefur, hversu rannsóknir annars staðar frá benda til þess að neysla aukist og ekki hefur verið lagt mat á kostnað sem fylgja slíkum breytingum fyrir einstaklinga, heimili, sveitarfélög eða ríkissjóð. Og ég ætla að fara hér bara hratt yfir sögu en benda á það og ítreka að áfengi ekki eins og hver önnur neysluvara og markmið laga verslun með áfengi og tóbak eins og þau eru nú, þeim ætlað að skilgreina umgjörð sölu áfengis og heildsölu tóbaks sem byggist á bættri lýðheilsu og samfélagslegri ábyrgð. Að takmarka og stýra aðgengi að áfengi og tóbaki og draga þannig úr skaðlegum áhrifum áfengis- og tóbaksneyslu og að vernda ungt fólk gegn neyslu áfengis og tóbaks og takmarka framboð á óæskilegum vörum. Og það er mjög mikilvægt að halda þessum markmiðum til haga. Ég leggst alfarið gegn því að frumvarpið verði að lögum eftir mikla umræðu í þjóðfélaginu, ekki síst af vegum sérfræðinga og áhugafólks forvarnir, bendir allt til þess að breyting í anda frumvarpsins hefði afar slæmar samfélagsleg áhrif á einstaklinga, heimili, sveitarfélög og ríkissjóð. Ég tek undir tillögu hv. þingmanns Andrésar Inga Jónssonar að málið gangi til velferðarnefndar. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Hjálmar Bogi Hafliðason. Já, frú forseti, við ræðum hér áfengisfrumvarpið sem dúkkar hér upp með reglulegum millibilum. Og við lestur þessa frumvarps þá veltir maður fyrir sér hvort við förum virkilega á betri stað en við erum á í dag með því að leggja niður ÁTVR og afnema einkaleyfi ÁTVR á sölu áfengis. Þannig maður veltir fyrir sér hvað er það sem dregur vagninn í þessu máli þegar þetta kemur upp hér með reglulegu millibili. Snýst þetta þá ekki fyrst og fremst það að það er hagur einhverra að leggja niður þetta einkaleyfi sem er þá væntanlega hagur þeirra sem ætla svo að fara að selja áfengið
og græða á því, gefum okkur það. Á þessu eru mjög margir vinklar. Ég ætla að leyfa mér að taka hér einn svona landsbyggðarvinkil, því ég efast það að aðili sem færi út í smásölu á áfengi myndi opna eins veglega búð og ÁTVR gerði á Kópaskeri. Mér til efs það, og ef hann gerði það, þá myndi hann kannski bjóða upp á eina tegunda bónusbjór. Gefum okkur það. Því miður held ég að það væri svolítið staðan. Hér eru margir búin að fara yfir lýðheilsuvinkla. Þá veltir maður fyrir sig hvort að næsta skref væri að lækka aldurinn úr 20 niður í 18. Er það næsta skref? Til að græða síðan enn meira. Þar er góður markhópur fyrir áfengi. Því að, og ég hef ekki heyrt þetta koma fram hér í umræðum þetta mál, ég held að staðan sé þannig að það er aðgengilegra að komast í fíkniefni, jafnvel, heldur en áfengi. Því miður, ég held að það sé ákveðin staða út í samfélaginu hjá ungu fólki, að það er auðveldara, hvort sem það er Facebook-hópum, einhverjum lokuðum síðum sem er notað til að selja fíkniefni, þá er auðveldara að verða sér út slík efni heldur en áfengið. Og ég ætla aðeins að fá að benda á niðurstöður ungs fólks 2018. Því rannsóknir og greining standa fyrir mjög miklu og flottu starfi við rannsóknir á högum ungs fólks. Og það er þannig í niðurstöðum með 8. bekk að árið 2001 voru 6% ungmenna sem höfðu drukkið síðastliðna 30 daga. Það er komið niður í 1%. Og í 9. bekk árið 2001 voru 16% unglingar sem höfðu í 9. bekk sem höfðu drukkið síðastliðna 30 daga. Það er komið niður í 1%. Og árið 1998 voru 42% unglinga sem höfðu drukkið áfengi síðastliðna 30 daga samkvæmt þessari rannsókn. Það er núna komið niður í 5%. Þannig að það er augljóst að einhvers staðar erum við að gera rétt og vel og eigum þess vegna ekki að víkja frá þessu, því að áfengi er ekki eins og hver önnur vara. Þetta er sannarlega vímugjafi og þá veltir maður fyrir sér, ég fer í lyfju eða hvaða aðra lyfjaverslun sem er til þess að kaupa mín lyf. Hvers vegna fer ég þá ekki bara í ÁTVR-verslun ríkisins til þess að kaupa mitt áfengi? Því mér finnst ekkert athugavert við það kerfi sem við erum með í dag og fæ ég þar góða þjónustu og ég er bara að leyfa mér að segja, ég er ekki viss ég fengi eins góða þjónustu búandi utan höfuðborgarsvæðisins. Yes. Og raun ber vitni. Þetta hefur nú verið rannsakað og mælt að 75% plus mínus landsmanna eru almennt á móti því að afnema einkaleyfi ÁTVR á sölu áfengis og eins og hefur verið bent réttilega á hér í andsvari að þá kemur þetta mál hins vegar reglulega upp og það eru bara þeir sem að þurfa að draga þann vagn að sýna sig fyrir verslunina, því miður, því enn og aftur við erum á þeim góða stað með sölu áfengi að láta það í hendur ÁTVR og aðrar þjóðir víða í Evrópu keppast við að komast á þennan stað sem við erum á í dag. Það þýttir hist á hausinn yfir því. Jú, það er bara þannig. Það er bara þannig. Og margir vildu sjá sama árangur og Íslendingar hafa náð í að draga úr neyslu áfengis neyslu áfengis hjá ungu fólki og Íslendingar hafa náð. Og sömuleiðis er ég sammála hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni að þetta fari til velferðarnefndar til frekari úrvinnslu. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti.
það rakst allt á hvers annars horn í þessum málflutningi. Við höfum náð svo miklum árangri, menn horfa til okkar að draga úr neyslu ungs fólks. Trúa menn því að það ráðist að því hvort það sé ríkisstarfsmenn eða aðrir sem selja áfengi? Ég er bara að benda hv. þingmanni á það að aðgengi að áfengi hefur aukist mjög mikið undanfarin ár. Samt hefur dregið úr áfengisneyslu ungs fólks. Og af hverju ætti það að vera eðlilegt að hv. þingmaður getur gengið inn í lyfjaverslun og keypt sér lyf sem er sannarlega ekki venjuleg vara, en getur gert það hjá einhverjum einkaaðilum, en það getur ekki keypt áfengi þar? Það er eitthvað bogið við þennan málflutning. Og ég vil benda hv. þingmanni á það að hér, bara nánast á hverjum degi, er nýr aðili, einkaaðili, að selja áfengi. Þú getur farið í bakarið, hv. þingmaður, á Akureyri, klukkan 7:30 og fengið hvítvín með snúðum. Þannig öll þessi rök, þessi lýðheilsurök það að okkar lýðheilsa sé betur en annarra vegna þess að ÁTVR selur áfengi gengur auðvitað ekki upp. Það segir sig sjálft. En ég er alveg sammála því að örugglega á Kópaskeri mun þjónusta versna. Ég er algjörlega sannfærður það ef ÁTVR hættir. Það mun enginn einkaaðili fara að selja þar, ekki nema bara landa í skúrnum sínum. Þannig að fyrir mér er þetta ekki mikið mál. Mér er alveg sama þó þetta sé bara óbreytt, í raun og veru. En ég bara gagnrýni þessa röksemdafærslu vegna þess að hún gengur ekki upp. Hún gengur bara ekki upp. Og ég vil fá að jafnvel kaupa af einkaaðila áfengi eins og ég get keypt árum geðlyfin mín. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Hjálmar Bogi Hafliðason. Já, frú forseti, það var nú engin sérstök spurning í þessu, ekki nema svo uppskrift þingmannsins að ég vakni snemma fyrir að fá með hvítvín með snúð, sem ég hef nú ekki gert. Það er kannski spurning að við þveitumst kannski bara fyrirmáli í bakaríinu og fáum prófum það, en það var ekki svo sem beint til mín neinni spurningu nema þingmaðurinn sagði það bara sjálfur aðgengi aukist, dregist og neyslu, þá erum við væntanlega að gera eitthvað rétt. Hvað er það sem við erum ekki að gera? Eða hvað er það sem við erum að gera? Það er eins og þingmaðurinn benti réttilega og sjálfur á, aðgengi er að aukast, það er samt að draga úr neyslu. Af hverju er það þá? Svo ég noti það bara svarið við andsvarinu til þess að því að ég fekk ekki spurningi til þess að leggja fram til þess að svara í þessu andsvari. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Já, aðgengi hefur aukist. Neysla ungs fólks á áfengi hefur dregið saman. Og við erum að fá nýja áfengissala hér á hverjum degi úr einkabusiness. Það er bara staðreynd. Eitthvað er að gera rétt. Já, það má vel vera, en ég held að ráðist ekki að því hvort ríkisstarfsmaður í ÁTVR selji mér áfengi eða einhver annar. Það er örugglega ekki ástæðan fyrir því að þetta dregið saman. Af því að þetta er ríkisstarfsmaður. Ég held því fram að það séu allt aðrir þættir sem ráða því hvort að áfengisneysla sé að aukast eða að draga saman. Það er allt aðrir þættir heldur en hvort að ÁTVR selur mér áfengi eða einhver annar. Nei. Það er allt aðrir þættir heldur en það hvort að það er ÁTVR selur mér áfengi eða einhver annar. Það eru miklu flóknari atriði sem valda því að menn misnota áfengi eða drekka meira af því heldur en hvað útsölustaðirnir eru margir. Það er ég alveg sannfærður um. En auðvitað er ég hér að glíma við afturhald dauðans, eins og hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson myndi segja, sennilega. En við því er ekkert að gera. Og menn vísa hérna oft í einhverja skoðanakönnun
Í þessari skoðanakönnun er fullt af fólki sem auðvitað neytir ekki vörunnar, hefur engan áhuga að selja hana. Við tökum ekkert mark á því. Ég líti á þetta sem bara hluti af viðskiptafrelsi í landinu með lögmæta vöru sem aðrir geta selt ef ríkisstarfsmenn geta selt hana. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Hjálmar Bogi Hafliðason. Já, frú forseti, þingmaðurinn sagðist til að geta nálgast til dæmis geðlyfin sín. Ég held að hann hafi notað það bara hjá einkaaðila. Hann fer ekki að versla þau bara hjá hvaða aðili sem er út í matvöruverslun eins og verið að tala um að gera. Það er ekki þannig. Það er sjálfsögðu gerist það þegar maður ekki segja A þá kemur næst B. Það er bara þannig. Þingmaður veit það nú mæta vel alveg eins og ég. Leið og sala á áfengi, þessu vínanda fer í einkabisness, þá eykst bara salan. Það gerir. Nei. Já, við getum farið til hártoganar hugtök. Leið og áfengi fær í matvöruverslanir, allar matvöruverslanir, sem mun bara gerast. Það þýðir ekki að hrista hausinn í því. Það er það sem mun gerast. Nei, það er það sem mun gerast. Þingmaðurinn veit það mæta vel. Því heildarneysla á vínanda hefur aukist. Það er þannig. Ekki hjá ungu fólki. Það dregur úr því. Við viljum væntanlega að það haldist þannig. Að ungt fólk haldi sig fjarri þessu. Að því sögðu gæti ég náttúrulega sagt brandarinn það við ættum náttúrulega bara að skella okkur í barinn, en ég ætla að sleppa þeim brandara. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég veit að ef ég byrja á því að fullyrða að ég ætla ekki að hafa langa ræðu og þá fyrst verður hún löng, þannig að ég ætla að sleppa því að fullyrða það. En tjá þá ósk mína, sjáum til hvernig skapinn fer með þá fyrir ætlan. Ég hélt hérna ræðu á sínum tíma og þar seinasta kjörtímabili til stuðningsmálinu eins og það leit út þá. Var þá reyndar lagt fram af hv. 9. þingmanni Suðurkjördæmis Vilhjálmi Árnasyni. Ég flutti þessa ræðu til stuðningsmálinu og eftir það tók til máls þáverandi hv. þingmaður Össur Skarphéðinsson, sagðist hafa verið hlynntur málinu áður en hann heyrði ræðu mína en honum hefði snúist hugur. Og ástæðan fyrir því er sú að ég tel og fullyrði reyndar bara að áfengi sé dóp og sé ekkert minna dóp heldur en annað dóp sem er kallað dóp í samfélaginu. Ég veit ekki hvað það er sem á að vera svo heilagt við áfengi að það gerir það einhverju minna fíkniefni eða minna vímuefni heldur en segjum kókaín eða hass eða amfetamín eða hvað eina. Hvað er það nákvæmlega sem áfengi gerir ekki? Veldur það ekki líkamlegu tjóni? Veldur það ekki andlegu tjóni? Veldur það ekki fíkn? Veldur það ekki dauða? Hvað er það sem á að gera áfengi svona óttalega merkilegt? Jú, það er menningarleg staða þess einvörðungu. Það er það eina sem aðskilur áfengi frá ólöglegu vímuefnunum er menningarleg staða þess, söguleg staða þess, ekki áhrifin eða skaðsemin, nema þá að áhrif milli vímuefna eru almennt misjöfn. Kannabisefni hafa allt öðruvísi áhrif heldur en amfetamín, sem hefur allt öðruvísi áhrif heldur en heróín, sem hefur allt öðruvísi áhrif heldur en kókaín, sem vissulega hefur allt öðruvísi áhrif heldur en áfengi. Það er bara eðli flórunnar sem er að finna í efnafræðinni. Og fólk hefur nú lengi reynt að setja áfengi á einhvern annan stall og tala jafnvel áfengi og vímuefni, sem mér finnst stórfurðulegt vegna þess að þetta er vímuefni. Þetta veldur vímu og þetta veldur fíkn. Allavega, það var nú ekki það sem ég ætlaði að ragna hér yfir þingheimi. Mér bara finnst mikilvægt að minna á það út af samhenginu við frelsið sem ég ætla að fara aðeins út í á eftir. Ég ætla að spara það á þessum tímapunkti og útskýra nákvæmlega hvers vegna ég er hlynntur málinu efnislega. Mig langar aðeins meira að útskýra hvers vegna mér er sama um það. Mér er ekki alveg nákvæmlega sama um það, en mér er svona í meginatriðum sama um það. Það er mér algjörlega meinalausu að þetta fari ekki í gegn og sömuleiðis algjörlega meinalausu að það fari í gegn. En ég myndi greiða með því atkvæði. Ég myndi ekki hafa fyrir því að skrifa það, ég myndi ekki hafa fyrir því að vera meðflutningsmaður á því. En jú, ég skal líta á grænatakkann, ég skal greiða atkvæði með því. En mér finnst í raun og veru kannski ágætt að byrja á rökum sem eru oft nefnd gegn þessu máli, sem er það að ÁTVR veitir svo góða þjónustu þá sér að lagi ekstra á landsbyggðinni. Og mér finnst sú röksemd í raun og veru kristalla svolítið vel hversu skrítið
þetta fyrirkomulag hvernig í ósköpunum var það að hlutverki ríkisins að tryggja gott úrval af dópi? Bara fyrirgefið, á hvaða fundi var þetta ákveðið? Það væri rosalega mikilvægt að á landsbyggðinni eða hvar sem að þá væri rosalega mikið úrval af þessu frábæra dópi sem heitir áfengi. Þetta er bara fáránleg pæling að ríkið beri þá skyldu eða hafi það hlutverk að tryggja úrval af einhverju vímuefni, hvort sem það er áfengi eða eitthvað annað. Ég skil ekki rökin. Hef heyrt þau oft og mikið rætt hérna. En ég skil þau eiginlega minna og minna því meira sem ég pæli þeim. Og þá venjulega dregið ályktun að sé að ræða bull. En ástæðan fyrir því að mér svona í meginatriðum sama þetta mál þegar fólk fer að tala það í samhengi við frelsi. Íslendingar upp til hópa telja sig ægilega frjálslynda og Ísland á að vera ægilega frjálslynt land. Og ég er bara hjartanlega ósammála því. Ísland hefur aldrei verið frjálslynt land. Aldrei nokkurn tíma. Skánar með aldrinum, eins og margt annað. En við vorum að afnema bann við guðlasti fyrir 2015. Klám ennþá bannað á Íslandi. Ég veit að það tabu umræðuefni, en það nær einsdæmi í vestrænum lýðræðisríkjum svokölluðum. Það umræða sem ég held reynda bara að Alþingi Íslands sé bara ekki alveg nógu fullorðið til þess að ræða almennilega. Allavega ekki án upphrópana og blæmeringa. Og við refsum fólki fyrir vörslu á vímuefnum, sjúku fólki. Við refsum því fyrir það að vera með vímuefni á sér, þótt að sé algjörlega augljóst að einkaneyslu sé að ræða. Jafnvel þótt að sé algjörlega ljóst að viðkomandi þurfa á því að halda til að upplifa ekki vítiskvalir af fráhvörfum á frjálslynda Íslandi. Það er 6 ára fangelsisrammi við því að brugga bjór heima hjá sér til einkaneyslu og eina vörnin sú að þeim lögum sé almennt ekki framfylgt. Vel að minnst. Við Píratar lögðum fram frumvarp að mínu frumkvæði að breyta þeirri dellu vegna þeirra áhrifa sem það hefur á réttaröryggi borgaranna. Það þarf ekki nema einn lögreglustjóri einhvers staðar í vondu skapi sem ákveður að byrja að framfylgja þessum lögum, þá bara réttaröryggi fullt af fólki komið í algjört uppnám. Vegna þess að við erum með lög sem skerða frelsi. Viðskiptafrelsi mikilvægt, ekki bara vegna þess að fólk vill græða peninga. Það er bara mikilvægt vegna þess að fjárhagsleg samskipti eru hluti af hinu mannlega ástandi og bara góðu samfélagi. En það sem vekur alltaf ákveðinn pirring hjá mér hér í íslenskri umræðu frelsi hversu neðarlega á listan einstaklingsfrelsið fer. Viðskiptafrelsið einhvern veginn alltaf í efsta sæti. En þegar kemur að því að hætta að banna einstaklingum að gera eitthvað í sínu eigin einkalífi, þá allt í einu hafa íslenski stjórnmálamenn og reyndar Íslendingar almennt engan sérstakan áhuga á frelsinu. Sýnst aðalega það geta selt eitthvað og grætt pening. Ekki það geta hagað einkalífi sínu eftir eigin höfði á þess að eiga á hættu refsingu, mjög grimma refsingu í sumum tilfellum, eins og við Heimabruggi til dæmis. Og það það sem fyrir taugarnar við þetta mál. Ef við ætlum að auka einstaklingsfrelsi, þá þetta ekki málið til þess. Þá byrjum við á því að hætta að segja fólki hvað það megi heita. Byrjum bara þar. Ég auglýsi aftur eftir þeim fundi á hvað fundi það var ákveðið. Væntanlega hér inni einhvern tímann snemma á 20. öldinni eins og mörgunur vitleysan. En nafnið okkar fáum við ekki einu sinni í friði. Sem fullorðið fólk, ég ekki að tala börn, ég að tala fullorðið fólk sem tekur meðvitað ákvörðun að breyta sínu eigin nafni. Nei, það má ekki vegna þess að öllum öðrum finnst að það eigi að vera einhvern öðruvísi heldur en einstaklingum sem ber nafnið sjálfur. Og svo tölum við hér frelsi. Virðulegi forseti, ég verð bara pirraður við að segja þessa hluti uppátt, vegna þess að mér finnst það svo mikil hræsni. Ég held að ég láti þetta duga í bili. Það bara eitt eftir á dagskrá í þessari ræðu og það spurningin hvaða nefnd þetta eigi að fara í. Klassísk umræða. Og það hefur verið stungið upp á efnahags- og viðskiptanefnd að frumvarpanda málsins, fyrsta flutningsmanni, þar að segja, og velferðarnefnd af öðrum. Og mér finnst alveg málefnaleg rök fyrir báðum nefndum, en það til önnur nefnd sem fer með dómsmál. Hún heitir allsherjar- og menntamálanefnd og þess vegna legg ég til að hún fari í hana. Ekki formlega samt, en ég nenni ekki atkvæðagreiðslu það mér eiginlega líka sama.
Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur veitir andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Ég held að það hafi verið ein setning rétt í þessari ræðu. Það er sú setning að hér hefur aldrei verið neitt frjálslyndi eða frelsi. Ef menn halda það að Ísland sé frjálslynt land, þá er það mikill misskilningur. Það er rétt. Hins vegar þessi umræða það að áfengi eini munur á því og amfetamín og kókaíni væri einhver menningarlegur munur. Það er mjög langsótt, hv. þingmaður. Það er mikill munur á þessum efnum og þó að vissulega sé það alþekkt og hefur lengi verið alþekkt að langvarandi neysla áfengis getur auðvitað valdið fíkn og menn fara illa út úr því. En menn sem taka kókaín og amfetamín geta bara dáið einfaldlega á einum skammti þess á einu kvöldi. Það er mikill munur á því. Þetta er svona eins og að leggja saman, leggja jöfnu hættuleg lyf sem eru lífshættuleg og þú tekur þau ekki rétt og svo magnil. Það er bara ekki sambærilegt og ég held að þegar menn eru komnir þannan veg í umræðunni þá bara ruglar það umræðuna, hv. þingmaður. Ég held að þetta snúist auðvitað bara eðlilega samkeppni á vöru á markaði, eðlilegt viðskiptafrelsi og það er það sem skiptir máli. Það skiptir máli fyrir neytandann og ef menn halda það að það muni ráða ferðina á því hvort að fleiri misnoti áfengi, þá er engin rök fyrir því. Vildi koma þessu að, hv. þingmaður. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég sagði nú reyndar fleiri hluti í minni ræðu heldur en það að áfengi væri dóp, eins og annað dóp, og enda sagði ég ekki heldur að áfengi væri eins og allt hitt dópið. Ég var mjög skýr með það að allt dóp væri mjög misjafnt. Kannabisefni virka öðruvísi heldur en kókaín sem virkar öðruvísi heldur en heróín sem virkar öðruvísi heldur en áfengi og sem virkar öðruvísi heldur en LSD. Og þessi efni eru mjög misjafn og sko hætturnar af þeim eru misjafnar líka. En hv. þingmaður sagði að langvarandi neysla á áfengi geti valdið fíkn. Og það er ekkert langvarandi neyslu til þess. Fullt af fólki verður bara strax mjög háð áfengi, bara við fyrsta sopann. Það er bara mjög algeng saga af þeim sem hafa lent í vandræðum með það. Og sömuleiðis sagði hv. þingmaður að einn skammtur af amfetamíni og kókaíni geti drepið manneskju. Eflaust er það mögulegt, en er það ekki mögulegt með áfengi? Og nú held ég að hv. þingmaður sé að gefa sér það að hann hafi heyrt sögur um ecstasy eða MDMA, eða sem stundum kallað alsæla á íslensku, eða helsæla. Og þá talaði hann að það sé hægt að drepast af einni e-pillu. Og öll sú umræða getur verið mjög skaðleg vegna þess að ef hún er ekki í samræmi við upplifunir neytenda sjálfra, þá hættar að taka mark á öllum viðvörunarorðum. Og meðan ég man, ef fólk vil fara að tala um það eitt skammt, þá veit ég ekki til þess að eitt skammtur eða nokkur skammtur hafa valdið dauðsfalli af völdum maríjúana-reykinga, til dæmis. Hugsanlega krabbamein eftir áratuga reykingar, það má vera. Og kannski, ég meina, fólk reynir á það, mér sagt, en í það minnsta fær sér engin eina jónu og deyr af því. Og þú veist, það fær sér engin eina jónu og fyrir og lemur einhvern veginn í bæ. Þótt að vissulega séu raunverulega hættu við kannabisefni eins og öll vímuefni sem yfir höfuð virka. Þannig ég bara ítreka þetta. Ég sagði ekki að þessi vímuefni væru eins, þau eru misjöfn. Meira að segja innan hvers flokks eru misjöfn styrkleikar og mismunandi samsetningar. Þar á meðal áfengi. Ég meina, vodka er ekki alveg sama og bjór. Þetta sé sama vímuefni sem er virkt í því. Og bara minna það, fólk getur alveg dáið af einum skammti innan gæsalappa af áfengi. Það getur það alveg að stúta einum landapél á einu kvöldi. Getur það ekki leitt af sér dauðsfall? Auðvitað er þetta dóp, þetta er ekkert meira dóp heldur en hitt. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Hv. þingmaður endaði með að segja að þetta er ekkert minna dóp en allt hitt. Jú, þetta er minna dóp. Af því það er miklu hættuminna. Jú, það er miklu hættuminna. Það er auðvitað miklu meira nota heldur en annað, önnur vímuefni. Þetta er auðvitað vímuefni
Þú þarft að drekka talsvert mikið af því til þess að komast í vímu. Hins vegar getur, eins og bara dæmin sanna, og þá er ég ekki að tala e-töflu. E-töfla er sennilega skaðminnst af öllum þessum efnum fyrir utan áfengi. Það er ekki einu sinni ávanabindandi. Og það ætla að vita auðvitað ekkert allir. Það er nú kannski kostur við e-töfluna. Og allar þessar kenningar það að menn hafi dáið einn e-töflu, það held ég bara enga sannanir við því og ég held að mér sé rangt, hv. þingmaður. En það er önnur umræða. Ég er bara að segja það að þetta er ekki bara menningartengt, þetta hafa miklu meira fyrir því að komast í vímu, hún er allt öðruvísi þessi víma, hún er skaðminni, nema auðvitað getur það skaðað mjög mikið með langvarandi drykkju. En að bera þetta saman með þessum hætti held ég að sé röngleið og röng aðferð og skekki þessa umræðu og rugli bara fólki í henni og ég held að við eigum ekki að tengja þetta saman. Við getum hugsað að tengja þetta einhver leyti kannabisreykingum en ekki LSD, amfetamin eða kókaín eða heróín eða slíkum efnum eða morfíns tengdum efnum. Það er bara allt annar handleggur. Svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég kann ekki vera skýrari en að endurtaka hlutina kannski tvisvar, þrisvar. Þessi vímuefni eru öll mismunandi, eins og ég núna er að segja í þriðja skiptið. Hins vegar er hv. þingmaður kannski ekki alveg hreinskilinn við sjálfan sig í sambandi við skaðsemi af völdum áfengis. Það þarf ekkert langvarandi neyslu til að fara sér mjög alvarlega að voða með áfengi. Í fyrsta skiptið, af einum skammti, hvað svo sem menn kalla skammt. Lítri af landa, er það ekki skammtur? Er það ekki stórhættulegur skammtur? Eða bara vodkapeli á nógu stuttum tíma. Torgarinn á vodkapela á hálftíma. Ég hef ekki spurt lækni nýlega, en ég myndi halda að það færi verulega illa með heilsuna og geti vel hugsanlega drepið manneskju. Einn skammtur, svokallaður. Sömuleiðis það að áfengi sé vægt vímuefni. Mér langar bara að biðja hv. þingmann, ég þarf ekki að biðja hv. þingmann þetta, að fara einhvern tímann út á pöbbin og sjá hvernig fólk hagar sér á áfengi. Bara í alvörinu tala. Helstu einkenni áfengisvímu eru skertdómgreind, betur þekkt sem heimska og hömluleysi. Þessir tveir mannkostir blandaðir saman í einu vímuefni, það er áfengi. Og það er ekki ofneyslu, virðulegi forseti, það er ótrúlegt. Menn finna á sér eftir 1 eða 2 bjóra eða sterkari drykk. Það þarf ekkert mikla neyslu eins og það þurfi miklu minni neyslu af öðrum efnum. Ég meina, ef menn myndu drekka kannabisefni eða drekka svefni eins og þeir reyndar gera, þá myndi ég halda að vera mjög sambærilegt magn. Það fer náttúrulega eftir hversu sterkt það er. Og sem minnum á það er minnst svolítið skrítið að vera eitthvað að tala um það að eitt efni sé einhvern veginn í eðli sínu sterkara heldur en hitt. Þetta er alltaf spurning um hvernig það er blandað og hvernig þessi er neytt. Það gildir áfengi eins og það gildir LSD. Men LSD er mælt í mikrogrömmum til að valda mjög mikilli vímu, sem er ekki heldur vanabindandi meðan í mann, reyndar algengara að fólk prófi LSD einu sinni og aldrei nokkur tíman aftur, þannig að það meikar ekki vímuna. Og þarf engan sérstakan, það þarf reyndar ekkert, og eins og ég segi, það er mælt í mikrogrömmum. En ég get bara ítrekað aftur það sem ég er núna búinn að segja 3 sinnum. Öll þessi vímuefni eru misjöfn. Þau eru misjöfn eftir hvernig þeirra er neytt og í hvaða magni, að sjálfsögðu og augljóslega. Það sem ég er að segja það er ekkert sem að við erum á móti við vímuefni sem á ekki líka við áfengi. Það er fíkn, það er líkamlegur skaði á líffærum, það er andlegur skaði, geðveiki og dauði. Þetta eru staðreyndir, virðulegi forseti. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir bráðskemmtilega ræðu sem var náttúrulega alls ekki dagskrárefni nema mjög litlu leyti. Þess vegna ætla ég ekki að fara út í það að ræða mannanöfn eða guðlast eða klám. Heldur ætla ég að beina þeim kastljósinu að þessum stutta kafla í ræðunni sem fjallaði um efni kvöldsins, það er að segja sölu áfengis í smásöluverslunum. Og hv. þingmaður hann sagði eitthvað á þá leið að honum var í sjálfu sér slétt sama hvað yrði með þetta mál, hvort hann yrði samþykkt eða fellt, en sjálfur sagðist hann myndi samþykkja það. Hann ætlaði sem þetta samþykkja mál sem að drífur meiri kraft í sölu á efni sem veldur geðveiki, dauða og heilsufarstjóni. Og hann er satt alveg til í það að samþykkja þetta mál þó hann viti að þetta séu afleiðingarnar af áfengisneyslu mikilli. Og það er nefnilega þannig, hv. þingmaður, að það hefur komið fram að
að bæði síðast þegar við gerðum tilraun við að breyta sölu áfengis á Íslandi árið 1989, síðan þá hefur áfengissala margfaldast, mælt í hreinum vínandalítra mann á ári og allt það sem hv. þingmaður hélt hér fram, það er að segja geðveikin og dauðinn og sjúkdómarnir, hafa magnast á þessum tíma. Og vísir menn hafa sagt að við erum núna í neyslu á hreinum vínanda mann Íslendingar í svona kringum 8,5 lítra, eitthvað svoleiðis, sem væntanlega fer í 11 lítra mann að þessu frumvarpi samþykktu með tilheyrandi heilsufarsvandamálum. Og þess vegna er ég svolítið svona hissa á því sem hv. þingmaður sagði það að hann myndi líklega samþykkja þetta í þessu ljósi að við horfum fram á það að þessu máli samþykktu að það hér aukist áfengisneysla enn meira heldur hún hefur gert núna undanfarandi með tilheyrandi heilsuþjónustu. Þess vegna langar mig til þess að þýðka hv. þingmann hvort að þetta sé virkilega það sem hann er að hugsa um. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, já, ég átta mig á því að þetta getur auðvitað litið út sem mótsögn. Ég átti við sama vanda að stríða seinast þegar ég hélt mjög sambærilega ræðu hérna á það seinasta kjörtímabili í það minnsta. Það er rétt að neyslan hefur aukist en hún hefur minnkað hjá ungdómnum og fyrir mér lykillinn að þessu öllu saman er það að ég er á móti forræðishyggju og ég er á móti því að lýðheilsa sé mælikvarði á velgengni samfélags. Ég átta mig á því að þetta sé frekar svona róttæk hugmynd í þessum sal. En sem sé, við það eitt að taka heilsufarsupplýsingar og tróða þeim saman í tölfræði, þá finnst mér það ekkert sjálfkrafa eitthvað mikilvægari gögn. Ég tek ýmsar ákvarðanir í mínu lífi sem varða mína heilsu sem er ekkert endilega skynsamlegar út frá heilsufarssjónarmiði og það er bara mitt einkamál. Ég ræð því hvað ég set sem markmið í mínu lífi. Sumir vilja vera rosalega heilbrigðir, aðrir vilja vera íþróttafólk eða hvort tveggja. Sumir vilja bara hafa bara engan sérstakan áhuga á því og velja eitthvað aðra leið í sínu lífi og það er það frelsi sem ég aðhyllist svo mjög og þess vegna er ég á móti forræðishyggju. Og ég lýsi stundum þannig að mér langar stundum til þess að það verði að skrá sig úr lýðheilsutölunum, en mér langar ekki til þess að mitt heilsufar sé eitthvað mat einhvers annars á því hvernig að stjórna samfélaginu. Ég er bara ekki á því að það sé hlutverk lýðheilsusjónarmiða. Það er gott að það sé rannsakað, það er gott að einhverjar jákvæðar uppbyggilegar aðgerðir séu gerðar til að auka hana, en það að stjórna samfélaginu eftir því er ég bara ekki sammála. Ég bara vil ekki gera hlutina þannig. Þannig að þá snýr þetta að börnunum. Og ástæðan fyrir því að ég myndi samþykkja þetta frumvarp er vegna þess að það er komið til móts með auknum stuðningi við forvarnir meðal annars. Þess að við kunnum að ná árangri í því að draga úr vímuefnaneyslu unglinga. Og það er aðalatriðið. Ef fólk byrjar þokkalega seint á lífsævinni, yfir 20 allavega, að neyta vímuefna, hvort sem er áfengið annarra, það dregur svo svakalega úr líkunum á því að vera vandræði. Þess vegna finnst mér það vera aðalatriðið. Ég trúi því við getum náð báðum markmiðum á sama tíma með að auka þetta viðskiptafrelsi og draga úr unglinganeyslu á sama tíma. Ég trúi því það markmið sé raunhæft. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Já, bölvuð lýðheilsan. Hún segir okkur meðal annars það að þær þjóðir sem að neyta núna 11 lítra á mann að meðaltali af hreinum áfengi, altså vínanda á ári, samanber Bretar, Danir, Þjóðverjar, þetta fólk lifir að jafnaði svona 2 árum skemur heldur en meðal Íslendingurinn. Ég veit svo sem ekkert hvort að það er gott eða slæmt. Ég þekkti ágætan lækni sem nú látinn núna og hann reykti og menn sögðu þú ert læknir og þú reykir og hann sagði ef ég hætti að reykja þá lifi ég í viku lengur og það mun rigna allan tíman. En þetta er ekki alveg svona einfalt og jú, auðvitað getum við valið okkur lífstíl sem er misheilbrigður eins og við segjum, eins og hv. þingmaður kom inn á. En ef hann er mjög óheilbrigður þá mun einhver að lokum hirða reikninginn. Það er að segja ef að við, ég og hv. þingmaður, lifum lífi okkar þannig að á það óheilsusamlegan hátt, alveg sama hvort við röðum í okkur súkkulaðikökum eða drekkum áfengi eða reykjum gras eða hvað við gerum og verðum fyrir skaða af því
þá mun allavega íslenska þjóðfélagið taka okkur að sér á einhverjum tímapunkti og með tilheyrandi kostnaði fyrir einhverja aðra sem eru ekki að gera það sama. En að því sögðu þá vil ég segja að ég í sjálfu sér algjörlega sammála hv. þingmanni um það að áfengi ekki minna dóp heldur en eitthvað annað dóp, síður en svo. Og það hafa verið færð rök fyrir því að áfengi sé hættulegri en heróín og ég alveg til í að kaupa þau rök. En það breytir ekki því að við vitum að ef við aukum aðgengi akkúrat að þessu vímuefni, ef við gerum það, að þá fáum við alveg bylgju af alls konar vandræðum yfir okkur, heilsufarslegum og svo framvegis. Og það er líka annað sem er rétt að taka fram í þessu máli. Sko, of mikil áfengisneysla er ekki einkamál fyllibittunar. Hún leggst á fjölskylduna og varpar skugga yfir allt umhverfi viðkomandi. Þannig að það er til þó nokkurs vinnandi að draga úr þessum áhrifum með því að stýra neyslunni eins og gert er á Norðurlöndunum og Alþjóða heilbrigðisstofnunin hefur sagt að séu öfundarefni fyrir alla Evrópu að gera það ekki. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég ekki í sjálfu sér á móti því að stýra neyslunni með einhverjum hætti. Eins og er reyndar lagt til í frumvarpinu, henni er áfram stýrt þótt það séu sérverslanir sem mega selja, þannig að þá leyfisveitingar og þess háttar og alls konar skilyrði. Og mér finnst það allt í lagi. Mér finnst það ekki það mikil kvöð að það snerti einstaklingsfrelsi. Kemur að sinna viðskiptafrelsið en þú veist, svona er bara heimurinn og vissulega Ísland. En hv. þingmaður nefndi hérna mjög áhugaverð rök sem þau að ef einhver mjög veikur þá hirðir annar reikninginn og það alveg rétt. Reyndar ég vildi óska þess að ég hefði heila ræðu til þess að ræða þann punkt vegna þess að þarna eini tengipunkturinn sem ég hef séð á milli þess að vera félagshyggjusinnaður eða hvað segja mér, félagshyggjusinnaður og forræðishyggju. Þetta eina tengipunkturinn sem ég sé þar. Að þegar við erum farin að tileinka okkur ríkisrekin eða ríkisfjármögnuð heilbrigðiskerfi þess háttar, að þá allt í einu fari einkamál eins að koma öllum við. Og eina leiðin sem ég finn til þess að aðskilja vinstri mannin í mér, sem er svona sirka helmingurinn, eða svo, kannski rétt rúmlega, frá forræðishyggjunni, með því að við ákveðum bara, ég segi alltaf fyrir sjálfan mig, ég til ég að fjármagna og borga fyrir heilbrigðiskerfið með sköttunum mínum, með peningunum mínum, borga það með glöðugeði, er stoltur af því og er til í að hækka það meira að segja. Ég nógu vinstri sinna til þess, en ekki með frelsi mínu. Ég vil samt fá að taka innan gæsalappa heimskulegar ákvarðanir í mínu einkalífi sem koma niður á heilsu minni og ég vil samt líta svo á að það komi engum öðrum við vegna þess að ég er að borga skattana mína. Og það er þannig sem ég vil fjármagna þessi miðlægu samneyslukerfi. En ég skil punktinn mæta vel. Ég bara staðfastlega þeirrar trúar að við eigum ekki að láta hann leiðbeina okkur þegar við erum að ákveða hvernig við hönnum kerfi eða ákveðum hvaða frelsi fólki að hafa ýmist til viðskipta eða einkalífs. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu ef enginn hreyfir andmælum en atkvæðagreiðslu nefndavísun frestað. Tekið fyrir 19. dagskrármálið, merking á vöru frá hernumdum svæðum Palestínu, þingsályktunartillaga, mál nr. 119 á þingskjali 119, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar merkingu á vörum frá hernumdum svæðum Palestínu. En flutningsmenn að þessari tillögu eru ásamt mér hv. þingmenn Guðjón S. Brjánsson, Guðmundur Andri Thorsson, Ólafur Þór Gunnarsson, Helga Vala Helgadóttir og Jón Steindór Valdimarsson. Texti þingsályktunartillögunnar sjálfrar nú ekki langur en hann hljómar svona með leyfi forseta. Alþingi ályktar að fela ríkisstjórninni að grípa til nauðsynlegra ráðstafana annars vegar til að merkja uppruna vara sem framleiddar eru á hernumdum svæðum Palestínu með viðeigandi hætti og hins vegar til að gera Palestínumönnum kleift að nýta sér kosti fríverslunarsamnings EFTA og Palestínu. Til að fjalla nánar þetta mál þá ætla ég að fara yfir greinargerðina því að
þó svo að texti þingsályktunartillögunnar sjálfrar sé stuttur þá má segja að kjötið utan á beinin fylgi með í greinargerðinni. En þessi tillaga hún hefur verið flutt áður á 145. og 141. og 141. og 145. löggjafarþingi sem og á 146. löggjafarþingi en var þá ekki afgreidd og nú hún endurflutt óbreytt en í greinargerðinni hafa tölur sem varða viðskiptatölfræði verið uppfærðar og reynt að styðjast þar við nýjustu upplýsingar sem eru tiltækar. Stjórnmálasamband Íslands og Ísraels á sér nokkuð langa sögu og hafa viðskipti milli þjóðanna verið töluverð en samkvæmt tölum frá Hagstofunni nam innflutningur þaðan 1.020,7 milljónum króna árið 2011 en 774,1 milljón árið 2015, 631,7 milljón króna árið 2016 en fór svo aftur upp í 922,4 milljónir króna árið 2017. En samkvæmt upplýsingum frá Hagstofu Íslands var á árunum 2000 og hér nú eitthvað skrítin textar 2010 til 2018 ekkert flutt inn frá Palestínu. Það þarf eitthvað að skoða hér tölur, forseti, og ég biðst forláts á því. Víða heim hafa stjórnvöld og neytendur vaknað til vitundar að hluti útflutningsvara frá Ísrael eigi uppruna sinn ekki að rekja til svæða innan alþjóðlega viðurkenndra landamæra Ísraelsríkis heldur til ólöglegra landnemabyggða á hernumdum svæðum Palestínu en þær eru einkum á vesturbakka Jórdanar og í austurhluta Jerúsalemborgar. Þessum byggðum hefur farið fjölgandi enda þótt þær stríði gegn alþjóðlega viðurkenndum landamærum, úrskurði Alþjóðadómstólsins í Haag og fjölda ályktana Sameinuðu þjóðanna. Eins og gefur að skilja hefur þessi þróun skaðað lífskjör Palestínumanna en ekki má heldur vanmeta hversu umdeildar byggðirnar eru meðal ísraelska borgara líka. Og núverandi stjórnvöld í Ísrael virðast þó fylgja þeirri stefnu að taka aukið land sem og vatnsból frá Palestínumönnum undirbyggðir landnema. Af þeim sökum hafa þær reynst einn helsti þröskuldurinn í vegi frekari friðarviðræðna fyrir botni Miðjarðarhafs, auk þess sem reglulega kemur til átaka milli landnema og Palestínumanna sem verða að sjá af ræktarlöndum sínum. Ísland hefur ekki frekar en Sameinuðu þjóðirnar viðurkennt landnemabyggðirnar sem hluta Ísraelsríkis. Því ætti ekki að viðurkenna Ísraelsríki sem uppruna þeirra vara sem framleiddar eru í landnemabyggðunum. Nokkur lönd hafa unnið að reglugerðum þess efnis að upprunamerking þessara vara verði umræddar landnemabyggðir en ekki Ísrael. Og framkvæmdastjórn ESB hefur meðal annars sent frá sér leiðbeiningar slíkar merkingar. En stjórnvöld í þeim löndum sem að hafa farið út í svona merkingar hafa orðið að bregðast við ásökunum meðal annars sem þeim ætlunin sé að draga úr viðskiptum við Ísrael. Þessu hefur meðal annars viðskipta- og iðnaðarráðherra Suður Afríku, Rob Davies, hafnað og bent á að það sé
skylda þarlendra stjórnvalda að framfylgja lögum neytendavernd með þessum hætti, enda sé í þeim kveðið á að uppruni vara skuli tilgreindur. Og þetta höfum við rætt í allt öðru samhengi hér á Íslandi, bara í tengslum við íslenska landbúnað, þar sem við viljum vita hvar vörurnar sem við erum að kaupa í búðunum okkar framleiddur, og það eru einmitt helst landbúnaðarvörur sem að að ræða þegar kemur að framleiðslu á landtökusvæðunum í Ísrael og hefur meðal annars verið til sölu í íslenskum verslunum. En svo ég fari aftur hér til Suður-Afríku, þá þar bent á það að sem meðlimur í Sameinuðu þjóðunum getur Suður-Afríka ekki viðurkennt landnemabyggðirnar sem hluta af Ísraelsríki og því sé ekki hægt að tilgreina Ísrael sem upprunaland vara sem framleiddar eru þar. Og þá má einnig bæta við að í Sviss hafa stórmarkaðskeðjurnar Migros og Coop haft frumkvæði að því að sérmerkja vörur frá landnemabyggðum og upplýst að það sé til þess að veita viðskiptavinum fullnægjandi upplýsingar vörurnar sem í boði eru, en ekki til þess að hvetja til þess að sniðganga ísraelskar vörur, heldur einmitt að uppruninn sé ljós. Með þeim ráðstöfunum sem þessi þingsályktunartillaga kallar eftir yrði íslenskum neytendum gert kleift að taka sjálfir ákvörðun hvort þeir vilja styðja efnahagslíf í ólöglegum landnemabyggðum á hernumdum svæðum í Palestínu. Það ekki víst að sérmerking slíkra vara hefði mikil áhrif á viðskipti Íslands og Ísrael, en það mætti jafnvel færa rök fyrir því að þær myndu frekar gera þær vörur sem skráðar eru sem ísraelskar síður tortryggilegar. Fríverslunarsamtök Evrópu, EFTA og frelsissamtök Palestínumanna, PLO, hafa gert með sér bráðabirgða fríverslunarsamning sem tók gildi 1. júlí 1999 og fylgir með þessari þingsályktunartillögu sem fylgiskjal og prentaður með henni. Tilgangurinn með gerð bráðabirgðasamningsins við PLO var að tryggja jafnvægi milli EFTA-ríkjanna og Evrópusambandsríkjanna í viðskiptum við löndin við sunnanvert Miðjarðarhaf. Þá var samningurinn talinn mikilvægur hlekkur í stuðningi við friðarferlið fyrir botni Miðjarðarhafs. En skemmst frá því að segja að samningurinn hefur ekki verið virkur sem skyldi og viðskipti EFTA við heimasvæði Palestínumanna eru takmörkuð. Þannig námu heildarviðskiptin einungis 23,3 milljónum bandaríkjadala árið 2015 og voru í reynd einungis útflutningur EFTA til Palestínumanna. Þá hefur því verið haldið fram að Ísrael komi í reynd í veg fyrir að Palestínumenn nái að fullnusta þennan samning og njóta þeirra fríðinda sem honum fylgja, því að landsvæði Palestínumanna sundurrist af múrum sem koma í veg fyrir að þeir geti yrt land sitt og eðlilegir vöruflutningar geti farið fram. Nú eins og ég gat hér áðan þá fylgir þessi samningur milli EFTA og Frelsissamtaka Palestínu með þessari þingsályktun og prentaður hér fastur við hana, þannig að það er hægt að kynna sér hann
í þingskjalinu. Og líkt og ég gat einnig þá er þetta ekki í fyrsta sinn sem þessi þingsályktunartillaga kemur fram. Hún hefur verið send til umsagnar og árið 2017 barst umsögn frá utanríkisráðuneytinu þar sem að kemur fram að utanríkisráðuneytið telji eðlilegt að neytendur séu almennt upplýstir uppruna vara og að það eigi einnig við vörur sem eru framleiddar á hernumdum svæðum Palestínu og þess vegna þurfi að merkja þær með viðeigandi hætti. Þá er jafnframt fjallað það að landtökubyggðir Ísraela á hernumdum svæðum Palestínu brjóti í bága við alþjóðalög og alþjóðleg mannréttindalög. Að auki séu landtökubyggðirnar á svæðum sem ekki er viðurkennt alþjóðlega að tilheyri Ísrael og raunar hefur Alþingi Íslendinga með ákvörðun frá árinu 2011 viðurkennt sjálfstæði og fullveldi Palestínu á því landsvæði. En fríverslunarsamningur EFTA-ríkja við Ísrael tekur einungis til landsvæða innan viðurkenndra landamæra Ísraels en það er að segja fríverslunarsamningur EFTA-ríkja við Ísrael svo það sé skýrt tekið fram að hann tekur einungis til landsvæða innan viðurkenndra landamæra Ísrael en ekki landtökubyggðanna. Það er einnig í þessari umsögn vikið að því sem varðar að reynt sé að gera Palestínumönnum kleift að nýta sér kosti bráðabirgðasamnings milli ríkja fríverslunarsamtaka Evrópu EFTA og frelsissamtaka Palestínu PLO fyrir hönd þjóðaráðs Palestínu. Og tekið fram að Palestína hefur árabil verið stærsti styrkþegi úr samstarfssjóði EFTA-ríkjanna sem bendir þá og ýtir aftur stoðum undir það að viðskiptahliðin á því máli er ekki að ganga nógu vel. En það sem sagt hefur komið þessi jákvæða umsögn frá utanríkisráðuneytinu og raunar fleirum samtökum sem ég ætla ekki að rekja hér í þessari ræðu en ég tel að það skipti máli að það bara liggi fyrir að við umfjöllun við þetta mál að þetta hafi komið hér fram málið þegar að það var flutt árið 2000 eða flutt á 146. löggjafarþingi. En ég ætla ekki að hafa þetta fleiri orð að sinni en legg til að lokinni þessari umræðu þá gangi málið til háttvirtrar utanríkismálanefndar og annarrar umræðu og vona svo auðvitað til þess að það verði á endanum samþykkt. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Steinunni Þóru Árnadóttur fyrir að leggja fram þessa tillögu hér og mæla fyrir henni. Það er ekki fyrsta skipti sem hún hefur gert það, enda eins og í ræðu sinni minntist hv. þingmaður á að þessi tillaga sem við ræðum hér er flutt hér í 6. sinn og hefur verið flutt áður en ekki verið afgreitt en er nú endurflutt óbreytt með uppfærðri greinargerð hvað varðar tölur. Og að sjálfsögðu, þó að nafn mitt sé ekki á þessari þingsályktunartillögu, þá sjálfsögðu styð ég hana heilum hug og vonast til þess að Alþingi Íslendinga afgreiði hana hér sem fullburða þingsályktunartillögu því að við höfum beðið lengi eftir því að hún sé afgreidd.
Og eins og fyrsti flutningsmaður, hv. þm. Steinunn Þóra Árnadóttir, rakti hér í sinni ræðu, að þá hefur ástæðan fyrir þessari þingsályktunartillögu er að sjálfsögðu sú að hluti útflutningsvara frá Ísrael eiga uppruna sinn ekki að rekja til svæða innan alþjóðlega viðurkenndra landamæra Ísraelsríkis, heldur til ólöglegra landnemabyggða á hernumdum svæðum Palestínu. Og eins og núverandi stjórnvöld í Ísrael virðast þó fylgja þeirri stefnu að taka aukið land og vatnsból frá Palestínumönnum undir byggðir landnema, og þessi deila er náttúrlega nánast ævarandi og við höfum séð hana blossa upp með hræðilegum hætti núna fyrir nokkrum dögum síðan þegar að hörð átök brutust út á milli landnema og Palestínumanna með hörmulegum afleiðingum, og þessi tilvik þau koma upp alltaf reglulega með mannfalli á saklausum borgurum eins og við þekkjum vel. Og það er eins og fram kemur í greinargerðinni með þessari þingsályktunartillögu, Ísland hefur aldrei, ekki frekar en Sameinuðu þjóðirnar, viðurkennt landnemabyggðirnar sem hluta Ísraelsríkis, og því ætti ekki að viðurkenna Ísraelsríki sem upprunaland þeirra vara sem eru framleiddar í landnemabyggðunum. Það leiðir af sér sjálft. En með þessum ráðstöfunum sem að þessi þingsályktunartillaga kallar eftir, þá yrði íslenskum neytendum gert kleift að taka sjálfir ákvörðun það hvort þeir vilji styðja efnahagslíf á ólöglegum landnemabyggðum á hernumdum svæðum í Palestínu. Og líkt og fyrsti flutningsmaður Steinunn Þóra Árnadóttir minntist á hér, að þá hefur þessi þingsályktunartillaga hlotið stuðning frá ekki ómerkari samtökum heldur en Alþýðusambandi Íslands, sem hefur stutt þessa þingsályktunartillögu í hvert einasta skipti sem að hún hefur verið lögð fram. Og Alþýðusamband Íslands hefur áratugaskeið fordæmt hernám Ísraels í Palestínu og stutt við baráttu Alþjóðasambands verkalýðsfélaga fyrir réttindum palestínsks verkafólks og andstöðu og hið ólögmæta hernám. Og sjálfsögðu er þetta líka hluti af því að Palestínumenn geti búið sér til lífsviðurværi og fengið verð fyrir sína vöru, og það sé ekki verið að ræna því að auki við öll hin mannréttindabrotin sem eiga sér stað af hálfu Ísraelsríkis. Það er líka bara, ég ætla nú ekki að halda hér langa ræðu, en ég vildi líka í þessu samhengi minna á afrek okkar Íslendinga þegar kemur að því að viðurkenna Palestínu sem fullvalda ríki, sjálfstætt ríki, og það er þessi þingsályktunartillaga, hún er fullkomlega í takt við stefnu íslenskra stjórnvalda þegar kemur að þeirri viðurkenningu. Og það er kannski rétt að geta þess að Ísland hefur langt árabil stutt sjálfsákvörðunarrétt og sjálfstætt ríki Palestínumanna, lagt áherslu á friðsamlega lausn deilumála Palestínumanna og Ísraela og talið brýnt að alþjóðasamfélagið knýi fram samkomulag deiluaðila. Og íslensk stjórnvöld hafa ávallt stutt að deilumál Palestínumanna og Ísraela verði til lykta leidd í samningaviðræðum og hafa stutt friðarferli sem miðar að þeirri niðurstöðu. Og ef að, líkt og hv. þingmaður minntist hér á, þá minntist á skoðun suðurafríska ráðherrans sem hefur svarað því nokkuð vel, ef að þessi þingsályktunartillaga og aðrar af þessu meiði eigi að draga úr viðskiptum við Ísrael, þá er það ekki gert, heldur verið að tryggja það að vörur upprunavottun eða upprunamerkingar vara séu réttar. Og það er líka þá í því samhengi rétt að minna á það að stjórnvöld hér á landi hafa í orði og verki lýst fullum stuðningi við öryggi og tilverurétt Ísraelsríkis. Alþingi samþykkti þannig 18. maí 1989 þingsályktun deilur Palestínumanna og Ísrael, þar sem segir meðal annars að Alþingi leggi áherslu á að viðurkenna beri sjálfsákvörðunarrétt palestínsku þjóðarinnar og tilverurétt Ísraelsríkis. Þannig að það er rétt að halda því til haga að þetta er ekki kannski sú ógnun sem að látið hefur verið með að stjórnvöld á Íslandi séu að draga úr viðskiptum við Ísrael,
heldur þvert á móti að tryggja það að uppruni vara sé skýr og öllum neytendum ljóst hvaðan þær koma og þar með líka tryggja Palestínumönnum þá afkomuöryggi sem þau eiga skilið og enn fremur að tryggja það að neytendur geti valið með upplýstum hætti að velja þær vörur sem að þau telja að vera til þess falla að styðja við þá réttbæru framleiðendur varanna. En líkt og ég sagði hér í upphafi þá vil ég þakka flutningsmanni þessarar þingsályktunartillögu fyrir að leggja hana fram hér í enn eitt skiptið og vona að Alþingi beri gæfu til þess að samþykkja þessa þingsályktunartillögu. Fleiri hafa ekki kvætt til hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar. Enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Tekið fyrir 20. dagskrármálið skyldutrygging lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða, frumvarp 120. mál á þingskjali 120. Fyrsta umræða til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum skyldutryggingu lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða. Þetta mál sem tengist samfélagslegri ábyrgð lífeyrissjóða og jafnréttisstefnu þeirra. Frumvarpið var lagt fram á 148. þingi en hlaut ekki afgreiðslu og því endurflutt hér. Hér að ræða mál sem allur þingflokkur Viðreisnar stendur að, auk meðflutningsmanna og 3 öðrum flokkum. Björns Leví Gunnarssonar, Helga Hrafns Gunnarssonar, Helgu Völu Helgadóttur, Rósu Bjarkar Brynjarsdóttur, Andrésar Inga Jónssonar og Guðmundar Andradóttssonar. Breytingin sem hér lögð til í stórum dráttum tvíþætt. Að við 1. málsgrein 36. greinar laganna bætist nýr töluliður svohljóðandi: Lífeyrissjóður skal setja sér jafnréttisstefnu nái til fjárfestinga sjóðsins. 36. grein fjallar almennt fjárfestingarstefnu lífeyrissjóða þar sem tilgreind eru nokkur atriði sem lífeyrissjóðir skulu hafa í huga, þar með talið að hafa hagsmuni sjóðsfélaga að leiðarljósi og að þeir setji sér siðferðisleg viðmið í fjárfestingum, svo fátt eitt sé nefnt. Þessu tengt lagt til að við 2. málsgrein 41. greinar laganna sem tekur til skýrslu stjórnar bætist nýr töluliður svohljóðandi: Framkvæmd jafnréttisstefnu sjóðsins hér átt við að þar komi samhliða yfirliti starfsemi sjóðsins á árinu og öðrum upplýsingum, jafnframt upplýsingar hvernig lífeyrissjóðirnir hafa staðið að framkvæmd þessara jafnréttisstefnu. Áður en ég fer nánar í sjálft efni frumvarpsins langar mig að hafa nokkur orð þá stöðu sem uppi þegar kemur að því að rekja valdafræðina í íslensku fjármálalífi. Og ég ætla að leyfa mér að vitna með leyfi forseta í grein og fjölmiðlunum Kjarnanum frá því í febrúar síðastliðinn. Þar segir: Í ár nær könnun Kjarnans líkt og í fyrra til 90 æðstu stjórnenda viðskiptabanka, sparisjóða, lífeyrissjóða, skráðra félaga, óskráðra tryggingafélaga, lánafyrirtækja, verðbréfafyrirtækja og miðlana, framtakssjóða, orkufyrirtækja, greiðslustofnana, kauphallar og lánasjóða. Niðurstaðan sú að 80 þeirra eru karlar en 10 eru konur. Konum fjölgar 1 á milli ára. Þessi hópur sem fellur undir úttektarskilyrðin stýrir þúsundum milljarða króna og velur í hvaða fjárfestingar þeir peningar rata hverju sinni. Þegar úttekt Kjarnans var framkvæmd fyrst í febrúar 2014 voru störfin sem að úttektin náði yfir 88 talsins. Þá sátu 82 karlar í þeim störfum en 6 konur. Árið 2015 voru störfin 87, karlarnir 80 og konurnar 7. Árið 2017 var niðurstaðan 8 karlar og 8 konur og í fyrra voru 81 karl og 9 konur. Niðurstaðan sem sagt sú að það hefur lítið sem ekkert breyst á þessum árum sem þó eiga að teljast einhver þau framsæknustu hér á landi í jafnréttismálum almennt. Áhrif lífeyrissjóða í íslensku viðskiptalífi eru veruleg, enda sjóðirnir umsvifamestu aðilar á íslensku fjármálamarkaði nú stundir. Þeir eru 22 talsins en þeim stýrt af 16 einstaklingum. Þar af eru 14 karlar og 2 konur. Eignir lífeyrissjóðanna í lok desember síðastliðinn voru metnar á 4.240 milljarða króna. Lífeyrissjóðarnir halda á stórum hluta skuldabréfa og skráðra hlutabréfa, annaðhvort beint eða óbeint í gegnum sjóði sem þeir hafa fjárfest í. Þeir eru líka fjárfest mikið í óskráðum eignum og sækja mikið á í útlánum til fasteignakaupa eins og þekkt er.
Samkvæmt lögum skyldutryggingu lífeyrisréttinda sem hér er vísað í og starfsemi lífeyrissjóða er öllum launamönnum og þeim sem stunda atvinnurekstur og eða sjálfstæða starfsemi skylt að tryggja sér lífeyrisréttindi með aðild að lífeyrissjóði. Lífeyrissjóðunum er þannig falið að fara með almannafé og hafa þar á leiðandi samfélagslegu hlutverki að gegna. Það hlutverk endurspeglast meðal annars í umræddri 36. grein laganna sem kveður á að lífeyrissjóður skuli hafa hagsmuni sjóðsfélaga að leiðarljósi og setja sér siðferðileg viðmið í fjárfestingum. Með þessu frumvarpi er lagt til að hnykkt verði á samfélagslegu hlutverki lífeyrissjóða að því er varðar jafna stöðu og jafnan rétt karla og kvenna í samfélaginu, með því að kveða á að sjóðirnir skuli setja sér jafnréttisstefnu sem nái til fjárfestinga viðkomandi sjóða. Að sama skapi skuli þess getið í ársskýrslu sjóðanna hvernig framkvæmd jafnréttisstefnunnar hafi gengið, hvernig fjárfestingar sjóðanna samræmist slíkri stefnu. Þannig beri lífeyrissjóðum samkvæmt þessu að skýra sérstaklega forsendur þess að fjárfestir í fyrirtækjum þar sem kynjahalli er verulegur meðal æðstu stjórnenda, svo dæmi sé tekið. Í raun ætti slík stefna að vera sjálfsögð og eðlileg í ljósi þess hlutverks sem lífeyrissjóðir gegna í samfélaginu, enda sýna fjölmargar rannsóknir fram á að fyrirtækjum þar sem jafnvægi er í kynjahlutföllum í stjórn og framkvæmdastjórn vegnar almennt betur. Þannig ætti þetta falla undir samfélagslega ábyrgð sjóðanna sem nefnt hefur verið. Í ljósi stöðunnar í íslensku viðskiptalífi þykir hins vegar rétt að mæla sérstaklega fyrir þessa skyldu lífeyrissjóðanna með lögum. Herra forseti, þó margt hafi áunnist í jafnréttismálum hér á landi er eins og ákveðin svið samfélagsins séu svolítið sér á báti. Dæmi það er fjármálageirinn. Þær tölur eru sláandi sem sýna að ríflega 90% þeirra sem stýra peningu hér á landi eru karlmenn. Og í þeim hópi skera síðan lífeyrissjóðirnir sig úr. Ekki út frá þessu hlutfalli, þeir falla vel þar að, heldur því að þeir tilheyra öllum almenningi. Það verða allir að greiða í lífeyrissjóðalaunum sínum, karlar jafnt sem konur. Lífeyrissjóðir hafa því, svo ég árétti það, samfélagslegu hlutverki að gegna. Þeir sýsla með peningana okkar. Þeir eru gríðarlega umsvifamiklir í viðskiptalífinu í fjárfestingu sínum. Með frumvarpinu er lagt til að lífeyrissjóðir axli þannig ábyrgð þegar kemur að framgangi jafnréttis í samfélaginu með því að þannig sinna þeir samfélagslegri skyldu sinni á sem bestan hátt og því hlutverki sem þeim er ætlað að gegna í samfélaginu. Því er lagt til að þessi samfélagslega skylda sé lögfest þannig að lífeyrissjóðum sé gert að setja sér jafnréttisstefnu sem nái til fjárfestinga þeirra. Reyndin er sú, eins og ég sagði áðan, rannsóknir sýna að þeim fyrirtækjum sem búin eru fjölbreyttum stjórnendahópi meðal annars með tilliti til kynjaskiptingar vegnar betur. Það ætti að vera okkur sjálfsagt mál, kappsmál, í ljósi þess að sjóðunum er ætlað að hámarka afkomu fjárfestinga sinna að litið sé til jafnréttis sjónarmiða. Sú hefur einfaldlega ekki verið raunin. Því er rökrétt og mikilvægt næsta skref að lögfesta þessa skyldu. Ákvæðið jafnréttisskylduna sem kveðið er á í 1. málsgrein þessa frumvarps er hins vegar ekki nóg. Það þarf að ríkja gagnsæi það hvernig hún er framkvæmd. Þess vegna er líka hnykkt á því og lagt til að lífeyrissjóðunum verði lögum samkvæmt skylt að gera grein fyrir því í ársskýrslunni hvernig jafnréttisstefnan er framkvæmd. Þannig myndu sjóðirnir til dæmis þurfa að útskýra hvers vegna fjárfestir í fyrirtækjum sem uppfylla ekki jafnréttismiðunum. Og mér finnst mikilvægt að það komi fram að hér er að ræða að lögfesta skyldur sjóðanna til að rökstyðja val sitt og ákvarðanir, ekki inngrip í ákvarðanir sem slíkar að öðru leyti. Það getur því varla kallast stórkostlegar takmarkanir á frelsi þeirra, heldur er það einfaldlega krafa, eðlileg krafa af hálfu eigenda sjóðanna og þeirra sem hagsmuna eiga að gæta að val, ákvarðanir og aðgerðir séu rökstuddar. Það er skylda stjórnmálanna að vera vakandi yfir því hvernig megi breyta og bæta kerfi almenningi til góðs. Við eigum ekki að láta tiltekið svið samfélagsins þar undan skilin og við eigum ekki að láta það líðast að tiltekið svið samfélagsins festist í kynbundinni misskiptingu. Herra forseti, ég ætla rétt hér í lokin að nefna að þær umsagnir sem bárust málið eftir að það var fyrst flutt hér á síðasta þingi skiptust að miklu leyti í tvennt. Annars vegar mjög jákvæðar umsagnir og þær voru margar og hins vegar aðrar sem helst sáu það að þessu máli að kvöðin átti ekki við alla stofnanafjárfesta.
Og ég get alveg tekið undir að það má alveg skoða það með tíð og tíma. En munurinn á lífeyrissjóðum og öðrum stofnanafjárfestum er þó sá sem ég hef eitt hér töluverðu máli að útskýra. Lífeyrissparnaður er lögbundinn og það er eðlilegt að það hvíli meiri og ríkari samfélagsskylda á stjórnendum þar. Ég hef þá lokið máli mínu, herra forseti, og legg til og óska þess að máli verði fært til efnahags- og viðskiptanefndar og von mín er sú að það fái þar góðan og skjótan framgang. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar og enginn hreyfir andmælum og er það samþykkt. Þá er nokkuð ljóst að við munum láta nótt sem nemur, enda tími sem heimill er til fundarhald á þessum sólarhring því sem næst útrunnin og verður ekki annað sagt en dagurinn hafi verið vel nýttur. Útbýtt er á fundinum þingskjali 1463, kostnaður vegna læknisaðgerða, skriflegt svar heilbrigðisráðherra, þingskjali 1465, slökkvilið á Keflavíkurflugvelli árið 2005, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra, þingskjali 1466, brunavarnir á alþjóðaflugvöllum á Íslandi, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra, þingskjali 1467, fullgilding fríverslunarsamnings milli EFTA-ríkjanna og Filippseyja, nefndarálit minnihluta utanríkismálanefndar og þingskjali 1469, þungunarrof, breytingatillaga Anna Kolbrún Árnadóttir. 21. dagskrármálið er tekið af dagskrá. Fleira liggur þá ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundinum er slitið. Jæja.